mamalu, avea e le matagi. Viiga i le o i le lagi. Ua i se o manaʻomia se tali. Vaai loa o loʻo avanoa le lagi. Ua avanoa le lagi, ua avanoa le lagi, ua avanoa le lagi. O so se tasi e lalolagi uma, fia maua se laveai o le satauro e maua ai le tali. Ua i se ono ati ai le pologa, matagi atu fia maua se saolotoga. So o se tasi manaʻomia se tali o le satauro e maua ai le tali. Ua avanoa le lagi, ua avanoa le lagi, ua avanoa le lagi. O so se tasi e lalolagi uma, fia maua se laveai o le satauro e maua ai le tali. O e lagona he alana valaau i Saramo, tulaia masau. Fo'i mai ma le loto faamaualalo, na te talia oe, na te faamagalo. Ua avanoa le lagi, ua avanoa le lagi, ua avanoa le lagi. O so se tasi e lalolagi uma, fia maua se laveai o le satauro e maua ai le tali. Samoa. Ou te faafeiloai atu i le atunuu i lenei taeao fou, faamalo le folau, tatou i ai i le taeao o le Aso Faraile, 11 aso o le tatou folauga i le masina lenei o Aokuso o le tausaga 2023. E alo mai o le tatou sauniga lotu o le a taitaia lea le susuga i le faafeagaiga Pastor Sione Leasi mai le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Samoa i Johnsonville. Usi maia le faafofoga. O le a tatou tapuai atu i le Atua i lenei taeao fou. Maleifua maia Samoa e, se i tuufaatasia outou finagalo ma o tatou loto. Tatou o atu faatasi ma au i luma o le Nofoalii mamalu o le Atua e ala i le tatou tapuaiga faaleaiga. I le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia, tatou te amataina ai lenei tapuaiga. Ia faafetaia Ieova lou papa, o le aoao mai i ou lima i le taua, ma ou tamatamailima e tau ai le taua. O le alofa mai ia te au, o lou olo foi o ia, o lou olo maualuga, o lou faaolataga, o lou talitā, o ia foi ou te faatuatua i ai, o le na te faatoilaloina lou nuu ia te au. Le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua Oe le Agaga Paia, afio maia i o matou loto i lenei taeao fou, liligi mai lau faauuga mana i o matou luga uma lava, ina ia paia ma mamalu ai mea uma matou te faia i lau afio. Faatumu i matou i le olioli ma le filemu o oe lo matou Atua, ina ia iu mea uma i le manuia ma le viiga e faafoi atu ia te oe lo matou Tama. Faamanuia i lau upu o le a matou faalogologo i ai. Tatala i ai o matou loto ma o matou taliga ina ia faalogo, ina ia matou lagonaina lou siufofoga alofa i totonu ia te i matou. Ona o lou lava suafa pele Iesu Keriso, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Tusi filifilia o lenei taeao, fai foi lea ma taiala e taialaina ai foi le tatou savaliga o lenei aso. Maua mai lea i le tusi a le Evangelia a Luka i lona mataupu e 14, fia faitauina le fuaiupu e 25, 26 ma le fuaiupu e 27. Faafofoga o le a ou faitauina. Ua o faatasi ma ia le motu o tagata e toatele, ona faliu lea o ia ma fetalai atu ia te i latou. Afai e sau se tasi ia te au, ae le inoino i lona tamā, ma lona tinā, ma le ava, ma le fanau, ma uso, ma tuafafine o lava i lona ola, e le mafai ona fai o ia mou soo. O se le ave lona satauro ma ua le mulimuli mai ia te au, e le mafai ona fai o ia mou soo. Fia faaaogaina le fuaiupu e 26 ma le fuaiupu e 27 o le Evangelia lava lea a Luka e 14 e fai mo tatou matua. Afai e sau se tasi ia te au, ae le inoino i lona tamā ma lona tinā, ma le ava ma le fanau, o uso tuafafine o lava i lona ola, e le mafai ona fai o ia mou soo. O se le ave lona satauro, ma ua le mulimuli mai ia te au, e le mafai ona fai o ia mou soo. Fia faaupuina se autū e fai ma taiala o le tatou lauga o lenei taeao e faapea, o agavaa e avea ai ma soo moni. O agavaa e avea ai ma soo moni. O le tautala fou lenei ua tatou i ai, e pei ua faalagolago lou mauaina o se avanoa faigaluega e fua i lou agavaa ma lou tomai, o lou poto, o lou tomai o lo o i ai, Ia faapena foi ma ni faailoga maualuluga o lo o e umiaina. Ua ou otoina mai ni nai fuaitau mai le tala sa ou filifiliaina, e taumolimoli atu ai le feau a Keriso, e faatatau i agavaa e avea ai oe ma soomoni. I le Tusi Paia e le tau lilo i lalo lea vaega, i le tele o agavaa ma tomai ua folafola ma faailoa mai e Keriso ma le au aposetolo, e ono avea ai oe ma soomoni. Peitai, ou te fia fagota lava i le ogasami e pei ona ou filifiliaina, se i tatou vaavaai po o le a foi se matau mai o lenei mataupu e faatatau i agavaa e avea ai oe ma soomoni. Ua matauina lava e Iesu le motu o tagata, po o fea lava e faatūtū i ai ana malaga, e taufai lolofi ma mulimuli atu tagata ia te ia. Ma ua pei ai o se vaisu i tagata le mulimuli ia Iesu, ae leai so latou faatauaina o lo latou mulimuliga ia Iesu. Pei foi la ona maua i le tala lenei, le mulimuli atu o tagata po o le motu o tagata ia te ia, na mafua ai ona faliu Iesu ma ia sii upu nei ua fai nei mo tatou matua. Ma e tulaga ese la agavaa ua taua nei e Keriso i le mataupu lenei, ma e foliga mai o ni agavaa e faigata ona talia gofie e se tagata o lo o fia fai ma soo o Iesu. O le agavaa muamua e fai ma soo moni, fai mai Iesu, e tatau ona e inoino muamua i lou aiga. Lona uiga, o le tamā, o le tinā, o le ava, o le fanau, o uso o tuafafine, fai mai e oo lava i lou ola. Fai mai Iesu, afai e sau se tasi ia te au, ae le inoino i lona tamā po o lona tinā, o lana ava, o lana fanau, o uso ma tuafafine, fai mai Iesu, e le mafai ona fai o ia moʻu soo. O le upu o lo o faamatalaina i le tatou gagana Samoa o le inoino, ae ua taua i le gagana faa-Peretania o le hate. E sau mai le gagana Eleni e taua o le simio, o lona uiga, o le alo ese mai ou mata. O le inoino la e pei ona uiga i ai saunoaga a Keriso, e le o mafuli pe tautala Keriso pe saunoa lo tatou Alii a mea ua inoino ona o le tamā ua matua pe ma'i, ia po o le tinā foi. Le gata foi lea, ia po o le ava. Ae o lo o saunoa Keriso, o le alo ese mai ou mata mai lou aiga, aua e te toe vaai i ai, ae taula'i ou mata i lou valaauina, o le fai lea ma soo moni. O le uiga o le tala, e pei e faalepaleni le matau atu i ai i saunoaga a Keriso, ona pe a fua i lona aoao mai ia te i tatou i le alofa, ia muamua i mea uma ona tatou alolofa atu. Ae o lea ua saunoa mai Keriso, ia tatou inoino i o tatou aiga. Ma e pei se i e faale tulaga paleni lelei i le tatou matau saunoaga a Keriso e faatatau i le fai ma soo moni i le agavaa muamua lenei. Ae i le anofale o upu nei a Keriso, ua tatou molimauina ai lona poto ma lona mataisau uiga ese. So o se tagata e fia fai ma soo moni, e tatau ona ia te ia le loto ma le agaga atoatoa e auai. O lona uiga i le upu faa-Peretania o le full commitment. Aua ne i toe mafaufau i le aiga. Lona uiga, faagalo lou tamā, faagalo lou tinā, faagalo lau ava, faagalo le fanau, uso, tuafafine. Fai mai Iesu e oo lava i lou ola, faagalo. A ia taula'i le vaai i lou valaauina. Lona uiga la, a fia fai ma soo moni se tagata, ae le inoino muamua i lona aiga, fai mai Iesu, e le agavaa la oe e fai moʻu soo. O le agavaa lona lua e pei ona taua e fai ai ma soomoni, fai mai Iesu, e tatau ona ave lou satauro ma mulimuli ia te ia. O lo o tautino manino Iesu i le fuaiupu e 27 e faapea, O se le ave lona satauro ma ua le mulimuli mai ia te au, e le fai o ia moʻu soo. Ia e le faapea o le a tatou o e fau ni tatou satauro ma amo i le falesa. Ia, lona uiga, e tilotilo atu le faifeau ua tumu le falesa i satauro, ia ae leai ni tagata lolotu, auā o le tulaga lava lena e oo i ai. Ae manatua foi, o le faasalaga lea e oti ai le pagota i pulega ma tulafono a tagata Roma. A uma lou faamasinoga ua faamaonia lou solitulafono, ona ave lea o le pagota ua sasa i fafo le lotoa o le fale faamasino, pe afai o se solitulafono ogaoga ma le matuia. Ona tulai lea o le pagota ma amo lona satauro, ma agai atu i le nofoaga e faataunuu ai le sala i le oti. E le amoina fua e se isi le satauro o le pagota, e amo lava e ia ma lona mautinoa e oti ma toe faatautau i lana lava satauro. O lo o saunoa la Keriso i le vaega lenei, so o se tagata e fia fai ma soomoni, o lou agavaa lona lua lea, e te mulimuli i ai Iesu ma lou mautinoa, e te oti ai i lou valaauina. A talanoa la i le ave o le satauro e pei ona taua, lona uiga, ia ave atoa lou ola e fai ai oe ma soomoni, ma o lona taunuuga, o le oti. O agavaa ogaoga la ia e lua o lo o taua e Iesu i le mataupu lenei, pei ona ou fai atu, e tele agavaa o lo o taua e le Tusi Paia e tatau ai ona agavaa ai le tagata ua manatu e fia avea ma soomoni. Ae o agavaa nei e lua, na mafua ai ona faliu Iesu ma fai atu i le motu o tagata, a e silasila la i ai, e matuā faigata lava ona talia gofie e le motu o tagata nei ituaiga agavaa. O le faainoinoina o oe i lou aiga, ma le tuu atu o lou tuua o lou aiga, ae ave lou satauro ma sauni e te lua fetaiai ma le oti. Fai mai la Iesu, a e le faia mea ia, e le mafai ona fai oe moʻu soomoni. Ioe Samoa, e faigata le galuega, e le faigofie o tatou tagata ona fai ma soomoni o Iesu. Ae a tatou manatu i le galuega faasoo sa faia e Keriso, muamua, sa tuua e ia le lagi. O le a le uiga o le taofi? Sa tuua lona mamalu, sa tuua lona tamā, sa tuua lona nofoalii i le lagi, ae ua sau e laveai taua. E le gata i lea ae na ia toe amo foi le satauro, o le satauro o tiga ma le maasiasi, o lona finagalo maualuga, ia faaagavaaina i taua e fai ma ona soomoni, ma ia tamaua le ola e faavavau ma lona manuia ua ia saunia mo i tatou. E ui lava la ina faigata le galuega faasoomoni, ae ua faigofie mea uma ona o lona faatasi mai ia te i tatou. Fai mai Iesu, Ou te le tuua outou, ou te le tuulafoai foi ia te outou, ou te i ai pea lava ia te outou, e oo lava i le gataaga o le lalolagi. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i le tatou pese ua saunia. Mai. Avea ia lenei avanoa taua e momoli atu ai le agaga faafetai tele i le tapuaiga a le tatou atunuu i lenei taeao ma lenei vaiaso. Momoli atu le agaga faafetai tele i lau Susuga i le Taitaifono ma le Laulau-a-Fono o le tatou mafutaga faifeau soofaatasi Wellington nei mo lenei avanoa taua ua tuuina mai. Ou te faasoa ma auauna atu ai le mamalu o le tatou atunuu e ala lava i a tatou sauniga o lenei vaiaso. Faafetai mo le avanoa, tai foi i le tapuaiga ma talosaga, aemaise foi ia o le aufaigaluega paia a le Atua, tama ma tina matutua o si o tatou atunuu, o lo o tuli, tui mai le mulipapaga i totonu o maota ma laoa ma tatalo mai, ia aua foi le alo atu i a tatou sauniga o lenei vaiaso. E momoli atu foi le agaga faafetai tele ia, i nisi foi o lo o maua mai a tatou faigalotu o lenei vaiaso. Fea lava se vaega o le lalolagi, ia faamanuia atu le Atua ia te outou. Faamanuia foi le Atua i le ofisa nei, le aufaigaluega mo le tapenaina lelei o sauniga o le Atua, aua tatou faigalotu, ia faamanuia tele le Atua i o outou faiva alofilima ma tiute o lo o feagai ai. A o le a tatou faaiu le tatalo. Tumau mai o matou luga uma lava lou manuia le Atua le Tama, e le gata i Samoa, totonu o Niu Sila nei ma le lalolagi atoa. Le filemu ma le alofa o oe le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola, faatasi ai ma le mafutaga lilo ma le Agaga Paia o oe lo matou Atua, nei, taeao, ma aso uma lava e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. Ua faafofoga le atunuu i le tatou sauniga-lotu o le taeao nei, e le gata i lea o lenei vaiaso atoa na tapenaina lea e le Susuga i le Faafeagaiga Pastor Sione Leasi mai le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua Samoa i Johnsonville. Ia fai lou leo e fai ma sui o le tatou au faafofoga ma le tatou ofisa e momoli atu ai le faafetai ma le faamalo. Faafetai tapena mo lenei vaiaso, faamalo mo feau eseese a le Alii. Talitonu lava foi ua luitauina ai finagalo o le atunuu. Ia o le tatalo foi ia utupupuina pea ia le utu faaleagaga ia auala foi ia le feau ma le talalelei ma le malo o le Atua e ala i le talaiga. Ia faamanuia le Atua i lau susuga, se le faletua ma le nofo alo, manuia foi le tapuaiga a le Ekalesia, faamanuia atu foi le faaiuga o le vaiaso ma ona fuafuaga. Faafetai tele lava. O le taimi lea ua 22 minute ua tea nei le 7, afa le 7 o le tatou polokalame o le ata o le taeao. O le taimi nei, ia o nai pesepesega faaleagaga e vae ai foi, ia o tapenapena mai le isi a tatou polokalame. O le siufofoga lenei o le laumua, talofa, talofa, talofa lava. Fai mo oe e O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. E sa lou fiafia e faalogo i le ata o le taeao. Laugh of the morning. Amata mai le afa le fitu i le vaveao, siufoga laumua, ata o le taeao. Ia, o le tautua lenei e le siufofoga le laumua lea foi ua tatou toe feiloai i luga o peau o le ea. Ia, o le mea lea, malo lava le folau, talofa, talofa lava. Ia, e talitonu sa maua e oe se malologa maalili i le po anapo, pe sa mafanafana foi, ia, tofaga o le po anapo. Ia, malo le soifua, malo le folau. Tatou aulia le taeao nei o le Aso Faraile, ia e vave lava le vaiaso. I le vua uma ia lenei foi vaiaso. Faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua ua taitai mai lou soifua ma lou ola ua tatou toe feiloai foi i le alofa o le Alii. Ia, talofa, talofa lava. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, faletua ma tausi, saoao ma le aualuma, le malosi o le atunuu. Ia faapea foi le itupa lea o matou, ia, i tupu mae. Ia, o le mamalu tele o le tatou atunuu. Malo le soifua. O le malosi o le atunuu ma nai fanau. Faapea foi nai failele ma pepe fou latou foi ua asiasi mai i le laumua po o Niu Sila foi. E le gata i lea o tatou paaga o lo o maua mai le tautua i so o se vaega o le lalolagi, talofa lava. Ia o le taimi nei, taimi Niu Sila lea ua i ai toe 25 minute ona ta lea o le 8. Ia e le o iloa atu po ua tasifia i le atunuu la e te maua mai tatou faasalalauga. Pau lava o lea, ia e ofo alofa atu le polokalame ma faamanuia atu le amataga o lenei taeao fou. Ia o le tatou tautua nei, ia e paia lava le 5 i le afiafi a nanei. Ia e auauai mai foi le tatou aufaigaluega e fesuisuiai mai, ia aua foi le tautuaina o le paia ma le mamalu o le atunuu. Faafeiloai atu foi ia te oe ua amatalia galuega o lenei aso i totonu o falefaigaluega, ia faapea foi ia taavale o lo o feoai ai, ia ae le gata foi lea, ia o totonu o falemai, falepuipui, fea lava o e maua mai lenei tautua. Faatalofa atu le agaga fiafia tele i tatou aiga ma uo i Amerika, Hawaii, Tutuila, ia o Ausetalia, ia o Samoa, ia ma nisi lava vaega o le lalolagi o lo o au atu i ai po o lo o e maua mai tatou faasalalauga. Ia aua o le tatou tautua so o se mea lava o le lalolagi e te ia maua lava, pau lava o lea ia e asiasi i le tatou app, o le Samoa Capital Radio app, ia o le tatou YouTube, Samoa Capital Radio, ia faapea foi ma le tatou Facebook o le Samoa Capital Radio. Ia o lenei taeao, ia o lo o folau pea tatou i totonu o le tau malulu, talosia o mafanafana ia le o tatou matua tausi, talosia foi o mafanafana nai fanau, ia o tamaiti e malulu loa pe timu pe e isi tamaiti e fai atu au ua le fia o le aoga. Ia o le aso lenei le valo ia le ofisa o le avaai tau nei ma taeao, tuai lagi lelei ia le tau. Ia lea la ua toe foi mai. Fetaui lelei lava la le malulu ma le mafanafana o le la, ia matuai paleni lelei lava le faaiuga o le vaiaso. Ia, ou te talitonu o lo o maua e oe le fiafia, ae o le a tatou see atu i se tatou faafiafiaga lea. Maea lea, o le faafofoga lea i le tatou tala o le tau, ia, o le tulaga o fesuiaiga o le tupe, ia, o faamanuiaga o aso soifua, o tala o le tala faasolopito o le lalolagi i mea na tutupu i le aso lenei tausaga ua mavae, ia ma tatou tala mai Samoa ma tala fou. Talofa lava, malo ni, talofa ni, malo aupito, ia Nisa Mpula Vinaka, fakalofa lai atu, kia ora, kia orana, aloha, ia, ma faatalofa uma na, malo le soifua lelei o le tautua lenei siufofoga o le laumua. Talofa lava, talofa lava. Manu o le vaveao, tausali i fuga o laau. Ae ala usu ita i le faiva o mafaufau. Talu o lou popole, ne i te i ua le taulau. Taunuu ai le upu, ua le aule ina i au. Aue, aue, se i fai mai sau upu. E tua i ni mala, e tua i manu. Sau funa lau pele, tau o sina i pumai malu. Se inu ane ai, tama o le nuku. Lo'u fiafia e i le teine pe tuainia. O upu sa tafai ma le mau amene i luga. Ae atu lo'u loto. loto, ona o sau tupuaʻina na. E ʻili lou tumau, a e aliali na ou tumau. Auē, auē, se i fai mai sau upu. Te Atua i ni mala, te Atua i manu. Sau funa lau pele, tau o sinai po vai malu. Se inu ane ai, tama o le nuʻu. Auē, auē, se i fai mai sau upu. Te Atua i ni mala, te Atua i manu. Sau funa lau pele, tau o sinai po vai malu. Se inu ane ai, tama o le nuʻu. E uso mai le faafofoga i le tatou tala o le tau, pei ona faaalia e le Ofisa o le Vaitau i le aso lenei o le sofa mai le Ofisa o le Vaitau matuai e lagi lelei lava le tau nei ma le aso a taeao. Ia, tatou ola ia tatou eva i fafo. Mafanafana le tau. Ia, o le aso a taeao, oi o le aso Sa lea e fai mai e i ai nai timu ona amata lea ona kilia ma vaaia le mata o le la. E i ai nai timu i le aso Gafua, o le aso Lua o le vaiaso fou, e i ai nai timu na amata lea ona kilia ma vaaia le mata o le la. Kapiti, Manuatu, Whanganui ma Taranaki i le aso e matua lagi lelei lava le tau. Lagi lelei foi le tau Marlborough ma Taupo, Wairarapa ma Hawke's Bay fai mai le Ofisa o le Vaai Tau, ia e i ai ia nai timu, ia e i ai foi le taimi e vaaia ai le mata o le la. O le malulu o le ea i nuu na ou taua toese le tolu i Wairarapa, oka oka. Malulu outou, toese le lua i Marlborough, toese le tasi i Taupo e o lo o i ai Hawke's Bay. O foi o lo o i ai Kapiti. Ia, mo le silafia foi latou e le o silafia le vaega o le fua tikeri, pei o ogatotonu le o, ia ona alu ai loa lea toese le tasi, toese le lua, toese le tolu. Ia, o le pito o le isi itu, le itu agavale, ia, o le fua lea, ia o le tasi, lua, tolu faasolo i luga. O le tele la le numera, o le vevela foi lena ma le mafanafana. E ala itiiti alu foi numera, o le malulu foi lena. Lea la ua tea ma le o, ia Wairarapa, a la ua oo le toese le tolu. Aukilani le soe lagi lelei le tau faapea nuu lata ane i ai, Fitiaga, Thames, Tauranga ma Hamilton. Ona vaavaai ai foi lea o tatou i le motu i Saute i le aso lenei matele ina lagi lelei le tau i le motu i Saute. Kalai Esitete toese le tolu auoi, toese le tasi i Queenstown, lua o lo o i ai Nelesoni ma nuu lata ane i ai, Dunedin e fa, Invercargill e lua. O le ea mafanafana o lo o i ai le 11 le maualuga i Nelesoni, ia ma nuu lata ane i ai. O le aotelega la o le atunuu nei aso, e matele ina lagi lelei le tau i le tele o vaega o le atunuu. O Apia e i ai nai timu e 29 le fua o le vela, 25 le mafanafana. O le a goto ifo le la i le aso Wellington i le toe 22 minute i le 6 nanei i le afiafi, e oso ae le la taeao i le toe 22 minute i le 6. A leai, i le 14 minute tea i le 7. E oso ae le la taeao, 14 minute tea i le 7 i le taeao a taeao. E goto ifo le la i le aso a taeao i le toe 21 minute i le 6 i le afiafi. Fua o le ea malulu i Wellington ma Nuu Tuaoi fai mai le Ofisa o le Vaai Tau toese le tasi ma Setone. O o lo o i ai Polilua ma Hutt Valley, toese le tasi i Wainuiomata, toese le tasi i Masitone, tolu o lo o i ai Paraparaumu, Lower Hutt ma Upper Hutt o lo o i ai i le o faasolo i le tolu. O le ea mafanafana o lo o i ai le 11 ma le 12. Mo le au fagota i lenei aso, pe le tai Wellington i le toe 8 minute i le 7 i le taeao nei la ua pe le tai. Sua le tai Wellington i le 1 i le aoauli, ona toe pe lea o le tai 24 minute tea i le 7 i le afiafi. Polilua, pe le tai i le afa 11 i le taeao nei, sua le tai, tea o le 6 i le afiafi, ona toe pe lea o le tai i le tea o le 12 i le vaveao. Tala na o le tau mo le silafia e le atunuu. Ia, a o ai lava se lafo sana tupe i lenei aso, faamalo le agalelei i so tatou atunuu. Suiga o le tupe, $1 Niu Sila mo lau tupe Samoa e $1.58 sene i le aso lenei, $1.58 sene. O le tupe Ausetalia 91 sene, 91 sene, tupe Fiti $1.32 sene. $1 Niu Sila maua lau tupe Amerika e 59 sene. Ia, ma le tupe Samoa i le so $1.58 sene. Ioe, ia, malo le agalelei, manuia foi ia tulaga o le a i ai fuafuaga o lenei taeao. Tatou see atu i le avanoa o faamanuiaga o aso soifua. O le tatou imeli lava lena mo aso fanau pe afiai mai, asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Ia manuia outou aso soifua lenei aso, tatou i ai i le aso 11 o le masina o Aokuso. O le tusi faitau o lenei aso o lo o maua lea i le tusi muamua le Peteru e 5 fuaiupu e 8. Ia, muamua le Peteru e 5 lona fuaiupu e 8 o lo o i ai le fuaitau o le aso lenei fai mai. Ia outou faautauta, ia outou mataala, ona o le ua fai outou ma ona fili, o le tiapolo lea, o lo o fealualuai o ia e pei o se leona tagi, ua saili se tasi e aina e ia. E lona uiga la, ia tatou mataala ma faautauta lelei. O le tiapolo e le o se leona, o Iesu o le leona, o le tiapolo e pei o se leona. O lana mea o lo o fai, o lo o fealualuai solo, sue se isi na te fasia. Mataala faautauta i lenei aso. Ia, pei lava ona fai mai le Alii, Ioane 10 fuaiupu 10. O le tiapolo, o le sau e gaoi, fasi ma faaumatia. E leai lava la se mea lelei e maua mai ai. Fai mai Iesu na ou sau ia outou maua le ola, ma maua atili ai lava. E maua ia Iesu le ola. Manuia tele outou aso soifua le pese lenei ma outou. Fiafia ua auli mai Le aso Samoa e miti ai O se tatalo faamanuia Lou aso fanau ua aulia E oni alo mai ni pelina E usitai ua sili lena E manuia ai lou ola E olioli ai ma fiafia O oo mai tatou fiafia Lou aso fanau ua aulia Tatou viivii ma faafetai I le Atua ua aulia mai. Matua le mafai na faamalo Le tausiga i le tele o aso Ua ou safia i nei ma le fiafia E nei aso ua aulia Uso e ia tautuana Ia muamua pea le Atua Faaoga tatau lou malosi Tautua ma le faamaoni O oo mai tatou fiafia Lou aso fanau ua aulia Tatou viivii ma faafetai I le Atua ua aulia mai. Ia, talofa lava uso mai le faafofoga o le vaavaai lea i tala foi o mea na tupu i le lalolagi i lenei aso i le tele o tausaga ua mavae i le aso 11 o le masina lenei o Aokuso. O le aso le tausaga e 1919 na amata ai i totonu o le nuu lea o Siamani ia ona vaavaai i so latou faavae ina ia i ai se latou palemene faatemokalasi. O le aso lenei i le tausaga e 1960 na tutoatasi ai le nuu lea o Chad e po o Chad mai pulega Falani. O le aso le tausaga e 1962 o le vaa lea o le Ara Moana na amata i le aso ona femalagaaiga i le va o Picton ma Wellington. Ia o le vaa muamua foi lea ua feaveai ai taavale na amata i le tausaga e 1962. O le aso le tausaga e 1966 o le tagata foi lea tautaua le faili a le Beatles o John Lennon. O le aso na faatoese ai le autusitala i se press conference po o le feiloaiga ma le autusitala i totonu o Chicago. Talu ai lana tala na fai e faapea, e tautaua atu le Beatles nai lo Iesu Keriso. Ia, o le aso la na faatoese ai si alii lena, tausaga 1966. O le aso lenei tausaga 1984 o le alii Niu Sila lea, ia le tulaga o le alo vaa o Ian Ferguson na manumalo i le aso i le pine auro taaloga o le alo vaa i taaloga o le Olympeka na faia i Los Angeles. O le aso le tausaga e 1988 na faavae ma le kengi lea le Al-Qaeda po o le faalapotopotoga le Al-Qaeda na faavae i le aso le tausaga e 1988. Ia, na i ai le tagata lea o Osama Bin Laden ma nisi tagata na faia le latou fono i totonu o Pakistan. I lea ua tatou iloa, ia o le misiona a le Al-Qaeda lea na i ai le latou vaega matautia lea na tupu i le 2001 na afaina ai ia taoa tetele foi ia i totonu o Amerika. O le aso le tausaga e 2008 na faavae ai le upega o fesootaiga lea tau o le airbedandbreakfast.com. Na suia lea ma faapuupuu i le 2009 o le Airbnb. Ia toatele i latou e iloa foi lenei auaunaga o le Airbnb, ia e mafai ona e totogi ai se fale e te nofo ai, ia po o se potu foi o se fale o le aiga o la e i le aiga e alu atu oe e faaaoga lo latou potu. O le tausaga e 2014 i le aso na maliu ai le tagata faiatifaga tautaua le i Amerika o Robin Williams i le 63 ona tausaga. O le aso fanau lea o le tagata lea o Hulk Hogan, le alii lea pii faapolofesa, ua tausaga e 1953 na fanau ai i le aso tonu lenei. Ia e toatele le aumatutua e fiafia i le taaloga lea o le piiga, ia e laute iloa uma le tama lea o Hulk Hogan. O tatou tala ia, e toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. Laitiiti le totogi e lafo ai lau tupe faamomoli? Check. Tele le tupe e maua? Also check. O le Western Union e te maua ai rates lelei e lafo ai tupe i Samoa ma Tonga. E faigofie? Check. E talafeagai ma oe? Also check. Afio ane loa i se lālā lata ane o le Western Union. Tā le valu o le faafofoga lea i le tatou polokalame ia, o po o tatou tala mai Samoa. O le suiga o le polokalame i le aso mo le silafia e le atunuu, afa o le 8 o le a maua le avanoa e talanoa ai le Afioga i le Alii Pule Afamasaga Tealu Moresi ia ma le Minisita o Atumotu o le Pasefika, Barbara Edmonds, i le afa o le 8 i le taeao nei. Tā le 9 talafou, afa le 9 o le polokalame o Tala Lauuluga o le vaiaso, afa le 10 o le polokalame o le asiasiga. Faatautaia le toeaina malolo Richardson Ete. O le ta o le 11 i le taeao nei o le polokalame o le lalolagi o aso nei, lea ua i ai le suiga ona o le taimi, o le a amata le polokalame o le lalolagi o aso nei i le ta o le 11. O le tasi i le aoauli lea la faamoemoe faatautaia ai le polokalame a le Pulega ina ua poli lua. Pei o le suiga lena o le tatou polokalame i le aso. Ia ae mau mai pea lau nofo, faavelavela lau iputi, e usi mai le faafofoga i nai faafiafiaga sui fifiloi o le taeao ma le Penina o Tiafau. Laitiiti le totogi e lafo ai lau tupe faamomoli? Check. Tele le tupe e maua? Also check. O le Western Union e te maua ai rates lelei e lafo ai tupe i Samoa ma Tonga. E faigofie? Check. E talafeagai ma oe? Also check. Afio ane loa i se lālā lata ane o le Western Union. Ou te toe faatalofa atu i lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, ae alo mai o se faaopoopoga o a tatou tala fou mai Samoa. O suiga fou o le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise le EPC, o le a aveese mai ai le 20% lea na faapaua ai le tau o le eletise mai i Matagaluega a le Malo, o kamupani ma Faalapotopotoga Tumaoti, ae le aofia ai le atunuu lautele. O le faamalamalamaga lea a le Ofisa Sili o le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise, le Tofa Faumui Tauiliili. O ni faitioga mai le mamalu o le atunuu, i le masalomia lea ua taugata le tau o le iunite o le eletise, ma e foliga mai ai ua toe aveese le 20% lea sa faapau mai ai talu mai le Koviti-19. Ae pei ona faamanino e Tauiliili, e le o aofia ai le mamalu lautele o le atunuu. Peitai, o le seleni a le Faalapotopotoga sa faapolopolo, lea o lo o faasoasoa mai i le faaaogaina o le faatinoga o ana galuega ma manaoga a le Faalapotopotoga, faatasi ai la ma le toe aveese o le 20% na tuuina atu i tau o iunite i Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti po o private sectors o lo o alualu lelei ai le faatinoga o galuega a le Faalapotopotoga. O le amataga o le vaiaso nei na fonoa ai le Komiti o Galuega ma Atinae Tetele a le Malo, o lo o talanoaina ai le tulaga i le talosaga a le Pulega o le Malosiaga Faaeletise mo ana galuega o lo o fia faaleleia ma faatino, ae o lo o toalia i le itu tau seleni. Na faatumulia le matafaga uliuli i Vaisigano i Apia, i le au taaalo mai atunuu i fafo faapea le au Samoa na molimauina le sauniga faapitoa e faapaia ai vaa o le a faaaogaina i le tuuga faava-o-Malo lea o lo o talimalo ai lo tatou atunuu. O le saunoaga aami na saunoa i ai le Minisita o Tagata Tafafao Maimoa Mai, le Afioga a Toesulusulu Cedric Schuster Pose. Na ia faamalosi le Asosi Alo Vaa a Samoa ia aua ne i gata le faaaogaina o ia vaa tau o le faamoemoe lenei, a ia faaaoga e oo atu i afioaga i nuu i tua, ae le na o le taulaga. I se finagalo le sa amataina lenei faamoemoe o alogavaa i Samoa, le Afioga i le Tagaloa Joe Annandale, na ia faailoa i lona faavaeina mai o lea taaloga i Samoa i le tausaga e 1987, A o tulai mai le Afioga a Tupua Tamasese Efi i le Palemia, sa ia fesoasoani tele i le tau faavaeina mai o lea taaloga, ma e tele ni luitau na feagai e o tulaga tau tupe, aemaise o le tau faatosinaina o tatou tagata i lea foi faaagatama, lea ua mafai ona maua alo ma fanau o le atunuu, lea foi ua taitaia e le Afioga Ulugia Jay, ma ua faasolo ai lava na faatupulaia le aofai o alii ma tamaitai o le atunuu e fiafia i ai. O vaa e pei ona faapaiaina o lo o fausia i le fibre glass, lea na fesoasoani i ai lo tatou Malo i le faatupeina. O le Aso Toonai o le a faatino ai se solo mo autā alo uma, ae o le Aso Gafua o le a amatalia ai loa le taamilosaga faava-o-Malo ua tali malo ai lo tatou atunuu. Ua ioeina se tamaitai sa avea ma tagata faigaluega o le falemeli a le Malo ia moliaga sa tuuaia ai o ia i le gaoi. E mau a le Itua Leoleo na faailoa ai na toesea e lea tamaitai se tino i tupe e silia ma le $5,000 a le falemeli. O lenei mataupu ua sili ma le tausaga talu ona tupu, peitai o sailiiliga ma suesuega lava a leoleo sa faaauau, ua ioeina ai loa e lea tamaitai e tauala mai lana loia ia Vaisala Afoa. Ua faatulaga mai e le Afioga i le Faamasino ia Niava Mata Tuatagaloa le Faamasinoga Maualuga i le aso 25 o le masina nei, o le a fofoga ai le faaiuga o lea mataupu. E ese mai le mataupu o le moliaga lava lea e tasi o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega. Ua mafai nei ona tatala i tua le tamaitai ia Sarah Skelton, lea sa taofia ina ua ia ioeina le moliaga o le gaoi a o avea foi ma tagata faigaluega. O Sarah Skelton sa faauluulu i ai le vaega o tupe ma auaunaga lautele a le Matagaluega o Faamasinoga. Na taofia ina ua ia ioeina lona moliaga o le toesea lea o se vaegatupe e $20,000 a o ia galue ai i lea Matagaluega. O le vaiaso fou, ua faatulaga ai foi e le Afioga i le Ia Taualesa Derek Clark e toe valaau ai lea mataupu mo folasaga aloaia i le itu e lua e fua i ai se faaiuga a le Laulau a Faamasino. E oo mai le taeao nei i le taimi na tuufaatasia ai a tatou talafou, e le i atoa mai ni faamatalaga mai le Matagaluega o Leoleo e faatatau i le faalavelave na pe atoa ai se vaega tele o le taulaga i le aso ananafi, i le tea lea o le itula e 2 i le aoauli, ina ua fetoai le loli a le aoga a le APTC ma se poumoli i Malifa. O le loli po o le taina sa malaga ai fanau o lo o aoaoina i le vaega o le uelo. Latou te momoli ni suigi ua maea ona fausia agai i se aoga i Safata. Faailoa le faiaoga o lea vasega uelo, o le taavale lea na fetoai ma le loli na mafua ai le faalavelave, o se tasi o le au taaalo o lo o malaga mai taaloga alovaa faava-o-Malo lea o lo o talimalo ai le atunuu. Na taofia e le maota gasegase lea sui taalo mo togafitiga, o lo o i ai nisi o fanau i ni manuaga laiti, ae o le loli i se tulaga faaletonu lava. O le tea o le itula e 1 i le po anapo, na pe atoa ai le pao e silia ma le itula, ae galulue le aufaigaluega o le malosiaga tau eletise e toe faaleleia laina ma le pou na faalegaina i le faalavelave. O lo o talia le atoaga o lea ripoti mai le Matagaluega o Leoleo. O tala fou ia mo le faaiuga o le vaiaso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao. E 7 nofoa o le Palemene e maua mai le 5.8% o le lagolago mo le New Zealand First e tusa ai ma se sailiiliga pito lata mai a le iuni a le aufailafoga o lo o faaalia ai le ono maua o le numera o nofoa i le National ma le Act e fau ai se faigamalo fou. O le 5% e tatau ona ausia e se vaega faaupufai e mafai ai ona ofi atu i totonu o le Palemene, ma e 2.5 na faaopoopo ai le lagolago mo le New Zealand First ma siitia atu ai le 5.8%, pau atu i le 27.1% le lagolago mo le Labour, ae siitia atu i le 12% mo le Green. Vaega Faaupufai a Māori ua pau atu i le 2.5%, National 34.9%, e 1.6% ua faaopoopo i ai. O le Act e 13%, 0.2% na faaitiitia ai. E tutusa i le tai 25% le lagolago mo Chris Hipkins o le Labour ma Christopher Luxon o le National e avea ai ma Palemia. E 1,000 tagata palota Niu Sila sa fesiligia i lea sailiiliga. Na uma le ola o se tamaitiiti e 3 tausaga le matua ina ua toe solia le taavale a lona tamā i la latou lava auala taavale i le taeao ananafi pei ona lipotia e le Stuff. Na tupu lea faalavelave i Waipukurau i le itumalo Hawke's Bay. Na taua se pepa o faamatalaga a leoleo na uma ai lava le ola o le tamaitiiti i le vaega na tupu ai le faalavelave. Ma o lo o faagasolo i ai suesuega a leoleo i faamaumauga a le Safe Kid Aotearoa, le faalapotopotoga mo le saogalemu o fanau iti, lea o lo o fai paaga ma le Starship faapea ma le ACC, e toafa tamaiti Niu Sila e maliliu i faalavelave tau taavale i auala taavale o latou aiga i tausaga taitasi, ae pe tusa ma le tai 17 e taofia i falemai i tausaga taitasi. O tamaiti e oo atu i le tai 4 tausaga le matutua, e pito toatele i ai fanau iti e uma o latou ola ona o faalavelave tau taavale i auala taavale o latou lava aiga, 75% e taofia i falemai. O le afa o faalavelave ia e toe solia ai tamaiti i auala taavale i fale o aiga e tutupu a o faafoeina e matua foeuli o taavale. O le tele foi o ia faalavelave e tutupu i auala taavale a le aiga o le tamaitiiti po o auala taavale a nisi o latou aiga po o latou tuaoi. E silia ma le 400 le aofaiga o galuega o lo o vaavaai le Te Whatu Ora po o le soifua maloloina e toe faatulaga. E i ai nisi o galuega o le a faamutaina, ae i ai foi nisi o galuega fou e toe amataina, peitai o lo o faamoemoe faaitiitia le fuainumera o isi galuega tau i le pulega i le vaega ogatotonu. E le faapea o le a vaea galuega e 424, ona e i ai nisi galuega e mafai ona talosaga i ai i latou ia o le a aafia ai a latou galuega pei ona faaalia le soifua maloloina i le aso ananafi. E le o aofia ai le aufaigaluega e togafitia gasegase. Muamua sa faailoa ai e oo atu i le 1600 avanoa o le a faamutaina. E 14 ni taavale ma ni uila afi mai le kengi a le Killer Bees i Aukilani sa taofia e leoleo. E 20 ni osofaiga po o suesuega a leoleo na faia i Tāmaki Makaurau, ma o se vaega o suesuega a leoleo e faatatau i ni gaoioiga e sa i le Tulafono ina ua maea le solo o se maliu lea na faia i le masina talu ai e tusa ai ma se faamatalaga a Rakana Cook o se leoleo suesue. Sa faatinoina ia osofaiga po o suesuega i Manurewa, o Clover Park, o Tara, Flat Bush, Half Moon Bay, Māngere, Rose Hill ma Papatoetoe. O taavale ma uila afi ia sa faatino ai ni amioga e lē faatagaina i le Tulafono pei ona faaalia e leoleo. E i ai nisi na taofia e leoleo ma e tulai i le Faamasinoga Faaitumalo o Manukau. Ua faasea nisi o tagata e faaaogaina le api po o le app a le faleaiga o le McDonald ina ua latou maua e i ai nisi tagata o lo o taugofie ai a latou faatauga ae taugata atu mo nisi. O ripoti na maua i le vaiaso nei. O lo o atagia mai o tagata e seasea ona o latou faaaogaina le api sa ave i ai ni taupau e faatosina i latou ina ia toaaga e faatau taumafa a McDonald. Peitai, na taua le faleaiga o lo o talafeagai lava latou tau ma o lo o faamanino lelei lava. Na faaula latou api ina ia faamalieina tuutuuga mo tagata taitoatasi, ma o le ala foi lea e le mafai e tagata faatau uma ona tutusa ofo ni taupau latou te mauaina. Faataitaiga, e i ai se ofo faapitoa e uunaina ai le faaaogaaga o le api pe a toe asiasi atu le tagata faatau lava lea e tasi. O le auala lea e faaaoga ai le faleaiga latou te faaaogaina ai faamaumauga o tagata e faaaogaina le api ina ia o latou malamalama ai i a latou gaoioiga ona faia lea o ni ofo e maua ai ni tau taugofie e faatau ai a latou taumafa. Ma o ni tau ua manatu le faleaiga e faatosina ai le tagata faatau. Ma o le tele o kamupani, o se auala lea e faaopoopoina ai le faatauga o latou oloa, e ave ni tau faatosina i tagata e le o tele ni a latou faatau, pei ona taua e se tasi o faitofa i fefaatauaiga i faatalanoaga i luga o le TV1. Sa faaalia e le Palemia, Chris Hipkins, e le ogatasi ma tulaga sa fuafuaina e le Malo se faaiuga na faaaluina ai le lata i le $40,000 mo se faamavaega a le Matagaluega mo Tagata Pasefika ma lo latou Pule Sili tuai Leauanae Laulu Mac Leauanae ina ua tuua lea galuega ae avea ma faauluuluga o se tasi Matagaluega a le Malo. O le aso Lulu lea na faalauiloaina ai se iloiloga a le Komisi mo Auaunaga a le Malo sa maua ai le faaaluga o le $39,262 i le faamavaega i le masina o Oketopa le tausaga talu ai. Sa maua i le iloiloga a le Komisi e le talafeagai le faaaluga o lea tupe, ma e leai se faamaoniga o se paketi na ioeina mo lea faamoemoe. E le i aofia le auana i le fuafuaga po o le faiga faaiuga mo lea faamavaega, peitai na faaalia e le Komisi ona o ia o le Pule Sili e pau ia te ia le vaaiga atoa o tupe faaalu. Ina ua ia silafia ane le tupe na faaalu, na vave ai ona ia toe totogi tupe na faaalu i ni meaalofa mo ia ma toe faafoi ia meaalofa. Na faaalia le Taitai o le Vaega Faaupufai a le ACT, David Seymour, o Faalapotopotoga o Tagata Pasefika i totonu o Niu Sila e tupu tāolaola a latou aganuu, ma o lo o gafatia foi ona faatumau a latou aganuu ma gagana e aunoa ma se Matagaluega faale-Malo e faalagolago i ai, ma e faamuta le Matagaluega mo Tagata Pasefika pe a i lalo o se faigamalo a le ACT e tusa ai ma se saunoaga a lo latou Taitai, David Seymour. O le a faatutonu se iloiloga a le Komisi mo Mataupu Tau i Pisinisi i teugatupe i faletupe faapea ai ma nonogatupe mo fale, pei ona i ai lana iloiloga o faatauvaga i teugatupe a tagata taitoatasi. Na faaalia le Taitaifono John Small i se iloiloga muamua na faaalia ai, na sili atu ona tele polofiti a faletupe i Niu Sila nai lo isi atunuu e tutusa o latou tamaoaiga i le lalolagi i le 10 tausaga ua tuanai. Ua lagalaga ai ni fesili mo i latou, ma e latou te fia malamalama po o le lē lava o tauvaga i teugatupe a tagata taitoatasi o se tasi lea mafuaaga. Sa faataatia e le Komisi ni vaega autu latou te fia suesueina atili i auaunaga mo teugatupe taitoatasi. E le gata i lea, o le a o latou iloilo foi isi mataupu tau i teugatupe ina ia maua ai se ata atoa o faatauvaga i le va o auaunaga eseese ia faatinoina teugatupe a tagata taitoatasi. O lo o valaauina e le Komisi ni finagalo faaalia e fesoasoani e faatulaga i vaega ia o lo o tulimataiina mo le iloiloga e 14 masina. I fafo atu o Niu Sila, e toa-36 ni tagata na maliliu mai ni mū tetele i laufanua o Lahaina i Maui i Hawai'i pei ona faaalia i le aso ananafi. O nisi o tagata na sosola agai i le sami, ua toatele ua faaleagaina o latou fale i le afi. Na vave ona sosolo le mū ona o le malolosi o savili mai le afā o Dora ma agai atu i auala tetele, faasolo atu ai i fale o aiga ma faaleagaina ai foi ma pisinisi. Sa le i mafai e tagata ona valaau i le 911 ona o le motusia o le eletise ma fesootaiga. Ua tutumu foi falemai e i ai foi tagata o lo o sailia pea. E silia ma le 11,000 tagata na lauina ese mai ma Maui i le Aso Lulu, ma sa faaaogaina ni vaalele tetele, kamupani a le Alaska, Delta, United ma le American Airlines e lau vave ese ai tagata mai le motu. I taaloga, e 4 tausaga le umi o le a toe galue ai Jamie Joseph i le Highlanders, ma o le a avea ma faauluuluga fou o le kalapu. O le a aofia i ana matafaioi le taitaiga o le polokalame atoa o le lakapi a le Highlanders, e aofia le sailiga ma le faatumau ai o tama taaalo, lagolago i le pulega o le au, ma fesoasoani i le tulaga o le mafaufau mo le faiaoga ulu o Clark Dermody. O Joseph sa faiaoga foi i le au o Wellington, lea na faatoa toe siamupini i le talitā o le Ranfurly Shield talu mai le 26 tausaga a o le i avea ma faiaoga ulu o le Highlanders. Ua le filifilia lea sa avea ma kapetene o le au o le Wallabies a Ausetalia mo se taimi umi o Michael Hooper mai la latou au e toa-33 ua filifilia nei mo le ipu o le lalolagi. E 125 taaloga faitaulia a Hooper mo le Wallabies ma sa faamoemoe o le tolu ai lea o ipu o le lalolagi e auai ai. Na lipotia e le Sydney Morning Herald na faailoa i ai e le pulega o le a le i ai i le au ona o popolega i manuaga o lona vae. O le numera 8 lea ua i ai le Wallabies i le faatulagaga o au a le lalolagi e tusa ai ma ripoti. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei taeao. Faafofoga le atunuu tatou tala fou toe maua le avanoa e faafofoga i ai i le taeao nei lava le taeao le 9, 17 minute ua tea le 8 le minute ona faafofoga lea i le talatalanoaga e pei ona faailoa atu. Fofoga o le laumua. Laitiiti le totogi e lafo ai lau tupe faamomoli. Check. Tele le tupe e maua. Also check. O le Western Union e te maua ai rates lelei e lafo ai tupe i Samoa ma Tonga. E faigofie. Check. E talafeagai ma oe. Also check. Afio ane loa i se lālā lata ane o le Western Union. O lea ua toe amata le faapitoa a le Digicel i Aso Faraile taitasi. E fa faailoga tai $500 cash e te ono manumalo ai pe a lafo sau top-up $20 Niu Sila pe sili atu foi i aiga i Samoa ma isi atunuu o le Pasefika. E agavaa ai foi i latou e faaaoga le tautua a le Click X e lafo ai seleni i Samoa, Tonga, Fiti ma Vanuatu. Faatau nei loa sau top-up $20 pe sili atu mai Dairy, Supamaketi ma pamu penisini mo sou avanoa e te ono manumalo ai i faailoga tupe tai $500 i Aso Faraile taitasi. Digicel, better together. Talofa, o Orange Guy ma Pub lenei. E le i maua atu lou afifi faamatalaga fou o le lesitala i le meli. E manaomia ona lesitala pe toe faafou ou faamatalaga. E vave ma faigofie pe a fai i luga o le initaneti. E na o lou laisene po o lou tusi folau Niu Sila e manaomia. Sue mai la'u laisene Pub, sue mai. O le mea taalo lenā, tuu ia, lelei tele. Alu i le vote.nz pe vili le 0800 36 7656. lesitala, palota, ia amanaia sou manatu. Ua auina atu lenei faasalalauga e le Komisi o Faiga Palota. Create your future at Whitireia and Weltec Te Pūkenga Open Day on Friday 25th of August. Be inspired by performances and projects at their creative Te Auaha campus at 65 Dixon Street, Wellington. Visit whitireiaweltec.ac.nz for details. O le faasilasilaga taua e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz. Aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, o ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua. Faafetai. Ia, la vai foi nai faafiafiaga lea ua 20 minute e tea ai nei le 8, le tautua le siufofoga o le laumua afa le 8 o le tatou faatalatalanoaga ma le tamaitai Minisita ia o le vaega o le Matagaluega le Atumotu o le Pasefika. Faatalanoa i le Afioga i le Alii Pule ia Afamasaga Tea Moresi, ia o le Minisita Honourable Barbara Edmonds. Ia, o lea ua tea le 8 minute 20, manuia fuafuaga o le taeao. Faafiafiaga ma le susuga ia Jerry Tapu Manaia, faavavau aiga. Se lumanai e lelei ua mafua ai Na ou toe asiasi mai ai. Aua ua fai si umi o tatou valavala, ua leva foi tausaga. Faafetai tele i lenei laolao ua faaavanoaina i lata feiloaiga. Ma lagona ai o le mafanafana e sao lava e faavavau lava aiga. Pe a tatou mafuta faatasi, viia i le Tama o i le lagi. Le Isaraelu mani e susue lona faamalama, ma toe vaavaai i lona faasinomaga. E manatua pule, ae le manatua faalaeo, o upuga o le gagana. Lo'u naunautaiga ia soo o le fau, le mafutaga ia faaauau. Mafutia i tatou i le fealofani a lau Matalena, te tatou tutū faatasi. Lo'u vaa o le aliliu, ae ua ou iloa, ua ola i Puniu. Ua tala ese lou pepe i foafoaga a le silisili ese. O lupe savao eseese a ua fuifui faatasi, lagona na o lenei pese. Ua atoa tupe le fala, faafetai ai le Alii, le tatou mafutaga. E folau lo'u nei sa, masisi ane lona la. Oh yeah. amataga ia faaauau. Mafutia i tatou i le fealofani, ma lau loto lena. Te tatou tutū faatasi. Tō mai se hua i o tātou laufanua. Le alofa e fusia o i taua. La e i le pale, ali'i o Ieova, e tumau ai lenei ola. Fusia i tatou uma i le alofa. Le Isaraelu mani e susue lona faamalama, ma toe vaavaai i lona faasinomaga. E manatua pule, ae le manatua faalaeo, o upuga o le gagana. Lo'u naunautaiga ia soo o le fau, le mafutaga ia faaauau. Mafutia i tatou i le fealofani, ma lau loto lena. Te tatou tutū faatasi. Sekia Samoa Capital Radio. Laitiiti le totogi e lafo ai lau tupe faamomoli. Check. Tele le tupe e maua. Also check. O le Western Union e te maua ai rates lelei e lafo ai tupe i Samoa ma Tonga. E faigofie. Check. E talafeagai ma oe. Also check. Afio ane loa i se lālā lata ane o le Western Union. Musika malie aue fefe manaia siva e. Musika malie aue fefe se'e mai ona teine. Usu mai lau pese malie. Ae ataata mai ma e sivasiva mai fatamati ma osooso. Pe mai luma ae aua le pao, Keriso ha'i miti faalolo. Aua la e te ita e faalina pea pei o se tama mai Mesiko. Tatafiti mai si toe aina, le loo matua fo'i ua ita. Ua le mafai lava o lona fia siva i le malie o le musika. Musika malie aue fefe manaia siva e. Musika malie aue fefe se'e mai ona teine. Mai faalelei au te uma, le musika ua lata ona uma. Aua la e taita ae sue sau pagaluelue mai i le musika. Musika malie aue fefe manaia siva e. Musika malie aue fefe se'e mai ana teine. Usu mai lau pese malie. Ae ataata mai ma e sivasiva mai fatamati ma osooso. Talofa, siufofoga o le laumua. Talofa, o au o Taono Pelogi o lo o e faafofoga mai i le siufofoga o le laumua i Wellington. Ou te faatalofa atu ma lou faaaloalo i le faafofogaaga a le atunuu i lenei taeao. O le fetuiga o tatou polokalame ma faatasi foi ma le Afioga i le Minisita Barbara Edmonds, ia talatalanoa foi i nisi o tulaga o i ai galuega i lenei vaitau o le soifuaga. Talofa, good morning and welcome again Samoa Capital Radio. Malo lava lau Afioga i le Minisita i lenei taeao, Barbara. Talofa lava, faafetai tele lava mo le avanoa. I'm trying. Yeah, malo, I am malo. trying. Yeah, so we can start with that. How's the app coming along? Oh, You've been practicing yeah. the I have been Gagana trying Samoa to app. practice it, and I'm just, you know, the great what's really good about it. The only one thing I can I ask is, and I'm not sure if I haven't found it yet, the singing, the hymns. Yes. So it talks about them, but I Yes. need you to sing. Oh, I see. Yeah, Okay, yeah. okay. I want you now to sing the yeah, put that hymn on. Next time we do the program, I'll have the choir here. They can sing for us. Yeah, yeah, they can restructure it. But yeah, it's a wonderful app, and Oh. it's really nice to keep going back to it because it's just on my phone. So Yeah. you know, it's great. You know, after the launch on the 30th, 10 days later, 2,250 people had downloaded the app. Wow, that's fantastic. Just shows how much it's wanted and needed. Yeah, and the feedback from some of the teachers and the schools that were there, they're now using it. Yeah, it's a very calming, soothing voice too, the faifeau. So. Yeah. No, very good. Barbara, well, I somehow felt for you when there was another restructuring or the divvying out of the portfolios. I thought, here we go. You're like a Stephen Joyce of the Labour Party now. I'm much prettier than that Stephen Joyce. Yeah, very different. Yeah, so when the Prime Minister did a minor reshuffle because of the, with Kitty Allen obviously resigning her ministerial portfolio, yeah, I received the Minister of Revenue, so Revenue, Taxes, Correct. And then Associate Minister of Finance, and I gave back the Health Association, Association of Health. So currently it's I have Revenue, Internal Affairs, Economic Development, Pacific Peoples, and then my associate roles in Housing, Cyclone Recovery and Finance. So where do you have the time to fit all these things in? Yeah, well, I'm really been really fortunate. I'm very familiar with the revenue portfolio, Correct. having practiced tax for a long time. You know, when I had my first briefing with my officials, IRD officials, you know, it took half an hour and we covered everything that we needed to cover. I felt sorry for my staff, had to say to my staff, just slow us down if we're talking too fast. But yeah, it's a very familiar portfolio to me, so it wasn't too hard to get back up to speed to where they're at. And with the finance role as well, you know, very much in the, having been in the public service for a long time, understanding how the different parts of the financial delegation works is, you know, such as community trusts, I have responsibility for that. Also have responsibility for Māori, so capital venture into Māori, Māori economy. So, yeah, some very good delegations. And again, for me, it's just, you know, put my head down, do the job, you know, and make decisions. Well, you know, you walked in there fresh, and then they were doing some work on the wealth tax and the you know these other tax options. So how do you see that going forward? So the Prime Minister's made it really clear. He under his leadership, there will be no wealth tax or capital gains tax. You know, I did walk into cabinet, and those were the discussions, the considerations that were being put through as part of budget. You know, the call's been made, and it's one that, you know, I respect. You know, I'm a team player, so I respect the Prime Minister's call on that. What we do need to do is just make sure that when we look at, you know, the tax system as a whole, like any government policy, we're looking at the impacts across the different parts of people, sectors, and the Prime Minister, you know, very much his view was that right now, given the uncertainty, particularly economically, you know, we're looking at, you know, China's in deflation, you have a lot of countries across the world who are at high inflation. We want to make sure that for us that he wanted it to keep it as certain as possible for the short periods. Yeah. Right. So the other big news this week, we got this about the MPP and big spending on farewell for the former or the last CEO. Yes, and so you, obviously you walked into that as well. Yeah. Again, yeah. So the issue is with the Ministry of Pacific Peoples, the Public Service Commissioner. So I walked into the Public Service Commissioner undertaking a review of the expenditure around that farewell. The Public Service Commissioner came to the view that it was not moderate, it was not conservative, and that the financial controls around that expenditure were lacking, if any. So for me, obviously, it's really disappointing, and you know, and I feel for our Pacific communities. We put high expectations on the ministry, and so I was disappointed. The Prime Minister has also said it's unacceptable, it's not acceptable, and so from the 1st of February, when myself and the new CE, Geraldine Clifford Lidstone, took over on the 1st of February, it's been our, you know, I've been giving her the support that she's needed to tighten up those financial controls, and that's my expectation as a minister, not just for the ministry, but for all my agencies, is that they, you know, these are taxpayer, this is taxpayer money, and to make sure that they use it prudently and within the rules. And it was clear in this case the Public Service Commissioner didn't believe it was, and I accept those findings. Yeah, so there's a lot of work, and I feel for the new CEO because she actually walked in in this situation as well. So she must be doing that, a lot of work. Yeah, the farewell happened in October in 2022. So we were both new to the portfolio from 1 February. But again, you know, our job, we both take our job very seriously, and it's important. And the public, as well as our Pacific communities, expect a lot of us. So they failed in this time, and it's our job to make sure it doesn't happen again. Yeah. When you look at, well, this is my view about what's happening. When you look at a figure of 40,000, compared with just handshakes where some people are released from their jobs, they pay well above 40,000, and there's hardly any word said about it. Yeah, I think that's the Public Service Commission in their report, you know, again came out very clearly that, you know, the CE had to pay that money back, so for those gifts. It is a different, you know, and I think, you know, a lot of our families will understand the cultural tension that comes, you know, you want to give, you know, when you have a whālavelave, you want to give freely, but at the same time, this is not a normal whālavelave, this is a public service agency. Correct. And there are rules around taxpayer dollars, and they failed in this respect. But again, we draw a line on this, and the CE and myself, who I have great confidence in, we've taken, for our, my view is and expectations is this doesn't happen again, and those controls are tightened. So I suspect you would have fielded a few calls from media outlets. Yes, I have. Yeah, a little bit. But you know, my again, it's very much the Public Service Commission review. You know, and that's why the review was undertaken. So the Public Services Commissioner has fielded a lot more of those calls, I suspect. But again, it's making sure that my expectations are clear as a minister when I took over this portfolio, And that it's was been, unacceptable. And it's been picked up by some politicians. David Seymour wants the ministry wiped. Yeah, he's always had that view, and I understand that was a view that he shared earlier. The National Party have a different view, and they confirmed that, I understand, yesterday. But, you know, for me as the minister, I see the good work that comes out of that ministry. It's a small ministry compared to a lot of agencies. It's got huge expectations, you know, a lot of, you know, for Pacific people, our inequalities in health and housing and education, those aren't areas that the Ministry of Pacific People looks after, but they need to advocate for those communities. Yes. So we look at the work they did for Pacific languages, you know, those Pacific languages are celebrated, you know, the weeks are celebrated. We've Correct. got Tonga coming up in September. They're so widely celebrated, not just here in the country, but overseas as well. You know, they use the materials and the resources that are produced. We look at the work that the ministry did over COVID, you know, making sure that there was translations for the different key COVID messages during the cyclone, you know, when we had making sure that the RSE workers, that we saw some of the media, you know, that we could speak to, make sure the Ministry of Pacific Peoples is on the ground to support MB, who is the Ministry of Business, Innovation and Employment, who was responsible for that area, had the right cultural competencies. So, you know, and when I look at the community resilience funds that they've commissioned, that they've given out, they are, you know, they're a small agency that does a lot for our Pacific communities. So I'm not going to, in the respect that, you know, there were some failures by some, as shown throughout the report, but overall the ministry has an important role, and I'm standing by them and wanting to make sure that they come through when we win the election in October. Yes, very good. Okay, let's have a look at some of the work that you're involved in, you know, with your portfolios. Yeah. Let's start with, we've just dealt with MPP. Let's look at the DIA emergency and all that. Yeah, so so Department of Internal Affairs, there's been a lot going on with DIA. You know, obviously I take care, look after the citizenships, the passports. We have had some issues around passports, the backlog around that. But again, it was very much when they came out of COVID, they had to recalibrate their workforce to meet that demand. When I think about economic development, my portfolio, on Sunday I am taking an all-woman, and it's the first all-woman trade mission to Australia. So there's, the last count I thought was 26 businesses, and there some of them are Māori and Pacific businesses. And normally when people export from New Zealand, Australia is usually the first market that they enter into. So on Sunday, I'll be leading that delegation. It includes Rachel Taulelei, who is our lead delegate, also includes Raelene Castle, who is the CE of Sport New Zealand, you know, Fran O'Sullivan, who is a very experienced business commentator and runs the China Business Summit here in New Zealand, as well as other women businesses, and including a large cohort of Māori and Pacific. So looking forward to leading that this Sunday. So what sort of business are women involved in at present? So various, lots of from what I've seen, lots of personal care products, a lot of them, some of them, like if I look at Hine Design, which is activewear, you know, a lot of these businesses have started up their businesses through a need that they've seen for themselves personally. Obviously with Rachel Taulelei and her vast experience in a whole raft of businesses, you know, she used to lead, be on our international delegate in the New Zealand Business Advisory Group. She's, you know, really experienced CE. She's also the owner of the Toko Manawa Queens. So varied businesses, but they're all fantastic women. And I had a real an opportunity to meet with them earlier this week online, just to brief them on what the mission's going to be doing. One of our staff, if I may say so, Sabrina Cassiano, she's actually in a group of women learning how to sew, and they started pule puletasi. Oh, and I guess in future one of them can be on your delegation. Absolutely, yeah. And that's very much one of the things is the awareness of what our Pacific, what Pacific businesses are out there. So really keen to make sure, you know, if any of your listeners today are a Pacific business, you know, contact my office so I know who you are, where you are, so that when we have these opportunities again, you know, we can look out for it. Yeah. That's good. So that's your the economic development. IRD, we just covered, you know, you walk into some of these changes in policy work. And then you got, what else? You got the associate for finance. So yeah, so finance, very early stages. So I've only just got the delegation letter last week. And again, because we're in a period where we're just leading up to the election, so Parliament, what we say would rise. So it finishes for this term of Parliament at the end of August. The next 3 weeks, we're going to have a lot of valedictory speeches from MPs who are leaving, including Aupito Sir William Sio and the Honourable Poto Williams, two of our Pacific Caucus members that are leaving. So it's very much a caretaker role to ensure that some of the decisions that need to be done between then and the election, but really looking forward to going hard for the campaigning come September. Right. And in the housing, are you still in? Housing, yes, I'm Associate Housing Minister. So recently I've done two reviews. One, I've released a policy proposal, or my officials have because of the pre-election period, on retirement villages. So it's a Retirement Villages Act review. The Retirement Villages Act has been in place for 20 years since Helen Clark. And at the moment we have around 48,000 people who live in retirement villages. We suspect that that's going to be over 80,000 by 2033. So we need to make sure that the rules around when a person signs up to enter into a retirement village, what they do and what they're accountable and what they have to pay for when they live there, and then when they exit it, either through death or they're exiting into a care unit, what the rules are around that. So the discussion document is currently out for consultation. We've had some really good feedback from both the Residents Association as well as the villages themselves, and it's just making sure we work through the proposals and we get a really balanced view. Is because on one end we want to protect the consumer rights of the retirees, the people who are retired and living in the villages. At the same time, the retirement villages are a very, very important sector looking after so much of our elderly and old people. And for Pacific and Māori, we know that's starting to grow. So it's still very small number live in retirement villages because, you know, culturally they live with family. Yes. But as you know, but obviously the different pressures of having to work different jobs and what's available at villages, we're starting to see an increase in those numbers. One of the complaints I read about is that when you go in there and you buy a unit, they give you back whatever you paid upfront. Yeah, you don't get the capital gain on top of it. Yes. Yeah. So there is some, so we're seeking views on that because some contracts different. Some contracts allow you to get the gain, other contracts don't. But what the proposals are in this policy is you can only get, if you're going to get if you're going to be charged for the loss, then you should be able to accept the gain. So that proposal is currently out for views. Yeah. The other thing that surprised me was that you know, when a person lives in a retirement village, you know, the things like the chattels, like the oven, the heaters, etc., they have to pay for the repairs and maintenance of those very key chattels. So we've proposed some changes to those rules. And also minor things which may not seem like much for some people, but when they have mobility aids, sometimes it scuffs the walls. You know, we're saying that that's just normal wear and tear, you know, and that should be covered under the repairs and maintenance by the village, not by the person. Probably some of the most egregious complaints that we get is that when a person exits a retirement village, they still have to pay the weekly fees until someone comes into the unit. Yeah, that's, So there's no incentive for the villages to Or move fast fast, sale, yes. to put people in, or a fast sale of the unit. So the retirement commissioner, she did this review of those retirement villages because of the number of complaints she was getting. In 2022, she came out with those proposals, and that's when we announced a review off the basis of her recommendations. And so the Retirement Villages Act review that I have out at the moment is very much predicated on the Retirement Commissioner's review that she did. That's Jane Wrightson. Jane Wrightson, yeah, she's fantastic. She used to be the CEO of New Zealand On Air. We used to have dealings Oh, with her. well, you can you invite Jane over to talk about those retirement village proposals. Yeah, certainly that would be good. All right, so obviously you started working on the your electorate. You obviously find time to come and talk to your people here in Porirua. Absolutely, you know, it's easy when you live here. You know, this is our home. This is where my children go to school. This is where my family lives. And it's, you know, I'm very fortunate that Parliament's only 20 minutes away. So I'm home, you know, most nights of the week. But we do ramp up for the campaign. You'll see on Saturday my my hoardings with my picture. So if anybody wants my picture on their fence, let me know. So they start going up on Saturday, all the hoardings. You start seeing them across Porirua and Kapiti and Linden. The interesting thing for me is I've always said, and you know, you probably got this on interview from day one. That's when you start campaigning and you advocate for your area. If you're coming in year 3 and you're a new candidate and you haven't done anything, yeah, the people remember that, you know. The people will say, well, you're only here because of election. Whereas for me, all the hard work was 2 years ago. That's when, you know, making sure I was out there seeing people. And then throughout the last 3 years, yes, I've had more responsibility, but it's making sure I stay in touch with those relationships that we built in year 1 and day 1. It's not about the election year, it's about the whole 3 years as an MP. Yeah, the trouble with politics, good people are shared not just by your electorate, but the whole country. Yes. So that's reflected in the number of portfolios being given to you. Yeah, maybe. I see it as a sign of confidence from the Prime Minister that I can do a job. Yeah. Right. So, and I guess because every now and again we talk with Anita Baker, and she's very pleased with some of the money that's been given to Porirua City. And she should be. That, you know, if anyone in Porirua drives past Champion Street, you know, that is the investment we're putting in the pipes here. You know, that was paid for by this government, and because of that, we can build the houses up on the hill by Castor Crescent. Right. But, you know, that pipe that has to be replaced down in Bothamley Park, or Old Road as they used to say, that pipe, if it gets, it basically, it can pour raw sewage into our harbour. And we couldn't build the houses without fixing those pipes. So, you know, that's a $136 million investment by this government, you know, in the last 3 years. You know, I look across the road, down the road, you know, you've got Porirua School, you've got Porirua East School. Those schools are getting school lunches because of our government. You know, the same with Porirua College, you know, Glenview School, Cannons Creek School, Tairangi School. So this is the investment that I know that we have been, and I have been fighting for strongly in our government, and it's something that I, you know, that's why we need to win in October, is to make sure that these supports for our families are still there. Very good. Let's have a look at election. Obviously, who's your election manager? Who's running the election for Labour? Oh, so I've got a good friend that's my campaign manager. I'll keep him undercover. No, but for the Labour Party. But for the Labour Party. So Megan Woods is our campaign chair, and I'm the deputy chair of our campaign, so across the country. So, you know, we are in full swing. We've been in full swing for a long time, basically, you know, making sure that we raise the money that's needed to help deliver our campaign across the country, supporting our candidates and making sure the policy process. So, yeah, it's a real privilege to be the deputy campaign chair for the Labour Party. So when Parliament rises on at the end of this The end month, of August, yeah. What happened to your normal business of government? Do you, as minister, do you still work? We like, still govern. Yeah. We still govern, govern up to the election, and then depending on how long it takes to form a new government, there's a caretaker period that we need to undertake. So we still will have cabinet meetings. There's still work that needs to be done. But when Parliament rises, it just allows us, you know, we spend, you know, we spend a big part of our job as members of Parliament in Parliament. That's how, you know, that's a big part of our job. You know, sort of 3 weeks out of the 4 of every month we are in Parliament. So when that happens, it just frees up that time so we can just campaign full time. Mm-hmm. So you'll be travelling quite a bit with that role of being the co-chair of... Oh, everything's online. Zoom's good. Oh, okay. Yeah, yeah. Oh, good, so it's good. Meeting, it's making sure we're coordinated. We got different people for different roles, yeah. All right, so what are you looking forward to for if you're successful in coming back, you know, to pursue some of the current issues and or Yeah, we have a goals? You know, we have a really large work program on at the moment. We want to keep doing that. You know, 1 in 7 state houses here in New Zealand has been built in the last 6 years by our government. It's the largest public house build program since the 1930s. You know, that's what I want us to continue with here in our area, especially here in Porirua as part of Mana, where the biggest population is the Pacific people. So, you know, when I look, again, when I look up to Caster Loop, when you look at the regeneration project in Porirua East, you know, there's opportunities there to have warmer homes for our families. So that's always been a big priority for me, is the housing and the infrastructure, and it's something that we want to continue. Also, again, the lunches in schools. You know, our Porirua College principal said about a year ago that it's been the best government policy that she's had in her time, you know, because it means that the children can are full, and also it means that they can learn better in the afternoon because they're not on an empty tummy and the food's healthy. So those are really key areas, as well as, you know, increasing wages for our, you know, some of our key workers. So the nurses, the teachers have settled their agreement. Some of the most significant pay increases for nurses that, for teachers and nurses that they've seen in a long time. You know, we've settled the equity pay that around the pay gap there for some of our Te Whatu Ora nurses, which was sort of historical from litigation. We look at cleaners and security guards. We've entered into what's called fair pay agreements. Yes. You know, that's basically where now they can collectively bargain for the minimum conditions for a job, so that it's across the board at all the businesses that have, say, that do security guards. These are the minimum requirements for a security guard, you know. And those are very basic workers' rights that, you know, this government is helping to support and put through. And we had to do it through law because the market wasn't working. Are the opposition parties all right with the fair pay agreement? Or? No. Oh, so they'll probably have to take it out if... Yeah, so that's their view is they'll remove that. The winter energy payment is on the table as well. So the ACT party said that that's one of their things, get rid of winter energy payment, removal of a couple of key population industries, you know, such as Ministry of Pacific Peoples, Te Puni Kōkiri, Ministry of Ethnic Affairs, disabilities, you know, all these really key populations that are minority groups. So there's a lot on the table for this campaign. Yeah. Now, in your household, you've got school kids. Have they discussed the phone ban by the proposed by the National Party? The phone ban, no. And also our schools, like my son's school, his intermediate school, they can ban them for themselves. So the kids have to hand in the phones at the beginning of the day and they get them at the end of the day. So it's unnecessary. Like, schools already have that ability. My children, some of my girls who go to college, they actually use their phone for part of their learning. So so I remember one time my child was complaining at me saying, you need to replace my laptop because I've been using my phone, you know, to do some of their homework, to access their Google Drive. So it's up to the schools, and they can currently do that. So we, you know, I don't agree with it. Yeah, because the schools do it anyway. Barbara, thank you. We've just come to the end of the time here, but all the best. And I can see that you still survive with all these other portfolios being handed to you. So good on you. So we'll just have to pray for you, and you have the strength Thank to you. continue your work as a minister. Well, know, especially representing our Pacific communities. You know, and it's easy when it's, this is your home, this is what you love, this is your family, your community, you know. So for me, I always find the energy and the support that I'm given. So, you know, whakatau te lava for our communities for that, for their prayers and their alofa. Yeah. Final comments for our listeners out there. enrol to vote. Exactly, You know, October the 14th is election day, but you can vote up to 2 weeks before that. If you haven't received your letter, it's a letter with the orange man on it. Yes. Make sure that you go see your local MP to get your enrol to vote forms. You can go online to the Electoral Commission, and if all else fails, you can actually enrol to vote on the day you vote, but it just makes it easier if you can get it done now, especially if you've changed your address in the last 3 years. Great. Yeah. Thank you very much for coming in and sharing that with our listeners. We'll cover this in the language when we do our morning show at 9:30 this morning. Sounds good. Ia o le tatou polokalame lena ma le Afioga i le Minisita, na ua avatu uma le gagana faa-Peretania ina ia maua uma ai vaega ia i le taimi nei. A le polokalame a tatou o le afa o le 9 i le taeao nei, ia ona ma taumafai lea e otooto atu nisi o vaega tetele ia i le tatou polokalame savaliina le afa o le 9. A o le taimi nei, ia o le a toe taliu atu ia tou foi mo le tatou faasalalauga ae faasoifua ia mo le taimi nei. Ou te toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, ae alo mai o se faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa. O suiga fou o le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise le EPC, o le a aveese mai ai le 20% lea na faapaua ai le tau o le eletise mai i Matagaluega a le Malo, o kamupani ma faalapotopotoga tumaoti, ae le aofia ai le atunuu lautele. O le faamalamalamaga lea a le Ofisa Sili o le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise, le Tofa Faumui Tauiliili, o ni faitioga mai le mamalu o le atunuu i le masalomia lea ua taugata le tau o le iunite o le eletise, ma e foliga mai ai ua toe aveese le 20% lea sa faapau mai ai talu mai le Koviti-19. Ae pei ona faamanino e Tauiliili, e le o aofia ai le mamalu lautele o le atunuu. Peitai, o le seleni a le Faalapotopotoga sa faapolopolo, lea o lo o faasoasoa mai i le faaaogaina o le faatinoga o ana galuega ma manaoga a le Faalapotopotoga, faatasi ai la ma le toe aveese o le 20% na tuuina atu i tau o iunite i Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti po o private sectors o lo o alualu lelei ai le faatinoga o galuega a le Faalapotopotoga. O le amataga o le vaiaso nei na fonoa ai le Komiti o Galuega ma Atinae Tetele a le Malo, o lo o talanoaina ai le tulaga i le talosaga a le Pulega o le Malosiaga Faaeletise mo ana galuega o lo o fia faaleleia ma faatino, ae o lo o toalia i le itu tau seleni. Na faatumulia le matafaga uliuli i Vaisigano i Apia i le au taaalo mai atunuu i fafo faapea le au Samoa na molimauina le sauniga faapitoa e faapaia ai vaa o le a faaaogaina i le tuuga faava-o-Malo lea o lo o talimalo ai lo tatou atunuu. O le saunoaga aami na saunoa i ai le Minisita o Tagata Tafafao Maimoa Mai, le Afioga Toesulusulu Cedric Schuster Pose. Na ia faamalosi le Asosi Alo Vaa a Samoa ia aua ne i gata le faaaogaina o ia vaa tau o le faamoemoe lenei, a ia faaaoga e oo atu i afioaga i nuu i tua, ae le na o le taulaga. I se finagalo le sa amataina lenei faamoemoe o alogavaa i Samoa, le Afioga i le Tagaloa Joe Annandale, na ia faailoa i lona faavaeina mai o lea taaloga i Samoa i le tausaga e 1987, a o tulai mai le Afioga Tupua Tamasese Efi i le Palemia, sa ia fesoasoani tele i le tau faavaeina mai o lea taaloga, ma e tele ni luitau na feagai e o tulaga tau tupe, aemaise o le tau faatosinaina o tatou tagata i lea foi faaagatama, lea ua mafai ona maua alo ma fanau o le atunuu, lea foi ua taitaia e le Afioga Ulugia Jay, ma ua faasolo ai lava na faatupulaia le aofa'i o alii ma tamaitai o le atunuu e fiafia i ai. O vaa e pei ona faapaiaina o lo o fausia i le fibre glass, lea na fesoasoani i ai lo tatou Malo i le faatupeina. O le Aso Toonai o le a faatino ai se solo mo autā alo uma, ae o le Aso Gafua o le a amatalia ai loa le taamilosaga faava-o-Malo ua talimalo ai lo tatou atunuu. Ua ioeina se tamaitai sa avea ma tagata faigaluega o le falemeli a le Malo ia moliaga sa tuuaia ai o ia i le gaoi. E maua le itua leoleo na faailoa ai na toesea e le tamaitai se tino i tupe e silia ma le $5,000 a le falemeli. O lenei mataupu ua sili ma le tausaga talu ona tupu, peitai o sailiiliga ma suesuega lava a leoleo sa faaauau, ua ioeina ai loa e le tamaitai e tauala mai lana loia ia Vaisala Foa. Ua faatulaga mai e le Afioga i le Faamasino ia Niava Mata Tuatagaloa le Faamasinoga Maualuga i le aso 25 o le masina nei, o le a fofoga ai le faaiuga o lea mataupu. E ese mai le mataupu o le moliaga lava lea e tasi o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega, ua mafai nei ona tatala i tua le tamaitai ia Sarah Skelton, lea sa taofia ina ua ia ioeina le moliaga o le gaoi a o avea foi ma tagata faigaluega. O Sarah Skelton sa faauluulu i ai le vaega o tupe ma auaunaga lautele a le Matagaluega o Faamasinoga. Na taofia ina ua ia ioeina lona moliaga o le toesea lea o se vaegatupe e $20,000 a o ia galue ai i lea Matagaluega. O le vaiaso fou, ua faatulaga ai foi e le Afioga i le Ia Taualesa Derek Clark e toe valaau ai lea mataupu mo folasaga aloaia i le itu e lua e fua i ai se faaiuga a le Laulau a Faamasino. E oo mai le taeao nei i le taimi na tuufaatasia ai a tatou talafou, e le i atoa mai ni faamatalaga mai le Matagaluega o Leoleo e faatatau i le faalavelave na pe atoa ai se vaega tele o le taulaga i le aso ananafi, i le tea lea o le itula e 2 i le aoauli, ina ua fetoai le loli a le aoga a le APTC ma se poumoli i Malifa. O le loli po o le taina sa malaga ai fanau o lo o aoaoina i le vaega o le uelo. Latou te momoli ni suigi ua maea ona fausia agai i se aoga i Safata. Faailoa e le faiaoga o lea vasega uelo, o le taavale lea na fetoai ma le loli na mafua ai le faalavelave, o se tasi o le au taaalo o lo o malaga mai taaloga alovaa faava-o-Malo lea o lo o talimalo ai le atunuu. Na taofia e le maota gasegase lea sui taalo mo togafitiga, o lo o i ai nisi o fanau i ni manuaga laiti, ae o le loli i se tulaga faaletonu lava. O le tea o le itula e 1 i le po anapo, na pe atoa ai le pao e silia ma le itula, ae galulue le aufaigaluega o le malosiaga tau eletise e toe faaleleia laina ma le pou na faalagaina i le faalavelave. O lo o talia le atoaga o lea ripoti mai le Matagaluega o Leoleo. O tala fou ia mo le faaiuga o le vaiaso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao. O le aso le taaloga mulimuli e talimalo ai Wellington i le soka tamaitai o le ipu o le lalolagi, ma i ai le talitonuga o se taaloga tele lea o le a faia le va o Sepania ma Nevalani, ma o se tasi lea o taaloga o au e valo pito i luga. E faitau afe tagata na asiasi mai Wellington ona o lea taamilosaga tele. Ua lata ina maea pepa ulufale o le taaloga, ma e amataina i le itula e 1 i le aoauli o le aso i le malae taalo o le Wellington Regional Stadium. Ua sauni Wellington e faaopoopo nisi tapenaga e patipatia ai le taualugaga o le taamilosaga i totonu o le laumua. E aofia ai mea faapāpā po o fireworks i le nofoaga e masani ai le taligalu i Wellington mai le itula e 7 i le afiafi, sosoo ai ma le faasalalauga tuusao o le tasi taaloga le malae taalo i Eden Park i Aukilani, o le quarter finals e taaalo ai Iapani ma Suetena. O le a i ai foi ma nisi faafiafiaga ua tapenaina i totonu o le taulaga e faailoga ai le taaloga faaiu i le aso o le soka tamaitai o le ipu o le lalolagi i totonu o Wellington. O le siitaga o totogi pei ona taliaina e faiaoga o aoga maualuluga e pei o kolisi, ua folafola ai foi le ono maua o ni siitaga mo isi vaega o le auaunaga tau i aoaoga. ona o lea ua fuafua le Matagaluega o Aoga e toe amata faatalanoaga ma le Iuni a Faiaoga o Aoga Maualalalo po o Aoga Tulaga Lua, pei ona lipotia ai le Post i le aso. Sa toatele faiaoga o kolisi ma aoga maualuluga sa latou lagolagoina le ofo na tuuina atu e la latou iuni mai le Malo tauala atu i se fautuaga a se komiti sa toe iloiloina le ofo fou mo totogi. E oo atu i le masina o Tesema le tausaga a sau, ua oo atu i le 14.5% le siitaga o latou totogi. Ma na saunoa le Minisita o Aoga Jan Tinetti, o se tasi lea o siitaga pito maualuga o totogi o faiaoga o aoga maualuluga ua maua. Ua lipotia o le a toe agai faiaoga o aoga maualalalo po o tulaga lua e toe faatalanoa siitaga o latou totogi, lea na o latou taliaina ai siitaga i le 88% mo faiaoga faatoa amata ma le 11% mo faiaoga sinia ia Iuni. Faatasi ma faiaoga o aoaoga amata lea sa latou taliaina se ofo siitaga mai le 81.1% ma le 13.9% i le masina o Me. E fitu nofoa o le Palemene e maua mai le 5.8% o le lagolago mo le New Zealand First e tusa ai ma se sailiiliga pito lata mai a le iuni a le aufailafoga. O lo o faaalia ai le ono maua o le numera o nofoa i le National ma le Act e fau ai se faigamalo fou. O le 5% e tatau ona ausia e se Vaega Faaupufai e mafai ai ona ofi atu i totonu o le Palemene, ma e 2.5 na faaopoopo ai le lagolago mo le New Zealand First ma siitia atu ai le 5.8%, pau atu i le 27.1% le lagolago mo le Labour, ae siitia atu i le 12% mo le Green. Vaega Faaupufai a Māori ua pau atu i le 2.5%, National 34.9%, e 1.6% ua faaopoopo i ai. O le Act e 13%, 0.2% na faaitiitia ai. E tutusa i le tai 25% le lagolago mo Chris Hipkins o le Labour ma Christopher Luxon o le National e avea ai ma Palemia. E 1,000 tagata palota a Niu Sila sa fesiligia i lea sailiiliga. Na uma le ola o se tamaitiiti e 3 tausaga le matua ina ua toe solia le taavale a lona tamā i la latou lava auala taavale i le taeao ananafi pei ona lipotia ai e le Stuff. Na tupu lea faalavelave i Waipukurau i le itumalo Hawke's Bay. Na taua i se pepa o faamatalaga a leoleo, na uma ai lava le ola o le tamaitiiti i le vaega na tupu ai le faalavelave. Ma o lo o faagasolo i ai suesuega a leoleo. I faamaumauga a le Safe Kid Aotearoa, le faalapotopotoga mo le saogalemu o fanau iti, lea o lo o fai paaga ma le Starship faapea ma le ACC, e toafa tamaiti Niu Sila e maliliu i faalavelave tau taavale i auala taavale a o latou aiga i tausaga taitasi, ae pe tusa ma le tai 17 e taofia i falemai i tausaga taitasi. O tamaiti e oo atu i le tai 4 tausaga le matutua, e pito toatele i ai fanau iti e uma o latou ola ona o faalavelave tau taavale i auala taavale a o latou lava aiga, 75% e taofia i falemai. O le afa o faalavelave ia e toe solia ai tamaiti i auala taavale i fale o aiga e tutupu a o faafoeina e matua foeuli o taavale. O le tele foi o ia faalavelave e tutupu i auala taavale a le aiga o le tamaitiiti po o auala taavale a nisi o latou aiga po o latou tuaoi. E silia ma le 400 le aofaiga o galuega o lo o vaavaai le tefa atu ora po o le soifua maloloina e toe faatulaga. E i ai nisi o galuega o le a faamutaina, ae i ai foi nisi o galuega fou e toe amataina, peitai, o lo o faamoemoe e faaitiitia le fuainumera o isi galuega tau i le Pulega i le vaega ogatotonu. E le faapea o le a vaea galuega e 424, ona e i ai nisi galuega e mafai ona talosaga i ai i latou ia o le a aafia ai a latou galuega pei ona faaalia le soifua maloloina i le aso ananafi. E le o aofia ai le aufaigaluega e togafitia gasegase. Muamua sa faailoa ai e oo atu i le 1,600 avanoa o le a faamutaina. E 14 ni taavale ma ni uila afi mai le kengi a le Killer Bees i Aukilani sa taofia e leoleo. E 20 ni osofaiga po o suesuega a leoleo na faia i Tāmaki Makaurau, ma o se vaega o suesuega a leoleo e faatatau i ni gaoioiga e sa i le Tulafono ina ua maea le solo o se maliu lea na faia i le masina talu ai e tusa ai ma se faamatalaga a Rakana Cook o se leoleo suesue. Sa faatinoina ia osofaiga po o suesuega i Manurewa, o Clover Park, o Tara, Flat Bush, Half Moon Bay, Māngere, Rose Hill ma Papatoetoe. O taavale ma uila afi ia sa faatino ai ni amioga e lē faatagaina i le Tulafono, pei ona faaalia e leoleo. E i ai nisi na taofia e leoleo ma e tulai i le Faamasinoga Faaitumalo o Manukau. Ua faasea nisi o tagata e faaaogaina le api po o le app a le faleaiga o le McDonald ina ua latou maua e i ai nisi tagata o lo o taugofie ai a latou faatauga ae taugata atu mo nisi. O ripoti ia na maua i le vaiaso nei. O lo o atagia mai, o tagata e seasea ona o latou faaaogaina le api, sa ave i ai ni tau pau e faatosina i latou ina ia toaaga e faatau taumafa a McDonald. Peitai, na taua e le faleaiga, o lo o talafeagai lava a latou tau, ma o lo o faamanino lelei lava. Na faaula latou api ina ia faamalieina tuutuuga mo tagata taitoatasi, ma o le ala foi lea, e le mafai e tagata faatau uma ona tutusa ofo ni tau pau latou te mauaina. Faataitaiga, e i ai se ofo faapitoa e uunaina ai le faaaogaina o le api pe a toe asiasi atu le tagata faatau lava lea e tasi. O le auala lea e faaaoga e le faleaiga latou te faaaogaina ai faamaumauga o tagata e faaaogaina le api ina ia o latou malamalama ai i a latou gaioiga ona faia lea o ni ofo e maua ai ni tau taugofie e faatau ai a latou taumafa. Ma o ni tau ua manatu le faleaiga e faatosina ai le tagata faatau. Ma o le tele o kamupani, o se auala lea e faaopoopoina ai le faatauga o latou oloa. E ave ni tau faatosina i tagata e le o tele ni a latou faatau, pei ona taua e se tasi o faitofa i fefaatauaiga i faatalanoaga i luga o le TV 1. O le a faatutonu se iloiloga a le Komisi mo Mataupu Tau i Pisinisi i teugatupe i faletupe faapea ai ma nonogatupe mo fale, pei ona i ai lana iloiloga o faatauvaga i teugatupe a tagata taitoatasi. Na faaalia le Taitaifono John Small i se iloiloga muamua na faaalia ai, na sili atu ona tele polofiti a faletupe i Niu Sila nai lo isi atunuu e tutusa o latou tamaoaiga i le lalolagi i le 10 tausaga ua tuanai. Ua lagalaga ai ni fesili mo i latou, ma e latou te fia malamalama po o le lē lava o tauvaga i teugatupe a tagata taitoatasi o se tasi lea mafuaaga. Sa faataatia e le Komisi ni vaega autu latou te fia suesueina atili i auaunaga mo teugatupe taitoatasi. E le gata i lea, o le a o latou iloilo foi isi mataupu tau i teugatupe ina ia maua ai se ata atoa o faatauvaga i le va o auaunaga eseese ia faatinoina teugatupe a tagata taitoatasi. O lo o valaauina e le Komisi ni finagalo faaalia e fesoasoani e faatulaga i vaega ia o lo o tulimataʻiina mo le iloiloga e 14 masina. I fafo atu o Niu Sila, e toa-36 ni tagata na maliliu mai ni mū tetele i laufanua o Lahaina i Maui i Hawaiʻi pei ona faaalia i le aso ananafi. O nisi o tagata na sosola agai i le sami, ua toatele ua faaleagaina o latou fale i le afi. Na vave ona sosolo le mū ona o le malolosi o savili mai le afā o Dora ma agai atu i auala tetele, faasolo atu ai i fale o aiga ma faaleagaina ai foi ma pisinisi. Sa le i mafai e tagata ona valaau i le 911 ona o le motusia o le eletise ma fesootaiga. Ua tutumu foi falemai, e i ai foi tagata o lo o sailia pea. E silia ma le 11,000 tagata na lauina ese mai ma Maui i le Aso Lulu, ma sa faaaogaina ni vaalele tetele, kamupani a le Alaska, Delta, United ma le American Airlines e lau vave ese ai tagata mai le motu. I taaloga, e 4 tausaga le umi o le a toe galue ai Jamie Joseph i le Highlanders, ma o le a avea ma faauluuluga fou o le kalapu. O le a aofia i ana matafaioi le taitaiga o le polokalame atoa o le lakapi a le Highlanders, e aofia le sailiga ma le faatumau ai o tama taaalo, lagolago i le pulega o le au, ma fesoasoani i le tulaga o le mafaufau mo le faiaoga ulu o Clark Dermody. O Joseph sa faiaoga foi i le au o Wellingtone, lea na faatoa toe siamupini i le talitā o le Ranfurly Shield talu mai le 26 tausaga a o le i avea ma faiaoga ulu o le Highlanders. Ua le filifilia lea sa avea ma kapetene o le au o le Wallabies a Ausetalia mo se taimi umi o Michael Hooper mai la latou au e toa-33 ua filifilia nei mo le ipu o le lalolagi. E 125 taaloga faitaulia a Hooper mo le Wallabies ma sa faamoemoe o le tolu ai lea o ipu o le lalolagi e auai ai. Na lipotia e le Sydney Morning Herald, na faailoa i ai e le pulega o le a le i ai i le au ona o popolega i manuaga o lona vae. O le numera 8 lea ua i ai le Wallabies i le faatulagaga o au a le lalolagi e tusa ai ma ripoti. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei taeao. E ua lologo si o tatunuu I le tele o nei faalavelave tutupu. O le fesili po o le a ea le faapogai, Po o e savavali po o taavale afi alai. Le Ofisa o Leoleo talofa i lou matala, Ae se paga e le o lagolagoina e le tele o tagata. Le tele o faalavelave e tutupu lava o le faatamala, O e sopoia ala po o taavale i le saoasaoa. Ua ave ma San Fasilio pasese i pasi, O loli ma pikiapu e popole ai lava le manatu. Ua laulau tutu ma nonofo le talafeagai, E tele lena o nisi o faalavelave e tutupu mai. Nai tamaiti aoga taavale afio i talofa, Ua tele le toto masaa i lo latou le matala. O tulaga lava ia ave taavale ia mataalia, E sauni taimi uma ma e sili lava le puipuia. Le ofisa o leoleo talofa i lou matala, Ae se paga e le o lagolagoina e le tele o tagata. Le tele o faalavelave e tutupu lava o le faatamala, O e sopoia ala po o taavale i le saoasaoa. Talofa, o Orange Guy ma Pub lenei. E le i maua atu lou afifi faamatalaga fou o le lesitala i le meli. E manaomia ona lesitala pe toe faafou ou faamatalaga. E vave ma faigofie pe a fai i luga o le initaneti. E na o lou laisene po o lou tusi folau Niu Sila e manaomia. Sue mai la'u laisene Pub, sue mai. O le mea taalo lenā, tuu ia, lelei tele. Alu i le vote.nz pe vili le 0800 36 7656. Lesitala, palota, ia amanaia sou manatu. Ua auina atu lenei faasalalauga e le Komisi o Faiga Palota. Laitiiti le totogi e lafo ai lau tupe faamomoli? Check. Tele le tupe e maua? Also check. O le Western Union e te maua ai rates lelei e lafo ai tupe i Samoa ma Tonga. E faigofie? Check. E talafeagai ma oe? Also check. Afio ane loa i se lālā lata ane o le Western Union. Fofoga o le laumua. O lea ua toe amata. Ae se i moemoe ane loa La ia ma se teine Samoa Fegauia'i mai ou itutino uma e vavai Sisila loa o le au maimoa Fesili tama po o ai le igoa Le pese i se se vaega nei le atoa Se ofu laulaau a iila I se uuna te teuteuina Se taupou tapatapa ona vae malima Se aiuli o se ula masesei Tafiti solo pe i e taufelei Ia fiaga ia faa-Samoa ua lauiloa Fatima po le au maimoa Me mu o le pese tusa pele iloa Le auga tonu lea o fiafiaga faa-Samoa E pule lava oe i ni autala E faatosina ai o tagata A ia manatua o loo iai e matutua. Tula'i loa se toeaina Tana vaai ua sautualima Ai sa inu i se faamafua se aiga Le fanau a tau fetuliale Tau mafai e tau ave i le fale Ae tu pea ia o aga lava o le fiafia Le taimi la o le taualuga Ua tau auina sisiva uma Vaai malo e valaau uma i luga Talatala o se loo matua Faapao ma sasa mai solotua Ua le o le lea ua tafia fale a Lilifua Tupulaga e ia e manatua Lau fiafiaga ia le sualua I siva mai fafo To'aaga nisi e apo E sili lava lou faamasani I fiafiaga ua masani ai Te ono mea ai e ai se faitio mai. Muso oi sili sili le manogi Tautino mai lo taufi Mausali lo faamaoni Tumau pea se'i oo i le oti Talalala, talalala Afio oe ae alu i ta Tu Ieova i lo ta va. tofaʻina soifua. Laga a lisilisili le sasala i itu e fā o Samoana e faatosina ai o agaga ia te oe suga le teine tausala. Lauula falaua avea talu ai oe suga le manamea. Pe afai ua e lekea tuu ai pea sia mea e tafea. Lau pua tau nofo lenei tau ai so se e sili le lalelei. Ma le fuarosa mumu e te faataupati ma e tuliu susu. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tui Ieova i lo tava, tofaina soifua. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Faatalofa atu i lenei taeao, faatalofa atu i le aufaigaluega paia a le Atua, i so o se fatafaitaulaga o tupu mae o le atunuu, ia aemaise foi o so o se tasi lava o lo o mafai ona faafofoga ma maimoa mai i polokalame a le siufofoga o le laumua lenei foi taeao. Faafetai i le alofa o le Atua ua mafai ona tatou toe aiga fesilafai e ala i faasalalauga i luga o le ea. Ia e talitonu o lo o tumau pea le manuia ia te outou uma faapea foi le aufaigaluega nei. O le taimi lenei o le polokalame masani o Tala Laualuga o le vaiaso, faalautele ai ni vaega sa laualuga i lenei foi vaiaso, ia ma talatalanoa i nisi o vaega taua o auaunaga ma le tautua a le siufofoga o le laumua. Talatalanoa atu ai ma le Afioga i le Alii Pule, le Afioga Masaga Tealu Moresi, i nei foi vaega o polokalame o Tala Laualuga o le vaiaso. Ia malo le soifua lau Afioga Afamasaga, talofa lava. Talofa foi ia Savelina, ia toe faatalofa atu foi i le faafofoga a le siufofoga o le laumua po o le Samoa Capital Radio i lenei taeao itula. Malo, ia lea lava e tatou te feagai pea ma le malulu lenei, i lenei foi vaitau, ia ae o faatino pea le tatou tautua masani. Ma le timu, le pei ona maua atu i nai Aukilani, na o le fa ea aso e le i timu ai Aukilani i le masina atoa lea na tea. I, ua vaai la i ai. Ua le ola lelei foi ma ma tulaga mai le, le lanu o latou o fualaau aina ma fualaau faisua. A, ia, taugata, leai ni fualaau aina, ua taugata, leai ma ni meaai a tatou tagata. Ia, o le tulaga lena e i ai pe a faaletonu. Tai pei lava o Samoa, a tele nei timuga ae fuatamanu, ia ona malili loa laia ua le maua le, ua le lelei le fuata. A, lea foi na ala ai lavea ai la le tulaga lena i le i apu ma laau ma, ia, atonu lea ua feoloolo tatou i lenei taimi. Feoloolo tatou nai lo isi vaega ia e pei foi ona tatou faalogologo atu i tala i Hawaii latou i Maui i le mū la i ai, tele soifua maumau, ia. Ioe, te le iloa pe i ai ni tatou au faafofoga o lo o i ai i ina i Hawaii, ia aemaise foi a tau aiga o lo o i isi vaega o le o le kelope. Ia, na o tatou nofo ma alolofa ina i latou o mafatia. Ae na talatalanoa i le vaiaso e lua pe tolu tuanai i tulaga o mū foi e tupu solo i vaega o le lalolagi e i Italia, o Eleni, ia o Amelika, a o nuu ia lea e lavevea o Italia. Tele, tele, tele ia, ia nuu faapena, ia a lea ua lavea atu ai ma Maui e Hawaii. Ia e aua foi le faaletonu ae fetaui ma le moa matagi malolosi ma savili malolosi. Ia o lena e vave ana aafia ai le tele o vaega ma faaleaga ai fale ma laufanua foi i le afi. E na 32 nei tagata na ou faalogo ma maliliu. Maliliu. Ia ma le tele o fale ua faaleagaina ia meatotino. Ia e lea tatou lea na ona malulu ae e le o afaina tele i ni tulaga fesuisuiai o le tau i lenei vaitau. Ia, Afamasaga o lea pei ona sa tatalia foi e le laumua aemaise foi Niu Sila ia le taunuu mai o le Afioga i le Komesina Sili o Samoa i totonu o Niu Sila. Ia lea ua taunuu le Afioga Afamasaga faamatala Toleafoa pei ona i ai ma sa maua foi o lea ua pei ona maua i tatou tala fou, ia o lea ua uma ona foai ia pe ua faaoo atu foi vaega foi ia e faamaonia ai o ia lea lea ua tulai mai i lenei tulaga tofi, a o lea foi sa maua sa e auai ma saga se i fai se saunoaga i lea vaega. Manaia sa i ai le avanoa e auai ai foi i le credential presentation o mea ia o credential. E i ai le tusi a le Malo e aumai i lana High Commissioner e ave po o le Ambassador foi e tuu atu i le Faauluuluga foi o le atunuu ina ia talia aloaia ai lona auai mai totonu i faiga vafealoai a Malo. Ia ua oo foi lea o se ceremony faapea se, a, se, ia na o le 15 minute le umi. O atu feiloai sa auai le Afioga ia Masaga, ia faapea le faletua ia o Nofoalo, ia ma maua le avanoa ou te i ai, ia faatasi foi ma le sui po o le Deputy Komesina a Samoa ia Robert po Misa Robert Aiono. Ia ma le konesula mai Aukilani sa auai foi ia Afemata Balsalue le Malu, Faapo le Lua, ia Sakai o le Malu, atonu o le suafa atoa lena o le toeaina sa i ai. Ia o ia le konesula mai Aukilani, na sa i ai i le feiloaiga lea i le taeao. Manaia foi e o atu ia tu ma aga faamaoni foi lele masani ai ae fai le haka ia ma po le faafeiloai mai ma aumai ia. Ia mataulia la ua o atu nei i le taeao la i Tim, ia faapuupuu loa fai loa lea fai ai loa i lalo o le faapaologa na i luma o le fale tele foi lele lea i Talane o le Basin Reserve. Ia na faatino lava lea ua talofa i le malulu o le taeao ae fai mai le itu i la e leai ni ofu nai taulelea ia e faia le ia na fai lava lea le tu masani e tuu i lalo le ia alu atu saga piki i luga ia masaga piki i luga ia na uma loa lea avatu matou i totonu ia fai ai loa lea feiloaiga ma le Kovana Dame Cindy Kiro ia ma lona alii, ia faatasi ma le aufaigaluega i totonu lava o le, o le, o le a foi le latou maota lea, ia faapea ma nisi o sui o le Matagaluega o le, o le Ministry of Foreign Affairs. Ia, tulaga masani e fai atu le lauga a le, a le Komesina po o le Amepasa, ia aumai ai le tusi lena mai le Malo o Samoa ona toaao atu lea i o i le i le Kovana, ia ae fai mai foi le lauga a le Kovana latou e talia aloaia ai le le auai atu faatasi atu o le o le sui lea o le Malo. Ia ae manaia la le saunoaga a Cindy, ia na aumai ai loa otooto mai e ia le a foi le talaaga o Amasaga o aoga i lalo nei i Timaru Boys High ia ma le Otago University. Ia faatasi ai ma lona o le 1976 ea lena na faapea na i ai nei i Niu Sila i le taimi muamua lena i le a foi le taumafaiga o le Ofisa i faamautu le Ofisa i le taimi ua amata ai le tatou Komesina i inei i Niu Sila. Ia na maua uma e le, ia ou te le iloa po o ai na faia le sailiga mo ia faamaumauga. Ia faatasi ai ma le tala fiafia a le Kovana i le taimi lea na i ai i Samoa. Manaia le o i Samoa. Ia ma tau mai se tasi foi o lana aufaigaluega sa i ai i le aso lea, o Alice Ropata. Ia e sau mai Magiagi. Ia sa i ai le aumalaga a le Kovana i le taimi lea i Samoa, o fiafia lava la e o atu nei foi i isi afioaga e pei o Savaii. Ia ae i ai foi ma aiga o si teine lea o Alice. Ia na ua manaia e I totonu lava la o le feiloaiga lea i le taeao lea, e toatolu tagata na i ai, o tagata Samoa. O Alice ma le isi tamaitai ua galo i te au le igoa, o ia na sa faafeiloai ia ma fai le briefing foi lele i le e tau mai tagata le mea e tupu i le aso lea, ia ma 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 foi ma Pati Gagau. O Pati Gagau sa faigaluega i le Foreign Affairs, o lea foi na galue i le Ofisa o le Komesina a Niu Sila i Samoa, ia lea ua toe foi mai nei. Ia sa i ai foi la matou faatasi i le aso lea. Ia manaia le vaai atu, ua toatele foi tatou tagata lea ua i ai i totonu o tulaga faapea. A o le manaia lena o le tulaga lea ua i ai le tupu ae o tatou, ia matou foi o Ella lea sa te i ai. Ua fesili atu le isi tamaitai na, e te silafia Ella mai, oi o lau uo lelei lava. Ia o Ella foi la, ia la ua i Papua New Guinea foi, ia la foi faigaluega i le a foi le Komesina i le Ministry of Foreign Affairs ai foi a Niu Sila. Ia manaia le faaali lona aga fiafia e feloai ma le tatou Head of State po o le le Taitai o Samoa. ia i malaga na, ia ma e fiafia foi ia i le vaai tusa o le feiloaiga i le taeao lea. Fai mai lana ia tala, e ese lava le tatou mafutaga a Niu Sila ma Samoa ma motu o le Pasefika i lo isi nuu foi lele ma Niu Sila. Ia la e iloa ai ia, ia ua o le Maori a, ia o la e talanoa mo ia faa-Polinisia i logona faa-Polinisia. Ia pei o le manaia na, ia na uma la ia, aua e na o le 15 minute le, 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 foi le umi o le, ia na aumai loa lea ma le, ma le aulia i le afiafi i le afa o le 5 o le aso a lea. Ia ona o atu loa lea e fai le dinner o le faaafe lena a le Kovana e le gata la ia Amasaga ma le Komesina a Samoa, ae i ai foi ma isi tagata sa faia latou ceremony feiloai ma le Kovana i le aso atoa lea. Pe maua le isi toaono. Toatele o latou o le Bangladesh, o Singapore, o le Korea Airways, ia ma isi tagata ia, e omai mai i Australia. Tusa o sui a Malo ia e aumai faamautu i Australia, ae vaai mai e latou ma latou tagata i inei i Niu Sila. E matalanoa ma le isi toeaina na e na i Bangladesh, ae fai mai o ia foi e vaaia latou tagata i Samoa, i isi taimi na malaga lea i Samoa e feiloai ai foi ma tau o too ia lea, ioe. Ia, e tele tele galuega a isi ia e feoai i le Pasifika ona o le tau vaai o latou foi atunuu. Ia o le le lava o le tupe e fai se isi ofisa e o ae ave i se isi ae vaai tele atu e latou. Ia na iu uma lea i le afiafi la lea ua toe o atu nei. Ia le umi lava na fai, ia te iloa foi la taliga Malo mea faapea, te alu atu ae aumai ni sanumisi. O la e te sau atu faapea, ia manaia nei se mea foi lele e sau ia le na o sanumisi lava mea e pasi mai ma na tamai. Ia na fai ai foi lea ia mingle, feloai solo ma tagata, talatalanoa. Uma loa lea fai mai loa ma le aufaipese a le a le Kovana ma le latou vaega lea, ae ta mai le kikala e foi kitara e Alice Ropata. Ia uso mai latou waiata e lua na uma le saunoaga, ia fai mai loa ma le tala a le a le Kovana. Ia, o lena outou silasila mai o isi tu ma aganuu na na matou e fai matou talanoa ia ma, ma usu le matou pese. A lea la avatu le avanoa ia outou, ia a i ai foi i outou tou aganuu e fia, ia le avanoa lea mo outou. Ia pasi mai loa tutu uma tilotilo le isi i le isi, ia faapea usu loa se matou pese a, ia ua alu loa aumai le kitala ai foi ia, ia usu ai loa le matou pese savalivali means go for a walk, tautalatala means too much talk. Manaia la tou fai pese. Manaia, ia, o le faalavelave e le i lelei le matou aufaipese e faataia foi te au usu le pese i le taimi lea, ia ma le pese foi lele ua faafetai, ua faafetai. Ia o pese na na fai ai pese o waiata na e o mafaufau mai le tatou faili pe ana i ai e ia a mea sili lea ua taumafai. Ua laki o le kikala, a, na na tau feoloolo pe paleni lava le leo o le kikala ia. E talitonu na sa lelei ia. Leai, faalogologo mai le matou aufaipese faapea, vaai la ua fai mai le tala a le tatou aufaipese. Ia, o le aufaipese lena a Masaga ia ma a foi Afemata Palesolue mai Aukilani. Ia ma le kitala lea, ia aua e le iloa ai se upu o le pese lea. Ae leai, manaia foi mo le avanoa. Ae mulimuli ane, ae te i ua sau loa le Alice Ropata fai mai, Amasaga, ua ta feiloai muamua. Ou fai atu, ou vaai atu ai ia oe sao pei o ia lea na ono mai faigaluega i le Kovana i o i le ofisa lea, a, malaga i Samoa, e sau mai Magiagi. Oh. Fai mai ma lana tala, e masani o alu atu e avatu ma te atu ma Nick Leckett fai le interview sa faigaluega i le Porirua City Council. Fai atu sao lava lau vaai. Ou fai atu loa vaai, e i ai se taimi ou te manao mai se tua party mai e mai e feoai ai matamata i le fanua, ou te le i lau fanua e. Mai e avili mai na fai laia o se, ia, o lona uiga i se taimi o muamua ia vaai nisi fia oo na pe lesitala igoa na fai lea o le tatou tour party so aua lea ua i ai le tatou sootaga lea i o. Se i o isi e le i fia oo i totonu o le fanua lea ae le i i ai lava ma se avanoa e. Sao lelei. Ia lea ua maua le isi tatou tagata lea e mafai ona fai, ia a o le magiagi, sau mai magiagi. Manaia tele o le faalogologo atu e i ai nai tagata tatou nei e galulue ai. Ia na, tau tele iloa ana le ana le oo foi masaga e tele silafia o la e i ai nai tatou tagata i faigaluega ai ia foi auaunaga. Manaia, e ese foi a ia ia tulaga foi lele, me na o tatou tala faalogo i ai ae le i vaai, ia lea ua ta vaai foi. E manaia, pei o le tulaga lena na oo i ai le taeao lena. E pei lea sa i ai foi faatasiga sa fai A, e i ai foi nisi mea na fai ai i le aso lea. Oi lea na taua lea na fai le afiafi a. Ae i ai le vaega lea foi e pei ona i ai le ona o lea ta te i ai i le mataupu lea i le Afioga foi i le Komesina o Samoa, ia pei o lea na faasalalau ai le vaega lea a le mafutaga a faifeau o Masaga ma Nu'u. O maua foi le taimi e toe faamanatu ai le latou faasilasilaga lea mafutaga faifeau soofaatasi o Wellington e Porirua ma le Hutt Valley. Ia lea e i ai le latou faamanatu lea e valaau ma le agaga faaaloalo tele i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i le laumua nei i Wellington. Ia e afifio mai ma talaaao mai i le o le a faataunuuina le feiloaiga ma lana afioga i le matua usoalii a Masaga Faamatala-upu Toleafoa, le High Komesina o Samoa i Niu Sila nei, ia i le aso Lua o lumanai nei 15 o Aukuso i le itula e 6 i le afiafi i le Ekalesia EFKS, Cannons Creek i Porirua. Ia ma o lea polokalame e amataina le sauniga lotu e taitaia lava le mafutaga a faifeau soofaatasi. Ia ona sosoo ai lea ma le ava o le feiloaiga, taumafataga, ia ma faaaloaloga e pei ona masani ai. Ia, e, atonu o lea vaato lea e tatala uma i so o se tasi e mafai ona fia auai i le faamoemoe lea ua valaau mai le mafutaga faifeau mo le feiloaiga ma le Afioga i le Komesina. Ua vaavaai atu i le kalena o le Pisi a taunu. Pisi a ma le aso na taunuu ai ma. O le mea ia, o le tulaga la i ai. Ioe. Maua pea le soifua laulelei ina ia mafai ona faataunuu galuega. Ia, o le, o lea sa pe avatu ai foi se lua faatalanoaga ma le Pulenuu o Porirua lea sa, sa e fuafua mo le aso. Ua le mafai ona faataunuu i le aso Lua leaga lea sa ou i o le, i le, le foi sauniga lena. A lea e tuu nei e fai i le 1 i le aoauli, ia se i talatalanoa foi i tulaga o taualumaga o galuega a le Pulenuu nei, Puleganuu i Porirua i le 1 i le aoauli nei. O lea ua fesuiai ma le polokalame a Lauano lea e masani ona fai o le lalolagi mo aso, i aso nei. O lea ua tuu mai i luma i le 11 i le taeao nei, ia ae ma talanoa maua ma le Pulenuu i le 1 i le aoauli. Malo. Ia, e i ai foi le faasilasilaga lea e avatu mai le University o Victoria, o la latou, o le Pasifika Road Show Information Evenings, ia pei o afiafi ia e fai ai latou faamatalaga e oo atu ai i vaega eseese ia taitasi i totonu o Wellington, ia ma le itumalo atoa e faatino ai latou faalauiloa ia, ia mo nisi foi o fia auai pe fia ae mai i le Universite i lea foi tausaga, ia. Na e vaai atu pei ona e amata i le aso 29 Aokuso, a ia Holofanua, ia ona sau ai lea Lower Hutt i le aso 30 Aokuso, ae Upper Hutt i le aso Tofi 31, ia sau lea Porirua i le aso 5 o Setema, Kapiti i le aso 6 o Setema, Wairarapa i le aso 7 o Setema, ia ma le Wellington Region 13 o Setema. O taimi e fai ai o le 6 i le 8 i afiafi. A o lea o le a fai ma avatu o le tatou faasalalau le ia taimi nei e faamanatu atu ai. Manaia foi mo tatou, mataulia o lea e fai le paaga a le tatou leitio ma le Victoria University. O le faanaunautaiga lava ina ia taumafai e ausia ia e alo ma fanau a tatou lea i aoga i le tulaga o university. Ia aua foi le lumanai o le tagata lava latou, ia aemaise foi aiga, ia aemaise tatou atunuu foi. I le tou faalogologo mai e leai isi tagata ia ua faigaluega i tulaga maualuluga o le Malo, ia o tagata uma na na aooga i Universite ma o le mea na e tau faamalosiau atu foi ina ia mafai ona auai nisi o matua ia ma aiga ia ma alo ma fanau i totonu o kolisi e faalogologo ma iloa ai foi po o a ni mea aua o lea e vaai atu o lea e faatalanoa ai ma sikolasipi. O le isi vaega taua na ae auai, fesili faapefea ona maua e matou tamaiti aoga ia sikolasipi, ia ona e fuafua mamao atu lea i ai. Ia a faapea ua aoga foi ni alo, ia fesili atonu e mafai lava ona talosaga i nisi o sikolasipi o maua i le taimi lena. Ia, manaia. Manaia le taua faamanatu. Ia, aemaise foi o le lua talanoaga i lenei taeao ma le Afioga i le Tamaitai Minisita ia Barbara Edmonds. Manaia foi le faalogologo mai i le tele o mataupu sa oulua talanoaina. Manaia, ia. E ma, sa, o le mataulia foi o Barbara Edmonds o lo o Minisita tatou Ofisa o Tagata Atumotu o le Pasifika, Ministry of Pacific Peoples, ia, Minisita o le Department of Internal Affairs, o le lotoifale o tatou, le ofisa le, ia, o le Minisita o le Economic Development, ia, o le atinaega lena o le tamaoaiga o Niu Sila, ia, ma le Ofisa o Lafoga, foi lele IRD, Department of Internal Atonu o vaega uma ia e lea e i ai nei le Minisita, lea la ua faaopoopo atu mulimuli le IRD a, le Ofisa o Lafoga. Ia na ou fai atu ia Papu, ua talofa atu ia oe, ua tele tele nei galuega e le gata i ina, ae i ai ma ona o tiute foi lele faa-Minisita Lagolago. E i ai la le tulaga o fale, housing, a. Ma tupe. Ia, ma tupe, le Minister of Finance, le Associate Minister of Finance. Ia atonu o tofiga uma ia ua tuu iā ia, o lea la na ou ula i ai i le taeao nei, tulou lava, ou fai atu, pei lava oe o Stephen Joyce, o le Minisita lena sa le National i le tausaga ia ua mavae, a. O le leai lava o se isi mea faaopoopo, ia tuu ia Stephen Joyce, tuu ia Stephen Joyce, pei o le troubleshooter lena, ia lea la ua tau maua atu ai Barbara Edmond. Ia atonu e ala foi ona ave e le Palemia ia isi tofiga ia, ua iloa e na te gafatia, e mafai ona ia faia. Aua e leai se aoga tuu atu ai ae le taitai mafai ona faatino. Ia la e tamoemoe lava ia Barbara i le taimi nei e le i oo i le taimi e fiu ai, ia ae atonu e augofie foi e avatu. Ia ae avatu foi la le Minisita o Lafoga, ia e masani aua sa, o ia sa fautuaina le CEO i le taimi e tele, ia na faigaluega ai foi lea i le Minisita i totonu o le Palemene ae le i avea ma faipule. A, ia e faigofie lava la ia ia le tulaga lena e fesoasoani. Ia pau lava le mea o le tele o Matagaluega e tauave. Ia a o lea foi ua maua atu i le talanoaga i le taeao nei, ia o ia foi la e Deputy Campaign Manager i le faiga tau, a, faiga o faatosina mo le palota i le latou pati. Ia o le tele lena o, ia ai na e maua mai nisi o le talanoaga i le taeao nei. Ia, manaia le faalogologo atu foi i le talanoaga, aemaise o vaega taitasi na ua e aulilia, Saga. Ia, aemaise foi la o, ia atonu e faatea atu e ia le vaega ia pei ona lua talanoa i le mataupu lea pei ua laualuga se tasi o mataupu lea e tele ina talanoa ai i le Matagaluega lea, o lea e fitoitonu foi ia te ia le Matagaluega o Tagata Pasefika, ia, aemaise foi o tupe na faaalu. Ua aoga foi, o lea e fesili sao le Minisita o lea o ia e ana le Matagaluega lea, ma e sao ai sona finagalo i lea vaega. Ioe, e i ai le tala lea e pisa ai nei foi pisopiso o ia leitio ma TV nei i Niu Sila, o le faaaogasese o tupe a le aufailafoga i le Minisita lea. E $40,000 le tupe lea na faapea na faaalu e fai ai le faamavaega ia ma le le sa taiulu i le galuega muamua o le afioga ia Leauanae Laulu Mac Leauanae. Ia sa uma ona alu ese atu ma le ministry lea, ae i ai lona tofiga fou i le Ministry of Culture and Heritage. E ese le vaega tupe na alu i le ina ua faamavae mai, ae toe alu foi fai le isi feiloaiga i o, ia toe alu ai a. Nana fai ai le suesuega a le Ofisa Ulu o le Malo o Niu Sila, le Services Commission, Public Services Commission. Ia ma latou fai le faaiuga tele tupe ua maumau a le aufailafoga i tonu ia na fai i i le faalua le tupe. Pei la ona saunoa le Minisita, fai lava sina faanoanoa ia i le tulaga na i ai. O le le lelei o le vaaiga ma le faiga o tonu lea na ala ai ona oo le, le faaalu tupe faapea le, i le maualuga. Ua uma foi ona faaali lona le fiafia i ai, ia, ae laki, e fai alu atu papa, ua uma ona tupu le mea lea. O le masina o Oketopa i le tausaga lea na tea na fai ai, ia fai ma le suesuega, lea la faatoa sau nei la le, ua uma le suesuega na fai, lea la aumai ai ia faamatalaga a le Pule Sili o le Komesina o le o le a foi le Ofisa Ulu lea o le Malo i le tulaga na i ai. Ia, ae aumai ai i totonu o otootoga o le $40,000 lea, o isi tupe na alu i faapasese. E aumai ai tagata o lona aiga, o isi tupe na alu e fai ai mo mea o faatauga o mea a tatou, mea alofa faa tatou tu ma aga faa-Samoa. Ia o mea uma na na ua faailoa e mulimuli, ia ua toe totogi mai la e foi e la auana ai e tupe ia o le toe faaola mai tupe na lea na alu iā ia ma lona aiga, ia ma meaalofa la ia na alu ai. O le o le a foi o le mea la lea e talanoa ai Papa e lavea ai foi la ma ma le faauluuluga o le ofisa lea ua i nei, aua e alu atu ia ua uma ona tupu mea nei, Stain o ai foi o Geraldine Clifford. Ia o lea la ua ua fai le le laua tonu e toe faatulaga lelei ia aiaiga o faiga o galuega o mea nei. Aua la e maua atu le lipoti, o isi mea ia na tupu, e ala ona tupu faapea, e le i i ai se paketi na na faatulaga. A o mea faapea, e tatau ona tusi lelei lava le pepa faapea o le o le tau lea o le mea lea o le a fai, o le tupe lea e moomia ona ave lea po o ai e i ai le authority, a, e i ai le pei leai lava tatau e faa... Aua e pei e foliga mai lau faitau atu, o isi o mea ia e le i iloa e le Chief Finance Officer. Tagata le faauluulu i le vaaiga o tupe. E vaaiga o tupe. Aua ana ave i le amataga, e faapea mai lana tala e leai, e le fetaui ma le, ma le tulaga lea e i ai. Ia, ua nofo lava ia tagata fai le tonu ia ma alu ai lava faapea. Ia lea la ua maua, le iloa la po o ai ua siakia lea ua maua ai, aua o le OIA ia o le Official Information Act. Information Request lea na, lea na, na foi na maua ai la ia o ituaiga faamaumauga nei. Ia lea ua vevesi ai foi, tele le pisopiso o leitio o le faapea o le faamaumau tupe o lenei ofisa. Ia. Ae ou nofo ou mafaufau ou tago lea e tuutuu faafeagai ia, ia mea, e moi e pe a e vaai i le mea, e le fetaui. Ae a vaai i le 40,000 ma le handshake pe a fai nei isi tagata ia ae te i tuli mai le galuega, ia e i ai le isi tagata lea talu ai, e afa miliona na ave i ai. Ia. E alu ese ma le galuega a, a o lea na faamavae, ia ua faalavelave ua sese le faiga o mea ia, lea ua sau tele lava le sauga lea, ia le talanoaga o le mataupu i luga o alaleo. Pea ia na ave i ai e faa sona totogi foi pay off a, atonu e le isi ni, ni tala. Te iloa na ave faapea o lana ponesi na e 40,000 e leai nisi talanoa ai. Ia. Ia leaga lea ua faapea, ia ua o fai le o aiga, o tupe na alu, o mea ia. Pasese. Leai, atonu e, aua lea ua uma toe faatalatalanoa foi ma le latou Matagaluega, o isi mea ia mo tatou foi Pasefika mai outou o faalogologo mai, aemaise a tatou Pasefika, e vaavaai vale ia o le o tagata papalagi a tatou ma tatou mea e fai e alu ai tupe, e tatau lava ona fai fuafua lelei ina ia aua ne i toe maua i tulaga lea. A. Ia aua e lea ua fai mai nei la le Taitai o le Act, a omai i totonu se faigamalo e aveese le Ministry of Pacific People. Aveese Matagaluega lea o tatou tagata Pasifika. E le toe i ai se Matagaluega faapea. Ia vaai, na ala ona fai nei tala ona o le mea nei e 40,000 le mea sese, ae lea fai mai e aveese le Ministry. Ia e manaia le saunoaga a Barbara i le tele, e le faapea o le tagata le pe fia ni tagata na faia lenei faaiuga a, Ae o le vaavaai lea i taimi o le Koviti i le tulai mai foi o le o le aoga o vaega nei a sa sa aoga e fai mo faasalalauga ma le tele o vaega e fesoasoani mo tatou tagata Pasefika. Ia e le gata i lea o le tulaga i le i le afā lea i nai tagata ia faigaluega faavaitaimi a. Ia pei o vaega na ia e aoga ai faalapotopotoga ma Matagaluega nei fesoasoani mo tatou tagata e nai lo faapea lea ua la aveese ia lona uiga tele lena. Ia, o faiga polokiki i nei taimi o la e tau sue ni tagata palota, ia o lea o le a soo ona lafo ai lava nei tala. Ia a faapea o oe le Pasefika ae faalogo i le ituaiga mea na e maua, ia e te iloa lau palota e tatau ona fai. Mea palota. Ae pei o le, o le, o le mataupu lena lea e laualuga foi i lenei vaiaso, pei ua pisi ai tagata e talatalanoa ma manaia. Ia na mata le isi vaega o lona galuega e o lo o vaavaai ai, ia, na amata mai lea e le, e le Economic Development, aua lea ua uma ona talanoa i mea tau Pasefika. Ia, na taua i ai la le malaga lea e o o nai tinā le aufaipisinisi o i Ausetalia i le faaiuga o le vaiaso nei. Ia, na toe foi mai lea i le vaiaso lea, a o lea e vaai atu i le, i le foi le faatulagaga o polokalame, o le Aso Faraile lea e toe maua foi le avanoa talatalanoa ai ma Barbara. Ia, na sau lea e fai mai sana tala i le aumalaga lea na o e ai i Ausetalia i le itupa o tamaitai. Na te ave ni latou a foi ni ituaiga atinae o galulue ai latou ma pisinisi. Ia o le auala foi lena e a foi e mafai ai ona faasoa i o ma maua ai foi a maua ai ni faatauga o ni oloa e anu agai i Ausetalia. Ia, e lelei e e lelei le o e faatau oloa aua le o atu ma o e ave i pisinisi i o a. I te o atu ma gau atu ai ma na foi. E toe foi mai fesoasoani i tamaoaiga o Ia na, ia na la na ou fai atu le i ai tou atinae lea tau fai tou kamupani suisui lea tau fai. Atonu a vave na lelei outou ma fai se fai faalesi tou trademark i tou laei na la sui. Ia na ave lea i ai pe maua sou avanoa po o se isi o sui o outou e o faatasi i se malaga i faalauiloa le matou pisinisi. Ia talosia ia. Na, ia. E isi, se vaega lua talanoa ai masaga o le tulaga i pei foi o le, i totonu o le Matagaluega lea o le DIA, le foi Matagaluega ia o mataupu o le lotoifale, aemaise o lea foi sa ia taua ai vaega o o lo o pisi ai sitiseni ma tulaga faapena i tusi folau, o lo o taumafai e Sa, o vaega na o lo o taumafai ina faanofo lelei, tele ina vevesi ai foi ia Ia atonu e i ai tala foi ia, tala fou ia lea e alu atu nei foi talu ai e i ai nai tagata Saina lea na omai nei. Ia, e le umi lava le faigaluega ae fai ua leai se galuega. A lea na omai ua fia afe tupe lea na totogi i tagata ia na aumai ai nei. Ia ma taimi lea faaalu i le faiga o passport ma mea faapena. E i ai la isi vaega na o lo o fesoasoani ai foi le latou ofisa ina ia tau foia le faaletonu na. Ia o vaega uma na o lea e tau agai i ai le latou foi galuega i le tulaga o le Department of Internal Affairs. Ia, talanoa ma le IRD, na ou talanoa lea i le tulaga o lafoga. Aua nei pisi foi latou i le wealth tax lea na taumafai mai le isi Minisita muamua ma le capital gains tax. Ia, la e fai mai le tala a Papa, ia, ua uma ona saunoa le matou Palemia. Ia, o le tonu lena lea ua i ai nei, o faatasi le foi le tala lena a le Palemia. I le palota lea e a foi i le paeaiga lea e finau atu ai nei e fai le faatosina, e le lotea le vaega lena o le wealth tax ma le capital gain tax. Tusa o le mo le faafofoga a le atunuu, o le wealth tax, o lea e taufai ina ia fai se lafoga i latou e tele tele a latou tupe, ina ia fai tau faapaleni ai aua e toatele le aumatitiva, ia ae na o le si tamai pasene pe 10 ea pasene lea e nonofo ma le tele o tamaoaiga i tulaga o tupe i inei i Niu Sila. O na la sa tau fai le polokalame a le Minisita lea sa i ai nei ma le Minisita o Tupe i le Faigamalo a le Labour, ina ia fai se polisi e fai ai lafoga a tagata nei. Ia lea ua uma ona saunoa le Palemia o Chris Hipkins le e leai, e le lotea le vaega na, e le o faamuamua i le taimi nei, faamuamua le tau o le soifuaga mo tagata Niu Sila, ona na e agai ai le a. Ia, o la la e, o tali foi la na Barbara fai mai, ia aua lea ua Minisita nei, ia lea ua taatia faapena lena mataupu e leai se isi o toe talanoa i ai i le matou pati. Ia, e foi la le vaega lea e pei ona Minisita Lagolago i fale mo le housing. Le i le review po o le iloiloga lea o le mo retirement village a, mo tagata foi ia nofoaga e ave ai nai tagata ia ua matutua ma tagata malolo retire. O le, o le lelei ia o le, o le taiulu o le retirement village taimi nei o Jane Wrightson, o ia lea sa CEO muamua o le New Zealand On Air. Tele na faia review la la e maua i papa le faamatalaga na o lo o vaavaai i le tausiga o tagata i totonu o nofoaga e tau o retirement village. E i ai kamupani na o latou e ona e te alu faatau ai lau fale a. Ia, na vaai lea latou tausi ai oe i totonu o le fale lea. O le faalavelave la la e pei e tele na finau ai isi ma faaalia le latou le fiafia. A faapea e sii i luga le tau o le fale lea i totonu o le 5 tausaga, ae faapea e te alu ese ua e maliu a, na omai laia e avatu i lou aiga, pe a faapea na o le tupe lea na faatau ai a, ae taofi e latou le siitaga lea na i ai i le capital gains, aua e siisii i luga le tau o fale a. Ia, ma le isi vaega lea na taua, o le repair o mea i totonu o le fale. E toe totogi e le tagata lea e nofo ai ae le totogi e latou. Ia o isi mea na la e fai mai papa o la e taumafai e sui le Tulafono. E te i ai loa i totonu a pei o le fale lea ua faatau e latou a, po ua e faatau, o latou la e tatau ona vaaia ia property po o mea e tupu i le wall, ia po o gaumu. Ia atonu a faapea e i ai nisi o tatou au faafofoga e i ai nisi o tou aiga po o faatau foi se fale faapea, ia fai ma faalogologo e vaavaai i luga o le website a le le seniors a ia tagata matutua, ona ua i ai isi faamaumauga o mea ia lea e taumafai e faaleleia. Ia o na la e galue foi ia Papa i lana ia Manaia tele. Pitolaau na e. Aua e moni o tatou, o tatou tagata matua e tele ina nonofo e tausi ai tatou. Ia, a o le vaavaai i le lumanai, ia, tele ina faigaluega ma tulaga faapena, ia e ono oo lava i ai i totonu o ia foi fale ma nofoaga. Ia, o le, o le palota, faiga palota lea na lua talanoa ai foi. Ua amata ona fai o ia la la e foi e toalua laua foi o Megan Wood la e taiulu ia o ia e lagolago i ai i le faiga ia lea ua amata ona talatalanoa foi i mea o tulaga o palota. Faaiuga o le masina nei e tulai ai le foi le Palemene i le Maota Fono, ia ona o loa laia mo ia la o le Minisita e faaauau lava galuega tumau a le Minisita latou, ia ae tele taimi o le a i ai i lona ia itumalo e fai ai ma faiga palota, ia ma isi fono la i mea ia e tele ina feoai ai i Niu Sila atoa e fai i luga o le Zoom. Ia atonu e laki foi i nei aso ua i ai tekinolosi ia talu mai le Koviti, lea ua masani ai tagata e faaaoga a. Ia o na la e le tele ina fealuai, ia ae vaai foi lava i lona ia itumalo e tausi foi e fai lana ia campaign e le aoga le te u campaign, campaign isi mea ae sau ae lusi le nofoa i ae talu fai ma vaavaai lou itumalo. Ia, aemaise o le Aso Toonai nei na faapea e faatu ai, a, o lea e faatu ai latou. Ia, laupapa foi lea e tosi ai lo, ia, lona, fai lona ata ma a ni faasino i Ia ma fai mai ai le latou website na i ai uma ai ia vaega na. Ia, o le tulaga lena lea ua i ai le tatou faipule mai nei Mana lea e faatalanoa, o le Minisita lea lea ma talanoa atu ai nei. Ia latou silasila foi i ai. O le uluai vaiaso talu ai lea sa fai ai lana launch ai lana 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 faatosina. Ia faatosina. Ia na sa i ai foi nisi o le malu o le tatou tagata sa i ai. Ia, tatou vaavaai po o i ai isi sui o tatou Pasefika o lo o taufetuli foi. O lea se i fuafua ia ni tagata foi e mafai ona faatalanoa atu e fuafua i taimi o tatou polokalame. Manao Masaga se i vaea foi o le ta talanoaga ia ona toe foi mai lea e faaauau isi vaega ia o le polokalame. Samoa. Ua avea taua e ona le fanua Po o tausitia le igoa taua Po o tausoloia o i tupulaga e O te ole ina ne i e fia faa Europa E naunau ia e maua le poto sili, sili, sili Aua ne i aoao na o lou ulu A ia sili, sili lou loto. Tupulaga o Samoa e o te ole Ole ai ina ne i sili au tupe i lou tiute Pe e Ia, lea ua toe faaauau atu le polokalame o Tala Laualuga o le vaiaso mo lenei foi taeao. Manaia foi vaega pei ona taua e e le Afioga i le Tamaitai Minisita i tulaga foi o galuega ia e faatino nei i Porirua, lea faapea 136 miliona tālā o lo o faaalu, aemaise lava galuega o fouga o toe suiga o paipa ia i lalo i i fea i Champion Street lea na taua a. Ioe, tele ia galuega na na fai, lea la ua maea nei na fai, o lea ua tafe lelei ai le vai ma ua le tele na lolo ai ia isi vaega ia i aoga lea e palasi atu i ai le tele o e alu i ai le vai. Ia, o lea la e ua fiafia ua mafai ai ona amata loa ona fau fale, aua e le mafai ona fau ni fale a la e le lelei lalo i alavai lea e alu ai le vai a. Ia lea la ua amata ona faaalu i luma le galuega lena a le Kāinga Ora lea e nafa ma le fauga o fale i inei. Ia atonu o lea o le a tatou amata tatou vaai atu i le tele o fale lea o le a o i luga aua o lea ua mautu tasi lava le mea, a maua le aufaigaluega e fai fale, ia ona vave lava lea ona alu le galuega lena. Atonu e maua se faaopoopoga pe a ma talanoa ma le pulenuu nei i le tasi. Ia. Ia aua o la e manao ia Anita ia fai totonu o le 15 tausaga ae le o le 25 tausaga lea e talanoa ai le kāinga ola. Ia aua e 20 i le 25 tausaga lea e faapea e fai uma ai galuega nei. Ia a o lea e manao le pulenuu e fai totonu o le 15 tausaga. Faatupe mai i luma. Ia, so o se tagata lava e tauva e i ai faamoemoega lea foi na fesiligia ai le Tamaitai Minisita i ni ona faanaunauga ma faamoemoega foi lea i le toe pale mai a po o a vaega o fia naunau faaleleia mo lona ia itumalo, ia aemaise lava la e pei o tulaga o fale nei na ia taua, ia o meaai po o lunches ia e faaauau pea mo tamaiti aoga i aoga ia pei ona taua a. O lea e tau ataata mai i lana saunoaga na ia mea ua uma ona latou faia o totogi, a, o tagata totogi maualalo, o mea na lea e fai e latou, aemaise lava mo ia i le itumalo. Ia o galuega na latou e fai taumafai e fai ia mea e lelei ai tagata lautele i totonu nei, nei le tagata Pasefika. Ia se i tatou vaai po o a isi vaega ia aua o lea o le a sau nei le faatosina, tatou iloa lea po o a polisi a latou lea o le a finauaia ai le mo le faiga palota. ia ona tatalo loa lea e toe pale mai ia la ia foi sui usufono ia aua o taimi e tele foi ina fesuiai ai o isi e le toe sao mai o isi e leai. Ia aemaise foi la latou polisi ia i taimi nei o le winter energy payments a o nai tupe ia faaopoopoga e maua e totogi ai le pili o Aua o la ua fai mai ia o le Act lava lea e tele ina aumai aumai e aveese taofi le tupe lena, taofi se mau payments ia na fai mai a. Ia pei o vaega na o la e tau faamanatu mai. Ae e oo loa i le taimi e fai ai ia faatosina, e i ai le taimi e toe talanoa atu i Barbara, e sau la o le foi lona tofiga o le sui usufono i inei, ia ona talanoa loa lea ma faamalamalama atu vaega ma fai ai ia tala a lea sa ou talanoa mulimuli ina ua uma le foi le palota, o lea foi e i ai le tatou faamoemoe e interview taitai o isi pati, pei o le avanoa lena e tele na ave tatou e faatalanoa ai, aemaise lava le National Party tetele. Ia aumai foi tatou faalogologo laia i latou tala e fai i tau faatosina. Manaia tele. Ia, aemaise lava faalogo atu pei ona e taua e totogi ia maualalo nai tagata ia e faia galuega kiligi, faamama, o tagata foi ia pei ni leoleo po, po o security guards, ia pei o vaega uma na lea e pei e agai i ai O tagata uma na o lea e benefit i le faigamalo lea aua na pale mai lava Jacinda i le amataga lava ma lana tala e taumafai e oo mai i le tausaga lea 22 lea na tea. Ua oo mai le totogi i luga i le $20 ma a pese, ia lea ua manaia lava le totogi lenei e tagata. Lea na toe faaopoopo e Chris Hepburn le isi tele o le siitaga lea na i lea ua oo mai i le totogi maualuga le $22.70 ea po o le a le totogi la e i ai. Ae o vaega na na talanoa o tulaga o totogi o tagata, ia aemaise lava fesoasoani lea na maua e tagata a i lalo o le latou faigamalo. Ia fai mai o la e i luga o le latou upega fesootaiga mea uma lava na. Ia o le faalavelave o tatou, seasea e alu se upega fesootaiga e te matamata i Tele na alu Facebook. E faalogologo ae le o le Facebook, faalogologo i le leitio maua ai le tala o mea faapenei. Ia e i ai foi ia, o le vaitaimi foi nei e i ai saunoaga faamavae a faipule ia le a i ai mo. Moni, o le aso 22 o le masina nei e fai ai saunoaga faamavae a Poto Williams ia ma Aupito Williams Sio. A pei o laua na a lea e totoe nei ua uma isi latou saunoaga, ia e faamavae atu ai. O lea foi la na aumai e le Ofisa o William o Aupito i le a foi se invitation e mo se isi o tatou e mafai ona alu atu e tuusao mai lana saunoaga mai le Palemene. Ia, se i vaavaai se isi o tatou ofisa e a foi e auai i le aso lea, le aso 22. Malo. Ia, ae faamanatu pea lava le tulaga le pepa palota, ia manu lava le taua e le faipule, o lau pepa lea, lea mo lea mo outou lea e matapata mai le camera. Ia o le lanu moli lea foi le teutusi e avatu. A faapea e oo mai le taimi lenei a o le tagata e mafai ona e palota ae le i maua lau teutusi lea, o lona uiga, ua ese le tuatusi lena e te i ai. Po ua momoli sese foi e le ave meli lau teutusi i se isi pusa meli. Ae tatau ona e siaki a faapea ua sui le nofoaga e te i ai nei ae le i maua e oe le teutusi lea. O na e o totonu o le teutusi lea, o na e tusi atu ai e faamaonia o oe lea e te nofo i le tuatusi lena. A faapea o le tulaga lena, e leai se mea e te faia. Ae a faapea e le i maua, o lona uiga ai ua sese lau teutusi, a lena, na ua sui le mea e te i ai. E tatau la ona e faafesootai i le ofisa ma e fai i ai, o au lea ua ou i le nofoaga lea, ina ia faasao ai oe i totonu o le lola o le palota. A pei o le tulaga lena e toe faamanatu atu ai. A o le mea taulia pei o le fautuaga mulimuli a le Minisita, faamolemole e palota. Ia lona uiga e le mafai ona e palota pe a leai lou igoa i lou suafa i totonu o le lola. Ia pe sao foi le mea o oe i ai, ia na toe faamanatu atu ai i le polokalame i le taeao nei. Manaia faamanatu. O le a sou finagalo i le polisi le faaolioli a le Vaega Faaupufai a le National i le faasa ai telefoni tonu aua lea foi sa e fesiligia ai ia le tamaitai Minisita i le taeao nei. Toatele alo o fanau aoga a Barbara, po o le a se talanoaga a tamaiti i le fale ae fai mai, e le o popole lava latou e le o talanoa i ai lava polisi a latou aoga la e fai i inei. Ia ma e lelei ia manatu e le o se mea taua lena vaega e faamatala ia. Ia ae sao, toatele lava nisi o faiaoga po o principals a tai tai ulua o aoga, faaali le latou manatu e le tatau ona faapolokiki talanoaga mataupu faapea i aoga i taimi e fai ai faatosina. O lea te i ua lote fua ia, a la ua uma ona i ai ia polisi a aoga e vaai ai le faaaogaina o telefoni i aoga. O isi lava la e iloa e tele atu loa tamaiti aoga e i ai lava le le ato lena e tuu i ai latou telefoni, ia faatoa aumai foi lava pe a uma le aoga i le aso lea. Ia o isi aoga la e i ai mea faapitoa e faaaoga ai telefoni i lea taimi o le A tatou vaai la i le tatou Gagana Samoa app, na o le telefoni e mafai ona faaaoga. O ia afai le Gagana Samoa aoga i le Gagana Samoa i le lesona, ia e manaomia le telefoni e fai ai i le taimi lena. A o lo o faia foi e nisi o aoga ia tulaga ia i nisi o latou polokalame. Ia polokalame e moomia e le tamaitiiti ona alu e i ai ia vaega o le upega tafailagi e vaavaai i ai e fesoasoani i ana suesuega. Ia aua e le o na iga faaaoga lea o Chromebook i isi ituaiga pei o computer e fai ai. Ia a o isi la e faaaoga tatau. Ae i ai foi isi faapea o le manaia o le i ai o le Tulafono lea e faasa ia, ia ona taulai loa lea o le o le a foi mafaufau o le tamaiti i ana meaaoga. Ae aua le toe fai lea ma o si tamaiti na o le pao laitiiti lava ia tepa le telefoni, tepa le telefoni. Ia o isi e tepa atu lava na le telefoni saofai lava lea i le Facebook i 4 itula ae leai se galuega aoga e fai. A faapea e maua ai oe, ia toe, toe vaavaai po o fetaui le mea la e fai pe tatau ona sui. E, aua te, te mulimuli foi i tala a isi, o le faalavelave o le Facebook taimi nei, o tele o isi mea o tala taufaasese, o isi tala e faatiga loto. Ia. Ia te i lava lea ua e stress atu ai fua ma oe. A na e le tilotilo i ai, ia e leai se mea e te afaina ai fua. Moʻi lelei lava. O le, o le iloa faa, faavasega lelei le taimi, a, faatulaga lelei le taimi. Na aumai le telefoni e te telefoni ai ma e talanoa, e le aumai e te faitatala ai ma e faatiga, a, faatiga loto ifo ia te oe i nisi o te. Sao lelei lava. Ia, manaia le fautuaga. O le vaega lea, Masaga, lea e lava e fai sailiiliga ma suesuega e pei o tulaga foi la ia agai i ai le komisi mo vaega ia tau pisinisi. Ia lea foi la e pei e tulimatai e i latou ia mo nonogatupe foi e fai i fale, aemaise ai foi mo teugatupe a tagata taitoatasi, pei o lea e agai foi i ai nisi o latou lava suesuega ma iloiloga. Sa, o lo o e fai ma talatalanoa soo a, e mataulia foi i banks a New Zealand, tusa o le Kiwi Bank, o le Taranaki Savings Bank, o le Cooperative Bank pe o nisi na o bank a ia mo tagata i New Zealand. Sa i ai le tatou Bank of New Zealand, ia la ua le toe agaga BNZ, Bank of New Zealand, ae vaai e tele i Australia. O le ASB Bank, ia o Australia, o le Westpac, Australia, ia ma le ANZ. ANZ. Ia pe la faletupe na o lea ua leva ona fai ma tala faatalanoa a le Malo, ua tatau ona tilotilo totoa po o talafeagai le tulaga o i ai banks ia i taimi ia lea e taugata le tau o le soifuaga, a o lo o maua mai pea le le tele o polofiti a faletupe ia e maua i tausaga taitasi. E i ai la le talitonuga, e le o lava le competition, leaga o faletupe uma ia, e mafai lava ona fai le latou tonu tatou alu ai faapea, ia ona faigofie lava lea ona o ai faapena a. Ia o lea la e tau vaai latou e fai se tonu e tilotilo i faiga o galuega ia, i faiga o loans ma mea faapena, ina ia faigofie ai ona faia galuega a nisi o, aemaise nai tagata e fia faatau fale. Aua o la ua i ai le isi tuutuuga na fai e siaki pe ke gafatia ona e totogia lau loan a. E siaki pe o fia vaai pe o a mea na faaalu ai lau tupe i le 3 masina pe na tea po o le 6 masina. Ia muliga le vaavaaiga o tamaiti laiti foi ia ae e mea lea e tatau ona pule aua e eseese taimi o le soifuaga e manaomia le faaaogaina o le tupe i lea taimi a lea taimi. Ia o le isi, ia o lona fai le mokesi, e taulai loa lea o lau vaai i le mea lena ae tuu isi mea na masani ona fai. Ia o le tulaga la lena lea e taumafai i ai le Commerce Commission po o le vaega lea e vaaia tulaga faapea i le Malo, ina ia vaavaai talanoa ma faletupe, vaavaai po o talafeagai galuega ina ia faafaigofie ai le tulaga tau tupe o aiga. Malo. E i ai le popolega o vaega ia po o iuni a tagata faigaluega i le i te ua i ai se suiga o faigamalo, ia, faapea e oo atu i le 200,000 ia galuega foi ia e ono afaina pe a i ai fesuiaiga ia, ona o maliliega foi ia tuufaatasi a tagata faigaluega mo latou totogi ma tulaga faapena. E sao, e i ai le Tulafono a le Malo lea na pasia o le Fair Pay Agreement. O le isi Tulafono lea a le Malo sa aumai i luga e Wood, o ai foi le isi faipule lea o Minisita lea ua ese, Michael Wood. Manaia ia o lona aumai finauga o le mataupu lea e aumai, ina ia fai ai ia feagaiga a tagata faigaluega le tau o le Fair Pay Agreement, ia talafeagai le totogi o le tagata faigaluega. E le pei o le mea nei muamua e le i ai se Tulafono e aiaia ai vaega ia. Ia, pei o isi galuega na a le faigamalo lea i taumafai ina ia, ia fair le totogi o tagata, ia tau paleni. Lea la ua aumai le manatu o le Itu Agai, a pale mai totonu, e omai e aveese le Tulafono. O lona uiga toe foi foi lea o tagata faigaluega i le tulaga na i ai muamua. E pulea la le galuega pei o lou totogi e $19 i le itula, ia o le tulaga lena e i ai. Ae tatau lava ona i ai le numera maualalo e le mafai ai ona palasi mai i lalo le totogi. E mataulia la i tai tua o le tausaga pe a e vaai i mea i talaaga foi o Niu Sila ia ma ona totogi siitaga o totogi, e pei lava e faatuatuai lava le national ona alu i luga totogi o tagata. A talu ona omai loa le faigamalo i Jacinda o le latou lava lena polomisi o le a taumafai e tuu i luga totogi i luga. Lea la ua manuia ai le toatele. O le popolega la e pei ona taua foi e Papa, ia o lea omai latou fai mai toe aveese le... Ia, e 200,000 tagata o lea e tau faatalanoa le taimi nei le faiga o feagaiga ia a. Aua o lea ua faatali se i pasia le Tulafono. A o lea ua uma le taimi lea o le a fai le palota la e le i uma ona faatalanoa ma saini ia. O lea la e popole po o le a le mea e tupu te i ua omai le faigamalo toe sui atoa e le i... Ia ua tatau ona leva ona vave le faiga. Ia o le faalavelave, o lea na fai lava le finauga o fomai, o faiaoga i totonu. Ia lea la ua pasia e 14% lea ua ua fiafia ai le isi tagata faiaoga e le latou totogi lea ua i ai nei. Ia lea la ua ua loka loa le ua maua ia tulaga na, ia na o le saini o feagaiga ma faamaonia ai ma taatia loa laia. Ia aumai loa laia o isi faigamalo pe a te i ua sao mai i totonu, ia aumai loa lea toe talai, talai ma talai. Ia, se i tatou faatalitali pea, e tatou te iloa la iuga o mea ia pe a i le iuga o le faiga palota. E i ai le vaega foi lea pei se faatosina e, ona e faapea e, a vaega ia o tamai faleoloa laiti foi ia po o dairies ia e faatau atu ai tapaa ma tulaga faapena. Pe i ai se latou faatosina e taumafai e faasao latou faleoloa ma tulaga na e, ona e pei o lea o le a faaitiitia faleoloa e faataga e faatau atu ai tapaa ona o le faanaunauga ina ia oo atu ia po o le 2025, ia ua le toe ulaula se tagata. E i ai le campaign lea e faaalu nei i le taimi nei, po o se e faamatala mai Save Our Stores, tusa o le faaupuga mai, ia sefe tatou faleoloa laiti nei i te i ua tapunia, ia ona o Tulafono ia e tau fai ai le Malo ia foi e aveese mo mea o mataulia foi ua leva ona talanoa Niu Sila ma pasia e oo atu i le 2025, ia ua toe ua leai ni sikaleti e faatau i ni faleoloa. Lea la ua aumai loa le campaign nei, e aumai Save Our Stores, aua a tapuni na, ua leai ni faleoloa e loiga o le a tapuni atu ai ma faleoloa. Ae maua ane, o le tagata lea e faatupea le campaign, ia o le o le company o le o le British American Tobacco New Zealand. Vaai le popoto o nei tagata e o fai fai le campaign le sefe tou faleoloa, ae le iloa lea e taumafai e aua ai ne i tapunia le faatauga atu o taofia le faatauga o sikaleti. E vaai atu lava o le mea lea ua faamaonia e mamai ai tagata ma feoti ai tagata. Ae le popole ai tagata i ola o tagata, se mea e popole ai latou tupe a. Mea lea e tatau foi ona atamamai ai tagata latou, aua te faia le mea e te mai ai ma e maliu ai. Ia a le o isi la e fai lava ae lea ua uma ona fai mai le Malo, a faapea o lena, o le a fai le Tulafono ina ia oo atu i le tausaga lea, ua le toe i ai ni sikaleti e faatau ai nei. Ia, a sau loa le kamupani lea sikaleti, fai mai fai loa i nai faleoloa, ia lea o le a fai le campaign mo outou e sefe ai tou faleoloa. Ia loiga e sefe faleoloa ae le sefea ola o tagata. E sao lelei ia. So, i loiga e tau faapea, it's either your store or my life. A fai se campaign faapena e counter ai le mea lea. Ia aua o le tausaga lea 2025 lea e faatuatuaga i ai. Ae afai a le ia e oo atu ai i ai e le i taitai na ausia le faamoemoe pei ona taumafai i ai ina ia oo atu i ai ua le toe i ai se Mea lea ua leva ona faatulaga mai le goal, a o se mea e agai i ai le Niu Sila. Ia aua e o mea ia e iloga ai foi Niu Sila. Tatou o nuclear free, ia o fea, te i au feala uma i luga tagata o le lalolagi tilotilo mai ia Niu Sila ma mafai ona faia. Ia tuli mai lea o le vaa tau a Niu Sila, Amerika faapea e mafai ona sau taula i inei, ae sau tutu i fafo e le talia. Ia na amata lea ona leaga le fogavaa o tatou ma Amerika. Va, ia a lea ua toe oo mai i le taimi lea, lea foi ua toe tau lelei. O Kilani, o lea e vaavaai atu i le, e i ai tagata ia ona latou fale ia po o apartments ia e tetele tele pili ia e feagai ma latou, lea la ua latou tuuaia ai le pulega a nuu pe po o se pokalame ia e fai e latou ae maua ai latou tupe ae tigaina ai. O le toe fesuiaiga o le faiga o mo rates o fale, ia atonu mo nisi o Aukilani o faafofoga mai, atonu e mafai foi ona tou faasoa mai i tatou polokalame i le ata o le taeao ma aumai foi se tou finagalo po o aafia outou. O lea ua maua atu i nisi o apartments ua matuai taugata le tupe lea ua totogi nei pe a fuafua i le tupe na i ai muamua. Ia, o le isi lena na faapea e sau lava mai le 4360 tausaga ua mavae, ia e oo mai nei ua 14,400. A faapea la oe lea e te nofo i le apartment a lea na e paketi i le 4,000 ma ona tupe, ae sau le isi tupe ua 14, ua e le iloa po o fea mea e sue mai le tupe e totogi ai le, a. Ia, a o le tulaga lena lea ua faapea ua fai lava sina taugata tele, ia o lea ua tau vaavaai po o le a le mea e tatau ona foia ai. O lea ou te manatua, ina ua faitau loa le article lea ua faapea, i le mea lea na tatou i ai muamua, a e faataua le fogafale e tasi, o tausaga mulimuli ane, e totogia le 36,000 o le mea e tau o le corporate fee. O le 36,000 lena e cover ai lau insure i le tausaga ma au rates, ae ave i totonu o le vaega lea. Ia, loiga ae faaopoopo le ituaiga tupe lea, a, e pe a vaavaai, ia e moni lava o lea e maualuga i, ia ae le pei o le... Lona uiga a faapea na e faatau i le afa miliona se, se floor o le mea lea na i fogafale, tausaga uma lava te sue ai le 36,000 totogi i le tau o mea ia, a. Ia, e le gafatia e le tagata foi lele e leai sana pisinisi tele ni tupe e maua ai, pe vaevae le floor aua ua uma ona vaetolu, ona ave lea e rent ai isi e fesoasoani e totogi ai le tupe lea. Ia, mo outou lea ua tigaina e Aukilani, onosai, o vaai o lena e i ai le tou, le tatou le pulenuu fou, talatalanoa ua ala ona latou tausefe outou. Na, ia ua ala e se mea ia fai si tigaina e tele a tagata e tou muamua foi. Ia, o tala i taaloga lenei vaiaso, ia, o lea ua, o nei, o nei le tasi le taaloga mulimuli lea e fai i totonu o Wellingtone, ia ma luga i Aukilani lea, o le isi taaloga na nei i le afiafi o le soka. Atonu o le taimi muamua lea lea o le a toe faatumulia ai tulaga o le soka ma eu le vaai i le numera o tagata lea e o e maimoa i le soka ia ma tagata i luga o TV i aso uma lea talu ona fai mai le soka i inei i Niu Sila. Atonu e faatupulaia ai lava ma tagata e fiafia i le soka i le agai i luma i le vaaiga. A o le tagata lea manumalo, aua o tatou, tasi lava le tatou Malo, le tatou au soka. A o tagata i Malo nei, o le aufaipisinisi, e le au turisi lea omai, o lea na o le faatumulia o le malae, o faleaiga, o pa, o vaega uma na. Matuai fiafia le aufaipisinisi i le fia o miliona lea e sasaa mai totonu o Niu Sila i le taimi nei. Manaia aua o Papa o le economy, o le, o le, o le a foi, o le vaega lea atinaega o tamaoaiga Niu Sila, e fesili ai pe fia se tupe Niu Sila na maua pe a maea nei taamilosaga o soka lea e fai nei, a. Aua o luga i Aukilani, o i Wellington ma le Royal Dunedin, o lea na faaaoga i taaloga a soka. Ia o le matua tele lava o tupe lea e maua ai. Na. Ia, aemaise foi la atonu talosia o le o le toatele lea e moi lava fai mai toeitiiti lava uma ona faatau pepa o le taaloga i le aso. Ia lona uiga tai le taulaga o le a matua tumutumu aua o lea o le a taualuga le fai ma mea faapapa, ia matua tago i ai Wellington e tapena faalelei o le faalauiloaga. E i ai le isi aiga na sa ou talanoa i ai, na omai faapitoa e omai ma o e matamata i le taaloga a Amerika faapea oo mai i inei ua ua i ai lava i totonu a. O la e i luga o le vaalele ae faatoa iloa ina ua land i Aukilani. Ua faiina le latou auala poana. Oi talofa e. Na taaalo ai le au le au Amerika ma faiina ia. Faatoa iloa matuai faanoanoa. O lea na omai faamoemoe o e matamata ae o atu le. Ia, talosia ia faamoemoe ia taunuu ma le manuia. Ia, ona o le taimi Masaga, faafetai tele lava mo le pokalame i lenei aso. Ia, e ma le mamalu o lau faafofoga, le tatou pokalame na o Tala Laualuga mo lenei vaiaso e toe maua foi le faaopoopoga o lenei pokalame i le taimi masani i le vaiaso fou. Ia, ae ma te faatofa faasoifua mo lenei taimi. Faasoifua. E toe faamalo atu le tatou au faafofoga lenei vaega o le taeao. Taimi foi lenei o le tatou polokalame masani o le asiasiga i maota gasegase ia ma i latou o lo o faataotolia ma maua i gasegase o le tino. Polokalame o le a saunia ma tapenaina e le susuga i le toeaina malolo penisione ia Reverend, Reverend Elder Risoti Saniete. Usi mai a le faafofoga. E ia te au le ava ma le faaaloalo ou te faatalofa atu ai i le mamalu o le au faafofoga i lenei foi taeao. O faatulou i outou paia ma mamalu sausaugata faale-Malo, faaleaganuu ma outou sa faale-Ekalesia. Ae tainane le mamalu lautele o le au faafofoga, talofa lava, faamalo le soifua maua ma lo outou lagi matafi. Faatalofa foi i o tatou matua tausi o nai o tatou tinā ma tamā matutua, le mamalu o faataotolia i gasegase ma le mamalu o ogotia i faanoanoaga. Talofa lava, faamalo le onosai, faamalo le faatoatoa ma le talitiga i le feagai ai ma mafatiaga o le soifuaga nei. Faamoemoe ma faatuatua pea i le mana faamalolo o lo tatou Tapaau Sili i le lagi e taofi mauina ai lo outou soifua ma so matou ola i ona aao agalelei. A o le siufofoga lava lenei o le laumua i Wellington ma lana polokalame masani o le asiasiga i gasegase i Aso Faraile taitasi mai le 10:30 i le 11 i le taeao. Lea ou te valaau atu ai, tatou tapuai i le Atua. Ina tatou tuuese ia o mea mamafa uma, atoa ma le agasala e faalavelave gofie ai i tatou. Ia tatou taufetuli ma le onosai i le alatanu o i o tatou luma, ma ia vaavaai atu iā Iesu, o le na te taitaiina ma le na te faaatoatoaina le faatuatua. Se o tatou tatalo. Le Atua tolu tasi paia e, le Tamā le Alo ma le Agaga Paia, o le Tamā o le faavavau ma le Alii o le filemu, o le Atua o le alofa ma le alofa mutimutivale uma lava. Afio maia i lou Agaga Paia i o matou loto, ina ia matou tapuai atu ai i le agaga ma le faamaoni. Ua matou faafetai mo lau tausiga alofa i le soifua ma lo matou ola. Ua aulia manuia ai foi lenei aso, aemaise lo matou loto faafetai, ona o ou manuia ma le matalasi o au meaalofa foaifuaina mai mo lo matou faaaogaina, soifua ma lo matou ola i le tino, o le mafaufau aemaise o le agaga. Matou faafetai mo agavaa ma le poto faafomai, ua faaagavaaina ai latou e lau afio, ua faia ai a latou auaunaga ia te oe e ala i isi tagata, i le tausiga ma le togafitiga o gasegase, o le saunia o vailaau eseese ma mea faigaluega ua faaaogaina. Faafetai mo lou mana, o lo o auala eseese mai mo le foia ma le togafitiga o gasegase eseese tele, aemaise o lau faamalologa mana. Ua matou faafetai mo auaunaga lelei eseese ua faatinoina mo le manuia lautele o tagata i totonu o ofisa ma Matagaluega eseese o le Malo, o faalapotopotoga aoga foi o lotu ma tagata taitoatasi. Faafetai mo ia auaunaga o lo o e galue ai mo le manuia o lau fanau. Faafetai mo lau Ekalesia Kerisiano aoao i le lalolagi ma lana galuega molimau mo le faaolaina o tagata i tino o mafaufau o loto ma agaga mo lou malo e faavavau. Silisili pea le faafetai ona o Iesu Keriso lou alo lo matou Alii Faaola ma le galuega o le faaolataga ua maea tapena mo i matou ma le lalolagi atoa e ala i lona soifua paia e ao ina matou talia ina ia maua pea le faamoemoe ma le mautinoa i le ola fou ma le ola e faavavau tala atu o le oti ma le tugamau. Ia tumau i lou suafa le viiga, ia tumau ia te oe le faafetai o le faamanu ma le faaneetaga uma lava i nei ona po e oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. Tatou pepese i le viiga o le Atua. O le faitauina o le Tusi Paia mai le Evagelia a Mataio lona mataupu 11. Ou te faitauina mai le fuaiupu e 25 e faagata mai le 30. Faafofoga mai o Afioga Paia nei a le Atua. O lea lava ituaso ua fetalai atu ai Iesu, ou te faafetai atu ia te oe lou Tama e, le Alii o le lagi ma le lalolagi, ina ua e nānā ia mea i e popoto ma e atamamai, a ua faaali atu ia mea i tama valevale. O lea lava lou Tama e, auā o lou finagalo lava lea. Ua tuuina mai mea uma ia te au e lou Tama. E leai foi se tasi ua iloa le Atalii ua na o le Tama. E leai foi se tasi ua iloa le Tama ua na o le Atalii, ma se ua loto le Atalii e faaali atu i ai. Ia outou omai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malolo ai outou. Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaoao ia te au, auā o au le agamalu ma le loto maulalo, ona maua lea e outou o le malologa mo outou agaga. Auā e avegofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. Ia faamanuia tele mai le Atua i lo tatou faitau ma lo tatou faalogologo i ana Afioga Paia. Ia tumau ia te ia lona viiga e faavavau. Amene. O le lauga i le suafa o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia outou omai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malolo ai outou. Auā e avegofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. O le saunoaga tuusao lea mai le fofoga o le Alii o Iesu Keriso, e pei ona faamauina e Mataio. Ua ia valaauina ai tagata o lo o mafatia i avega mamafa uma, ina ia latou o atu ia te ia mo lo latou faamalologa. O lo o faatatau lenei saunoaga a Iesu e le gata i noanoaga o lo o noanoatea ai olaga o tagata i na ona po e ala i Tulafono e tele ma le anoanoai o le lotu Iutaia, a o avega foi o le agasala ma mafatiaga o olaga o tagata o lo o mafatia ai le tino, mafatiaga o mafaufau, aemaise le agaga. O le isi lea toatuga tele sa feagai ma Iesu Keriso i lana misiona i le lalolagi, o le tau faamalamalamaina o tagata i le faamoemoe autū o le Atua mo le lalolagi i lona afio mai ma lona liutino tagata. Ona sa taofi taitai o le lotu Iutaia e taua le tausia o Tulafono mo le faaolaina o agaga o tagata i galuega o le Tulafono. Sa i ai lava le taua, sa i ai foi le aoga o Tulafono e 10 na tuuina mai ia Mose e taitaiina ai le nuu i na ona taimi, ua na o se taitaitama e pei ona taua e Paulo. Peitai o le liutino tagata o le Atua e ala iā Iesu Keriso, ua le toe aoga ai le Tulafono ma ona noanoaga. Ua le tauamiotonuina ai foi se tasi i galuega o le Tulafono, ae ua tauamiotonuina le tagata agasala e ala i le faatuatua iā Iesu Keriso ma le taulaga togiola ua ia saunia mo le faaolaina o le tagata. Lea ua saunoa manino le Alii, ia outou omai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malolo ai outou. O le valaau lea o le alofa tunoa o le Atua e ala iā Iesu Keriso. Ua valaauina ai tagata mafatia uma i avega mamafa eseese, ina ia latou o atu ia te ia i le faatuatua mo lo latou faamalologa. Ua tatou maua tala tusitusia i le Feagaiga Fou i faamalologa eseese tele na faia e Iesu a o soifua i le lalolagi. Na faaalia ai le mana faivavega o le Atua ma faamaonia ai foi le moni atoatoa ma le faamaoni o lenei saunoaga a le Alii. O le tala i le faamaloloina e Iesu o le auauna a le taitai o le 100, lea na alu ane ma aioi i le Alii mo lana auauna ma'i tigaina i le ma'i supa. O lana upu iā Iesu, tau lava ina oo mai sau fetalaiga, e malolo ai lau auauna. Lea na fetalai ai Iesu ia te ia, ou te le iloa iā Isaraelu se faatuatua e faapea ona tele. Ina alu ia, e pei ona e faatuatua, ia faapea lava ona faia mo oe. Fai mai le tala, ona malōlō ai lea o lana auauna i lea lava ituaso. O le upu moni, e leai se tagata na fo'i fua e aunoa ma le faamalieina i le mana alofa o le Alii o Iesu Keriso. O le molimau lea ua tatou maua mai le Tusi Paia i le Atua ma lona alofa faaola. O lona mana e malutia ma puipuia ai ona tagata faatuatua o e sulu fai atu ia te ia. O lo o faatusaina ai e le Faisalamo le Atua i faatusa eseese e tele. O lou malu ia ma lou olo. O le ona le malosi uma lava. O le papa o le olataga, o le leoleo mamoe lelei. Ma isi ata eseese ma ta'u eseese e tele. O lo o faatusaina ai le Atua, o lona mana ma lona alofa. Faamalieina ai manao eseese o lana fanau ma ona tagata faatuatua o e saili ia te ia ma lona fesoasoani e tali atu i ai i lana valaau mai. O le fesili, e faapefea ona tatou tali i le valaau alofa a le Alii mo lo tatou faamalologa? Aua o le mea moni, o lo valaau pea, o lo valaau pea le Alii mo i tatou e o atu ia te ia e oo mai nei. E faapefea ona tatou tali i ai? Tali le faatuatua ma le talitonu faamaoni ia Iesu Keriso ma lona mana. E tali atu i le ola tatalo e le aunoa, faatino galuega lelei e auala mai ai le mana o le Alii. E tali atu foi i le ola tapuai i le Atua i le agaga ma le faamaoni, aemaise le ola gaua'i i le faalagolago ma le ola faamoemoe i le Atua. Ae le gata i lea, ia naunau faamaoni mo se suiga fou e maua iā Iesu Keriso i le talia o Iesu e pulea o tatou olaga. E au pele ma le mamalu o le aufaafofoga i lenei taeao, ailoga o ai o i tatou ua aunoa ma se avega o ni mafatiaga o lo tauave nei. Ua tofu i tatou ma avega mamafa eseese o le olaga nei o lo tatou amoina pea. Ua tatou manaomia se faamāmā avega o gasegase ma ma'i eseese o le tino, tainane o le mafaufau, a o loto foi ma agaga, o faanoanoaga ma le loifofoga maligi, ma le va o mea o lo o faapopoleina ai pea i tatou i lea aso ma lea aso, i totonu o aiga, o fale faigaluega, o totonu o faleaoga, e oo lava i totonu o le tino o Keriso ma lana ekalesia, aemaise foi o avega o agasala, o avega o tatou vaivaiga faatagata i o tatou lava olaga. Ioe, tatou te matuā manaomia moni le tali atu i le valaau alofa mai le Alii, ia tatou lafoai atu ia te ia i le faatuatua moni ma le lē masalosalo, mea uma ua tatou tigaina ai. Auā o lo o ia silafia ia mea, ae manaomia lou tali atu i lana valaau mai ma le fesoasoani ua ofoina mai mo i tatou. Talia loa lana valaau mo lou manuia. O toe upu o le matua, auā e ave gofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. O le mafuaaga lenā o le valaau alofa a le Alii mo i latou o tauave avega mamafa ina ia latou o atu ia te ia, ona o lana amo e ave gofie ma lana avega e māmā. Tatou te lē fesiligia le moni ma le faamaoni o lana saunoaga. Ua tatou iloa foi so se avega e tausoa toalua e māmā atu nai lo se avega e ave toatasi. O tatou avega mamafa e mafai ona tuumāmāina pe a tuu i le Atua le isi pitoamo e tauaveina e lona alofa tunoa. O le amo o Keriso e ave gofie. O le a lava lou valaauina mai le Atua e te tauaveina ma galue ma e galue ai, e fetaui lelei ma meaalofa ma agavaa ua faaagavaaina ai oe ma a'u e tauave mo le manuia o isi tagata ma se viiga o le Atua. O le avega foi a Keriso e māmā ia. O le avega ua faaeaina atu ma tauaveina, ona o le alofa faamaoni, o le avega māmā lena. Na tauaveina e Iesu avega mamafa uma o agasala a le lalolagi ma tatou agasala foi, i lona soifua paia i luga o le satauro e faasatauroina ai, ina ia mafai ona maua i tatou ma tagata uma o e talia o ia i le faatuatua ma tali atu i lana valaau alofa i le Salamo faamaoni, ia tatou maua le ola faapaiaina ma le ola e faavavau. Saunoa le Alii, ia outou o mai ia te au. O outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malolo ai outou. Auā e avegofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. Ia tumau ia te ia lona viiga, nei o au faavavau lava. Amene. Si o tatou tatalo. Le Alii e lo matou Atua, faafetai mo lau valaau alofa, ua e valaauina ai matou uma o e ua mafatia ma tigaina i avega mamafa o le olaga nei. Fesoasoani mai ina ia matou talia lou valaau mai mo lo matou faamaloloina ma le tuumamaina o a matou avega tauave o lenei olaga. Faafetai i lou alofa mai. Le Atua faafofoga tatalo e, matou siitia i luma o lou nofoalii ma le faatuatua, lau fanau puapuagaina. O i latou uma o tauaveina avega mamafa o gasegase o le tino, gasegase o le mafaufau o loto foi ma agaga, ia latou maua lau faamalologa. Foai ai latou ma i matou uma le faatuatua, e naunau atu ai mo au faamanuiaga, ina ia tuumamaina tiga o lenei ola, faamaloloina ai matou ma i latou. Tatalo mo i latou uma o ogotia i faanoanoaga, ona o pelega o mafutaga mafanafana ua motusia i le maliu ma le oti. Ia latou lagona lou agaga faamaise, pai atu i ai o lou mana faamafanafana, faamalosia ai i latou i ituaso faigata o le olaga. Tuuina atu i lau afio mo au faamanuiaga o matou tamā ma tinā matutua uma, ina ia latou maua lou filemu paia i o latou tino, mafaufau ma agaga, a feagai ma lou tau faigata o le soifuaga faaloaloa. Faamanuia i latou tausia tagata matutua i aiga po o nofoaga ua tausia ai i latou. Tatalo mo i latou sa seitia i le toese ona o faasalaga, ina ia salamoina i latou ma maua se ola toe fuataina i lou fesoasoani. Tatalo mo i latou ua i ai manaoga faapitoa, o e pipili ma gugu, o e po le vaai, o e logonoa, ma nisi aafiaga uma o tino ma mafaufau o lau fanau, ina ia maua le lototele e tauave ai faigata o aafiaga e ala i lou fesoasoani. Faamanuia foi auaunaga uma ua faia mo i latou. Tatalo mo le lalolagi o tagata mafatia, ona o suiga tetele o le tau ua i ai, o i latou ua mafatia ona o afi mu saesae, o lologa ma tafega malolosi, o le vevela po o le malulu, o le toatele o tagata sulufai, o e matelaina i le fia inu ma le fia aai. Faamai eseese o lo o aafia ai olaga o lau fanau i le lalolagi, le Alii e le Atua alofa. Se i e saunia pea ala o lou alofa tunoa, e ala i faigamalo, faalapotopotoga, e fesoasoani, o ekalesia ma tagata taitoatasi, ma i matou foi, e oo atu ai se fesoasoani mo ou tagata, o matou uso a tagata o manaomia le fesoasoani. Tatalo mo faigamalo lelei uma, ua atiae ai le manuia lautele o tagata i atunuu i Niu Sila nei, lo matou atunuu pele o Samoa, tainane le Vasa Pasefika ma le lalolagi atoa, ina ia galulue faatasi upu fai o Malo uma, mo le manuia lautele o tagata uma ma lau fanau i le lalolagi. Faamanuia foi lau Ekalesia Kerisiano Aoao ma lana molimau i lau faaolataga, ina ia faaolaina tagata mo Keriso. Faamanuia o matou aiga, tausisia ai lou finagalo i o matou olaga, mo le manuia o aiga ma fanau ma tagata uma. Faamanuia le au faafofoga o lenei aso ia latou lavasiga lelei uma. Tatalo pea mo le siufofoga o le laumua, ina ia tumau ai ou manuia e ua avea ma taitai. Komiti faafoe, le aufaigaluega ma le aufaipolokalame, ma i latou uma ua lagolagoina galuega lelei a le siufofoga o le laumua, ia i ai au faamanuiaga ia te i latou. Tatalo tatou te malaga ma lau afio, e lumanai lafo ai atu ia te oe, pule mai ou manuia, muaau ma muliau ia te i matou ma le faigamalaga o fai nei, tau ai manu o lau afio. Tatou maoi lenei aso, ma le agai atu i lou sapati ma lou aso Sa paia. Saunia i matou mo au feau lelei uma. Nisi na o matou tatalo Tama ma le loto faafetai. Talitonu o lo e faafofoga ma e tali mai lou alofa, aua ua ole ma valaau atu e ala lava le suafa o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Tatou pepese i le viiga o le Atua. Ia tafoeina o tatou masini i lenei foi taeao, ia auā le tatou polokalame. Faafetai galulue, faamalo, faamanuia le Atua i outou faiva, ia auā le manuia o le gasologa o polokalame ma le faafoeina o tatou polokalame i le aso ma le aso. Faafetai foi lo outou auai mai. Faamanuia le Atua i le faaiuga o le vaiaso, tatou faaiu i le tatalo. Tumau mai e i o matou luga, ma luga o lau fanau puapuagatia uma i le lalolagi. E alofa tunoa tele o oe le Atua o lo matou Tamā, le alofa silisili ese o Iesu Keriso, lo matou Alii ma le Faaola. Ia maua pea i matou le mafutaga mafanafana ma le filemu o lou lava Agaga Paia nei, seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene ma Amene. Ina ua faafofoga si o tatou atunuu i le polokalame matagofie ia o le asiasiga i maota gasegase, asiasiga i gasegase pei ona tapenaina e le Susuga i le Toeaina Malolo Penisione ia Reverend Elder Richardson Ete. Avea ai au e fai ma sui o le ofisa nei ma le au faafofoga. Momoli atu ai foi le agaga faafetai ia i lau Susuga Risati ia po le mo le tapenaga matagofie. Faafetai le tatalo, faafetai foi le taputapuai mai a o alofaiva i le tatou atunuu ia ia faiva alofilima ia le gata i lea o fanau i aoga ia aemaise foi latou tapuaia foi ma asiasiga foi ia i latou o feagai ma gasegase o le tino i lenei vaitau. Ia lea ua tapena mai le isi tatou polokalame o le lalolagi o aso nei pei ona i ai ia le fesuiaiga lenei aso o le a tapenaina lea e le Afioga ia Lauano Atilaoa. Ae se'i moemoe ane loa la ia ma se teine Samoa e gauia'i mai ou itutino uma e vavai. Silaloa o le au maimoa fesili tama po o ai le igoa le pese i se se vaega nei le atoa. Se ofu laula au a ilila i se uuna te teuteuina te taupou tapatapa ona vae malima. Se ai uli o se ula ma se sei tafiti solo pei e taufelei ia fiaga ia faa-Samoa ua lauiloa. Pati ma pole au maimoa me mu o le pese tusa pele iloa le auga tonu lea o fiafiaga faa-Samoa. E pule lava oe i ni autala e faatosina ai o tagata a ia manatua o loo iai e matutua. Thank you. I lenei faaopoopoga o le polokalame o le lalolagi o aso nei, i lenei foi vaiaso, ia, e ia te au le agaga fiafia tele ma le faaaloalo e toe faatalofa ma faafeiloai atu ai i le mamalu uma o le aufaafofoga i Niu Sila nei, ia aemaise ai foi o isi atunuu o lo o maua mai ai ia lenei auaunaga a le siufofoga o le laumua i Wellington nei. Malo lava le lagi e mama ma le soifua laulelei i lo outou mamalu uma. Ou te fiafia foi e faailoa atu, ia o le afafine ia Ana Faasolo la lea ua faatasi mai, ia aua le tuuina atu o le tatou polokalame lenei i le aso. Mea lea, ou te faatalofa atu ai Ana, malo lava ia le tauatai i le tatou galuega, faafetai le fesoasoani mai i lenei polokalame i le aso. Malo soifua lau Afioga Lauano, ia faafetai foi le faatasi mai foi ma tapenaga foi o le tatou polokalame lenei Aso Faraile. Ia, malo faafetai. Ioe, ua i ai isi suiga foi o le taimi, ia ona o nisi o mafuaaga e pei ona faafofoga mai. Ia, ae o le a faaauau loa le tatou polokalame. I lenei vaitau o le fesouaina ai o tatou lagona ma manatu, ona o le taugata o le tulaga ua oo i ai le tau o le soifuaga aemaise ai i Niu Sila nei, e fai o le alu i luga o le tau o oloa, ia ae ua faapena ai foi ma le tau o le tele o isi auaunaga masani o le soifuaga nei. Ma e ou te talitonu, o le toatele lava o tatou, ia ua na ona tomanatu ma tau faatusatusa ia le tulaga sa i ai le tau o mea i aso ua mavae, ma o tatou moomoo ai, maumau pe ana mafai ona toe foi i tua le soifuaga i le tulaga taugofie ma le faigofie sa tatou i ai i aso ua mavae. O se faataitaiga faigofie lava, o se oloa sa maua i le $1 i le 2 po o le 3 tausaga talu ai, o lea ua oo i le 2, ia pe ua 3 foi $1 le tau i le taimi nei, ae o le falaoa sa na o le $1 ma sene i nai tausaga e le i mamao tele atu nei, o lea ua $3 ma sene pe afai e taugofie, e fuafua lava foi po o le a le ituaiga o falaoa tatou te mananao i ai i lenei taimi. O le penisini foi latou ma suauu mo taavale, e le i leva atu nei lava ona $1 ma sene i le lita, ae o lenei taimi, ia o lea lava ua tatou oo atu i le $3 i le lita e tasi i le tau o le penisini aupito taugofie lea e toatele tatou e faaaogaina i a tatou taavale. A palasi ane foi i le tau po o le totogi o fale i Niu Sila nei, o se tulaga matautia lava ua tatou matauina i lenei vaitau o le soifuaga. Ua oo lava foi i le tulaga o tului o aitalafu, e pei o mokesi ma faaunegatupe i faletupe a tagata taitoatasi, ua faapea ona matua maualuga lava ma atili faigata ai lava i le toatele o tagata o lo o tausaili ni fale faatau ona gafatia ia tuutuuga atoa ma aiaiga a faletupe. Mo tatou i Niu Sila nei, e pei ona silafia, tele lava le aafiaga o le tau o oloa i le tau o le soifuaga masani i aso uma. Talu ai, ona o se vaega tele o oloa e tatou te manaomia i aso taitasi, o lo o aumaia lea mai atunuu i fafo. Ma o le tau mamao ese mai foi o Niu Sila ma maketi o le lalolagi, ia o lo o aumai ai nei oloa. E mafua ai ona taugata le totogi o vaa ma vaalele ia o lo o aumai ai, ma a tuu loa i ai ma le tiute atoa ma isi lafoga a le Malo, ona atili ai lava lea ona taugata ma alu i luga le tau o se oloa mo tatou le au faatau. E i ai le talitonuga o nisi e faapea, o le Malo lava e mafua ai ona taugata oloa. Ia, ma atonu e tau sao foi lea manatu, auā ana faapea e leai se lafoga po o se tiute a le Malo i luga o le tau o oloa mai fafo, atonu e taugofie ia sea oloa mo tatou uma. Ia, ae pei lava ona silafia, e mafua foi ona i ai ia le tiute lenei ma le lafoga a le Malo i le tau o oloa, ona o se tasi lea o vaega autū o alagatupe maua a le Malo, lea o lo o faatino ai ana polokalame, atoa ma ana galuega fai. Ae tatou talosia aua o lea ua saua i le faalogo, pei lava o lo o tau fuafua e le Malo o lo o tu nei i le foe e aveese ia le tiute ma le lafoga mai i le tau o fualaau aina ma nisi oloa e aupito i moomia tele mo le tausiga masani i aso taitasi. Ia po o le vaega lea e taua o essentials, ia po o oloa ma taumafa e tatau lava ona maua i aso uma, auā le tausiga o le soifua o tagata. Atonu pe o se taimi lata mai, o le a tatou maua i ai se faaaliga aloaia mai le Malo e tusa o le tulaga, ae tatou talosia. Auā manatua foi, o lenei ua tu lalata i le palota tele ia Oketopa. Atonu pe o se tasi lea o polisi fou o le a faatulai mai e le faigamalo, ina ia fesoasoani ma lagolago ia i latou, auā le taumafaiga i le finauina o le palota tele. Ae o le isi vaega tele o le faafitauli lenei, e mafua mai ona o le pau i lalo o le aoga o le tupe a se atunuu. Tatou te faalogo soo lava i le faaupuga e faapeletania foi lenei e faapea o le mea o le inflation. O se faaupuga e masani ai i latou e tomai i mataupu tau i tamaoaiga ma maketi o mea tau tupe. O lea tulaga, e lē faapogai ona o se tagata po o se faigamalo po o se atunuu e tasi. Auā e pei ona ou taua muamua i le faataitaiga i le tau o le falaoa. O lea sa maua i le tālā e tasi i aso ua mavae. A o aso nei, seiloga e 3 tālā ona faatoa maua lea o le tau mo le falaoa lava lea e tasi. O le uiga moni lea o le inflation, o le alu i luga o le tau o se oloa, ia ma foliga mai ai e pei ua alu i lalo, ia pe ua vaivai ma le aoga o le tālā po o le tupe. E pei ona taua soo foi i nisi o tatou polokalame, ia taumafaiga a le faletupe tutotonu po o le Central Bank i ni auala e tau taofiofia ai lenei faaletonu. E auala lea i le siitia o le fua o tului o tupe aitalafu a faletupe. Ia, lea e taua o le OCR po o le Official Cash Rate. O le agaga autu o ia fuafuaga, e maualuga ia le fua o le tului ona augatā loa la lea o tagata e faia ni aitalafu, ia ma faigatā ai foi i faletupe ona faamatuu mai i tua ni faaunegatupe. Ia, ma e fesoasoani tele lea i le tau taofiofia ai o le tele o le tupe po o seleni e taamilo i tua ma avanoa ai mo faatauga ma atinae eseese. E pei ua ou taua lenei tulaga ona o le taugatā o le soifuaga. Ae mo le silafia e le mamalu o le au faafofoga, o le mea moni lava, e lē na o tatou i Niu Sila nei o loo afaina i lea faafitauli, auā e laugatasia ai atunuu uma lava o le lalolagi. Ia, ma e pei o le auga lenā o le tatou polokalame i lenei vaiaso. Ia, ae se i vavae foi i lenei taimi, ia ona toe faaauau atu ai lea o le tatou tala. E faamata o le a sou lagona, o le a sou finagalo, o le fea le atunuu o le lalolagi e aupito i sili ona taugatā pe afai tatou te nonofo ai. Ioe, o faamaumauga a le Faalapotopotoga Faale-va o Malo e faaigoaina o le NAMBIO, lea e faapitoa i mea o faamatalaga e tusa o le tau o le soifuaga o atunuu ma Malo eseese o le lalolagi. O lea ua mafai ai ona tuufaatasia ia se lisi o atunuu e mautinoa lava le vave ona māmā ai o lau taga pe afai e te fia nofo ai, ona o le taugata o le tulaga masani i le tausiga o le soifua i ia atunuu. O loo fua le faatulagaina o atunuu o loo aofia i lenei lisi i le tulaga o le tau o oloa masani e faaaoga e tagata, e aofia ai mea taumafa e faatau mai i faleoloa po o groceries, ia ae faapea ai foi ma mea taumafa i totonu o faleaiga, restaurants, ma aofia ai foi le tau o auala o felauaiga, atoa ai ma pili masani mo le eletise, atoa ai ma le suavai. Ae le aofia ai le tau po o le totogi o fale e pei o rent atoa ma mokesi. O le faiga la o loo faavasegaina ai atunuu i le tulaga taugata o le soifuaga po o le cost of living, o loo fuafua le eseesega o pasene ma le aai tele o New York i Amelika. O New York, o lea e 100 le aofai o ona maka i le fua faasolo o le tau o le soifuaga. O le uiga o lea mea, o atunuu uma e i lalo ifo o le 100 o latou maka i le faatulagana o le fua lenei. O lona uiga, o atunuu ia e taugofie e taugofie ai le soifuaga pe a faatusa iā New York i Amelika. Ae o atunuu e sili atu i le 100 o latou maka e maua, o lona uiga, o atunuu nā e taugata atu nai lo le tau o le soifuaga o loo i ai ia le aai tele lenei o New York. O le tau foi e pei ona faaaogaina i lenei fua, o le tau o loo faaaoga ai tupe Amelika po o le tālā Amelika. O lenei la faaopoopoga o le tatou polokalame, ia o le a se'i talatala atu ai foi e uiga i le lisi lenei o atunuu e 30 o le lalolagi e faapea e aupito i sili ona taugata ai le tau o le soifuaga. Afai la tatou te amata mai i le numera 30 e tusa ai o suesuega ma sailiiliga a le faalapotopotoga lea na ou taua muamua e igoa o le Numbeo. O le Malo po o le atunuu o Siamani e lona 30 i le lisi lenei. O maka ua faavasegaina ai Siamani i lenei lisi e 62.9, mea lea ta'u o le index score, ia ma tulai mai ai la Siamani i le numera lea e 30 o atunuu ma nuu aupito i taugata i lenei taimi. Taua mai e faapea e ui ina taugofie mamao le tau o le soifuaga i totonu o Siamani nai lo le United States o Amelika, ae o le tau po o le totogi o latou auaunaga masani e i ai le eletise, faapea le suavai, faamafanafanaina o fale, e sili atu i le 50% e taugata ai nai lo Amerika. O se tasi o mafuaaga o le tulaga, ona o le lafoga o le karaponi mai suauu ma penisini, lea na amata faamamalu e le Malo Siamani i le tausaga e 2021 i se vaega o a latou taumafaiga ina ia vave ona ausia ia le fua manaomia mo le faaitiitia o kasa oona ia e mafua ai suiga o le tau. O nai tausaga foi ua mavae atu nei sa matauina ai le alu i luga o le tau o le suavai i totonu o Siamani atoa. E mafua mai ona o le tele ai o le mea o le masima po o le minerale foi lenei e igoa o le nitrate i totonu o lana suavai. O galuega la i le tau faamamaina o le suavai e aveese ai le nitrate lenei, ua iloga ona taugata ai ma le suavai taumafa mo tagata uma o le atunuu. O le tulaga la o Siamani i le lisi o atunuu nei e 30 aupito i taugata ia le soifuaga o le lalolagi e lona 30. Ia, ona tatou see ifo ai lea i le numera 29, lea ua faatulagaina mai ai le Malo po o le atunuu o Iapani. O le faaupuga aloaia mo Iapani i le faatulagana lenei e faapea, o Iapani, o se tasi lenei o atunuu aupito i taugata i totonu o le itulagi o Asia. Ae peitai ua faailoa mai O se tasi foi lenei o atunuu o lo o aofia i le lisi lenei e aupito i taugofie ai mea taumafa i totonu o ona faleaiga po o restaurants. O le tau fuafuaina o se taumafataga e tolu ni vaega pe o se 3 course meal i se faleaiga faaleogalua i totonu o Iapani, e tusa lea e evalesi i le tau e 37 tālā 66 sene, ia pe o le 30 pauni Peretania. E tusa lea o le 1/3 o le tau o se taumafataga faapea i faleaiga i isi atunuu tetele o le lalolagi. E numera 28 i le lisi o lo o tatou talanoaina nei le atunuu o Peleseuma po o Belgium i Europa. O le atunuu lenei e pei ona silafia, e pei o le ogatotonu lea o mea tau upufai o Malo o atunuu Europa. E pei ona silafia, ia o lo o i ai ia le Palemene lea taua o le Palemene o Malo o Europa. Faamatalaina mai o Peleseuma e sili atu ona taugatā pe a e nofo ai nai lo Peretania tele po o le UK. O se faataitaiga, mo se aiga e toafā tagata i le atunuu lenei o Peleseuma, e tusa ma le 2660 ia tupe Europa po o Euros, ia pe tusa lea ma le 3000 tālā Amerika po o le 2400 seleni o pauni Peretania ia le tau o mea uma latou te manaomia mo le tausiga masani i le masina e tasi. A o le fua faatatau o isi mea e pei o le eletise ma le vai, pe tusa lea e 180 ia tupe Europa, ia po o le 199 tālā Amerika i le masina. O le tau o se taumafataga e tasi i faleaiga taugofie i Peleseuma, pe tusa lea ma le 15 tālā tupe Europa, po o le 17 tālā Amerika, po o le 13 pauni Peretania. Ae o le tau o le pia a lea atunuu e 4 tālā 38 sene Amerika i le fagu. Ona tatou seesee atu la lea i le numera 27 o le tatou lisi lenei, lea ua faatulagaina mai ai ia le atunuu o Lepanona i Sasae Tutotonu. E tusa ai o faamaumauga a le Faalapotopotoga e igoa o le Bloomberg, na tau mai ai o Lepanona o le atunuu sa aupito maoae le tulaga na oo i ai le fua o le inflation i le lalolagi atoa i le tausaga e 2021. Ma o le tausaga nei 2023, o lea ua faavasegaina ai Lepanona e numera 27 i le lalolagi i le taugatā o le tau o lona soifuaga. E le gata i lea, ae sa pau i le 22.7% ia le malosi o lona tamaoaiga ma le tulaga gafatia e ona tagata o le tau o oloa. O se pau maoae mai le 35% na i ai i le 2022. Ma o se aofaiga aupito pau lea ma maualalo o atunuu uma o lo o aofia i le lisi o lo o tatou talanoaina nei. O le uiga moni o lea tulaga, e matua faigatā tele i tagata ona maua se tulaga e aogā ia ma fiafia i ai ia latou tupe faaaluina i totonu o Lepanona. O se lipoti sa lomia i le masina o Mati o le tausaga lenei i le newspaper igoa o le iNews na taua ai, o le toatele o tagata ia e totogi i le pauni e Lepanona, o se tulaga le manuia tele lo latou maitauina o le faaitiitia o le aogā o le latou tupe, aemaise le tupe maua mai o latou totogi, ona o le faaitiitia o le aogā o le tupe a le atunuu. O le pauni po o le tupe pepa e tasi lea sa masani ona maua ma faatau ai meaai o le vaiaso, e pei o le sisi, fualaau aina ma falaoa. Ua le o toe lava lea e faatau ai ia se pepa sisi e tasi i le taimi nei i totonu o le atunuu o Lepanona. Ia ona o le tulaga taugatā e pei ona i ai, ma tulai mai ai foi lea atunuu i Sasae Tutotonu i le numera 27 o le tatou lisi o lo o talanoaina i le taimi nei. Ia ae usi mai pea lau faafofoga. le toe faaauauina atu la o le tatou polokalame, o lea ua tatou oo atu i le numela 26 o le lisi lenei o atunuu e 30 o le lalolagi e aupito i taugatā le tau o le soifuaga. O le taulotoaʻiga o le atu Europa, e i ai le atunuu e igoa ia Austria. O se atunuu e siosiomia e isi foi atunuu ma e leai sona sami ona e tuaʻoi eleele ma isi malo o Europa. O le atunuu lea ua faatulagaina mai e lona 26 i le tatou lisi. O le laumua o Austria e pei ona silafia, o le aai matagofie foi lenei o Vienna. E 10 tausaga sosoo o numera tasi i le faasologa a le Faalapotopotoga Faale-va Malo e taua o le Mercer, mo le aai aupito i lelei le tulaga o lona soifuaga. Ia po o le vaega lea e taua i le gagana Peretania o le quality of living mai le tausaga e 2009 e oo mai i le 2019. Atonu pe o le tasi lea mafuaaga o le matua taugatā o le tau o taumafataga i faletalimalo, atoa ai foi ma isi faafiafiaga i lenei atunuu, e ui ina pei e faale ano i ai tagata o le atunuu lava latou. O le lisi foi o le NABIO mo le atunuu aupito i lelei le tulaga o lona soifuaga po o le Quality of Life Index mo le tausaga lenei 2023, o loo tulaga fitu ai ia le atunuu lenei o Austria. O le tulaga aloaia la o Austria i le lisi o atunuu taugatā o le lalolagi e lona 26 i latou. Ae o le numela 25 o le atunuu lea o Kanata, Canada, i ona maka faatulagaina e 66.1% o se tasi lenei o atunuu aupito i telē o le lalolagi e pei ona silafia foi e le toatele o latou ua oo atu i ai i lea vaega o le kelope. O se tasi foi o atunuu e lelei ma malosi i lona tamaoaiga, ma e tatou te faalogo soo foi i ai ona o ona sootaga faale-va o Malo. Auā o se tasi lenei o atunuu sa i lalo o pulega faakolone a Peretania, atoa ai foi ma Falani i aso ua mavae. Ma e o Kanata, o se sui auai o le Faalapotopotoga foi lenei o Malo, ia e taua o Malo o le Taupulega a Peretania, po o le Commonwealth of Nations, lea o le a usuia ia le fonotaga a ona taitai i le tausaga a sau i le tatou atunuu i Samoa. Atonu e taugofie atu Kanata ma le tau o lona soifuaga nai lo lona atunuu tuaoi le United States o Amerika. Ae peitai, o le tau o oloa i totonu o Kanata e maualuga foi ia ma tele ina taugatā. O le susu e aupito i taugatā i Kanata i le tau e tusa ma le $2.73 tupe Kanata i le lita. E tusa lea o le $2 Amerika i le lita e tasi, ia po o le tasi le pauni ono seleni tupe Peretania. Faatusa lea i le tau e $1.40 sene tupe Kanata po o le $1.82 sene tupe Amerika i le pepa susu e tasi. Ma avea ai ia le susu po o le milk o se tasi o taumafa ma oloa e sili atu ona taugatā i Kanata nai lo le United States. O Fepuari o le tausaga nei na pasia ai e le komisi e taua o le Canadian Dairy Commission ia se siitaga i le tau o le latou susu. O lona tolu ai lea o taimi e faapea ua siitia ai le tau o le susu i totonu o lenei atunuu talu mai le tausaga ua mavae 2022. E sosoo mai ai tua o Canada i le numela 24 i le tatou lisi lenei ia le atunuu e igoa o Puerto Rico, o se tasi o territory o le Malo Amerika e pei o Guam ma Amerika Samoa, ia e taua i le gagana Peretania o mea o Unincorporated Territories o Amerika. O le tulaga 24 lava lea sa i ai le atunuu i le faasologa o atunuu pito taugatā o le lalolagi e le i suia i totonu o le 6 masina ua mavae atu nei. E ui ina e taugofie ma pau le tau o nisi oloa i lea atunuu Puerto Rico, O se faataitaiga o le tau o le paina pia e tasi pe tusa mo le $2.50, ae peitai, o le tau o le soifuaga i lenei motu e tusa e 5.5% e maualuga atu ai nai lo Peretania. E atagia lea i se siitaga e tusa ma le 0.34% sa i ai i le tausaga ua mavae 2022. A e ui o lea, o loo matauina le taugofie mamao atu o le tau o le soifuaga i Puerto Rico nai lo le United States, lea o loo faatau mai ai le tele o oloa e manaomia mo le tausiga o le soifuaga masani o lenei atunuu i le atu Kerepeane. Ona see mai ai lea i le faasologa i le numera 23 o atunuu i le tatou lisi lenei, ua tulai mai ai ia le nuu po o le atunuu e faaigoaina o Finelani po o Finland. O se tasi lenei o atunuu aupito i taugata i le lalolagi. O le tau o ana auaunaga masani e aofia ai ia le suavai ma le eletise, penisini o taavale, e oo lava foi i le tau o pepa ulufale i totonu o fale tifaga, e aofia uma i le lisi o oloa ma auaunaga e 10 aupito i taugata i totonu o lenei atunuu pe a faatusa i isi atunuu o le lalolagi. Ae o le mea malie ai, e ui ina taugata le tau o oloa moomia mo le tausiga i totonu o Finland, ae ua ono tausaga sosoo o numera muamua pea lenei atunuu i le faatulagana o le lipoti e taua o le World Happiness Report. E aofia ai ma le tausaga lenei 2023, o lona uiga i se isi faaupuga, e taugata le tau o le soifuaga latou, ae fiafia lava ia tagata o le atunuu o Finland. E le gata i lea, ae e le i asa lava foi se tausaga ma aofia ia Finelani i atunuu e lima pito i luga o lenei lipoti, talu ona amata ona lomia ma tuufaatasia mai i le tausaga e 2013. O lenei atunuu tele e i mātū o Europa, e tuaoi i mātū ma Norway, ae tuaoi i mātū i Sisifo ma Suetena, tuaoi ma Lusia i le itulagi i Sisifo e i Sae. Ma e o lona tulaga aloaia i le faasologa o atunuu taugata o le lalolagi, o lea e numera 23. Ia ona sosoo atu ai lea o le tatou tala i le numera 22 i le faatulagana o atunuu nei e taugata le tau o le soifuaga. La lea o tulai mai ai i lenei taimi ia le atunuu foi lenei o Nevalani po o le Netherlands. E pei ona silafia, o le atunuu lenei o se tasi o atunuu tele i le itulagi i mātū sisifo o Europa, e tuaoi i Saute ma le atunuu o Peleseuma po o Belgium, ae tuaoi i Sasae ma Siamani, ae o lona itulagi i sisifo ia le sami i mātū po o le North Sea. O le soifuaga lenei atunuu tele e lē taugofie. Se faataitaiga o le tau o le penisini, e tasi o oloa e manaomia i aso uma, ua oo atu i le $8.45 i le kalone tupe ia Amelika, pe tusa lea ma le 6 pauni 7 seleni Peretania, tupe ia Peretania. Ae atonu o se itu lelei ua avea ai le taugata o ia mea ma mafuaaga o le avea o lenei atunuu ma se tasi o atunuu aupito i mamā ia lona siosiomaga i le lalolagi atoa. Faaopoopo i ai ma le maualalo o mea tau soligatulafono e tutupu mai ai. Ma ua mautinoa o nisi ia vaega ua mafua ai ona tulaga muamua le Netherlands i le faatulagana a le NAMBIO o atunuu e aupito i lelei ia le tulaga o lona soifuaga po o le quality of life, e ui ina e lona 22 i latou i le faasologa o atunuu e aupito i taugata o le lalolagi. O le numera 21 o le lisi e pei ona talanoaina, o lea e tulai mai ai le atunuu tele ma le malosi o Falani, e ui ina matauina le pau i lalo o le tau o oloa i le aai o Pale, laumua lea o le atunuu i nai tausaga ua mavae atu nei, ae o loo faatulagaina e le NAMBIO ia Pale e lona 54 i aai aupito taugata o le lalolagi, ae i ai le taimi sa numera tasi ai i le lisi a le ECA International i le aupito taugata i le lalolagi atoa. Ae e ui o ia tulaga, ae o Falani lava ia i lona tuuaofaiga e numera 21 i le lalolagi i le aupito i taugatā i le tausaga lenei 2023. O le mea o le sisi tautaua foi lenei e Falani, le French cheese, a itiiti mai lona tau e $7.84 tupe Amerika i le pauna, pe tusa lea o le 6 pauni 3 seleni tupe Peretania. O lona uiga, o le $17.25 tupe Amerika, po o le 13 pauni 8 seleni tupe Peretania i le kilo e tasi. Ia anu sa foi fifia taumafa sisi o se isi, ia ae usi mai pea lau faafofoga. O le nuu o Macau po o Macau o se vaega o le Malo Saina ua leva ona i lalo o pulega a le Malo Portucale po o Portugal, a o le i toe faafoi i lalo o le Malo Saina i le tausaga e 1999. E leai lava se eseesega o Macau ma Hong Kong, lea foi ua uma ona toe foi i lalo o pulega a Saina ina ua tuanai se taimi umi sa pulea ai Hong Kong e Peretania. Ae ui la ina toe maua e Saina ia Macau, ae o lo o tumau pea ona i ai ia ana ia lava pulega faalotoifale ma ana pulega faale-tamaoaiga e oo mai i le aso. O le numera la o Macau i le faasologa o le tatou lisi o nuu ma atunuu aupito taugatā o le lalolagi e numera 20. O ona maka i le index score e 68.8. Ua faamatalaina le itumalo po o le nuu lenei o Macau e aupito i sili ona toatele tagata e nonofo ai nai lo se isi lava nuu ma se isi itumalo i le lalolagi atoa. O le faitau afa'i o Macau e tusa ai o faamaumauga lata mai nei, e lata i le 680,000 ia tagata. Ae o le tele o le nuu po o le aai lenei e na o le 32.9 kilomita faatafafa. O le fua Evelesi e sili atu ona tele tupe faaalu a tagata e nonofo i Macau mo le tausiga masani i aso uma nai lo isi vaega uma o le atunuu o Saina. O fuainumera ma faamaumauga ua iloa ai e 28% e maualuga ai le tau o le soifuaga i Macau nai lo totonu o Saina atoa. E sosoo atu iā Macau i le numera 19 ia le atunuu o Kolea i Saute, South Korea, lea ua faamatalaina o se tasi lenei o atunuu aupito i taugatā i totonu o Asia. O faamaumauga mai le faalapotopotoga e igoa o le Expatistan, a ua iloa ai e sili atu ona taugofie ia isi atunuu e 69 o Asia, 69% o Asia, pe a faatusa iā Korea i Saute. O le tau po o le totogi o fale i lenei atunuu South Korea e taugofie e le taugatā tele. Ae peitai o le tau o oloa aemaise a mea taumafa e matuā taugatā lava. E tele ina 16% e maualuga ai le tau o oloa i totonu o Korea i Saute nai lo le United States o Amerika. O fualaau aina, o fualaau faikuka, faapea ia le susu, atoa ai ma le uaina, o nisi ia o taumafa e matuā taugatā lava i lenei atunuu, pe a faatusa i le tau o ia mea i totonu o Amerika. O le pasene faatulagaina po o le index score mo Korea i Saute i le faasologa lenei e 70.4 ma lona numera 19 i le faasologa o atunuu e aupito i taugata o le lalolagi. O le maualuga o le lafoga faaopoopo i oloa i totonu o Aialani, lea e 23%, ua faaalia o le mafuaaga lea o le maoae o le tau o le soifuaga i totonu o lenei atunuu o Aialani po o Ireland, pe a faatusa iā Egelani, lea e taugofie ai faleaiga o le tau o oloa faapea ma le tau po o le totogi o fale. O le pasene o le index core mo Ireland e 70.5, lea ua tulai mai ai latou i le tulaga 18 i le faasologa e pei ona tatou talatalanoa nei i ai. O Aialani e pei ona silafia e pei lava o Peretania auā o se motu, ma e moomia le faatauina mai fafo o le tele o oloa e aupito manaomia mo le tausiga masani o tagata i aso uma. Ae o le eseesega ma Egelani ona o eleele ma laufanua o Aialani e faaleai ni ona tamaoaiga faalenatura. E sili atu i le 70% o le malosiaga manaomia e Aialani e faatauina lea mai fafo. Ua sili mamao i le fua Evalesi o le malosiaga moomia e atunuu o le Iunio Malo Europa, lea e tusa ma le 58%. Ma o le tau o le eletise i totonu o Aialani e lavea i atunuu Europa o loo matua maualuga ai ma taugatā ia le eletise. E talu mai le vaeluaga o le tausaga ua mavae 2022, ina le siitia mai o pasene o le index core a Aialani mai le 66.7 sa i ai agai ane i le 70.5 e pei ona i ai nei. E atagia ai ia le taugatā o mea uma. Ae le gata i lea, sa siitia ai foi ia Aialani mai le numera 22 na i ai i le numera 18 lea ua i ai i le taimi lenei i le faasologa o nuu aupito i taugatā o le lalolagi. E sosoo ane ai la ia Aialani i le numera 17 ia le motu e igoa o Guernsey, lea sa pau ifo mai ni tulaga se tolu na i ai muamua i le faasologa i le tausaga ua mavae 2022. O Guernsey, o lona lua lea o motu aupito lapopoa o mea o atu motu foi nei e faaigoaina o Channel Islands i totonu o Peretania, lea ua tulai mai latou i le numera 17 i le lisi lenei. O lenei motu e le o se atunuu tumaoti, ae e faalagolago iā Peretania tele. A o le tulaga i ai, e tusa ma le 12% e maualuga ai le tau o le soifuaga i le motu lenei nai lo Peretania. Se faataitaiga o le tau po o le totogi o fale, e 35% e maualuga ai Guernsey nai lo Egelani. O le tau o fanua ma fale i lenei motu e matua maoae lava. O le tausaga e 2021, 20% le siitaga sa i ai, ma e o loo faaauau pea ona alu i luga i le taimi nei. O le tau faatusatusa o se fale e tasi i lenei motu e 640,000 pauni Peretania, ia pe tusa lea ma le 800,000 tala Amelika, e tusa ai o faamaumauga mo le kuata faaiu o le 2022. Ae pei ona taua muamua foi i le tatou tala, o le aai o New York i Amelika, o loo faaaogaina e avea ma faavae o le fua ma le faasologa a le Numbeo Index, ma o lea la faasologa ua tulai mai ai i le tausaga nei le United States o Amerika i le numera 16 mai atunuu e 30 aupito taugatā o le lalolagi. O le vaega aupito taugatā lava i totonu o Amerika i le taimi nei, o le latou polokalame ma le faiga lea o loo faafoe ma pulea ai ia auaunaga faale-soifua maloloina po o le health care system. O le fua Evalesi e tusa ma le 12,318 tala Amerika, po o le 10,000 pauni Peretania, e totogi e le tagata e toatasi mo le faaaogaina o auaunaga faale-soifua maloloina i Amerika i le tausaga e 2021. O se lipoti mai le newspaper igoa o le World Population Review na taua mai ai, O le uiga moni o lenei tulaga, e sili atu i le 40% e maualuga ai tupe faaalu a le Malo Amerika mo ana auaunaga faale-soifua maloloina mo tagata taitasi o le atunuu nai lo se isi lava atunuu o le lalolagi. Ia, a tatou fua i ai masalo, tatau ona soifua maloloina uma tagata Amerika i le fua lea, ia, ma le tau e pei ona tatou faalogo atu nei i ai. O le pasene o le index core mo le United States e 72.4 mo lona numera lea e 16 i le faasologa i le lisi lenei o atunuu aupito i taugatā o le lalolagi. Ona sosoo mai ai lea i le faasologa lenei le numera 15 ia tatou i Aotearoa nei, ia po o Niu Sila. Ioe, toeitiiti lava a tutusa Niu Sila ma Amerika, o pasene o le index core mo Niu Sila e 72.9, a o Amerika e 72.4. E le gata i lea, ae o lo o numera 12 Niu Sila i le faasologa a le NABIO o atunuu e aupito lelei i le tulaga o le soifuaga, e ui ina numera 15 i le faasologa o atunuu aupito taugatā o le lalolagi, a o lea e 12 le numera o Niu Sila i atunuu e aupito lelei ia le tulaga o lona soifuaga po o le quality of life. O se tasi o mafuaaga autū o le taugatā o le soifuaga i totonu o Niu Sila nei e tusa o ia faamaumauga, ona o le tele o oloa e aupito manaomia i le tausiga ma le soifua masani o tagata o lo o faatauina lea mai atunuu i fafo. Ma o ia oloa uma e aofia ai ma taumafa a taunuu mai i Niu Sila ona faaopoopo lea i ai o le tiute ma le lafoga a le Malo e pei ona ou taua muamua. O le totogi foi po o le tau mo fale i totonu o Niu Sila nei, pei ona silafia, ia ua matua taugatā lava, aemaise lava i le aai tele o Aukilani, lea na oo i le 1 le miliona ia tālā ia le tau o se fale i le masina o Tesema i le tausaga ua mavae 2022. O le numera 14 i le faasologa o le atunuu lea igoa o Luxembourg, o se atunuu foi i Europa. O lona pasene e faatulagaina po o le index score e 73.2. O le atunuu lenei e tuaoi ma Peleseuma po o Belgium i le itulagi Sisifo, ae tuaoi i Matu ma Siamani, a o le itulagi Saute e tuaoi ai ma Falani. O lona laumua, o Luxembourg foi le igoa, o le tasi lea o nuu e fa i ai nofoaga o lo o i ai ia le Palemene o le Iuni o Malo Europa. O isi nuu e aofia ai Brussels, o Frankfurt, faapea ai ma Strasbourg. Ma o Luxembourg foi e i ai ofisa tutotonu o nisi o faalapotopotoga tetele a le EU, atoa ai foi ma le ofisa tutotonu o le Faamasinoga a le Iuni o Malo Europa. E le toatele naua le faitau aofai o le atunuu lenei e faatusa i isi atunuu o lo o aofia i le tatou lisi. E le atoa lelei se 655,000 o lona faitau aofai e tusa ai o faamaumauga o le tausaga lenei 2023. O le totogi aupito maualalo faatulafonoina i totonu o Luxembourg e 2,387 tālā Europa ia po o euros, pe tusa lea o le 2,600 tālā Amerika, ia po o le 2,000 ia pauni Peretania. Mo tagata faigaluega uma e i ai agavaa ma tomai 18 tausaga ma sili atu le matutua. Faaalia o se fua aupito i maualuga lea o totogi mo le tele o atunuu o le lalolagi, ae o se fua foi aupito i maualuga mo atunuu o le Iuni o Malo Europa. E le na o tagata foi o Luxembourg o lo o faamanuiaina ai i le lelei o totogi, ae o lo o faapea ona manuia ai ma isi tagata faigaluega mai atunuu tuaoi e pei o Falani ma isi. Ae ui ina matua lelei totogi o tagata faigaluega i totonu o Luxembourg, ae o le toatele lava o tagata o le atunuu e faia a latou faatau i Falani ona e faapea e sili atu ona taugofie ai le tele o mea faatusa i lo latou atunuu. Tau mai ai lena tulaga le matua maualuga ma le taugata o oloa ma le tau o le soifuaga i lenei foi atunuu o Europa. Ia ae se i vavae foi foi i lenei vaega o le tatou tala, ia ona toe faaauau atu ai la lea. E numera 13 i le lisi lenei ia le Malo ma le atunuu tele o Ausetalia. E tai foliga foi Ausetalia latou ia Niu Sila nei i le faalagolago tele i oloa mai fafo mo le tausiga masani o ona tagata. O le fua o pasene i le index core mo Ausetalia e 75.3, ma o le faalagolago atu o lenei atunuu i oloa mai fafo o se tasi lea o mafuaaga autū o le taugata o le soifuaga mo ona tagata. O oloa ma taumafa mo le tausiga masani e pei o le susu ma faguvai, aemaise o mea inu suamalie i ai le Pepsi ma le pia, e i le va o le 10 ma le 30% e taugata ai i Ausetalia faatusa i Amerika. O le siita'i o le tau o oloa ua atili ai ona faaletonu ma maualuga pea le tau o le soifuaga i le atunuu, ma ua iloga foi ona afaina ai ma siitia ia le tau ma le totogi o fale, aemaise o fale e mau totogi ai tagata. O le fua evelesi o le rent o se fale i Ausetalia, pe tusa lea ma le $564 Ausetalia i le vaiaso, pe tusa lea o le $374 Amerika, ae 299 pauni Peretania. O se siitaga lea e tusa ma le 10% pe a faatusa i le vaitausaga ua mavae 2022. Ona sosoo atu ai lea i le tulaga 12 i le tatou lisi ia Hong Kong, lea ua toe fo'i nei i lalo o pulega a le Malo o Saina e pei ona taua muamua. Pau le mea ua mautinoa, ua matua maoae ma maualuga le taugata o le soifuaga i Hong Kong nai lo Saina atoa. O le pasene o le index core mo Hong Kong i le taimi nei e 75.7, ma o le fua evelesi o le tau o oloa ma auaunaga masani i le atunuu e aofia ai le totogi o fale po o le rent, e tusa ma le 59% ua maualuga ai Hong Kong nai lo Saina. O le tau o le penisini e 56% e maualuga ai nai lo le tau o loo i ai i Saina, a o isi auaunaga masani e 74% ua maualuga atu ai, a o le pia 82% e taugata ai nai lo Saina. Ae atonu o se itu e faafiafiaina ai tagata o Hong Kong ona o le malosi o le latou tupe, lea e tulai mai i le taimi nei e 8% ia lona malosi mo le tulaga o fefaatauaiga. O le aai o Tel Aviv, le laumua lea o Isaraelu, o se tasi lenei o aai aupito taugata o le lalolagi. O se tasi o vaega e iloa ai le taugata o Tel Aviv, o le tau lea o se taumafataga i faleaiga tautaua foi nei o le McDonald. O le tau o se aiga po o se taumafataga i se lala o le McDonald i Tel Aviv e amata i le $15 po o le 12 pauni Peretania. Ae ese mai ai la i Big Macs ia ma taumafataga i le McDonald, o Isaraelu o se atunuu taugata. O le tau po o le totogi o auaunaga masani e tusa e 19% ua maualuga ai nai lo Amerika. Peitai la o Isaraelu o se tasi lenei o atunuu toʻoitiiti o loo aofia i le lisi o loo talanoaina nei, na paʻū le pasene po o le index core o le tau o le soifuaga talu mai le tausaga ua mavae. Sa faamauina ai se paʻū mai le 88.1% na i ai 2022 i le 76.4 lea ua i ai i le tausaga lenei 2023. O le atunuu muamua i le lisi a le Numbeo o atunuu e 10 aupito taugata, o le atunuu lea o Denmark. E taugata lenei atunuu aemaise mo i latou e fiafia e faatau oloa e aofia ai lavalava ma seevae ma isi tulaga faapena. Faataitaiga, o le tau o se Off-White jeans e oo atu i le $102 Amerika, po o le 82 pauni Peretania, ae o le tau o se pea seevae e le taugofie foi, e amata atu i le $104 Amerika, po o le 84 pauni Peretania. Ae peitai la, e malosi lava ia le tupe a le atunuu lenei. O se tasi o atunuu e malosi le latou tupe mai atunuu ia o lo o aofia i le tatou lisi e pei ona talanoaina i lenei polokalame. O le uiga moni o lea tulaga, o lo o lava tapena lelei lava tagata o lenei atunuu i le faafeagai ai ma le tulaga taugata o le soifuaga. O le pasene le index score mo Denmark e 78.6 mo lona tulaga e numera 10 i le lisi o atunuu e 30 aupito taugata o le lalolagi. Ia ona tatou see mai ai lea i le numera 9 i le faasologa lenei, lea tulai mai ai le motu e igoa o Jersey, o se tasi o motu o Peretania e pei o le motu o Guernsey, lea e numera 17 i le lisi. O Jersey la foi ia e le o se atunuu tumaoti, ae o se tasi lenei o motu o le vaega o motu ia e faaigoaina o le Channel Islands i lalo o pulega Peretania. E pei lava foi o Guernsey le tulaga taugata o le soifuaga i lenei motu o Jersey, e matua maualuga atu nai lo le tau o le soifuaga masani i totonu o Peretania. Na faaalia e faapea o le tau po o le totogi o fale, o le mafuaaga autū lava lea o le taugata o le soifuaga i nei motu o Peretania. O le tau o taumafa ma oloa, ia e moomia mo le tausiga i aso taitasi, tusa e 33% e maualuga ai ia Jersey faatusa i Egelani po o Peretania. Ae o le totogi o fale e rent ai, 44% e maualuga ai. O Jersey e 80% le fua o le index score, ma e o loo numera 9 nei i latou i le lisi o atunuu e 30 o le lalolagi e aupito taugata ai le soifuaga. Ia ona faaauau mai ai lea o le tatou tala i le numera 8 i le faasologa, lea o loo tulai mai ai nei ia le atunuu o Iceland. O le pasene po o le fua o le index score mo Iceland e 83.3. E matua malosi lava aiaiga o le Tulafono a Iceland ia mo le atunuu mo oloa ia e auina mai atunuu i fafo ma faaulufale atu i ai. Ma ua faaalia o se tasi lenei o mafuaaga autū o le alu pea i luga o le tau o le soifuaga i lea atunuu. E i le va o le 23 ma le 44% e taugata ai oloa i totonu o Iceland faatusa i Amerika. E tau feoloolo mai le tau o auaunaga masani e i ai le eletise ma le vai, ona o le tele o manaoga tau le malosiaga i Iceland o loo faalagolago i le usa mai le eleele po o le geothermal, atoa ai foi ma le eletise e maua mai le suāvai. O Iceland e pei ona silafia, na tumaoti mai pulega faakolone a le Malo Denmark i le tausaga e 1944. O Iceland foi o se tasi o sui auai o le Faalapotopotoga o Malo Aufaatasi, atoa ai foi ma le feagaiga foi lenei tau le puipuiga a le NATO. O le numera 7 la i le tatou lisi, o loo tulai mai ai nei ia le motu po o le atunuu o Singapore. O lona uiga o lea faatulagana o Singapore, o le atunuu lea e lona 7 i le aupito taugata i le lalolagi atoa. O pasene o lona index score e 85.9. Mai le vaeluaga o le tausaga talu ai 2022, sa faamauina ai se siitaga mai le 79.09% agai i le 85.9% o le tau o le soifuaga i totonu o Singapore. O le ava malosi i lenei atunuu e pei o se mea taua, ona o le matautia o le tau. O le tau o se fagu uaina laitiiti e amata i le $22.49 tupe Amerika, po o le 18 pauni Peretania i le fagu. Ae o le tau o le ipu uaina e tasi i Singapore e tusa e 42% ua taugata ai nai lo Amerika. Peitai, tele isi vaega e matua maualuga lava le tau i totonu o Singapore, faataitaiga o le tau o rent, e rent ai se potu moe se tasi i le ogatotonu o le aai, e tusa e $3,584 Amerika i le masina, ia pe tusa lea o le 3,000 pauni Peretania. Ae a fia faatau sau taavale, e mautinoa lava e matua taugata, talu ai ona e i ai le lafoga a le Malo o loo faia i taavale uma lava e tau faaitiitia ai le aofai o taavale i luga o le auala. Singapore e pei ona silafia e le toatele ua faapea ona afea ma ui atu ai le agai atu i isi atunuu e pei o Europa ma isi itulagi o le kelope i a latou faigamalaga. E le o se atunuu tele ia sona laueleele, ae o se tasi lenei o atunuu e malosi ma lelei tele lona tamaoaiga ona o le tele o ana atinae eseese, ma e atonu o lo o gafatia lava e ona tagata le tau o le latou soifuaga e pei ona i ai. O le atunuu aupito taugatā o atunuu foi nei i le itulagi i mātū ia taua o Scandinavian countries, o le atunuu lea o Norway. Manatua foi o Norway na malo ai le ausoka a tamaitai Niu Sila le Football Ferns i le latou au i le taaloga muamua i le pulu lea na tauva ai i le taamilosaga o le ipu o le lalolagi. Ia o le atunuu tonu la lena e tulai mai ai nei i le numera 6 i le faasologa o atunuu taugatā o le lalolagi. O le pasene fuafuaina mo lenei atunuu e 88.6 e pei ona faailoa mai. O meaai i totonu o lenei atunuu e 15% le fua o lona lafoga o totogi, peitai e taugatā lava. O le tau o fagupia mo se faataitaiga i Norway, tulai mai i le $8.59 tālā Amerika i le fagu e 12 aunese, ae o le tau o le beer draft e $9.16 i le ipu. Ia ona pito atu lea ia Norway i le tulaga 5, le atunuu faaigoaina o Barbados, o se motu i le vaega e taua o le West Indies i le atu Kerepeane. E o le vaega tele o oloa ma taumafa moomia foi mo le tausiga o lea atunuu o Barbados, e faatauina lea mai atunuu i fafo, ma o le mafuaaga autū lava lea foi o le matuā taugatā o le soifuaga i lea foi atumotu. E 88.8% ia le index score mo Barbados i lona tulaga 5 i atunuu 30 aupito taugatā o le lalolagi. O le numera 4 i le tatou faasologa ua tulai mai ai ia isi atumotu i e faaigoaina o le Bahamas, e 90.9% ia le latou fua o lo o i ai. Mo le silafia, o se tasi lenei o atumotu i le itulagi o le Kerepeane e pei o Barbados, lea o lo o numera 5 i le tatou lisi. O le Bahamas la, e mafai ona faapea o se tasi lea o atumotu e aupito matagofie ona laufanua, ia ma lona tau mo tagata tafafao po o tulisi e fia asiasi atu i ai. E lata i le 700 le afa'i o motu laiti o lenei nuu e aofia ai se vaega e 13,878 kilomita faatafafā. O lona faitau afa'i pe tusa ma le 393,000 le afa'i o tagata. E tusa ai o faamaumauga o le 25% po o le kuata o tupe maua a le Malo o Bahamas mo le tausaga faaletupe 21/22 na maua mai lea ona o tiute ma lafoga o oloa e faaulufale atu i le atunuu, ma o le mafuaaga autū lava lea e ala ai ona taugatā le tau o le soifuaga. Ia ona sosoo ai loa la lea ma le numera 3 i isi atumotu i totonu lava o le vasa po o le Sami Kerepeane e faaigoaina o le Cayman Islands. O atumotu nei o lo o i ai le faaupuga o se territory o le Malo Peretania. Ia ma e faapea o se tasi lenei o nofoaga e mafai ona ave i ai tupe e teu ai ina ia alofia ai le totogiina o lafoga e taua o le tax haven. O le fua o le pasene o le index score mo le Cayman Islands e 103.4 i lona numera 3. O le fā o aai po o cities e 5 i totonu o le lisi lenei aupito taugatā o le lalolagi, o aai ia i totonu o le atunuu o Suisalani po o Switzerland, tusa ai o faamaumauga o lo o taumafai e otootoina atu i lenei polokalame. Ma o ia faamaumauga mai suesuega sa faatinoina e le Faalapotopotoga e taua o le ECA International i le tausaga e 2018. Ma o lona uiga la, e le tatau ona faateia tatou i le numera 2 o le atunuu lenei o Suisalani po o Switzerland i le faasologa o aupito o atunuu aupito i taugatā e 30 o le lalolagi. O le tau mo le vaaiga ma le tausiga o tamaiti, faapea le tau pe a o i ni faleaiga e taumamafa ma tali sua ai i le afiafi, atoa ai foi ma le tau o pepa ulufale i fale tifaga o le atunuu, mautinoa lava le matuā taugatā faatusa i isi atunuu. O le 6 masina na mavae atu nei, sa faamauina ai se siitaga o le tau o oloa i Switzerland i le va lea o le 110.34 ma le 114.2%. O le tausaga na mavae atu nei, na faapea ona pasia ai e le motu e igoa o Bermuda ia Suiselani i le atunuu aupito i taugatā le tau o lona soifuaga i le lalolagi atoa. Ma e oo mai la i le tausaga nei 2023, o lo o tumau pea ona numera tasi Bermuda i le faasologa o atunuu e 30 aupito i taugatā o le lalolagi. O le motu lenei o Bermuda i le itulagi i matua o le Vasa Atalani i le itulagi i sasae o le United States o Amerika, e le o se atunuu tumaoti, ae o se motu e i ai lava ia ana ia pulega i lalo o faamalumaluga a le Malo o Peretania Tele. Se faaaliga a le Minisita o Atinae ma Galuega Labour Bermuda, Jason Hayward, na ia faaalia ai, o le mafuaaga autū lava o le taugatā tele o le soifuaga i lona atunuu ona o le maoae o le tau ma le totogi o fale e nonofo ai ia tagata. Ia ona o le tatou taimi ua manatu, ia o le a faapau mai ai i lenei faaopoopoga o le tatou polokalame ana, ae o le numera tasi lenā i le taugatā i le lisi lenei e pei ona taumafai o otootoina atu o atunuu ma aai aupito i sili ona taugatā i le lalolagi atoa. Ae seia aulia foi le taimi lava lenei i le vaiaso a sau, ia ae faafetai mo le matou avanoa, faafetai fesoasoani mai ana i le tatou polokalame, faasoifua atu i le mamalu o le tatou atunuu ma le aufaafofoga. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o Tala Fou ma le Siufofoga le Laumua mo lenei aoauli. Ua talia fiafia le PSA le taumauga o le Malo e faamalosi ai le faailoa manino o totogi ma e faapea, o se sitepu lea i luma e tapuni ai le vāvāmamao o totogi o le itupa o tamaitai ma alii. O le faamalosia o le faia o lipoti e faatatau i eseesega o totogi o itupa eseese mo fale faigaluega tetele, o se laasaga taua tele ona e 9% e maualalo ai tupe maua a tamaitai nai lo alii pe a tuu i lona aotelega, pei ona faaalia e le Failautusi o le PSA, Kerry Davis. O le aso lea ua faailoa ai le taumauga o le Malo ina ia faatalanoa faalapotopotoga e uiga i le fuafuaga ina ia mafai e kamupani tetele i luga atu o le tai 250 o latou tagata faigaluega ona faalauiloa le eseesega o totogi o tamaitai ma alii, ae o le isi 4 tausaga o lumanai ua aofia ai ma pisinisi e i luga atu o le tai 100 o latou tagata faigaluega, ma e moomia foi le faailoa o le eseesega o totogi o ituaiga o tagatanuu eseese. E faaluaina le mamafa o le avega e tauave e tamaitai Pasefika ae pito maualalalo totogi i totonu o le atunuu. Ua uunaina e le Faalapotopotoga o Tagata Faigaluega a le Malo, po o le PSA, le faigamalo ina ia faamalosia foi le faailoa o le eseesega o totogi o tagatanuu eseese. O lo o faaauau pea ona faatumauina e le Pulega Nuu o Porirua lona tulaga maualuga, pei ona i ai le lua o A po o le Double A i le tausiga o ana tupe pei ona i ai le saililiga a le S&P Global. Na faaalia e le Pulenuu Anita Baker e fesoasoani tele le ripoti a le S&P Global e le gata e faamausali ai i le aufailafoga le tulaga lelei o tupe a le Pulega Nuu, ae o lo o faaata mai foi ni fuafuaga e ono oo i ai i le lumanai. Sa i ai taimi na feagai ai le pulega nuu ma tulaga faigata, ona o tau na faaaluina e le faatupega o vaega e i ai le sootaga ma galuega o suāvai e tolu po o le Three Waters, ae o le ripoti lenei ua ta'u mai ai mo le isi 3 tausaga o lumanai, o le a vaivai le tulaga tau tupe ona o le faatupega o aitalafu mai tau o ia galuega tetele pei ona saunoa le pulenuu. Sa faaalia le Transpower na utiuti le eletise peitai sa i ai pea i se tulaga lelei, talu ai le malulu o pō na feagai ai ma le atunuu. Na faalauiloa e le Transpower se lapataiga e fautuaina ai kamupani eletise atonu o le a le mafai ona latou faamalieina atoatoa manaoga o tagata mo le eletise pe afai e i ai nisi faafitauli e ono tutupu i le motu i Matu i le va o le afa o le 7 ma le afa o le 9 i le taeao analeila. Sa faasalalauina lea lapataiga i le upega tafailagi a le Transpower i le Aso Tofi, ma sa iloa ai le laitiiti o le paoa faaopoopo i totonu o lea piliota. E ripoti a le NIUA sa valoia ai o anapō le isi pō pito sili ona malūlū i pō uma o lenei tau malūlū i le atunuu atoa. Na taua le pule o le Mercury i le Leitio Niu Sila, o le tele o le paoa sa manaomiaina le taeao analeila pei ona fuafuaina, sa i ai le talitonuga, o se tasi o taimi pito sili ona tele ai le manaoga mo le eletise i lenei tau malūlū. Ma o taimi faapenei, e taua le faamautinoa e le Transpower i auaunaga kamupani eletise le lava o lapataiga ina ia nonofo sauni i ni faafitauli e tulai mai. O le siitaga o totogi pei ona taliaina e faiaoga o aoga māululuga e pei o kolisi, ua folafola ai foi le ono maua o ni siitaga mo isi vaega o le auaunaga tau i aoaoga, ona o lea ua fuafua le Matagaluega o Aoga e toe amata faatalanoaga ma le iuni a faiaoga o aoga maualalalo po o aoga tulaga lua, pei ona lipotia ai le Post i le aso. Sa toatele faiaoga o kolisi ma aoga maualuluga sa latou lagolagoina le ofo na tuuina atu e la latou iuni mai le Malo tauala atu i se fautuaga a se komiti sa toe iloiloina le ofo fou mo totogi. E oo atu i le masina o Tesema le tausaga a sau, ua oo atu i le 14.5% le siitaga o latou totogi. Ma na saunoa le Minisita o Aoga Jan Tinetti, o se tasi lea o siitaga pito maualuga o totogi o faiaoga o aoga maualuluga ua maua. Ua lipotia o le a toe agai faiaoga o aoga maualalalo po o tulaga lua e toe faatalanoa siitaga o latou totogi, lea na o latou taliaina ai siitaga i le 88% mo faiaoga faatoa amata ma le 11% mo faiaoga sinia ia Iuni. Faatasi ma faiaoga o aoaoga amata, lea sa latou taliaina se ofo siitaga mai le 81.1% ma le 13.9% i le masina o Me. Na uma le ola o se tamaitiiti e 3 tausaga le matua ina ua toe solia le taavale a lona tamā i la latou lava auala taavale i le taeao ananafi pei ona lipotia ai e le Stuff. Na tupu lea faalavelave i Waipukurau i le itumalo Hawke's Bay. Na taua i se pepa o faamatalaga a leoleo, na uma ai lava le ola o le tamaitiiti i le vaega na tupu ai le faalavelave, ma o lo o faagasolo i ai suesuega a leoleo. I faamaumauga a le Safe Kid Aotearoa, le faalapotopotoga mo le saogalemu o fanau iti, lea o lo o fai paaga ma le Starship faapea ma le ACC, e toafa tamaiti Niu Sila e maliliu i faalavelave tau taavale i auala taavale o latou aiga i tausaga taitasi, ae pe tusa ma le tai 17 e taofia i falemai i tausaga taitasi. O tamaiti e oo atu i le tai 4 tausaga le matutua, e pito toatele i ai fanau iti e uma o latou ola ona o faalavelave tau taavale i auala taavale o latou lava aiga, 75% e taofia i falemai. O le afa o faalavelave ia e toe solia ai tamaiti i auala taavale i fale o aiga e tutupu a o faafoeina e matua foeuli o taavale. O le tele foi o ia faalavelave e tutupu i auala taavale a le aiga o le tamaitiiti po o auala taavale a nisi o latou aiga po o latou tuaoi. E silia ma le 400 le aofaiga o galuega o lo o vaavaai le Te Whatu Ora po o le soifua maloloina e toe faatulaga. E i ai nisi o galuega o le a faamutaina, ae i ai foi nisi o galuega fou e toe amataina, peitai, o lo o faamoemoe faaitiitia le fuainumera o isi galuega tau i le Pulega i le vaega ogatotonu. E le faapea o le a vaea galuega e 424, ona e i ai nisi galuega e mafai ona talosaga i ai i latou ia o le a aafia ai a latou galuega pei ona faaalia le soifua maloloina i le aso ananafi. E le o aofia ai le aufaigaluega e togafitia gasegase. Muamua sa faailoa ai e oo atu i le 1600 avanoa o le a faamutaina. E 14 ni taavale ma ni uila afi mai le kengi a le Killer Bees i Aukilani sa taofia e leoleo. E 20 ni osofaiga po o suesuega a leoleo na faia i Tāmaki Makaurau, ma o se vaega o suesuega a leoleo e faatatau i ni gaoioiga e sa i le Tulafono ina ua maea le solo o se maliu lea na faia i le masina talu ai e tusa ai ma se faamatalaga a Rakana Cook o se leoleo suesue. Sa faatinoina ia osofaiga po o suesuega i Manurewa, o Clover Park, o Tara, Flat Bush, Half Moon Bay, Māngere, Rose Hill ma Papatoetoe. O taavale ma uila afi ia sa faatino ai ni amioga e lē faatagaina i le Tulafono, pei ona faaalia e leoleo. E i ai nisi na taofia e leoleo ma e tulai i le Faamasinoga Faaitumalo o Manukau. O le a faatutonu se iloiloga a le Komisi mo Mataupu Tau i Pisinisi i teugatupe i faletupe faapea ma nonogatupe mo fale, pei ona i ai lana iloiloga o faatauvaga i teugatupe a tagata taitoatasi. Na faaalia le Taitaifono John Small i se iloiloga muamua na faaalia ai, na sili atu ona tele polofiti a faletupe i Niu Sila nai lo isi atunuu e tutusa o latou tamaoaiga i le lalolagi i le 10 tausaga ua tuanai. Ua lagalaga ai ni fesili mo i latou, ma e latou te fia malamalama po o le lē lava o tauvaga i teugatupe a tagata taitoatasi o se tasi lea mafuaaga. Sa faataatia e le Komisi ni vaega autu latou te fia suesueina atili i auaunaga mo teugatupe taitoatasi. E le gata i lea, o le a o latou iloilo foi isi mataupu tau teugatupe ina ia maua ai se ata atoa o faatauvaga i le va o auaunaga eseese ia e faatinoina teugatupe a tagata taitoatasi. O lo o valaauina e le Komisi ni finagalo faaalia e fesoasoani e faatulaga i vaega ia o lo o tulimataina mo le iloiloga e 14 masina. O le aso le taaloga mulimuli e tali malo ai Wellingtone i le soka a tamaitai o le ipu o le lalolagi, ma i ai le talitonuga o se taaloga tele i le va o Sepania ma Nevalani, ma o se tasi lea o taaloga o au e valo pito i luga. E faitau afe tagata na asiasi mai i Wellingtone ona o lea taamilosaga tele. Ua sauni Wellington e faaopoopo nisi tapenaga e patipatia ai le taualugaga o le taamilosaga i totonu o le laumua. E aofia ai mea faapāpā po o fireworks i le nofoaga e masani ai le taligalu i Wellington mai le itula e 7 i le afiafi, sosoo ai ma le faasalalauga tuusao o le tasi taaloga i le malae taalo i Eden Park i Aukilani, o le quarter finals e taaalo ai Iapani ma Suetena. O le a i ai foi ma nisi faafiafiaga ua tapenaina i totonu o le taulaga e faailoga ai le taaloga faaiu i le aso o le soka tamaitai o le ipu o le lalolagi i totonu o Wellingtone. Tala fou ia mai le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le aso. Ou te toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, ae alo mai o se faaopoopoga o a tatou tala fou mai Samoa. O suiga fou o le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise le EPC, o le a aveese mai ai le 20% lea na faapaua ai le tau o le eletise mai i Matagaluega a le Malo, o kamupani ma Faalapotopotoga Tumaoti, ae le aofia ai le atunuu lautele. O le faamalamalamaga lea a le Ofisa Sili o le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise, le Tofa Faumui Tauiliili. O ni faitioga mai le mamalu o le atunuu, i le masalomia lea ua taugata le tau o le iunite o le eletise, ma e foliga mai ai ua toe aveese le 20% lea sa faapau mai ai talu mai le Koviti-19. Ae pei ona faamanino e Tauiliili, e le o aofia ai le mamalu lautele o le atunuu. Peitai, o le seleni a le Faalapotopotoga sa faapolopolo, lea o lo o faasoasoa mai le faaaogaina o le faatinoga o ana galuega ma manaoga o le Faalapotopotoga, faatasi ai la ma le toe aveese o le 20% na tuuina atu i tau o iunite i Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti po o private sectors o lo o alualu lelei ai le faatinoga o galuega a le Faalapotopotoga. O le amataga o le vaiaso nei na fonoa ai le Komiti o Galuega ma Atinae Tetele a le Malo, o lo o talanoaina ai le tulaga i le talosaga a le Pulega o le Malosiaga Faaeletise mo ana galuega o lo o fia faaleleia ma faatino, ae o lo o toalia i le itu tau seleni. Na faatumulia le matafaga uliuli i Vaisigano i Apia i le au taaalo mai atunuu i fafo faapea le au Samoa na molimauina le sauniga faapitoa e faapaia ai vaa o le a faaaogaina i le tuuga faava-o-Malo lea o lo o talimalo ai lo tatou atunuu. O le saunoaga aami na saunoa i ai le Minisita o Tagata Tafafao Maimoa Mai, le Afioga Toesulusulu Cedric Schuster Pose. Na ia faamalosi le Asosi Alo Vaa a Samoa ia aua ne i gata le faaaogaina o ia vaa tau o le faamoemoe lenei, a ia faaaoga e oo atu i afioaga i nuu i tua, ae le na o le taulaga. I se finagalo le sa amataina lenei faamoemoe o alogavaa i Samoa, le Afioga i le Tagaloa Joe Annandale, Na ia faailoa i lona faavaeina mai o lea taaloga i Samoa i le tausaga e 1987, a o tulai mai le Afioga a Tupua Tamasese Efi i le Palemia, sa ia fesoasoani tele i le tau faavaeina mai o lea taaloga, ma e tele ni luitau na feagai o tulaga tau tupe, aemaise o le tau faatosinaina o tatou tagata i lea foi faaagatama, lea ua mafai ona maua alo ma fanau o le atunuu, lea foi ua taitaia e le Afioga Ulugia Jay, ma ua faasolo ai lava na faatupulaia le aofa'i o alii ma tamaitai o le atunuu e fiafia i ai. O vaa e pei ona faapaiaina o lo o fausia i le fibre glass, lea na fesoasoani i ai lo tatou Malo i le faatupeina. O le Aso Toonai o le a faatino ai se solo mo au taaalo uma, ae o le Aso Gafua o le a amatalia ai loa le taamilosaga faava-o-Malo ua tali malo ai lo tatou atunuu. Ua ioeina se tamaitai sa avea ma tagata faigaluega o le fale meli a le Malo ia moliaga sa tuuaia ai o ia i le gaoi. E maua le itua leoleo na faailoa ai na toesea e lea tamaitai se tino i tupe e silia ma le $5,000 a le fale meli. O lenei mataupu ua sili ma le tausaga talu ona tupu, peitai o sailiiliga ma suesuega lava a leoleo sa faaauau, ua ioeina ai loa e lea tamaitai e tauala mai lana loia ia Vaisala Afoa. Ua faatulaga mai e le Afioga i le Faamasino ia Niava Mata Tuatagaloa le Faamasinoga Maualuga i le aso 25 o le masina nei, o le a fofoga ai le faaiuga o lea mataupu. E ese mai le mataupu o le moliaga lava lea e tasi o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega. Ua mafai nei ona tatala i tua le tamaitai ia Sarah Skelton, lea sa taofia ina ua ia ioeina le moliaga o le gaoi a o avea foi ma tagata faigaluega. O Sarah Skelton sa faauluulu i ai le vaega o tupe ma auaunaga lautele a le Matagaluega o Faamasinoga. Na taofia ina ua ia ioeina lona moliaga o le toesea lea o se vaegatupe e $20,000 a o ia galue ai i lea Matagaluega. O le vaiaso fou, ua faatulaga ai foi e le Afioga i le Ia Taualesa Derek Clark e toe valaau ai lea mataupu mo folasaga aloaia i le itu e lua e fua i ai se faaiuga a le Laulau a Faamasino. E oo mai le taeao nei i le taimi na tuufaatasia ai a tatou talafou, e le i atoa mai ni faamatalaga mai le Matagaluega o Leoleo e faatatau i le faalavelave na pe atoa ai se vaega tele o le taulaga i le aso ananafi, i le tea lea o le itula e 2 i le aoauli, ina ua fetoai le loli a le aoga a le APTC ma se poumoli i Malifa. O le loli po o le taina sa malaga ai fanau o lo o aoaoina i le vaega o le uelo. Latou te momoli ni suigi ua maea ona fausia agai i se aoga i Safata. Faailoa e le faiaoga o lea vasega uelo, o le taavale lea na fetoai ma le loli na mafua ai le faalavelave, o se tasi o le au taaalo o lo o malaga mai taaloga alovaa faava-o-Malo lea o lo o talimalo ai le atunuu. Na taofia e le maota gasegase lea sui taalo mo togafitiga, o lo o i ai nisi o fanau i ni manuaga laiti, ae o le loli i se tulaga faaletonu lava. O le tea o le itula e 1 i le po anapo, na pe atoa ai le pao e silia ma le itula, ae galulue le aufaigaluega o le malosiaga tau eletise e toe faaleleia laina ma le pou na faalagaina i le faalavelave. O lo o talia le atoaga o lea ripoti mai le Matagaluega o Leoleo. O tala fou ia mo le faaiuga o le vaiaso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia. Thank you. ia maua. Malu mai o le tua'a fa'amalolosi mai ua vevela o le lā. Pu'epu'e maua ia aua ne'i misi o le polo e fitifiti. Tamasalumalu ta'alofilemu tamalupe auroe ta'alo maulalo e. O te le soona faia oe tu'u pea i le malie o si ou loto. Ave oe i le mua ae tu'u a'u i le tafoe. O upu i fa'agatama o te le toe si'i se matalalala. Auā ua ou mautinoa e te masani le ta'alo tausala. O totino o si o'u nu'u ta te musu tufitufi mai i o ma'o. Faia'ina ma le malo tusa paulea i si o'u loto. Tamasalumalu ta'alofilemu tamalupe auroe ta'alo maulalo e. O te le soona faia oe tu'u pea i le malie o si ou loto. Ave oe i le mua ae tu'u a'u i le tafoe. Tamasalumalu ta'alofilemu tamalupe auroe ta'alo maulalo e. O te le soona faia oe tu'u pea i le malie o si ou loto. Ave oe i le mua ae tu'u a'u i le tafoe. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. O viviga o le afioaga o Manase, o le soo o Manase Maopo le taaloga o le kirikiti faagatama, ia, mai le susuga ia Taulaga Tagaloa, ia, aemaise foi le pese e pei ona maea atu ina ua maea tatou tala fou ma tala mai Samoa, ia, o le viviga o le afioaga o Papa i Sataua le motu tele i Salafai. I lenei vaega o tatou faafiafiaga sui fefiloi, ia, a le tautua lauala lea o le siufofoga le laumua i Wellington i le 106.1 Famo. Ia, e faapea foi le tatou tautua i luga o alaata o le Facebook ma le YouTube o lo o maimoa mai ai ia nisi o le tatou atunuu ma paaga, ia, aemaise i latou e fiafia e maimoa mai, ia, i le tautua le siufofoga le laumua i le aso ma le aso. Toe faamalo ma toe faatalofa atu i lenei taimi o le tatou tautua lea ua tea le afa o le 12 ina ua toe 21 minute ona taloa lea o le itula e tasi, ia ta le tasi, ia e pei ona faailoa atu le taona le lau suiʻiga o le polokalame o lenei foi vaiaso o le faatalanoaga ma le pulega nuu o Porirua, ia le pulenuu o Porirua, ia ma le afioga i le alii pule, lea o le a talanoa atu le itula e tasi i le aoauli nei. Ia ae i le agaga faaaloalo e toe faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia aemaise foi le au faafofoga, ia i susuga i faafeagaiga, aemaise foi o nai o tatou matua matutua, e le gata i maimoa mai totonu o aiga, ia o lo o faafofoga mai foi i totonu o maota gasegase, ia ma maota o tagata matutua i lenei taimi, ia a o alo ai i taligasua ma taumafataga o le auli. Faatalofa foi i le loaloa o le atunuu i latou o lo o mafuta mai i galuega, ia aemaise i latou lea ua malolo mai foi i lenei taimi, ia aua foi sina faamalositino e ala i taligasua, ia ona toe amata ai foi lea o galuega i se taimi o le auli nei po o se taimi o le tasi e tele ina toe amata ai galuega. Ia, e toe faatalofa atu ma toe faafeiloai atu ma le agaga faaaloalo, ia lea foi ua sui mai le tatou tautua, ia po o lenei foi taimi o le auaunaga, ia i le nofoa, ia e sui ai foi le aufaigaluega, ia e pei ona galulue mai le taeao analeila, le Susuga Tufu Efiso, ia o le Tofiina ia Ana Faasolo, ia aemaise foi le Afioga i le Alii Pule ma le Tamaitai ia Savelina Kasiano, ia lea foi ua agai mai foi aua foi le faaauauina o le tatou tautua, seia paia lava foi le itula e 4, manatua polokalame le tupulaga talavou i le itula e 4 i le afiafi ananei. Ia, o a mai le aoauli i lenei aso i le tatou atunuu, ia i fuafuaga ma feoaiga foi i luga o le auala. Faatalofa atu i le au avetaavale i lenei taimi. Ia, malo lava foi le foe i lenei taimi o le aoauli. Matagofie o le susulu matagofie o le la i le laumua nei i Wellington, ia aemaise ai ia o i latou o lo o feoai i luga o auala i lenei taimi. Ia, o fea lava foi se auala o lo o e fealualuai ai ma e galue ai, ia e faatalofa atu. Ioe. Ia, ua pisi lava foi lenei taimi i le laumua i Wellington, aua lea pe matau atu o le aoauli nei po o se mea o le tasi lea o le a amatalia ai ia quarter finals o le ipu o le lalolagi. Lea la e i ai le quarter final lea o le a faataunuuina ia i le aoauli nei ia i tai i le matou pitonuu i Wellington, ia i le malae tele foi lea le Hurricanes. Ia lea la o le a taaalo ai au e lua na la taaalo. Ia o lona uiga o le quarter finals muamua lava, ia lea o le a faataunuuina. O lona uiga, ua matua amata foi o la ona tumu ia le feoai foi i tai i le taulaga, ia aua foi ia le agai foi o le toatele, ia e maimoaina foi ia taaloga, taaloga soka o quarter finals o le ipu o le lalolagi. Ioe, ia a tautuana, ia faapea ona e te po o agai foi ia i o le malae vaalele, ia a faapea ona e pisi le auala, ia vaai se vaega foi lele se auala e vave ona e taunuu i le malae vaalele pe a faapea o lea e te sauni malaga i le aso, ia po o le afiafi nei po o le aoauli nei. Ia aua e, ia tasi mea o na e a e kilia le alu o le auala i le motorway i le agai atu i le i le o le malae vaalele a, ia ae faapea o na e ua pisi, ia vaai se magala foi lele tatou ia Wellington e le sauni o le malaga vai le vaalele. Ia vaai po o fea se vaega e le o pisi, ia ina i te ua e tuai o le malae vaalele, ia e manaia lava le vavevave i o, ia e vave foi ona a foi lele ma tapena lelei ai le faigamalaga. Ia manuia foi faigamalaga o le afeagai ma outou, ia i lenei aso, ia aemaise foi outou na o lo o foufou mai e malaga mai, ia i le faaiuga o lenei vaiaso, manuia lava faigamalaga o le a feagai ai. Ia o le tautua o le tifofoga o le laumua ma ana faafiafiaga seuififiloi, ia tatou o i musika o le aoauli, ia aua foi ia le taumafataga ma malologa, ia se i paia foi le itula e tasi o le polokalame a le Puleganuu o Polilua pe a ta le tasi. Lea ua toe 17 minute, ua tea nei le itula, a ona ta lea o le itula e tasi. Viviga o le afioga Saleimoa, mai le i'a o le tama, a, i'a o le tama, mai le tama o le i'a. Talofa e lau pele pe afai o le a. taavale, ou feloa i le papa, ua ou le alu i le fale, ou ulu atu i totonu, ua leai ma sou fomu, o tagata uma e la e mamao, ofu e palapala, ou saoloa i le pa, faatau ai sina lua, faamalosi ai foi o le tino, lagona foi le le leva, manaia lau eva, ua oso foi lou fia siva, lelo i manatu e i ai le tagata ua velia lou toalua. Le telefoni ua tatagi, ou te le i tago e tali, pei lava o ataata o le afa, ua foliga o le agi, ua na o lou ata i ai, ai foi o lou faatali mai, ma upu lelei o lenei lalolagi mea lea ua te fiu i ai. Sulugi atu o le fale, e moli o lau taavale, faalogoina o le leo le tagata pe lava o se faalavelave. Na o iloaina lelei, o le fafine le nofo lelei, ani se aua e te faapena o le atoa lava lou pei. E fai foi faamasinoga, e i ai lava malologa, ua fiu foi e tali fesili pe lava ua te toe aoga. Tau oso mai lou ita, le fafine ua fia faamisa, sili e le pulou o le ia afe uma e fai ua pisa. Le telefoni ua tatagi, ou te le i tago e tali, pei lava o ataata o le afa, ua foliga o le agi, ua na o lou ata i ai, ai foi o lou faatali mai, ma upu lelei o lenei lalolagi mea lea ua te fiu i ai. Baby se aua e te faalavelave, e uma ou alu aku vave i le fale, faatau aku sau mama kai mange, ma se iPad a si ou tuagage, se soia e te masalosalo, hele magogi ai sau ai vaisalo, sau la ia ka faauouo, ma e milimili i si ou o o. Le telefoni ua tatagi, ou te le i tago e tali, pei lava o ataata o le afa, ua foliga o le agi, ua na o lou ata i ai, ai foi o lou faatali mai, ma upu lelei o lenei lalolagi mea lea ua te fiu i ai. Le telefoni ua tatagi, ou te le i tago e tali, pei lava o ataata o le afa, ua foliga o le agi, ua na o lou ata i ai, ai foi o lou faatali mai, ma upu lelei o lenei lalolagi mea lea ua te fiu i ai. Le telefoni ua tatagi, ou te le i tago e tali, ua pei lava o ataata o le afa, ua foliga o le agi, ua na o lou ata i ai, ai foi o lou faatali mai, ma upu lelei o lenei lalolagi mea lea ua te fiu i ai. Le telefoni ua tatagi. Ia lena, ua tatagi le telefoni ae le talia, ia ona masalosalo ai loa lea o le tina o le aiga. O le igoa o le pese, o le fafine le nofo lelei. Ia, sala le nofo lelei foi nai tina i le faaiuga o le vaiaso. Ioe, popole tele ia te oe tama pe a e alu. O le mea lea, e ua tatau foi ona sui le alavaa. Faaaoga loa lenei vaiaso e tafafao ai ma tamaiti ma le tina. A tama, ia lena, ua le talia le telefoni ona e ese le mea la e i ai. Ioe. Ia ona masalosalo ai loa lea o nai tina, ia i le tulaga o lo o i ai tatou tama. Se ua toe faia na mea. Ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e tasi, ta le tasi. Ia, pei ona faailoa atu le polokalame le Pulega Nuu o Polilua. Ia, seia paia le itula e 2. Ia, toe faatalofa atu i lenei taimi. Malo lava foi le galulue, malo le tauatai i tiute ma faiva ma galuega. Ia, aemaise foi le feoaiga i faiga faatau, ia, ma le totogiina o pili o lenei foi vaiaso, ia, ia i latou o lo o agai i ia vaega. Ioe, ae mo i latou o lo o faaauau pea galuega e le i malolo mai lava foi i le taeao analeila. Ia, malo lava le faamalosi, ia onosai, ia, le o toe mamao foi, ia, toe pau foi lenei o le o galuega, ia, le toatele o le faaiuga o lenei foi vaiaso. Ia, ae mo i tatou i Polilua ma Wellington e atoa, o le afiafi nei i le Akapuaga Hall lea i Kennel Street i Polilua, o le Pacific Night Market, ia po o le maketi i le po, a, maketi po foi lea, e amata la nei le afa o le 5, ia seia paia le afa o le 8 le po ananei. I lona uiga ua fetaui lelei na ona e manava atu lava, tami mai luma o le tatou ofisa, faasasao atu i i, alu atu ai i Cannons Creek, tamatau loa na ona tea ota mai faleoloa na, ia na tele ina silafia e tatou, ia na ona tea ona ota mai faleoloa lea i Cannons Creek, ia lou tu taumatau, ia o lena le a faataunina ai le maketi, le night market, ia i le pitonuu o Porirua. Ia e amata le afa o le 5 i le afiafi nei, ia seia paia le 8 le po ananei. Ia ua fetaui lelei foi ma le manava o galuega aua e iloa pe ua faatau ai foi ni taumafataga faapena. Ioe, ia sui ai foi se ai o lenei foi vaiaso ma le faaiuga o le vaiaso, ia pe a faapea ua le lavava foi le kuka. A. Ia ae malo lava le onosai, malo foi le faamalolosi i galuega ma tiute foi o foi o lenei aso. Ia, ae nai fanau foi aoga, ia malo lava, malo lava le toaaga i aoga ma, ma faamalolosi. Ia e le o toe umi foi ae maea foi ia tulaga e pei ona i ai aoaoga foi i lenei tausaga. Ia o i latou o lo o nofo fale, ia le au kuka, oi sole, e tō atu lo matou pulou ia te outou le au kuka. Ioe, malo mo le tele o galuega ia o lo o e feagai ma oe, ia e le gata i lea, ia o le tausiga, o le faiga o taumafataga, o le kukaina o taumafataga, nai matua matutua, ia i lea aso ma le aso, taeao, aoauli, afiafi, i se vaai la, ia toe piki ma tamaiti i le aoga, se galuega faigata tele. A, ia ae malo lava le onosai, malo foi le faamalolosi. Ia o lea ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e e tasi, faafiafiaga, ia, siufofoga o le laumua i Wellington. Ia, lue, lue, lue mai le tatou pese lena. Pe a faapea ona ua e maalili. O le gataula, sing along song, aue. One, two, three, four, baby. Your love. tagata le soifuaga le atunuu o loa tagi mai ala. Taʻitaʻi usi o tamalo Talinga e fia faalogo Sou siʻu fofoga seʻi mapu ai Moʻu vaivai. Ae aua e te faatemeteme Vaai mamao le lautele O loo tau faatoalota laueleele. Si o tau fiafia Samoa A o taumafa nei soloa O ola ei ua lauiloa Ua soa i le lalolagi atoa. A o si faileve toai le moa Ma le miti le patuamoa Masina ia e teuteua Le mea atoa. A mafaufau i aso alu I nai tua ua mavae atu Le taumafaiga pela ea E lava se gagu. Toe faatalofa atu ma lou faaaloalo i le faafofogaaga a le atunuu i lenei ituaso, matou faatasi ma le Pulenuu o Porirua, Anita Baker faapea ma le Sui Pulenuu o Porirua, le tamaitai o Kylie Wihapi. Ia talatalanoa foi i tulaga o le latou galuega i le Puleganuu i Porirua. Kia ora, talofa, welcome again to Samoa Capital Radio this afternoon. Aloha. Different time today, not the morning, but No, in the afternoon. Yeah. Such And a beautiful day. They're playing one of those games down the park, and we're here doing a, Yes. we're still working. Yeah, we've picked the wrong time, haven't we? Watch the football, but listen to us. Yes, yes, of course. I actually felt an earthquake earlier on. Did you feel it? No, we were driving and then I'm getting messages from residents, did you feel it at 5.6? And I'm thinking, are our residents prepared? Do you have water put aside? Do you have a container? Do you have enough food for 3 to 5 days? Actually, 7 days. But the water's the big thing. Are people storing water? I know last time we talked about it. Correct. And do they have their medication, enough food for their animals? All those little things that you think about once the big one comes and it's like, oh, I should have done this. I have a grab bag in my car. And obviously I can't drive for the next 6 weeks and Kylie's been driving me. But do you have a grab bag in your car? No, I don't okay. have a grab bag in my car, but I do have a like a little kit at home though. Yeah. If I was going to be at home with copies of passports and things like that. Well done. Yeah. That's a start. Yeah. Well, you've heard that. O le tulaga lea pei ona matou talanoa ai foi i le taeao nei, lea ua faamanatu atu, oi le aoauli nei, lea ua faamanatu atu o le eso sa faalogoina i nei Porirua, atonu o nisi foi vaega o Niu Sila le malosi o le mafuie, 5.6. Ia, o lea ua faamanatu foi e le Pulenuu le tulaga e tatau ona tatou tapenapena i tulaga faapea e i ai le ato e teu ai mea e tatau ona e alu ma oe pe a oo ina faalavelave faafuasei ina ia tatou nofo sauni ai. Lea ua toe faamanatu o le tulaga lena. But we're talking about disaster. What happened to you, by the way? Anita, you know, everybody's watching you on the camera with your hand up here. Yeah, sorry. I've had the bone taken, arthritis, bone out of the finger, Oh, and then right. the nerve stripped back. Long story. It's sort of in a cast for about 3 months on and off. So Now 6 that, weeks, no that driving. answered your question. Any one of you watching on TV wondering what happened to the mayor? Well, she One had a finger minor, typing because I can't sign any documents on my right hand. Yeah, minor operation. But Do you guys have water and everything stored here as, at a workplace? Well, we do have some of those bottles. Yep. You know the yep. Oh, well done. And out of the our last launch, we came back with a lot of small bottles or water bottles. Is they all here? They're great. We all know where to come. Ia, o le tulaga lena, e le toe faafesili mai foi po o nofo sauni foi le ofisa nei i tulaga o vai mea faapena. Ia, o le a e feoloolo le vai lea i ai nei o mea na toe mai i le sauniga lea na fai i le aso 30 o Iuni. All right, so that's a good thing about disaster. Oh, we might as well talk about these negative, well, not negative things, but, you know, there's a roaming dog issue I hear people complaining about that in Porirua. Yes, so Kylie? Recently people take photos and post and say, is this your dog? Please come and get it. I'm feeling unsafe. So I just wanted to let the community know that if you do see a roaming dog and you're unsure, just to call the council straight away, because we do have an animal control unit that will patrol the streets and come and pick it up if you feel unsafe or you don't want to walk out in the streets or you're worried about your kids' safety. 9 times out of 10, it'll find itself home, you know, at home. But I think that what we do is we tend to post too much on Facebook instead of getting it done straight away and something happening quickly, because it takes a long time for posts to be approved and things like that. So if you're scared or if it's a safety issue, call the council on 237 5089. So give us that number again, please. 237 237 5089. 89. Yeah. Okay. O le vaega lea na talanoa i ai taifau mo le faafofoga a le atunuu, ia, o lea ua avatu vaega ia e tapenapena foi ma nofo sauni ai nisi o le tatou mamalu o le atunuu, aemaise lava outou i Porirua. Ou te talitonu e faapena foi ma isi afioaga, taifau ia taaloa, o lea e tau vaavaai e fai ai se fuafuaga, ia e le i ai le numera lea o le 237 5089 e mafai ona vili i ai pe a moomia se fesoasoani i tulaga faapea. Ia, o aiga foi e ona taifau ia lea e taaloa, ia, se fai ai se fuafuaga i i Tulafono a latou, ia, o lea e taumafai e galulue faatasi le pulega nuu. Are there any fines for people that don't look after their dogs properly, by the way, Yes. by law of the council? I guess it's at the discretion of the animal control unit. People do have to sometimes pay to get their, well, they do have to pay to get their dogs out of the pound. But sometimes if they know the dog and the dog is registered and microchipped, then they will know where it lives anyway, and sometimes they drop the dog home. So not all is negative. And that also reminds, you know, it reminds people to just register and make sure your dog's microchipped. And they can get a cheaper dog rate if they have their property fenced and get it inspected by the council. You can get a cheaper dog fee cost. Okay. Yeah. Ia, e, faafofoga mai foi i le talanoa i upu lea e tau o le microchip, e i ai le tulaga faatekonolosi e tuu i totonu o le taifau, ia ona faigofie ai laia na sue po o ai le aiga po o fea foi le mea e talanoa sao i ai ma fai fuafuaga faapena. Ia a lea foi e talanoa le pulenuu a faapea la e fai le pa a le aiga e tuu ai i totonu le taifau, ia e i ai si tau mo le tausiga o le taifau e mama faamama avega. Atonu e aoga foi le maua atu o le faamatalaga lena mo outou. A fia maua se isi faamatalaga atili, ia manatua le 237 5089 e valaau i ai. Thank you. Now we got that out of the way. They can go and roam around wherever they want to, you know, go to the football if they want. But let's have a look. There was a nice press release that came out from for Pourua, your credit rating, Yes. Double A, that's very good. Every year we do interviews with a company called S&P Global, which is a Standard & Poor's. It's a bit like you going to the bank to get money. Yeah. It's our credit rating, and if we keep our double A credit rating, which we have kept, because it says we're maintaining our books, doing what we said we'd do. So we're spending our money on our infrastructure, being our three waters, and addressing climate change. So we're actually doing what we've told the residents we are doing, so we can keep that credit rating, which means we can keep borrowing. If you start losing that, then you lose borrowing. Cost goes up as well. Yeah, it does. So we're really happy to retain that. Very good. So the last year was the same? Yes. Yeah. Yes. And the forecast for the next 3 years? It's going to be Looks a really promising. tough, no, really tough. Okay. I have to say, the next 3 years, specifically our long-term plan, we're going to have to be coming out to residents and saying, what is it you want us not to do, or what do you want us to extend or spend less on? Because until we get a new government and until we find out who's in government, everything's in balance. Yeah. So at the moment, the Three Waters, which we are wanting to participate in, National say they get rid of us. So that would affect, again, our borrowings, because we need that to go ahead. We are meeting with the National Party at the end of this month to find out what we can do with them if they get elected, because all our budgets go on long-term planning for councils, and at the moment And the based on budget's current policies. horrendous. Yeah, so that would push it out. So originally the Three Waters was going to start next year, and if it doesn't, it all affects our budgets. So I think we might have some unhappy residents next year. Well, unfortunately for your job, your work, you know, it's also dependent on the political. But people don't understand that. They Yeah. still just blame. They just You blame one person normally, and that's fine. That's what we're elected to do. Yeah. But it all hinges on what central government do and Yes. how they fund. They obviously need to refund councils more, and they're not. If they could take GST off our rates and give it back to us so we could put it in infrastructure, that would make a huge difference. So it's those sort of things that are coming through the local government review that we're trying to chase governments on, but they are slower than councils. So you've got this council body collective across Yeah. the country, and I Yep. hear some pull out Some of are like in and Auckland. some borrow, some don't, Yeah. and some want to go into Three Waters, some don't. You know, Kapiti's done has got their own water organised. They've got their meters in, so they don't necessarily want to do it. But actually, in our region, it's Upper Hutt. They refuse to join the Three Water entity, even though they need to spend money. They don't want to because their council runs on party politics. We don't. Oh, okay. So, you know, we may have two Labour boys at our table, but they play the game with us, and it's a normal council. But So are all the councils in favour of having the GST removed? We'd all love that. We'd all love to get the GST back. And give it to and the give council it back for to you the so you can council spend for it on your... infrastructure. You've put it all on infrastructure. That would help. Do you know if there's some other countries in the world that does do that? Yeah, in Australia I think they do that. Oh, and even they are struggling now with the way they fund their councils, which is totally different to us, because with climate change, they're finding all these floods, their roads are getting lifted and the funding's not enough. Right. So they have reduced rates. They don't pay high rates over there at all. They're only allowed to go up, I think it's 2% a year. Oh. So if you live in Australia, it's great because the central government feeds it down, and that doesn't happen here. Yeah, talking about rates, there was an article about Auckland, some Auckland unit owners. Yeah. All of a sudden, they went up from 4,000, about 14,000 rates a year. Yeah. And then now they're up in arms and complaining about. Well, it's the same as our rural community, and in the east, their rates have gone up horrendously because it's done on the valuation. So your valuation's gone up, and that's great if you're selling, but if you want to stay and live there, it's terrible because your rates have gone up horrendously. You know, some of them had $3,000, $4,000, $5,000 increase. Well, that's huge because your earnings haven't gone up. Correct. So, and of course, flawed. The system's works totally against broken. us. Yeah. Works against everything. And for retirees, and if they're sitting on $1 million property, and then the rate is about 4,000 or 5,000. Oh, that's So no, it'd be higher than that. Yeah. They're probably looking at 6 to 8 on a $1 million house like that, and they can't afford to. So people are moving north. You know, the trouble is that Levin is growing so much, they're going to need more infrastructure. So the costs keep going, but the system of funding councils is broken. The next 10, 20 years, they'll probably end up in the Pacific. Yeah. Oh, yes. It's cheaper. That'd be nice. That'd be nice. Well, we need more people. It is true, more people, but we need more housing. Yeah. O le vaega lea e talatalanoa nei i mo mea o fuafuaga i pei o tau o le faatupega o nisi o vaega ia pulega a nuu e i ai nei. Ia lea e talanoa i ai isi o pulega a nuu o lo o i ai le mafutaga lea e tuufaatasi ai latou. Aemaise le vaega foi lea na vaavaai mo le Three Waters, po o vai e tolu ia e faatalanoa soo atu, o le vai taumafa, o le vai taele ma vai o otaota mai fale ese. Ia o le i tonu lava o le tatou lio nei Wellington o Upper Hutt, e pei e toese latou e le fia auai i, ma e le talia e latou nisi o fuafuaga nei. Ia a o lea e talanoa latou i ni vaega e taumafai ina ia foia ai pe faaitiitia le tau o le soifuaga. A lea pei ona saunoa le Pulenuu, o lea e vaavaai i le GST, Goods and Services Tax, o lea i taimi nei o lea e faaaoga i totonu o tau o taumafa. Lea foi e i ai nisi o pati lea e alalaga e tatau ona aveese mea na e fesoasoani ia tatou i le tau soifuaga. Ia o lea e vaavaai e manaomia la e auai latou, a ia tuu atu le tupe na le GST i pulega a nuu e fai ai latou faatauga ma totogi ai a latou galuega fai, ae aua le avea e le a foi le Malo. Ia o faiga na o lo o fai e nisi o atunuu pei o Ausetalia, o lea e manao i ai latou la te faia, ma e taua tele lea vaega i le faalogologo ai foi i le finauga lea i ai nei. Talanoa lea i le vaega faatupega o galuega fai a latou e faalagolago latou i fuafuaga a le Malo, central government, pe mulimuli pea i le mea lea e i ai le talitonuga o le Labour. Ia, o lea e i ai le loma le fono ma le Pati a le National e vaavaai po o fea e i ai le latou foi tulai ai latou, e tu ai latou ina ia latou silafia le faatupega o galuega ia. So thank you for that. Now, let's come to this burger rally. It's a visa on a plate. So that started in Wellington, and Porirua's got in behind it, and we're doing the burger. Right. Burger on a plate. So that is from the 11th, so this Friday for 2 weeks. And I know Adam's dying to join our council team because we're going to go as a council and at night yes. to go to one of these for a council function with our partners so that we get in and support it. So there is Columbus Coffee, Regular, Supply Room, Muscle Chef, Get Fixed Bicycle Cafe, Dirty Little Burger, Sandbar, Whitby Co-op, Tea-Bay Cafe, The Garage Kid and Nish Cafe, all in there. And they range between $16 to $29. So if you want to try something that's not McDonald's or KFC, give these a go because they're only here for 2 weeks. And we are trying to support the local businesses. And last time we did this, it went really well with the Chocolate Fest. So this is similar, and you can vote for them. There's little books that you can vote for. So we thought we'd give it a go as a team, a council team, and take our partners and support one of them. Right. And do they give some discount for the kids at all? I do not know, actually. I don't think so. Bit expensive for school kids. It's very kids. expensive for school kids. It's, but I honestly don't know whether they're doing smaller ones or not. I know the food trucks do, so you know they have the smaller options. But it's exciting, though. Yeah, so it's just a try one or try all 11. Oh, I could not do 11 burgers, Kylie, in 2 weeks. But it's just nice to support your local one or try something different in Porirua. Yeah. But and because we know things are tight, but this was just another promotion for our local businesses. Yeah. And the time period for this, when is that happening? So it starts tonight. Tonight. Is the 11th. Tonight, isn't it? Yeah. The 20, I think it's the 28th. 28th. I think the 28th. So they're doing it in the Hutt, they're doing it in Wellington, and then they're going to find the best burger throughout the region. Well, some of these visitors for the soccer tournament will probably end up trying some of these burgers. I'm sure they probably will, because I think in the Choc Fest we actually took that whole thing out last time. So, right. Yeah, let's go Porirua. Yeah. So let me try and get people to go and try some of these out. O le vaega le matanoa o le Burger Welly, e la e ta'u latou o le Visa Wellington, ia o taumafa foi ia lea e faatau i mo mea o burger e faatau, a o le tau lea i ai, fai lava sina maualuga, $16 e oo atu i le 29 fuafua lava po o le a le ituaiga burger na e te manao ai. A o le isi faiga lea latou e taumafai e lagolago ai pisinisi ma faatupulaia ai le galuega galuega i totonu o pisinisi nei, ina ia maua ai se tupe e fai ai a latou galuega. E le tuufaatasi ai la pulega nuu i inei i Porirua, o Wellington ma le Hutt Valley i le fuafuaga nei o le tausaga mavae sa vaai i mea o sukalaki. Te mea foi ia e tau faaaloalo ai pisinisi talu mai le Koviti. Ia o lea la e aumai le lisi, lea na tau faafofoga mai o le Columbus Coffee, Regular, ia tele ia o le vaega nei o isi mo mea o ituaiga taumafa e fuafua lava i tagata ia e faia ia pisinisi nei, o le Supply Room, Imana, Sushi, i Aotea, Get Fixed Bicycle Cafe, Porirua, ia o le Dirty Little Trucker, ia o le Sandbar Mana Whitby Co-op, le Tea Bay Cafe, le Garage Kit Porirua, ia Manish Cafe. Ia, o kamupani uma ia, o lea lagolago, o lea foi la la uma le pulega nuu, pulenuu e o e taumafai ona fesoasoani e faatau ni ia foi ni peka mai faleoloa nei lagolago ai le latou pisinisi. Ia, ma le talitonuga la e i ai foi nisi o le mamalu o le atunuu e o e fesoasoani i lea foi taumafaiga. I think these kids, they must be very happy, appreciative of your effort to try and promote their business. I think so, yeah. Well, I think they just enjoy competing against each other. So every burger comes with fries and all the bits that you get with it. So well, it's a proper meal, but I think it's a competition that we're drawing into them, and they get together. I'll have to encourage the team to see if we can join in one or two of these things. We'll probably have a draw and see which one we can go and then... I think they're just trying to, in this current climate, trying to do what they can to get feet in the door, really. And this is quite a cool event, really, for the That's whole true. community to get involved in. All right. We'll compare notes when we next see each other about the burger, that, you know, whether they're tasty or whether they... Well, they're, there's, yeah, they're there's, worth another, there's another one tonight which we forgot to leave off, which is the Pacific Pacific Night Market at Cannons Creek tonight from 5 till 7, and there's meant to be over 50 different, 50? It was a huge number of different Pacific foods to try and buy. So it's back at the hall there again, at the, The Cook Cook Island Hall. Hall, that's right. Yes, and all around there. So Yeah, the huge team, Pacific night. Yeah, the team were discussing that earlier on, so it's good to know. So everything is happening around food. Yes, it is. Well, it's it's Nothing wrong getting with that. cold, and whenever it's cold, I want to eat more. Ia, o lea foi ia e le gata i le fuafuaga lena pei ona talanoa atu ai le burger lea e taumafai ina ia atinae ai nai pisinisi ia. A lea foi fai le Pacific Night Market. O le o nā nei foi e toatatala ai, a o i le hall foi lele le au Kuki Ailani i nei Porirua. Ia, avanoa lena mo tatou tagata foi o e asiasi ai ma vaai ni ituaiga taumafa eseese o le a faatau ai. Ia, ma nisi foi o oloa e faatau ai nā nei. Then we got the waste plan. We want to Yeah, I discuss think that. we've talked about that before. We're doing it for the whole region, so it's the Wellington Regional Waste Management and Minimisation Plan, which is a blimmin' mouthful. So, to say the least. So some of us do everything, some of us do bits. So we're looking at food scrap bins at the moment for the region. So we would have somewhere in the region, whether it be the Hutt, Porirua or Wellington, and where it's all taken to, a bit like you do with your recycling. But we're asking people what is it they want. So from my point of view, I want a real rubbish bin for everybody, as well as a recycling bin, as well as a food scrap bin. So we'd all end up with these bins, but it's what does people actually want and what can we afford? Personally, I think in the, especially we've noticed in the east when we're getting the recycling mixed with rubbish, I think they'd prefer a bin than a recycling bin. But we want to know what people want. So they've got till the 1st of September to go to lesswastegreaterplace.co.nz. I'd just check out the Porirua City Council website because you can get the link on there. That's a real mouthful. But it's have your say. Tell us what you want. It's working in other places. In Tauranga they do this. They have all these different bins and they collect the food waste. So it's all to do with climate change, keeping our carbon credits and all those sort of things. So I guess it's really, what do our residents want? So is somebody suggesting having one all in one? No, Bin? no. Oh, okay. So you'd end up with a food scraps bin, they're small. Then you'd have a proper rubbish bin. Then you'd have a recycling bin. Then you'd have a glass bin. And some of them even do green waste. We're not doing that, but they're asking for suggestions on what it is you want and what it is you'd use. So in the Hutt, Sorry, Upper Hutt, they don't have any. Lower Hutt, they have every bin except from food scraps, because that's the new one we're looking at introducing. So potentially four different bins? Yeah, potentially 3 to 4. So where do you store them all? But the food waste bin is very tiny. They're only those little ones that go under your bench. But then you could, personally, I think for me, the bin is the most important, the rubbish bin over It is for our the city. recycling It for our is, city. yeah. But we need to hear, people need to hear that. Okay, thank you. That word minimization, it sounds like a good word for a song theme or a poem or something. Perhaps we should challenge our listeners. You know, they have to come up with a song and then try and sing the, you know, to the what the plan is about. I'm sure Nathan Locker or one of those would. O le vaega lea e talanoa nei le waste plan i fuafuaga e pei a tele ana faatalanoa tulaga o a foi o mataupu nei i toatele a tagata e fia iloa tonu lava po o le a le mea e tiai fea tiai ai lapisi o le a le ituaiga lapisi. O lea la e i ai le fuafuaga lea le Wellington Region Waste Management and Minimisation Plan. O le tatou o le tatou lio nei i Wellington e lavea ai le Hutt Valley Wellington ma i nei Porirua. O lea la ua vaavaai po o fea tonu lava e taatia ai le finagalo o le mamalu o le atunuu i tulaga ia, pe tatau ona lua, taimi nei e lua tele o le recycle ma le lapisi, ae a faapefea isi ituaiga lapisi lea e i ai nei pe ese foi lona ia kalone po o le apa e faaaoga. Ia o lea la e tatala atu ai le avanoa nei mo finagalo fia faaalia. O le aso muamua o Setema e foi e faamuta ai le avanoa lea e aumai sou finagalo ina ia iloa e latou po o le a le tulaga o le faiga o tonu, pe tatau ona lava le lua o lo o i ai nei, pe tatau ona faaopoopo se isi tasi, pe faaopoopo se isi lua o vaega ia. Ia ese le kalone e ave ai tioata, ese mea e ave ai isi ituaiga lapisi eseese. Ia o mea ia, e moomia ai le lagolago o tatou uma nei, afai o la foi e fai Wellington ma isi nuu, e tatau foi ona faatumu e outou po o le a lava le tulaga e fai ai le sailiga o finagalo ia, ina ia fesoasoani i le faiga o latou tonu. So how are people, are they voting online or is there something in the mail drop or? No, it's online. It seems to be online, or you can, I think you can print it and probably do that, but it's definitely all online. Okay, ia o le vaega lena ia o lea na fesili ai po o fai i luga o taimi foi nei ua tele ana fai tatou feutagaiga nei i luga o tekenolosi. Atonu o ia aoga ai ia tama whanau foi po o alo ma whanau i aoga e malamalama i tulaga ia fesoasoani. A leai foi, ia, vili mai pea le tatou ofisa atonu e i ai se taimi e fesoasoani atu ai se isi pe a pe leai ia ma se computer i le tou fale e taumafai pe vili le pulega a nuu pe a talanoa i ai. Ia outou faalemalamalama le gagana e mafai foi ona matou fesoasoani atu. Just invited them if in case they don't have the technology at Council home, office ring your and library. office, or Yeah. if they And the libraries. they need help with the language, they can ring you, and they will help the council get the right information for them. I think they can probably find it at the library and the council office. Yeah. Okay. Well, good luck on that one. And Pataka exhibition. Yes, so the winter exhibition is well underway. There's a really good Indigenous exhibition called Nā to Draw Water. It's a partnership between Pātaka and museums in both Canada and Australia. So it's about the connection between nature, water and the Indigenous peoples. It is visually stunning. Both the Mayor and I went to the opening. You've actually got to go and see it to Experience it. experience it because like any exhibition, you've got to be in there and yeah. But it's a great exhibition, and I tell you, you get a lot out of it. Interactive, it's not just art. Yeah. Oh, Yeah, okay. yeah. It's quite interesting. Yeah, it is interactive, and some of it too is a little bit raw. So you know, if you think about the likes of Canada and their Indigenous people, what they you know with Went through railways and building railways and stuff. So yeah. All right. So how long is this for? Until 13 August. So until Sunday. Okay. Oh, yes, it is. Yeah. 13th, yes. On until Sunday. As I said, it's well underway. But if anyone is free in the weekend, just to go, it's free. Doesn't cost anything to go. Okay. Gosh, that's coming quickly. So we will get some people to watch that. O le vaega lea, e i ai le faaaliga po o vaega foi ia o lo o tau faailoa o laulua i tagata o lo o faia i totonu o le museum lea i Porirua, o le Pataka Museum. O lea la e talanoa ai i mo mea o taumafai e mo le vai. e i ai le le a foi le feagai, tuufaafeagai o le vai o tagata i totonu pei o Kanata lea e i ai le fuafuaga lea ma Ausetalia. Ia a lea ua aumai i inei e matamata ai tatou o le vai mo tagata i le laueleele, fanua, tagata fanua, ia ma tulaga o piitaga ia pe a vaavaai faalenatura. Lea la i ai le faaaliga lea e manaia i le matamata sa i ai le pulenuu ma le sui pulenuu pei o le manaia ia e ese foi le, le, le tulaga i le maimoa i ai. Ae faamuta le faaaliga lea i le aso 13 o Aokuso, o le aso Sa nei, ia lea la e faamanatu atu mo aiga foi fia iloa e leai se totogi e mafai ona o e maimoa ai, ia pe tiaki foi o le pataka dot org, org.nz pe a fia maua nisi faamatalaga o le tulaga o le vaega lea. E ona talatalanoa lea i ai. We'll just take a breather here, ladies. I'll ask our DJ to play a piece of music and then we'll come back and do the last lead. Tou faafofoga mai pea i le talanoaga ma le Pulenuu o Porirua, Anita Baker faapea ma Willie Wihapi, ia o ia o le Sui Pulenuu o Porirua, talatalanoa atu i taualumaga o galuega a latou i nei i Pulega Nuu i Porirua. Strategic priorities, obviously, you always tweak things as you go along. We usually tweak it every 3 years, and we've tweaked it again so that we're ready for the long-term plan. So we've committed again to the health of our harbour and building towards a low-carbon city and addressing the challenges of climate change. Create a thriving community where people are safe and healthy and have young people at the heart of our decision making, because we've got 40% of youth in Porirua. And the 40% are youth? Yeah, 18 and under. 1800, yeah, and committing to working with mana whenua, Ngāti Toa. Basically, it's challenging at the moment for all of Porirua. So it's all very well to have priorities, but how do we meet them in our plan? So to me, these are words. It's how do we go to the next step when we do our long-term plan and actually make things happen. And then you also, in some way, you've got to rely on central government policies. We do. We have to follow those as well. And then to actually produce something on the ground. We've just come from Mana College this morning where we've met with some youth, and I did Aotea a couple of days ago. And it's how do we connect with the young people, because we're not connecting with them. And it was really interesting. So for them, it's actually we need them to do our social media. So, and they're keen to do that, and that's something that actually, why wouldn't we do it? Because they don't want to listen to us oldies, even if you put our young ones there at 30, that's not meeting the market. So we've had some really interesting meetings with the youth, so it's going to be interesting Is that going what they forward. offered? Is that Yeah, they're happy the to solution do they that came sort of up thing, with? like, why don't we do some Instagram ads for you or some TikToks? Because they don't want to watch us oldies. No. You know, and they don't read emails, do they? No, they don't. And they didn't know about the night markets. They didn't know about all kinds of things we were doing. So we were missing the mark. And it was really good conversation to realise that, gosh, it's actually really simple when you think about it. It's just changing the way you do things. But councils do get very stuck in the same old, same old. Well, when you got here, have young people at the heart of our decision making. Yeah, that's part right. of it. It totally is. So, yeah, we plan on having some changes. Oh, good. We haven't told the CEO anyway yet. You're the first to hear it. Well, you know, you were at our launch, the Gagana Samoa app launch. There were group of seven girls at Tower College, and one of them is a daughter of Tufue, who works here. She's very good on TikTok. Yep. So we got her to market it. And after 10 days of the launch, 2,250 downloads Yeah, see? happened on our app. Makes a huge difference, doesn't it? And of that number, 1,800 were iPhone users, and she uses an iPhone. Wow. So That's they impressive. tells me something, yeah. Yeah, That's we need her great number. stats. So when I found out she was good at that, I invited her here, I talked to her, and then I found out what they can do, and they're pretty strong on their TikTok. So I said, I'd like you to do some work for us. Yeah. So we bought an iPhone and gave it to her and said, use this and market it. Excellent. So there it you was a go. good investment. Yeah, So it you might is. want to give them a little something. Oh, we to have to give them. Yeah, They yeah. can't do it for nothing, but Yeah. it'd be good if we could get one at each college or whatever. I shouldn't say all this without talking to our CE, but we need to have them doing the things that we're missing. Good. I think that's very good to involve the young people, given that you got, what, 40%? 40%. 18 and under. Yeah, and Are you we're setting things for them that are going to be here in 30 years. Well, they might not want those things. And so that's why it's so important to hear from them. And half the time they think, we don't want to come in because it's that environment. Whereas if they talk to us this way, whether it's Instagram, TikTok, we can hear from them. Yeah. The only thing is, I take it they won't be on smartphone because the national government is trying to ban, Yeah, ban the They won't be able smartphones. to do it during the day. National government or Labor just need to ban vaping, please. Not the cell phones. Vaping is Yeah, worse. exactly. I agree Sorry. with you on that one. O le vaega lea e talanoa nei i ai, i le faataatiaga po o le faatulagaga o latou vaai mamao i galuega faia pulega nuu i Porirua. O lea ua amata ona talatalanoa ma le tupulaga talavou i totonu o Porirua lava latou, 40% o tagata o lo o papaaao maumau nei i Porirua, o le 18 tausaga mai lalo ifo. O lona uiga, e le faa muamua e latou ma faataua e le pulega a nuu tupulaga talavou, young people at the heart of decision making, o le faiga o tonu nei i Porirua e tatau ona i ai ma se sao alo ma fanau lea i aoga. Lea la sa i se tasi o aoga i nei po, did you, was it Young Porirua College that you, Mana College? Mana College and Aotearoa. Yeah, o lea la sa asiasi le Mana College ma le ma Aotea College. E talatalanoa i fuafuaga ia. Ia ma e lea la ua ofo mai i tamaiti la mea lea vai e faasalalau e matou nisi o vaega ia ma i ai se matou sao i faiga o tonu o le pulega nuu. O lea la ua vaavaai aua e lelei tamaiti i le TikTok ia ma isi ituaiga Instagram mea faapena. Atonu o i lea e ave e fai e latou ma aumai ai foi ni latou manatu ma ni latou fuafuaga e fesoasoani ai i le pulega nuu. Ia, atonu o vaaiga lea e tatau ona tatou galulue faatasi ai ma alo ma fanau i aoga, ina ia gasolo o tupulaga talavou lea, o latou e faia poulua i le lumanai. Mea lea e manaia tele le fuafuaga lea ua fai. Na ou faasoa lea i le tulaga o le app lea na fai e tatou o le Gagana Samoa. Ia, e i ai ia nisi foi o alo fanau e faasino ia Tofue lea e faigaluega i inei. Na nofo maketi le tatou Gagana Samoa i luga o le o le TikTok, ia e uma le 10 aso 2250 tagata ua download. Ae 18 o le 1800 o tagata na o iPhone users, aua e faaaoga e latou le iPhone. Ia lea la e mulimuli ai foi latou. I'm quite sure it'd be interesting to see what they come out with. Yeah, it You would know, be. It'd be very good to see what they put on and how they market the Porirua city and finding information. So they'll be engaging with their parents, I gather, at home at night time and trying Be interesting, get the wouldn't it? idea. Yeah, good discussion, family discussions. All right, so the broadband cabinet art. Some people are still putting nice drawings around the city. Yeah, well, hopefully everybody's noticed the broadband chorus boxes or cabinets around Porirua. There are 7 more to decorate. How many are there altogether? Oh, I couldn't tell you. Yeah. Oh, 7 more, okay. So there's been submissions being called for local artists as well for the last 7. If you go to the Chorus website, it will and search cabinet art, it will tell you how that you can enter. So what usually happens is that they have artists and then and they draw something, and then usually it goes to a community vote on who, you know, and What on you which want. one, and what they want to see on their chorus box. The only problem is that it's all beautiful. Like everyone, it's mostly birds and nature, and that's what they draw. So it's always so hard to try and pick a winner. But yeah, 7 more to decorate across the city. So if you've got, you know, if you Did you, when you were at these two colleges, did you ask if any good artists at their schools? No, No, Mana had just had their art expo. They said it was really brilliant. But what we find is with the cabinets, once they're done, we don't get tagging on them. So the ones that aren't done get tagged. Oh, So wow. the People taggers, respect it, I guess. Yeah, slowly, because the tagging's been terrible around Porirua in the last couple of weeks. We have got tagging everywhere. I really wish they would stop if I could catch them. Yeah, and I mean everywhere, all walkways down. It's a waste of money, Yeah, you it know, is a trying waste to of clean them money. up. Ah. And it costs us to get people out to clean them, and I just think, you know, that's money we can spend elsewhere. Yeah. What happens if you catch somebody doing that? Or They go to get referred to police. Okay. So, yeah, youth aid. Ia. O le vaega lea e talanoa i mo mea o, e i ai ia pusa ia e mo chorus, le tua i mo mea o a foi o uaea o telefoni mea faapena. I totonu o Porirua lea faasolosolo a ona vali ai mo ata i tagata foi ia atisi la vaega ia tusi ata. Toe 7 ia pusa faapea o totoe, ia o lea saili foi nisi o latou e avatu ni latou ata e ono tuu i luga o mea nei. Ona fai ai lea o le filifiliga a latou. Ia ona tusi ai ma lea e pei o le molimauina. Ese le fiafia o tagata e le faaleaga ia pusa ia, ae o lo o isi vaega o Porirua pei ona talanoa le pulenuu, ua tele na faaleaga i latou i graffiti. I latou ia e le o tusi ma faaleaga. Ia lea ua talosaga atu foi le pulenuu e taofia lea amioga leaga e tele tupe maumau i le pulega a nuu e fai ai galuega faapea. A totonu o a foi o aiga ma i latou e tusi ata, ia faailoa i le pulega a nuu. So any of the artists can contact the council and say, I'm interested in painting They a can, box. and we'll flick them through to the chorus people. Yeah. Yeah. Na e mafai ona e faafesootai i le pulega a nuu. Ia ona ave lea e latou lou suafa i le chorus e fai ai le galuega lea e manaia e fesoasoani ai foi e faamatagofie ai totonu aai nei i Porirua. Volunteers, we spoke about this when we were asking for nominations, and I see that you We've had the picked the Porirua winner. Community Awards, Yes. they were, which were awesome, I have to say. And the grand winner was Atafu Tokaloa Community Group. Yes. So they got a great shot to take out the Supreme Award as well as the other award. And then we had Plimmerton Fire Station, Riding for the Disabled, the Multicultural Council. Who else? We had a few other winners in there that we haven't actually listed. It was an awesome evening, and that group have been together, I think they said 30 years in Porirua. So it was really nice to see them nominated because they hadn't been nominated before. And they were going straight from the awards to their community to present the certificate. They were very excited. So it was really lovely, and they're hardworking. Yeah. So it's a trust, is it? Or is it just a community group? It's a community group run by residents. And so now this what means it goes. They go to the main awards and they represent Porirua, and they go up against all the regional awards from Wellington, Upper Hutt, Lower Hutt and Kapiti. So it'll be a bit of a competition, I gather, will happen now, because in Tokelau you've got Atafu, Nukunono and Fakaofo, the three main atoll islands. Okay. So now that the other two found out this is one, they'll probably come in next year and try and beat them. And Exactly. Well, it'll be really good to see if they can take out the top award. Yes, regionally. Yes. So, and that's happening later this year, is it? It is later this year. Yeah. I think we do them October. Yeah. I want to say. Yeah, they're in my diary somewhere. Manaia tele le tala lea mo outou Atafu Tokelau Community Group, mo le tatou uso foi tagata Tokelau o faafofoga mai le polokalame nei o uli. Ia lea ua faailoa i ai le sailiga foi o se faalapotopotoga e avea ai se faailoga taualoa a le Puleganuu i Porirua. Ia lea ua faamanuiaina ai Atafu Tokelau Community Group i le Supreme Porirua Award. Ma e tuufaatasi la i latou e filifilia mai Puleganuu i Porirua. Ia ona fai lea o le isi sailiga lea mo le tagata manumalo i mai le faatasiga lea. E faamoemoe fai le masina o Oketopa. Ia ona iloa ai laia, ia le pei ona faailoa, o le tauvaga i inei i Porirua sa i ai ma le Plimmerton Fire Brigade, o le Wellington Riding for Disabled and Porirua Multicultural Council, ia i ai ma isi faalapotopotoga sa i ai faamalulu atu e le maua mai le matou lisi nei. Ae toatele ai latou sa i ai i le tauvaga lea, ia ae na e manumalo ai Atafu i le tauvaga lea. Ia, loiga a faalogologo mai, faafofoga mai outou me Fakaofo ma Nukunonu, ia loiga tou te o foi outou taumafai e tauva mo agai i luma i le tulaga lea. Whilst we're doing all this, still been celebrating the language weeks, and I tell you what, I'm very grateful for this government for recognizing it, because preservation of language is very important. And I think New Zealand is one country that's doing its best to help our Pacific region to maintain the languages. Otherwise, they would have struggled. I mean, if you look back at Maori language for a while, you know, there was really... Yeah, it was frowned upon for quite some time there. But when they had that koranga, te ranga reo, whatever the koranga, yeah. Reo, yeah, and often kohanga reo. And all of a sudden, it actually picked up, and now we're at the space, you know, where it's really... So with the recognition of the languages, having language weeks, they actually help our Pacific language or preservation of. Well, we're the only council doing the flag raising. So we had the Cook Island Week a couple of weeks back, and we've got smart now. So if it's raining, they're held indoors at the dance studio at Pātaka, because we've got an indoor flagpole. All right. And that community got a bit confused. They thought it was an 8:30 start when it's an 8 o'clock start. So poor Barbara Edmonds had to be a bit late to Parliament, and we started at 8:30. But they're really good, and the community love them, and especially in winter if it's wet, because we were used to stand out in the rain. This is such a good space, Good and move. they all, and there's food afterwards. It's great, you know, to sit around with them and talk and eat. So we've got the Tongans next on the 3rd of September. So let's hope we get a good turnout for that one at 8 o'clock. Yeah, and you've got Tuvalu coming up as Tuvalu, well. Fiji, Niue, Tokelau. And we've actually got the Maori flag raising in there as well, which they've left off. So, yeah. And that keeps you busy. Your, It does keep your us Pacific busy. language expertise will Well, they improve in don't all time. have apps though. No, that's They right. don't You're the have only those one with the apps. app. Yeah. Well, encourage them. They can actually copy, you know, take our template and develop something for themselves. That's, well, that's true. But it is encouraging them to actually, and they admitted that, teach their own, because so many of them, a bit like iwi, they were encouraged not to use the language. When I went to school, we spoke Māori and we were encouraged. And then I got to college and it was like, we don't do that here. You do not do that in this school. And we had a whole generation where we lost it, and we don't want that to happen to our Pacific languages. No. So it was No. great to see that Cook Island kindy Language group, Week, yeah. who are doing it right through. They were awesome on the news the other night. Oh. So, yeah. Very good. Ia, faamalo foi i le Pulega Nuu Porirua le talanoa i le mataupu lea o gagana tatou mo vaiaso taitasi lea e faamamalu i nei ma faataua. O lea e faauma atu le Atu Kuki Ailani i le latou foi vaiaso e faataua ai le latou gagana. i nei Niu Sila, ia o lea sosoo ma Toga lea e pito nei mai le aso 3 o Setema, ia na pito ai lea i soo mai lea o Tuvalu, o Fiti, Niue ma Tokelau, o latou uma lea e faatino i le vaiaso gagana a latou i le masina o Oketopa. Ia lea foi ua ave le faamalo e le gata i le Malo o Niu Sila o mo le pulega a nuu pei ona taua foi e Anita, na o latou lava le pulega, le pulega a nuu o lea e sisi le fua a motu uma nei pe a faamanatu le latou vaiaso o gagana. Ia ave le faamalo ia latou o lea e amanaia lelei tatou gagana Pasefika e tamau ma faaoloolo ai foi i te i ua maua atu pei o isi gagana ia e faaletonu i le lalolagi. So thank you for that. Now we got you were hosting the African team. I was just wondering, your The team FIFA did team. your FIFA team team. your team did get through to today's sort of game. They went to Australia for their last game. Oh, right. And they never came back. Oh. So they left a message on the whiteboard up at the North's changing rooms, which we are yet to see. Someone took a photo of it, but we never got to see them again. So we saw them at the secondary, the primary school event where the kids came to watch them, and we all went along and they signed everything for the kids and shook hands, and then we waited for them to start. But they had a half an hour of doing stretches and lying on the ground warming up. So I left before they even were running around because these poor kids are waiting to see some skills. Probably was too cold for them. Yeah, well, they had to do their stretches first. So it was great to see them do well, but it was sad that we didn't see them come back. Were they meant to come back if they had won that? If they'd won, they would have come back, yes. And then they probably would say farewell properly, They may but have, because but they, yeah, we didn't get them. So they've gone home again. But we've got their signed jersey that will go into a frame and will go into the arena so everyone can see it, which Oh, was that's lovely. a shame. It would be nice to have, you know, if they had wanted to come back and have a proper Yes, parting, it would have you been know, nice to like have another a proper pōwhiri and a farewell for them, but maybe next time. Mind you, I don't think we'll host the FIFA again. And Norths want their park back. Yes. At least they didn't behave like the ones in Palmerston North. No. There was a team of Spain or whatever. Spain, They yeah. left But and to be fair to Spain, there's not much to do in Palmerston North. We went to local government conference Certainly not there. warm. And, you know, there isn't a huge amount to do unless, especially indoors. So, yeah. They were not here to sightsee, they were here to play soccer and make sure they win their games. Right. That's true. I mean, and our girls didn't even stay in Porirua, they stayed in Wellington because we don't have a hotel or motel big enough. So, yeah, we can't knock Palmerston. All right. And Toka, you're Toka going to Toka Manawa Manu, Queens. Manawa Queen. Yeah, so that's the Basketball? girls, yeah, women's basketball. So this Saturday, they're playing the Northern Kahu. So it starts, the main game starts at 7, but I encourage you to get there at 6 because they have a warm-up game where the players who aren't in the top 5, who aren't playing that night, this to start with, play first. So that you get 2 games. So it's great entertainment. And this is Saturday night? Saturday night at the arena. And you can buy tickets at the arena or online. And it's a really fun evening. Who is the commentator? All right. Yes, can't think of his name. You'd all know him. All right. So Pacific man. So how many teams That doesn't are help you, sorry. How many teams are involved? Oh, we won the tournament last year. I think there is 8 or 10. Right. Kapisi. What is he? Yeah. King. King Kapisi. King Kapisi. King Oh, Kapisi. yes. So he does it the whole evening, and you can hear him from the grass outside. He is so loud, but he is awesome. So it's actually a real event. Okay. And Baxter's do catering, so there's food if you want to buy food there. It's really sociable. I think it's $15 for an adult. It wasn't expensive. Right. So don't quote me, but yeah, double check. Get We'll good bang find for your buck. You do get bang for your buck, and the kids get things signed if they want, and there's a thing in half time for kids to participate in if they get selected. So yeah, it's a fun night in Porirua. So it's this Saturday, and then next Sunday there's another one. There seems to be quite a few things happening here, Porirua. You've got your burger Yeah, burger month. Then you've got the Cook Island Hall market, night market. You know, you've got all these other things in the weekend for families and there's kids. Plenty on, I think, at the moment, which is good. Yeah. O le vaega lea ma talanoa i i ai le au basketball lea lea fai taaloga le faaiuga o le vaiaso nei i le aso Toonai i le arena o King Kapisi lea MC ai. Ia o lea mafai ona auai foi tagata e 15 tālā le tau lea mo o latou e fia tafao i. Pe se tauvaga e 8 i au lea pe 18 10 au lea pe te talatalanoa i le taimi nei. E mafai ona maimoa ai foi nisi o aiga ma mo e lagolago. Ia atonu o vaega uma ia e avatu mo le faalauiloa, amuia outou po ua le tele ai tou faafiafiaga ia e tupu lea amata i le Burger King lea na matou talanoa i e sami ai foi ma faataitai ai ia taumafa ia ma vaai i le atu le hall a Kuki Ailani lea e fai ai foi isi le maketi a outou i le po lea e amata nanei ia ma isi vaega ia lea na talanoa atu ai nei manaia foi le auai o outou. Thank you for that. The other thing that, Yeah, we got a few other things. So sorry that we forgot to mention. That's all right. We've, yeah, well, we had citizenship on Monday, so we got Oh, yes. another 55 new residents sworn in. So that was a really successful evening. And on that same day, we had the Rotary Primary School Leadership Awards, where each primary school nominated 2 students, and they went through so and got awards. So Izzy and Kylie were the MCs, and the Rotary governor and I handed out the certificates and prizes. And that's always really successful. So it's congratulations to all those students, and we've had some very happy parents email in. All right. And then we have to congratulate Wayno for his taking out the award at the Pacific Pacific. Music. Yeah. And for the People's Choice Award. Yeah, it's an old PC boy. Right, and that was in Auckland, the Yes, Pacific that was in Music Auckland. yeah, Yeah. Award. So it's been quite a successful week in Porirua. And he's the one that sings that Porirua song, ID song, is that correct? The one that we listened to? Yeah. Yes, he Yeah. is. Yes, yeah. Oh, wow. That's why it's wow. so special, and that's probably why he got so many votes, because it's Porirua people. Has he won an award from Porirua? Is Not he in put his- Porirua, this is No. a national This is a award. national one. Yeah, this is huge, not a This little probably Porirua doesn't award. need, he doesn't need one from here, he just goes for the national, That's international what He's award. gone large, he's done well. Oh, that's very good. Well done. Ole, I was just thinking, you know, every year we talked about the citizenship, the people that have been awarded this. Does the council track how long these people stay here? I was just wondered the other day, said, Oh, no. Yeah, and then it'd be nice to to some point in time find out whether and Whether they've stayed or not. successful Yeah. in the business they, you know, like a Well, they've had to have been in New Zealand 5 years before they can come through anyway. Yes. So, yeah, it would be interesting to know that. I'm not sure if we've got those There's a stats. criteria as Yeah. well for them to actually stay in Porirua. You have to stay in the country a set time before you can move to your next Yeah. one, because quite often they use it as a jump to Australia. So, not sure about that. All right. No, that's fine. O le vaega talanoa i nei sikitini. E, tausaga uma e fai ai le foi le vaega le i totonu o Porirua. Ia le 55 i latou le foi na talia aloaia avea ma tagatanuu o Niu Sila i le faamoemoe lea na fai i totonu o le puleaganuu o Porirua. Taoao ai foi latou faailoga faapea. Ia ma le tauvaga tamaiti a le Rotary lea i ai tamaiti aoga lea na i ai. Filifili ai tagata i maua foi le faailoga faapea. Ia le fiafia le pulenuu e faailoa le tulaga i totonu o aoga i totonu o Porirua nei. Ia ma le tama pese o Porirua lea o Waino. Ia lea na maua le faailoga taualoa foi le tauvaga lea na fai totonu o Niu Sila le Pacific Music Awards i luga i Aukilani. Ia lea na malo ai foi Waino People's Choice. Ia po o le toatele na ta fiafia i lana musika. Ma o lana pese lea tātā atu i Porirua, lea e amata ai le polokalame Porirua, ia o ia na e a foi usuina le pese lena ia mo Porirua. Atonu a uma le polokalame ia na tā mai lea o le pese na e faauma atu ai le polokalame a matou. But thank you for that, Anita. Is there any other thing left there on your There's list? one, but I just couldn't, I still can't find it. Yeah, that's So all right. Maybe we'll cover it next Yeah, month. Okay. No, thank you for that. And I hope for you, you are made well, you know, going forward. I'm getting a new plaster, Oh. a silicone plaster on Tuesday, so then I'll be away. Oh. Well, at least you're not doing any campaigning. No, no. Like We are Barbara reminding Edmonds people and, to vote, though, or sign up to take part. That's the most important thing. Yes, If you want to have your say, make sure you're enrolled to vote. And soon you'll be seeing a lot of hoarding around Porirua. They're You starting their will. campaign proper. It can't be far away because it's 6 weeks that it runs for. I think Barbara said that it's this weekend her one will go up, or tonight or something. So Oh, really? So they're starting already. Oh, well, please be nice to the signage and don't just take them down and knock them over. Yeah. Or draw inappropriate things on them. They should put in they should put in the area where you have cameras so that you can keep an eye on these things. Yeah. I feel for them when you put out all these huge thing at you know, some expense, and then somebody go and ruin it. Well, that's true. And that's what happens at local elections as well, like last year. Yeah. The I was just trying to find the one I was going to tell you about, but I can't. Oh, she's finished. And your folks up at Onepoto, the which ward are you from again? The people there are happy? My ward's the whole city. Oh, it's a deputy. It's a deputy mayor. Yeah, yeah, yeah. Well, no, and the Māori ward is the whole is the whole Oh, city. Right. Yeah. Oh. Yeah, yeah. So are they checking on you every now and again? Yes, yes, they're making sure that I'm well, which is good. Oh, that's good. No, okay, thank you for that. It was that lady that's participating. Okay. Okay, no, but thank you very much for coming again and sharing with your residents here in Porirua, Anita Thank and you. Kylie. Fa'afetai. Fa'afetai, and thank you for having us. And we will be back to our Tuesdays again, are we? Yes, yeah, back on Tuesday. Yeah. Oh, we're going to hear from Wayno again. Look at that. Ia, ae lea la faauma atu le polokalame i le pese lea a Wayno, ae faafetai tele mo le faafofogaaga a le atunuu aemaise outou alaala ma papaaao i nei Porirua. Ia na tatou faafofoga mai le tou pulenuu ma le sui pulenuu, ia o faasoa atu foi nisi o mataupu aua lava le silafia logologo puialii ai le mamalu o le atunuu. Ia tofa soifua mo lenei itula. Tagisia fo'i la ulu i se vaai agoto. O le la ma le masina o lo'u aga se toto. O lo'u pale ua le soo, ua motusia la'u faasolo. E le faia so'u loto ae alo i tai le faalogo. Auē, auē, darling, soia e te faanoanoa. O lo'u alofa lena dia ua e iloa. Tasi, lua, tolu, fā le alofa, ae lima i lau tautoga. Ua lavea ai o'u mama ma o'u totoga. Auē, darling, soia e te faanoanoa. O lo'u alofa lena dia ua e iloa. Tasi, lua, tolu, fā le alofa, ae lima i lau tautoga. Ua lavea ai o'u mama ma o'u totoga. Patili mamata o toto se toeaina. A o le tina ua tutulu ae ua le pisa. Ia pouliuli lou tino, ae malamalama ou mata tama Samoa. Se ia tafe tutou ala. Fale alii uma i ona. Paia. Se faamolemole, se faamolemole, se i tatou o le pese ua i tomome. Se faamolemole, se faamolemole, se i tatou o le pese ua i tomome. Siva lava oe laupanga, siva mae matataata, ue mai si o tino se siva fata milomilo. Mai le figa na i o ye, au le sisa le au felele, au pa o fuinga le fai, so le siki a te oke. Siva lava oe laupanga, siva mae matataata, ue mai si o tino se siva fata milomilo. Mai le figa na i o ye, au le sisa le au felele, au pa o fuinga le fai, so le siki a te oke. Se faamolemole, se faamolemole, se i tatou o le pese ua i tomome. Se faamolemole, se faamolemole, se i tatou o le pese ua i tomome. Uma i luga e siva, siva mai i le musika, faoga mai o le pese, siva mai ma tenetene. Fai mai ai ou uiga, pule lava oe i au fika, ae manatua nai ou uso, sole sa foi la ika. Siva lava oe laupanga, siva mae matataata, ue mai si o tino se siva fata milomilo. Mai le figa na i o ye, au le sisa le au felele, au pa o fuinga le fai, so le siki a te oke. Se faamolemole, se faamolemole, se i tatou o le pese ua i tomome. Se faamolemole, se faamolemole, se i tatou o le pese ua i tomome. Se faamolemole, se faamolemole, se i tatou o le pese ua i tomome. Se faamolemole, fafafatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Le gogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua faasao loto taua. O galua fafatisina le galuega ua maea. Ua se togi lagatila faapulou i le tualima. Le gogo o le tuasivi ua lele maualuga i luga. Viia le Atua faasao loto i taua. Lou tofi o Esau ia lau pele, siva faataupati leo tele, soia o se viiga le auga. Viia le Atua fai vavega, lou tautiga, lou ola i le galuega. Lau tautua, faafetai tausi feagaiga. Malo le koa, malo le kau. Oh yeah. Tauteia e, faamalo le pale. Malo le kau. I se falute ua solo ia fenoa lou finagalo. Moomooga o le loto ia faitaua ma ona soo. Fetua o le alofa ua susulu malamalama. Iesu o le ola e totia le tofa manino. I se falute ua solo ia fenoa lou finagalo. Moomooga o le loto ia faitaua ma ona soo. Fetua o le alofa ua susulu malamalama. Iesu o le ola e totia le tofa manino. Lou tofi o Esau ia lau pele, i siva faataupati leo tele, soia o se viiga le auga. Viia le Atua fai vavega, lou tautiga, lou ola i le galuega. Lau tautua, faafetai tausi feagaiga. Lou tofi o Esau ia lau pele, siva faataupati leo tele, soia o se viiga le auga. Viia le Atua fai vavega, lou tautiga, lou ola i le galuega. Lau tautua, faafetai. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Toe faamalo atu lenei taimi o le tatou tautua le siufofoga o le laumua i Wellington e 18 minute o tea nei le itula e 2. Ia, toe faatalofa atu, malo lava foi le soifua laulelei i lenei taimi o le auli. Ia lea foi ua toe faatasi mai foi aua foi le faaauauina o le tatou tautua. Ia se i paia foi le isi taimi o le afiafi ananei i le itula e 4. Ia, manatua foi o le itula e 4 o le polokalame masani a Tupulaga Talavou. E lea o le a faafoeina atu e le Susuga ia Maru Faivalu, ia aemaise foi le tamaitai ia Ana Faasolo. Ia, o lenei taimi, ia, ua tatou masani foi i faafiafiaga sui fifiloi, ia, aua foi ia le maimoa ma le faafofoga tapuai mai a le atunuu i totonu o maota ma laoa, ia faapea foi le au galulue i galuega, ia, i totonu o fale faigaluega, ia, o fafo, ia, o totonu o taavale afi, ia, o lo o outou faafofoga mai ai, ia, ma maimoa mai i le tatou tautua o lenei auli. E i ai le manatu o lo o sologa manuia ma solo lelei ia fuafuaga, ia, aemaise galuega o lo o feagai ai ma tatou. Ia, faamalolosi e le o toe umi foi, ia, ae manava loa foi le vaega lea, manava le 3. Ia, malo lava le onosai i galuega o lenei foi vaiaso. Ia, ua pepesi lava foi le fulu, ia, ma le malulu, ia, ae ia manatua, ia, faamuamua le saogalemu, ia, e le gata i fualaau, ia, o laei, i fetaui ma le malulu, ia, aemaise totini, ua tasi foi lenei vaega o le, o le foi lele taua tele i le taimi nei, ia, o le faia o le totini. Ia, ua mafanafana ia ou aao, ia, ua mafanafana foi ia le tino atoa. Ae a maluluina vae ia se i tulou ae mafanafana le tino, ia e pei lava e le te faalogo atu lava i lau foi lele i lou tino e pei lava e i ai se vaega la e le o atoatoa. A, ia, mea la lena e fai foi lele e fai ma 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 tata totini ia, ia ma ma foi lele ma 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 ave totini o le vaega lea le autalavalava. Ia aua isi isi lava e masani ona vaai e, o le mea e taoto ai tatala ai totini ia ma tiai ai. A, o le mea lena, ia, o taimi lava nei e manaomia ai totini taimi o le malulu. Ia ae e nai matua matutua, ia, e faamalo atu, malo lava le onosai, malo foi le tatalo, malo foi le tapuai ia i lenei aso. Ia aemaise foi o lenei vaiaso lea ua faaiuina foi ia ia galuega a le toatele foi ia i lenei foi aso. Ia ae ona o lau tapuaiga lea ua manuia ai foi, aemaise foi nai fanau aoga ia i le feagai ai aoga i lenei foi vaiaso. Ia malo le onosai, malo foi le tatalo, ia a o tau faamaeaea ai foi foi ia galuega ia o lenei foi vaiaso. Ia o ai foi lea sauni foi le amalaga le afiafi ananei, manuia faigamalaga o le a feagai ma outou. Ia matau atu e isi tele o vaega o le motu i Saute matua aisa pei ona mai foi i tatou talafou. Ia ua masani foi le motu i Saute ia le i le vaega faapena o le aisa ia o o auala ma ma atumauga ma a ia ae mo'i ai tatou nei ia aemaise foi tatou i pitonuu Wellington i le malulu ia ae mo'i ai aisa i le tele o taimi ia ae le tutusa ma le vaega lea le motu i Saute le aisa ma le malulu. Ia ona ua pau foi lava o lea ua tatou agai atu i le tau faaiuiu foi o le malulu o lenei atunuu, ia o taimi lava nei e matua tetele ai le malulu ma le aisa ma vaega uma faapena. Ia ona o lea o le a agai foi tatou i le tau mafanafana. Ia ae e manatu ia o lo o manuia lava le tatou atunuu, aemaise foi le tatou tautua, ia o lo o faaauau pea ia a le siufofoga o le laumua i Wellington aua lo outou paia ma lo outou mamalu. 22 minute o tea nei le itula 2, faafiafiaga suifiloi alofa atu mo outou na ia o lo o i luga o le auala i lenei taimi, ia aemaise foi ia masalo na o lo o faagasolo le taaloga foi lea le soka, a le quarter finals lea ua ou le maua po o ai ia au ia quarter finals i tai i le malae o matou i Wellington, lea o lo o faagasolo i le taimi lenei. Ia o lona uiga ua matua tumu foi lava la o le stadium lea a matou i Wellington. Ia ae mo tatou ia faigaluega, ia manava loa galuega a tatou lea i le 3, faasasao loa i le fale. Ioe, faasasao loa i le fale fai se malologa, ia ona faagasolo ai foi lea o fuafuaga faataatitia o le faaiuga o le vaiaso. Ia, e alofa atu ai lava foi lou maimoa mai i luga o tatou alaata. Ia, e faatalofa atu, malo lava le maimoa mai, le vaega lea i luga o le Facebook ma le YouTube. Ia, tou te le o talanoa mai, ia, a lea e matau atu o lea e i ai toatele nisi e mafuta mai i luga o le tatou Facebook ma le YouTube. Ia, o lo o maimoa mai. Ia, e i ai foi ma le vaega foi lele le maimoa mai tua, le matamata mai tua. Lea ou te iloa lelei atu lava le vaega lea e matamata mai tua. Ioe. Ia, ae manatua, ia, share le tatou Facebook, e te matamata ai foi. Ia, ma e te toe iloa ai foi nisi mea aoga e ala i polokalame e pei ona tuuina atu. Ia, na uma ai atu le polokalame o le Polilua City Council, e sile, amuia matou i Polilua sole. e le misi polokalame i masina uma, a, logologo puialii pea ia le tatou pitonuu, ia i lea mea ma lea mea, ia o le a agai ai ia le tatou pulenuu, a, le tatou pitonuu. Ia ua lava foi se lelei, se lelei mo tatou, o e o lo o nonofo i lenei pitonuu o Porirua, a. Ia, o lea ua 23 minute o tea nei le itula e 2, tatou mei nai faafiafiaga, ia ma tatou talatalanoa. Ae foi a se vaega foi lele tatou talatalanoa ma tatou evaeva ai, se ma fai fiafia, fai fiafia tatou galuega ma feau o lenei aso o lea la po, a, lea ua a, aoauli matou nei faa, e agai atu matou i le afiafi. Ia e i ai isi vaega na i nai Amerika, masalo foi o Amerika, ia ua faagasolo foi latou i le po, po ua po foi le taimi nei ia te i latou. Ia, ae mo Hawaii, pei ona taua, talofa e, ia i le aafia foi o lena foi motu o Maui, a, ia i le tulaga e pei ona i ai foi le mu ma le, ia aemaise soifua maumau. Ia, o vaega lava lana ia o le, o tulaga lava na o le lalolagi o lo o tatou ola ma outou soifua ae ai. Ia, e eseese lava foi, o isi vaega o le lalolagi o lo o matuā malūlū, ia o isi ua matuā vevela ua fia maua le malūlū, ia o agi foi le matagi, ia lea foi na lūlū le mafuie ia i matou nei i Niu Sila, ia i Wellingtone, ia i le lata lava i le itula e 12, e 5.6 ea le malosi o le mafuie. Ioe, na faalogoina. Ou te laalaa mai loa i lalo i se tepu o lou fale lau sau i te faigaluega. Sole. Ae patatū loa ma le mafuie. Ah. Ia ou sau lava lea ou tūtū ai i le mea la e i ai lau taavale ma se faapea, ao, au, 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 au. E le faapea la o le fefeleoti, leai. O le saogalemu, faamuamua le saogalemu, ah. Ia, 25 minute o tea nei i le itula e 2, siufofoga laumua faafiafiaga, alofa tele atu mo le tatou atunuu. Malo faafetai le faafofoga mai, faafiafiaga mai lau pese le Punialavaa, ina ua 28 minute ua tea ai nei le itula e 2. Ia, toe faamalo ma toe faatalofa atu i le tatou atunuu. Malo lava foi le galulue. Ia, tau faamaeaea foi galuega a le vaega lea sa sifi po, a lea sa sifi i le taeao analeila. Ia lea la lata tatou i le 3. Manava foi lea si vaega na manatua, manava loa faasasao tatou i le fale. O lo o fia vaai lava si tinā ia te oe ma le whanau. Ioe. Ia, ae a uma le galuega ae faasasao i le isi pito. Ia, i le isi magaala, ia e le o se itu lelei. Ah, fue! Ia, manaia foi le faasoa ma se tasi o tama na valaau mai nei i le afiafi. Ia, fai atu, o a ia au fuafuaga o fai i lenei taimi? Ma ia, o lea lava e usitai atu i le tala na te lua fai mai e luga o le leitio. Fai se kuka manogi lelei faatali ai tinā pe a manava. Fai atu, malo a faafetai. Ia faapena foi la liliu i le itupa o tinā. Fai se kuka manogi pe a ma, e foi faatali ai tama pe a manava atu. Manaia. Ae le faapea na o tama e faia le galuega, a nofo fale foi le tinā, ia o le mea foi lena e tatau ona ia faia. Ae ese foi le manaia o lou alu atu i le fale ua vela mai le kuka o le afiafi. Ae sagisagi fiafia mai le tinā ma le fanau. O le tali lelei lava lena e tali ai ia nai tagata ia sa le faigaluega. Ia, mo. Aemaise lava nai tagata foi lele lelei ia sa i ai vaega sa faaletonu o le galuega. Ia, nai luitau sa feagai nei aso. Luitau o sa luitau ai i galuega. A la la e manaomia le alu atu i o le fale, ia e tali mai se tali fiafia. A o le tali fiafia la lena. Amata i le manaia o le kuka. Tala atu le faitotoa e manogi mai le kuka. Ia, mo, mo. Soo mai loa ma le faafeiloai mai a le vaega lea i o le fale. Ia, ua atili ai la ona toe ave, e tea atoa le pogisa lea sa i ai i o le galuega. Sao lelei ia. Manaia. Ia malo faafetai foi i lea tama le taliaina foi o se tuualalo o le polokalame i le tele o aso. Oi. Ia malo, ana latalata mai ia se manu te ua. Ua aoga la, ua lui la le tama i le, a. Ioe, fai mai o le mea lea na te faia i e sau lava le tinā i le fale ua vela atu le kuka. Sole. O le isi lea itu tasi e taua foi lea ta talanoa foi o taua foi o tama. Po o a lava o tatou tofiga foi e faale-ekalesia, faale-malo, faale-faalapotopotoga, ae te i ai loa totonu o le siosiomaga lea o le aiga, e sui atoa lava lou tulaga. O au o le tama o le aiga, o au o le toalua o le fafine, o au o le tama o tamaiti. Tusa ou te le alu atu ma ou tofiga ia i ni mea ou te i ai, e faaaoga i totonu o le aiga. Tusa ou te sau au tu loa i lou tulaga. O le ulu o le aiga. Ioe, o le ulu o le aiga. Ia iloa lelei e le faia toatasi e tai talitonu. Ta te iloa, ia, e le faatonuina le atunuu ua tofu le tagata ia ma le faavasegaiga o ona tiute i totonu o le aiga. Ia e pei e faamalo atu foi o lo o latou o lo o i ai i totonu o aiga e fai le fatuaiga tausi. O lo o pei foi o ou tiute na e fai e oe le atalii na. Na e te alu atu i lou aiga, ia pei e avea le tina o le aiga o le tupu a oe le masiofo. Tiute te pai tonu faitoa e alu i ou tu mai tonu o le fale. Ia, ai sa o le ia. O alu tele na o tatou le maimoa mai. Faafetai le alii i le malolosi foi o utu le vai, aso ae aso uma aso. O le tele na o le aualii ia e masani ona tatou talanoa ma tatou eva i luga o le tatou tautua. Lea e maimoa mai le isi aualii. A ta a a saofai mai nei i le foeuli o le taavale, oka ni tauau, pei o tau o rock. Ae o atu i le fale ia. Ae o atu i le fale, e le tatala sao le faitotoa. E pei e talatala foi lele ma autilo po o ai le isi totonu. Ae tolotolo, a. Ia, alofa atu ia si uso ia Ellen Solomona, ma ia talofa si uso. Pe tau maua si uso ia Ellen. E le isi na mea pe tau maua. O lau maua. E maua, ua leva na ola le ola. Ia malo lava, o le faaiuga ia o le vaiaso. Ia, o le mafutaga fiafia i aiga ma ekalesia, ma faalapotopotoga. Ia ae faamuamua lava le aiga i mea tatou te i ai, la foi fia, ae faapea tele o taimi o le vaiaso e alu tama faigaluega i le po. Ia. Ia pei o le faaiuga o le vaiaso lea ua feiloai ai ma nai tamaiti, e faapea foi le tina, tele o taimi faigaluega po, faaiuga o le vaiaso feiloai ma le fanau ma le aiga, ia o se manaia ia o lea mafutaga foi i faaiuga o vaiaso. Ia lena, ma ua le tatau foi ona toe feoai i lenei taimi o le malulu. Ia e sao lava. Ia, ia e alu, ia e alu atu o alu ese ma le tou fale tele o fulu, ae te foi mai o le fale lea sa e alu i ai. Ia ua matua foi. Talu tele mea mea fefeoai. Ia taua foi le mea o le feasiasiai. Tasi o lo o vevela le taaloga lea e fai o le quarter final lea o le o le ipu lea e faagasolo i Wellington i le taimi nei. O ai au lea o lo o taalo O lo o taalo ai Spain ma Netherlands. Sole au malolosi au Ia, lea toeitiiti lava uma uma ticket ia leaga ua 74 minute o le taaloga talu ona alu. E leai ni aia o le taaloga. Oi sole. Tusa la a uma la le 90 minute leai ni ai, faaopoopo lea o le taimi aua e i ai lava le taimi faaopoopo. Uma loa lea fai le malologa toe amata ai foi lea mo le isi 30 minute tai 15 minute le afa. E uma loa, ia fai loa kiki foi ia totonu o le neti. E sao la. E toe faaopoopo minute. O le matua. Le taaloga foi lea le Engelani ma Jamaica. Ia, ia na la. O le toeitiiti oo i le 130 minute. Ia sao lelei lava oe, sao lelei lava. Ae te i uma ai leai lava ni ai lea na fai loa kiki foi lele. Ia, na la. Lea la e tumutumu ai Wellington i le taimi lenei, e leai ni ai o le taaloga. Ia, aua a sao foi Spain, luga tusa pe sao Netherlands, ia tusa la ua alu le fa pito i luga pe a... Ia leai la le afiafi le taaloga lea e fai i Aukilani. 7 i le afiafi. O ai la e taalo lona nei? Se i tau vaai atu la ia le tulaga o taaloga ia a le FIFA ma le latou a. Ia o lea e matau atu ia o Iapani ma Sweden. Oi sole. Ia o taeao la, 7 i le afiafi taalo i Ausetalia ma Falani. Ia ona taualuga ai loa lea ia Engelani ma Colombia, afa le 10 i le po. Oi sole. Manaia. Na, matua tumu ai tatou i lenei weekend po o lenei faaiuga o le vaiaso. Aua e uma loa taaloga lea, ia e fai foi fiafia i tai, pisi ai lava, tafafao ai lava tagata i le faaiuga o le vaiaso. Ia, o le matua manaia o le tau i le taimi lenei, tafafao ai foi ma fanau pe a tuua aoga. Ah. Ia, sao lelei, ia ou te iloa e le o toe mamao le tuua foi lea o tamaiti lea ua tea le afa o le 2. Ia. Ia mo nai matua foi la ua piki tamaiti, ia. Lelei lava le tausi lea o le Tulafono. O isi taimi ta te alu atu e piki la te fanau ua leai ma ni paka. Ia o le faigata ia po o fea e te alu e te paka ai. Sao lelei, ah. Manaia. Ia ae fuafua lava e oe le saogalemu o oe, saogalemu o lau fanau, saogalemu o isi tagata aua o lena foi e feoai. Sao. Vaai atu na foi faailoa mai le au a le Wallaby i Ausetalia, ah. Ia, A o se itu lelei la. Faapea, o lea ua manua se tama o Alaalatoa, lea sa kapiteni. A o se tala fiafia mo tatou foi i Samoa. Ah, ia lea foi la ua kapiteni le isi alo Samoa, Will Skelton. Ah. Oi, tai manaia. So la ua, ua, ia Afrika la i ai. Ana faapea la o Adi Savea le, le kapiteni o le Olopeleki. Ia o se, o se, o se tala faasolopito foi i le ipu o le lalolagi pe a faapea e tolu Samoa e kapiteni i au atunuu taitasi. Ah. O ai la Samoa? Pe ana faapea o Savea, o, o, o Savea lea e kapiteni, pe ana faapea o ia. O o le Peleki, Ausetalia, ia ma Samoa. Ia ma Samoa. Ah. Sao lelei ia. Ae le o te faapea lau Tonga o se Tonga Will Skelton. Leai o Samoa. O ia na. Leaga tele lava o taimi e mm. tatou foi mai le tulaga lea o le maualuga i le a. Ia e ea ne luga o se tatou uso lea, le uso Tonga, ia fai mai loa ia pe o la, ia pe foi o fai mai foi o latou ia, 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 ia la lelei la, lelei la, o Samoa la Skelton. Ia, Skelton. Ia, tama Samoa, tama na, manaia. Ah. Ioe. Ia, ae le ofo le lalolagi ma, ma, ma le au tapuai Australia. Toatasi le fesi lea piki. O na le tasi ia. Tama fou foi lele lea na taalo, lea na taalo i taaloga. Ia, le taalo ia Melbourne. Ia, na taalo ia Melbourne. E, o, o, e le o pikia Kupa. E le o pikia Kupa ma le, le kapiteni o... Michael Hooper. Michael Hooper. Ah. Michael Hooper, ia la lavea. Ngo koe Kupa matua leai mai o le faiaoga mai e pikia le. Ia. Aua e pei o le, o le tulaga lena la e fai mai ai ia le pulega a le, a le, le Wallaby, ma, mafuaaga o le pikia ai ia Hooper, ona leai le aafiaga i lona vae. Ioe, lea lavea. Ah, ia, a ou te iloa o Kupa, ia ua aveese sao lava e le o. E manatua le au Niu Sila, ma tele o au a le lalolagi. A o atu nei le au faaleoleo, o tagata na e o atu toe sui atoa le taaloga. Ia. Le saosaoa le suiga o le au. Ae alu atu Kupa i totonu sa faaleoleo, e alu atu ai alu ai i lalo le au Ausetalia. Sao lelei. E le alu i luga ae alu i lalo. Se i tumau foi le mea e tasi. Ae alu atu i totonu pe toe 20 minute o le taaloga, alu atu e leai ni mea fou ma ni mea maoae na te faia. E alu ai i lalo le au. So la la e sao lelei. Ae manaia le atalii o Michael Laina na i ai i le au o le Reds. Na, tama la tau na ave. Ia. Ma tau na ave le World Cup nei ua la ua mafai lava ona taalo i taaloga i Super Rugby. Lelei tele taalo o le tamaitiiti lena. Ia e pau lava e o le filifiliga a le faiaoga ma le latou pulega. O vaai atu nei la sa taalo Tonga ma Kanata. I, o le a le tulaga? Na fai i Tonga le taaloga, ia manumalo Tonga, se i tau saili atu la le score o le taaloga lena. Ia pei o le taaloga faavevela foi lena a Tonga e, ia, la e fai i ina i tau Favor Park, e po o fea le paka a Tonga la e i ai. O ia, na. Ia, malo, tatou, tatou pese, ia, ma tatou talatalanoa ai. Ia, le iuga la lea o le taaloga tasi, 28 3, 28 ia Tonga i le 3 a Kanata. Oi. I. Manaia le taumafaiga a Tonga. Ioe, talosia e manuia aua o tatou i ta te au uma i aua le Pasefika. Ia. Pau o le au ta te le o le au a Fiti. Leaga lea ua fai i tatou au. Ai pei e, o tou vaai pe i se ua Kanata le World Cup. Ale lo pe i ai. Ia, o le pulu, pulu A, ia, i Niu Sila, Falani, Italia, Uruguay ma Namibia. Pulu B, Afelika, Aielani, Sikotilani, Tonga ma Romania. O le pulu C, o Wales, Australia, Fiti, Georgia ma Potukale. Ia. O le pulu, pulu D, o Iapani, Egelani, Argentina, Samoa ma Chile. E leai la Kanata. Oh. Na faiaina ia Romania, out loa ma le World Cup ua leai. Oh, ia sao la. Manaia, ia o le a tatou fiu foi e matamata i taaloga le mea la i ai. Ah, Sao lelei. Tau a le Kerisimasi, ia fiu tatou e matamata. Aua o la i ai le, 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 foi le taaloga le Barbarians na e fai pe a uma le ipu o le lalolagi. Uma le final o le isi vaiaso, o le isi vaiaso e taalo le Barbarians, pe o le au Wales. Oh. Na la taumafai e o se taaloga e faamanatu ai le tama lea o Jones. Alan Jones e Alan Jones. I le alii lea sa kapiteni Le numero 6. I Oh. Loka, Loka. Ia Loka, ia. Ona o le tagata pito sili la tele a taaloga faava-o-Malo i le lalolagi atoa. La faamavae ma le rugby. O ia sao la. E le o pitikia e foi le World Cup a Wales. Matua oh. Stop. Oh, ia sao la. Ia, tatou osi ni tatou pese. Ia, lelei, manaia. Ia, o nai pese faalogologo le aoauli. O malulu lava e le manaomia pese vave foi e. Ah, pese le. Ha? E ai si pese. Faatoa iloa pe a tatou. O pese vave tu tupu lau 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 malulu. Le faafiaga ma le susuga ia Teresa Aiga ma le pese lena ia ua faaigoaina ia lau pele ea o ele logona mai o le lau manava ia manaia tele fetaui lelei tatou ia faigaluega na ua pese atu si vaega na i le fale manava loa faasao atu i le fale ia pe a o e lagona atu latou. Ia, malo, malo. O le taaloga lea e matamata ai tatou lea e sau i le taimi lenei Wellington o le va o Spain ma Netherlands. I, ua i ai se Ia, o le iuga o le taaloga, oi o le, le tulaga lea ua i ai ua 88 minute o le taaloga. Lea ua tasi nei Spain le leai a Netherlands. Oh. A o le taaloga nei e fiu e sue ni score. Fiu e sue ni score. E mautinoa la, aua lea ua fika ai ua le toe 2 minute uma le, le taaloga. Faaopoopo loa le minute pe pule lava pe fia minute la la fua. Ia ona iloa ai loa lea, ou te iloa au vaai i le, i, i ai, ai, ailoga e toe maua se score a Netherlands. Ailoga e toe maua se score, sao, ah. Ia lea la ua tasi Spain. Ia ua mafanafana foi la Spain. Ah. Mafanafana Spain. Ia ua lea ua semi quarter final. Ia. Australia le isi lea ua ah. Taeao, Falani la ma Australia. Manaia la le taaloga lena. Ah. Ia, so loa lea ma le au, foi le au lea na taoto le la. Colombo. Colombia, oh, Colombia, ia lea taalo ma Engelani. I. A o le afiafi la e toe mamao ae sau loa le taaloga a Iapani ma le isi au le Ia. Le fai i luga i Aukilani i le 7, ia o le taaloga lena pe ua uma ai foi ona faatau pepa. Sweden ma Iapani. Te iloga taaloga ia e fa ia o le quarter finals. O le matua tutumu ai le, ah. Sao lelei ia. Ah, faapena. Aua lau tala sole, te ou fiafia le taaloga sole. Ah. Ou te le iloa po o le a le mafuaaga, ae o le mea moni, a vaai nei i le taimi o le taaloga, o le umi ia. Ae a oo talu ai ua ta fiafia i le taaloga, e le umi lava e uma le taimi. O le isi mea ua manaia, e oo foi ia te au, e pei o tasi lea taaloga i le taimi lenei e pei ua faapasi ai le taimi. A ta vaai atu nei, ua atili ai lo ta fiafia, o ta vaai atu i falematamata, i so o se malae lava, sole, o le matua tumu lava sole. Ae fua la i taaloga a le NPC i le rugby le le tau leai ni tagata i le malae. Na. Ae omai le isi oka oka oka. Ona o le tele o latou mai fafo ia e omai malaga mai ma latou. Ia sao, sao. Ae ona o taaloga la a tama, e le ofi uma lava la malae. E moi lava le la e tumu, ia ae ona o tama e ova atu le toatele. Moi. Ia ae o le isi itu ta te fia vaai ai i taaloga nei a teine, pe fia teine lea i totonu o le 730 ma tupu teine ia, pe fia ni teine o lelei o latou totogi a fia foi ni tama ni teine e le lelei totogi. Aemaise nai nuu ia e vaivai le tamaoaiga. Pe a fua la i teine e taalo i Europa, Egelani, Amerika. E i ai le fuaitau foi lele faapea a manao e lelei ia le, le, le atinaega o le taaloga, e tatau ona lava le tupe e fai ai. Ia. Ia vaai la le lava o le tupe a Amerika, a lea ua faiaina e le au i luga. Le au i le quarter final. Ia, so ia, ia, a o, ia o la la o le a toe foi, ia le foliga mai ua, ua tuuaia e Donald Trump ia Ia. Joe Biden i le faiaina o le au Le iloa se mea e faaloulemaga solo i le alu a Trump. So. Se vaai la le mea lea e tupu. Ia, ae manaia. Ioe. Tasi o le isi vaega foi lele e fia faasoa ai foi aoga e faatupu manatu, le iloa po o i ai nisi o faafofoga mai lenei taimi o, o taunuu mai ni tusi foi ia mai Samoa e faapea ai se malaga o fuafua e sau. I. Suiga fou lea lea ua tulai mai talu ona uma le Koviti, ua tasui uma ai le tele o mea. Ah. Matauina le faaaogaina lelei foi o, o tofa ma le faautaga a latou ia i Samoa. Ia. Ua faaaoga ai le Facebook e fai ai latou sailiga seleni aunoa ma le toe malaga mai. Sole. E sao lelei ia lau tala Tufua. A e fua la tasi i ai i le aumalaga faapea o le aumalaga e 40 lea la aumai. E faatupega atoa lava pe lata i le 100,000 omai tagata nei le omai ma le toe o. Ia e sao. Ioe. O se 80 i le 100,000. Ia, ae vaai la i le taimi nei, sefe atoa lena tupe, sefe le taimi tau fai ai aoga mea ma mea o sailiga ie toga ma mea uma e aumai. Sefe ma tagata ia i inei. E sao lelei ia oe. Manaia le vaega lena ua e tuu mai. Aua o le a nei le afiafi le faamoemoe lea o le matou Ekalesia i Samoa. Oi. Lea la ua e sau tonu ai i le vaega lena. Ae ua E sao lelei oe, na ona uma atu lava le Koviti ma, ma, ai ua, ua, ua hae foi se tofa i, i ekalesia ma afioaga, tatou sui se isi faiga. Sui se faiga. Le faiga lelei la lea, lea ua fai ai ia tausala online, lea ua faaigoa le tausala online. Ia ua le toe o i Samoa, ua le toe omai foi i Samoa. Ia, a ua lafo lava tupe foi lele i, i, i telefoni la e tau mai. O se faamaamaavega mo, a. O le matua manaia o lea fuafua. Matua manaia lava sole. O le matua a talimalo nei tatou i malaga nei. O le tetele ia o malaga pe a omai. Moi. Ia e fai o le taliga, ia a o Mea uma la iloa e tatou. Ia, lea ua sefe lenei taimi, lona uiga la, a i ai se isi o faalogologo mai o isi fuafuaga faapena i le latou nuu i Samoa, ia manaia foi ia faailoa i ai. Fai se tou tausala i luga o le Facebook, lea la a matou lafo atu e sefe outou, sefe matou. Aua ua le misi lava i vaiaso uma, vaiaso uma. E le gata i nuu ma afioaga ma ekalesia, ia a o faalapotopotoga. Ia, e sao. Ua faaaoga foi e faalapotopotoga vaega ia, vaega ia mo tausala online foi lea. Ae sao lelei so. Ua i le faaaoga tatau o tekonolosi faaonaponei, a o le aoga, tasi la le aoga o vaega ia. Manaia, ia o nai suiga na sau le Koviti ma aumai lea ua tatou alu ai. Manaia. Malo a, ia o le afiafi a le Aso Faraile, ia o le toe le o toe mamao foi tua aoga a le fanau, malo lava tamaiti le onosai. O le supo a, o le supo a le afiafi, a, le malulu. Mea ai sa e ua. O le, o le ua faamavae ia le faiaoga a le Toa Samoa o Matt Parrish. I. Ae pe foliga mai o le auso lea le au John Brothers. Ia. O, o Andrew ma Matthew. Matthew. Sa mananao le aualii e faiaoga ia Samoa i le tausaga lea i le World Cup. Le liki, lakapi liki. A lea ua oo nei, faigata la e Matthew ona toe ofo lona taimi ona o le pisi lana galuega. Ia. Ae la e foliga mai na o John lea e manao e coach e faiaoga ia Samoa. Matua fiafia le tama laitiiti lena a. Ae faiaoga e manao e faiaoga fua. E manao e faaolaola le lakapi liki i le Pasefika. Ia ma taumafai e atiae ia le liki ia Samoa foi lele toe le tulaga maualuga lau ia siitia i luga i le isi tulaga i luga. Matamata atu ana po i le faatalanoaga foi a Andrew a. Ia ma le isi tamaitai faasalalau lena. Ae te ua alu la faatalanoaga, ta vaai atu lava i le naunau o le alii i le tofiga. A. Toe lau mai loa e le teine na le au a tama o le Toa Samoa. Sole, na fai mai a tamala, Hu! Faapea. Ai ai la tamaiti la le i ai totonu o le au la ua i ai i le taimi lenei, matua ae lava le taalo i Ausetalia. Matua lelei au isi tamaiti la ua i ai. Pei la o le isi aualii ua matutua Josh Papalii. Ia. Ia, o le Paulo, ia la e lelei lava Paulo. O le isi aualii fou la ua ae mai, oh God. Matua manaia. O le mea la e lelei ai le liki, i le Toa Samoa, tele o tamaiti e fai le fifiliga. Ioe. Aua aoga la le mea lena ua i luga o le final. Ia ua lui ai foi la isi tamaiti, aua ou te iloa isi aualii ia sa taalo i le au a Australia. Ou te iloa po o le isi po o le lalolagi lea o le a lumanai nei. E laki ae toe i ai se isi taalo i Australia, ua le unanai ma Faamausili. Faamausili. Faasua ma le au. Faasau ma, faasua ma le au. Sao, sao ai. Manaia tele. Ia, malo. Ia, faamanatu atu foi lau pepa o le palota pe afai ua taunuu atu lau teutusi. A faapea o na e sao uma faamatalaga la i luga o le pepa, ia e leai sau mea e faia, taatia ese. Ae afai e le sao, ia na i ai le isi itu o le pepa e tago e faasao ona lafo lea o le meli, a leai, na foi faailoa mai i ina le website e te alu i ai. Ia. Pau lava le mea ia scan pe fai se kopi o lou tusifolau ma lau pepa laisene e faaaoga i le pepa lena. O le, o lau ia fautuaga o le fesili i tamaiti. Ia. Tamaiti ia i kolisi, fanau ia e latou e faasino mai ia tatou pe a faigata ia tatou. Na, Ia oo atu i le taimi o le palota, ia tatou palota uma i le faiga palota a le tatou atunuu. Toe foi atu le au Aferika, le au, au soka lea na talanoa atu ai Afamasaga, lea na fesili ai Afamasaga i le susuga i le pule le, ia Anita. Ia i le, ua, ua tau le tatou au. Ia, ia, ia. Fai mai Anita. Fesili afioga i le pule pe na fesootai la ma le, ae fai mai e le isi taimi e fesootai ai. Oh. Gata na uma atu lava i ma faapea ai a malo le taaloga na mafai i Australia. Ae fai mai ia le tatou pulenuu e mautinoa e toe foi mai. Oh. Ia. Ae fai mai le le tatou pulenuu, manaia pe ana faapea e fai lava se faamavaega foi lele ma a, ia taligamalo a tatou i Niu Sila. Ia ae paga lea, ua o atu lava ma o atu ai lava. Ia, ua matuli foi tama ia i le gata o le taimi, o le tupe, ua ao foi toe o togi pasese e toe o mai ai. Ia, sao, sao. Manaia. Ae o lea ua vaai atu i le taimi e 6 minute faaopoopo o le taaloga le va o Spain ma Netherlands. A o lea ua taitasi. Auoi. Taitasi. Lona uiga la uma taitasi, toe fai foi le isi 30 minute. A uma e leai, ia ua fai loa kiki le neti. O le taaloga la lena, o le au e muamua sikoa pe alu lava ia uma le 30 minute? E alu uma, oi, faasao mai au tasi, ou te le iloa la. Oh. Ou te le iloa la. Ou te le i siakia la po o le a le tulaga i ai. Oh. Ae manaia pe ana fai faapena. Ae sao a. Sefe ai le taimi na alu ai tonu uma loa. Na alu ai tonu uma loa. A o lou lava talitonuga pe fai uma le afa. Tailo la i ai, ou te le i siakia. Sao la. Ia, o lea o le a ta le tolu. E tuu ai foi nai tamaiti aoga, ia aemaise foi le aufaigaluega, taimi pisi foi na o le auala, ia faamanatu pea le saogalemu, faamuamua le saogalemu, ia aua le pekina o nai fanau ma le aufaigaluega. Moni, moni, malo. Talofa, o Orange Guy ma Pub lenei. E le i maua atu lau afifi faamatalaga fou o le lesitala i le meli. E manaomia ona lesitala pe toe faafou ou faamatalaga. E vave ma faigofie pe a fai i luga o le initaneti. E na o lou laisene po o lou tusi folau Niu Sila e manaomia. Suʻe mai la'u laisene Pub, suʻe mai. O le mea taʻalo lenā, tuu ia, lelei tele. Alu i le vote.nz pe vili le 0800 36 7656. Lesitala, palota, ia amanaia sou manatu. Ua auina atu lenei faasalalauga e le Komisi o Faiga Palota. Solo solo uta baioa solopa manamo aulele aue lataiala aue siumoo faapea ma siupapa Solo solo uta baioa solopa manamo aulele aue lataiala aue siumoo faapea ma siupapa Ae fia iloa ngai o piko nuu Asiasi mai si o mākou nuu Afio ai le kaofia malie koa kaula papa Afio ai le lākou kama Le alo alii kupole sava Uso alii kāua Mai e ngau i ao Alala kai sa le ukongi o le lima makua Faleu po pe vao ko finga Luko style wa pepese masisiva So Solo solo uta Baioa solopa Manamo aulele Aue gataiala Aue siumoo Faapea ma siupapa Solo solo uta Baioa solopa Manamo aulele Aue gataiala Aue siumoo Faapea ma siupapa Paepae kele kua maʻau kua faleloa Le uka feua fale limu lalo asi Fuki vagu ma le paia lasi lasi o tamā Tinā ma le aualumaa Ioe o gagā ai ma lou silafia Sole fiku fale sa Welcome to my nuu Ai le iloa eva e sili ai le kuu Ia he This is New Zealand Samoa A kuu ai le sao o Aotearoa Sau Sauna e alu He ua umatanga ua taitasi ma le nofoaga Solo solo uta baioa solopa manamo aulele Aue gataiala aue siumoo faapea ma siupapa Solo solo uta baioa solopa manamo aulele Aue gataiala aue siumoo faapea ma siupapa Aue gataiala aue siumoo faapea ma siupapa. Ei o se afusunga lelo. tagata. Ai ona o ita suga e mativa. Ai e te mai lo auleanga. Kei o se afu suga le lofa. Ua a asa i lo uola. Mai mau pe ala e langona. Suga e tale fia hola. O tele pei o se funga la au. Pamatango fia se tunga mau. Te teu te wai lo mahota. Ai ole ala le sunga o lo sola. Kei o se afu sunga le lofa. Ua a asa i lo uola. Mai mau pe ala e langona. Suga e tale fia hola. Kei o se afu suga le lofa. Ua a asa i lo uola. Mai mau pe ala e langona. Suga e tale fia hola. Kei o se afu suga le lofa. Fiafiaga nei taimi o le aoauli ma le susuga ia Faai Iakopo Talo, ia pei o se afi. Ioe. Ina ua tolu, a, 8 minute o tea nei le itula e 3, le tautua a le siufofoga o le laumua i Wellingtone, ia i lenei foi aoauli o le aso Faraile, aso 11 o le masina o Kuso, ma lana tautua, ia, o le tatou folauga foi o lenei foi tausaga, ia lea ua tatou i ai i le masina lona 8. Toe faamalo atu ma toe faatalofa atu i lenei taimi o le tatou tautua, aemaise i latou lea ua manava galuega, ia, i le taimi lenei i le 3, ia, aemaise foi latou na ua i o i faleaoga, ia, e piki nai fanau aoga, ia, vaai lava foi le saogalemu na ona faamanatunatu atu pea, na ona faamanatu atu pea, ia, aua foi le saogalemu o nai o fanau, aemaise taimi e kolosi ai, ia, o nei foi Polilua lea e fai auala, ioe, o lo o fai auala i Cannons Creek i Polilua, ia, a o le taimi foi la lenei, ia, ua matua pisi foi aua e i ai aoga na o lo o i ina i lena foi vaipanoa o Polilua. Ia, e manatua ia le, a, le maketi, ia lea e amataina nei i le afa le 5 i le hall lea a, a Cook Island, le Akapuaga Hall. E amata le afa le 5 nei, ia ae faaiu pe maea i le itula o le afa le 8 le po nei. Ia, o faatauina ai ia fofoga taumafa, ia ma nisi o oloa, ia o lo o a faatauina ai i le afiafi nei. Le amata nei i le afa le 5 ia tatou, ia i nei Polilua, ia mo pe foi se isi Wellington e fia agai mai ai ia i le maketi lea, ia e amataina i le afa le 5, tala le afa le 5 i le hall lea le Akapuaga, Akapuaga Hall a Rarotonga, ia ma tapunia ai laia le afiafi nei i le afa le 8. Ia a faapea ua e le lava, ia fai se kuka o le afiafi, ia agai ai i ina, pe mo ai po o a ni taumafa e fia tausasami ai le aiga, ia ona faatauina lea. A, ia e amata la le afa o le 5 nei, ia ae maea i le afa o le 8, ia i le po nei. Ia, a, Sati, ia agai i ina pe a manava galuega e o e faatau ai se meaai foi lele e fafaga ai tamaiti. Manaia. Oi, oi, nā le te faigaluega i le taimi nei. Ia, manaia. Ia vaavaai la i lona uiga. Ia, o lea e tamitami solo le tama lea i o i le mea la e fai meaai. A, lea e amata nei i le afa o le 5. Mataulia le afa o le 5 lea e tatala ai lea na taua foi i le polokalame. Ia, ae tapunia i le afa o le 8 i le po nei. Ia, o te leaga o taumafa faa-Pasifika, ia ua fetaui lelei foi, pe a faapea e tele na fai, fai se kuka, agai ai i le afa o le lima, ia, po o le a se taumafataga, ia, e, aua foi se a, taumafataga nanei a le aiga, ia, i le afiafi a nanei, ia agai i ina e faatau ai se taumafataga, a, ia, pe a faapea ua le lava kuka, ua sau foi ma le malulu latou, ia ua augatata foi le toatele ona tutu i tua o le mukuka ma ogaumu, ia, e fai ai ia tatou tatou kuka. A. Ia, malo, faatalofa atu foi Erica ma oe, malo lava foi le maimoa mai, malo foi le onosai i tiute ma faiva ma galuega foi o lenei foi aso ma ese foi o lenei vaiaso, ia aemaise i latou lea ua mafuta mai ia i le, ta, le tautua a le sifoga o le laumua. Vaai atu o lea ua lau mai, o lea ua faailoa mai, faatalofa atu i le tuafafine a Faifaipea Taula, malo lava Faifaipea, ia, O a mai outou i Amerika, ia alofa tele atu mo oe ma le aiga. Faafetai foi maimoa mai le tatou tautua, ia mo lenei foi afiafi ma lenei foi vaiaso. Vaavaai atu o lea ua lauina le faaiuga o le susuga ia Lemai Sione ma Malele Paulo, ia pe lauiloa i luga o upega tafailagi o King Faipopo. Ia o nei la, lea na lauina ai o la, o la faasalaga, ia o faasalaga o le susuga ia Lemai Sione, e fa tausaga ma le ono masina i le falepuipui. A o le susuga ia Malele Paulo po o King Faipopo e iloa ai, ia e fa tausaga ia faasalaga. Ia, mo le tuuaiga foi lea lea sa molia ai i le taupulepule faaoo ia le maliu foi i le sa avea ma Palemia o le tatou atunuu ia i tausaga ua mavae, le afioga ia susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia lea la ua tasi lea faamasinoga ua leva ona tulituli e tagata, a, e fia silafia ma po o le a le iuga o le faamasinoga, ia lea la ua lauina i le aso lenei, ia o la faasalaga, ia le ma'i Paulo, a le ma'i Sione, e fa ia tausaga ma masina e ono. O le susuga ia Malele Paulo po o King Faipopo, ia e fa tausaga lea o le a falepuipui ai. Ia o lena, ia ua uma atu ai foi ma sia vaega, a, sa tatou talitali ma tatou fia iloa, ia po o le a le taunuuga o lea vaega, o lea faamasinoga. 13 minute o tea nei le itula e 3, siufofoga le laumua Wellingtone, ia toe faatalofa atu i lenei taimi o le tatou tautua, ia ae se i tatou mei i nai faafiafiaga o lenei taimi, ia e faanofo filemu ai foi le afiafi. A, manava i totonu, manava i fafo, manava i totonu, manava i fafo, ia e alu atu i luma le tatou pese lea, ia e te saasaa mai ai. Lea ua ou toe sau e faafiafia mo oe Samoa o lau pele Samoa moni mai le motu tele Lue mai ma siva i lau pese Suga e lue lue Faapito mai lau pese Sole lue lue Vaevaeva mai lau pese Toeaina lue Fai au fika i lau pese Lo matua lue Papaleni mai ou vae Sama moni lea ua faalua mai Se pese mo oe e te fiafia ai Sama o le oneone mai siufaga i puapua Sa vilivili pea makou tuluma Suga e lue lue Faapitogi mai lau pese Sole lue lue Vaevaeva mai lau pese Toeaina lue Fai au fika i lau pese Lo matua lue Papaleni mai ou vae. Epa mai a misi se tumatu ia i lau fiso faina ma se misi Sama momoni e le toe foi Soso ese ma le auala e tai Suga e lue lue Faapitogi mai lau pese Sole lue lue Vaevaeva mai lau pese Toeaina lue Fai au fika i lau pese Lo matua lue Papaleni mai ou vae Soso ese ma le auala Ku faalo lelei mai kama Ku lelei mai kalokalo mai Aua le migoi faasao le vaai Oi kalofa se ia master Ua fia pai i le kumukumu mauga mea ngā Ua oso ese ai ma le vaa Ia sauia i ngā taumafai maia E ke le songi, e ke le ofi E ke le pa'i leaga e ke mosi Ae e ke songi le ava a le oki Skama sole, faiaga kalamo'i sole. Suga e lue lue Faapitogi mai lau pese Sole lue lue. Tuvalu e, faapaleni mai ou vae. Suga e luelue, faafetaui mai lau pese. Sole luelue, faaevaeva mai lau pese. Toeaina lue, fai au fika i lau pese. Lomatua lue, faapaleni mai ou vae. Suga e luelue, faafetaui mai lau pese. Sole luelue, faaevaeva mai lau pese. Toeaina lue, fai au fika i lau pese. Lomatua lue, faapaleni mai ou vae. Faatalofa atu ia Abigail Niuapu, mafuta mai Meleponi, Australia. Faafetai tele lava le maimoa mai. Faapea foi le faletua aulelei lea o Polirua Susi Tyrell Peto. Faafetai lava Tusi, malo lava le mafuta mai. Yeah. Ou te le fia faatofa mai le susuga ia Tuanai Matia, Junior Vailua. Le vaega o tatou faafiafiaga se i filifili tulai mai le tatou taimi 22 minute o tea nei le itula e 12. Ia o lena. Ea. Ua e le fia alu. Ia na, e mai le sui mea la e, la e alu ai fua la e nonofo le tinā ma tamaiti. Ioe. E ala na e fia alu ona ua i ai au mea sese. Tatou eva i tatou musika o le aoauli ma le afiafi nei. Lena, tūtū malie ane loa i luga, ia fai sina autasi lena. O le beat lea na alu atu ai le tatou pese mulimuli lea, ma le tipa ula. A, e le aoga i le tagata foi lele e le fai ma mamingi le uaua le vae. Io. E le aoga na topetope ai ou vae le toaiga vave lea o le pese. Ia, aua e tigaina le tina e toe fofo lou vae na ua mingi le uaua. O lea ua afa tonu lava le itula e tolu. Ia, e toe faatalofa atu ma toe faamalo atu. Faatalofa atu i le fetalaiga a Sila Laei Simona Simon Tafa lea e mafuta mai. Malo lava. Ia, le mafuta mai. Faapea foi le uso ia Eddie Ropic. Le ua toeitiiti. E le iloa po o le afa o le tolu lea fai mai le tamaloa e manava ai. Ia, malo lava le faamalolosi i galuega o lenei foi aso ma lenei foi vaiaso. Ia, lea ua maea galuega, a, maea galuega a le toatele. Ia, ona agai loa lea o le fale. Ia, masani lava. Se o le tama lelei lava ia. O le tama lelei lava ia i afiafi o Aso Faraile faapenei. Ia, e manava loa, e fiu lava na uo foi e tauanau, ona fai mai lea, se i ou alu e vaai si ou toalua ma si au fanau ua fia vaai ai, ua alu lenei aso e le i vili mai. A, a o le tama foi lele e faalelelei, e tatai atu ai ana uo ma alu ia. A o le tama ia ua matua, ua matua alofa ma le faamaoni i le tina o le aiga ma tamaiti. E le toe ano lava i nisi, pau lava le mea, manava, totonu o le taavale, faasasao loa i le auala lea e masani sau ai ma le fale. A, e oo foi i le tina, se o le tina lelei lava ia e manava loa faasasao le fale. A, a o le tina le le lelei foi, ia, na ona uma lava, ia, talala atu i i, titalala atu i i. Ia, ia leai, tina lelei uma ia e faalogologo mai lea e faigaluega lea ua manava, ia la ua o sao lava i le fale. Ia faapea foi tatou tama, a. Aua o lea ou te iloa tama lelei lava ia ua ou iloa, a, ua ou malamalama, le tasi lea tama lelei o le uso ia Eddie Ropic. O tama la e le toe, na ona fia manava lava, fale loa. Ioe. Tama lelei la lena. Ioe. A o tama foi lele e 95% le lelei. Ia, na e lelei, na e lelei ae toe 5% lava na e le i lelei. Malo, ia lea foi ua tapena mai ia le tupulaga talavou, ia Murray ma Anna, ia i le polokalame i le itula e 4. Ia, e tatou mafuta pea i faafiafiaga lenei taimi, ia aua lava foi le agai atu i luga o le auala, le pisi ai o le auala. Ia ou te le iloa po o le a le tulaga ua i ai ia le taaloga lea sa faatonuina i lalo i le matou paka i lalo i Wellington. Lea sa tu fui o Spain ma Netherlands. Ah, ia ou te le iloa la po ua maea aua lea na fai mai tu fui o taitasi. Ia ou te le iloa ia po o le a le tulaga ua i ai i le taimi nei po o ai la ua malo. Ah, ia aua la e, a o le mea ou te ofo ai, tau mai e tu fua igoa o teine Spain. Sole faapea, sole. Po o na ma talanoa i tua ma le uso a Tufua i le taimi la, le taimi lea na ma talanoa atu ai. Ae, ae lau mai Tufua igoa o teine Spain, sole, e maua lelei e le uso a Tufua igoa o teine Spain. Faapea sole, te le iloa po o fea iloa mai e le tagata lea igoa o teine Spain. Ia, malo lava. Ia, kisi la ia ia mama na le ua manava. faiva ua ou toe fo'i i lo'u aiga. Pei ua gali ita e se atu aloa ua fai aiga. Talu ai lava o le le malie o mama ia ita. Fai mai ua ese lava au ua sui o uiga. Kisi mama kisi kisi mai ia au. Ua ou fo'i mai nei sa ou e fai le fale kalapu. Malie lou loto i le faitotoa e tatala mo au. Ua ou maalili, ua ai o ita e namu. Moni lava oe mama sa ou e fai le Mount Vaea. Maua ai tausala e faamafanafana. Ai peitai e le i liua i o lou agaga. E tumau pea lava oe lau rosa lau fua matala. Moni lava oe mama sa ou e fai le Mount Vaea. Maua ai tausala e faamafanafana. Ai peitai e le i liua i o lou agaga. E tumau pea lava oe lau rosa lau fua matala. Kisi mama kisi kisi mai ia au. Ua ou fo'i mai nei sa ou e fai le fale kalapu. Malie lou loto i le faitotoa e tatala mo au. Ua ou maalili, ua ai o ita e namu. Ia kisi loa papa kisi kisi mai ia mama. Sau ia i totonu matua e ka a se lou paka. Se vaai i ou maka ua mumu mai se i lou ai ava. Ua toe talia oe ina ua salamo mai mai ou mata. Ia kisi loa papa kisi kisi mai ia mama. Sau ia i totonu matua e ka a se lou paka. Se vaai i ou maka ua mumu mai se i lou ai ava. Ua toe talia oe ina ua salamo mai mai ou mata. Misi Lukisua ma le pese, kisi mama, kisi kisi mai ia au, ia o le ua ou fo'i mai ua manava galuega o le afiafi. Ia, a uma foi kisi mama, kisi papa, ua upu o le pese, mai a uma kisi mama, ia kisi foi ma papa latou, manaia. Tulaga na e iloa ai mo mea o ulugalii foi lele lelei. A, ulugalii e alofa le isi i le isi. Ia, a uma faafeiloai atu ia mama ia papa, faafeiloai mai papa ia mama, ua maea galuega o lenei aso. Ia, manaia foi a, manaia foi sina faiga. Faataitai ia na vaai lea i ai e, o le manaia ia i le, i ou lagona foi lele pe a faatago e faataitai. Ua ou tago foi faataitai, oka se manaia, ioe. Manaia atu o le alu atu foi lele i le fale, ae oso mai le tina o le aiga, ia kisi mai lou alafau. A, ia na e kisi foi lea i ai. Vaevae le manaia. Tago la e faataitai. Toe 22 minute ona ta lea o le itula e 4. Hey. Talofa atu ia te Steve, faafetai tele lava le mafuta mai Canberra i Australia. faiva a rasta, musika na e fiafia ai tama. E sili lava le reggae, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae i ona po nei. Auoi auoi, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae i ona po nei. Come on and move your body, people, to the reggae of today. Listen to the message of love coming your way. Reggae brings you love, peace, happiness. Find tomorrow, tell them who they last. Yeah. A fesa e galue le fatoaga, lafo vave le vao i le maumaga. Mae aloa, fae e lovaa, se pese reggae e momoli ai le tama. A fesa e galue le fatoaga, lafo vave le vao i le maumaga. Mae aloa, fae e lovaa, se pese reggae e momoli ai le tama. E sili lava le reggae, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae i ona po nei. Auoi auoi, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae i ona po nei. E sili lava le reggae, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae i ona po nei. Auoi auoi, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae, e sili lava le reggae i ona po nei. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. O le aoga ia o le pese lea mo tatou i le faaiuga o le vaiaso, aemaise tatou ia ua faaipoipo a. Aua le pepelo tatou. Tausaga fagaia o faalogo nei upu o le pese lea. Faalogologo lelei ane a tatou i le pese lea, tatou ia ua taitolu faaipoipoga. Ua tau mai nai fafine ia te outou. Talofa e nai fafine i tou amio. Ah, John Tauti. vaai le aoga o si pese lea. A, ia, e le i faia sau faaipoipoga. Ioe, o le ga o le pese, e le i faia sou aiga. A lea foi ua tulioso mai ma le toatele ia o Vena ma vaevae. Tama ia e. Tasi ia tama, sole a. Tasi ia ualii a, sole a talanoa mai nei pei o agelu sole a o le ola e o ai sole taitolu, taifa, tailima, taiono. A ui kon te i. Ia na, atonu e aoga le pese lea. Ia, e foi lele, si tau tuu e le mea o le pelo i fafine alii. Ioe. Aua o le tele lena o tatou. O ka se pelo i nai fafine, talofa i nai fafine. Ia, o lea ua toe 13 minute ona ta lea o le itula e 4. Ia, o le pese lena e aualofa atu ai mo i latou, ia o lo o faia pea lea vaega o le soifuaga, o le pepelo i nai fafine, a, pe a o le siva. Oi, e fai mai si fafine, oi, e fai sau toalua, fai mai leai, e le i fai sau toalua, oi, fai la lau mama, ala e nā le mama i le lima. Ala e nā le mama i le taga o le ufua e. Ia na siva le, siva sese ai a la ia. Ioe. Talofa sia anae, malo lava le mafuta mai. Ia se i tuuina atu tatou talafou, ia, ma tala mai Samoa. Ia, ona faagasolo atu ai lea le tatou polokalame. Ia, le pese lena e alofa atu ai ma le vaega lea le, lele, le aualii e. Ioe, le faia le mea lea o le pepelo o nai fafine pe a o le siva. Ae nana mama i totonu o taga o ofu. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei aoauli. Ua talia fiafia le PSA le taumauga o le Malo e faamalosi ai le faailoa manino o totogi ma e faapea, o se sitepu lea i luma e tapuni ai le vāvāmamao o totogi a le itupa o tamaitai ma alii. O le faamalosia o le faia o lipoti e faatatau i eseesega o totogi o itupa eseese mo fale faigaluega tetele, o se laasaga tāua tele ona e 9% e maualalo ai tupe maua a tamaitai nai lo alii pe a tuu i lona aotelega, pei ona faaalia e le Failautusi o le PSA, Kerry Davis. O le aso lea ua faailoa ai le taumauga o le Malo ina ia faatalanoa faalapotopotoga e uiga i le fuafuaga ina ia mafai e kamupani tetele i luga atu o le tai 250 a latou tagata faigaluega ona faalauiloa le eseesega o totogi o tamaitai ma alii. Ae o le isi 4 tausaga o lumanai, ua aofia ai ma pisinisi e i luga atu o le tai 100 a latou tagata faigaluega, ma e moomia foi le faailoa o le eseesega o totogi o ituaiga o tagatanuu eseese. E faaluaina le mamafa o le avega e tauave e tamaitai Pasefika ae pito maualalalo totogi i totonu o le atunuu. Ua uunaina e le Faalapotopotoga o Tagata Faigaluega a le Malo po o le PSA, le faigamalo ina ia faamalosia foi le faailoa o le eseesega o totogi o tagatanuu eseese. O lo o faaauau pea ona faatumauina e le Puleganuu o Porirua lona tulaga maualuga, pei ona i ai le lua o A po o le Double A i le tausiga o ana tupe e pei ona i ai le saililiga a le S&P Global. Na faaalia e le Pulenuu Anita Baker e fesoasoani tele le ripoti a le S&P Global e le gata e faamausalī ai i le aufailafoga le tulaga lelei o tupe a le puleaganuu, ae o lo o faaata mai foi ni fuafuaga e ono oo i ai i le lumanai. Sa i ai taimi na feagai ai le puleaganuu ma tulaga faigata, ona o tau na faaaluina i le faatupega o vaega e i ai le sootaga ma galuega o suāvai e tolu po o le Three Waters, ae o le ripoti lenei ua tau mai ai mo le isi 3 tausaga o lumanai, o le a vaivai le tulaga tau tupe ona o le faatupega o aitalafu mai tau o ia galuega tetele, pei ona saunoa le pulenuu. Sa faaalia le Transpower na utiuti le eletise, peitai, sa i ai pea i se tulaga lelei, talu ai le malulu o pō na feagai ai ma le atunuu. Na faalauiloa e le Transpower se lapataiga e fautuaina ai kamupani eletise, atonu o le a le mafai ona latou faamalieina atoatoa manaoga o tagata mo le eletise pe afai e i ai nisi faafitauli e ono tutupu i le motu i Matu i le va o le afa o le 7 ma le afa o le 9 i le taeao analeila. Sa faasalalauina lea lapataiga i le upega tafailagi a le Transpower i le Aso Tofi, ma sa iloa ai le laitiiti o le paoa faaopoopo i totonu o lea piliota. E ripoti a le NIUA sa valoia ai o ana pō le isi pō pito sili ona malulu i pō uma o lenei tau malulu i le atunuu atoa. Na taua le pule o le Mercury i le Leitio Niu Sila, o le tele o le paoa sa manaomiaina le taeao analeila pei ona fuafuaina, sa i ai le talitonuga o se tasi o taimi pito sili ona tele ai le manaoga mo le eletise i lenei tau malūlū. Ma o taimi faapenei, e tāua le faamautinoa e le Transpower i auaunaga kamupani eletise le lava o lapataiga ina ia nonofo sauni i ni faafitauli e tulai mai. O le siitaga o totogi pei ona taliaina e faiaoga o aoga māualuluga e pei o kolisi, ua folafola ai foi le ono maua o ni siitaga mo isi vaega o le auaunaga tau i aoaoga, ona o lea ua fuafua le Matagaluega o Aoga e toe amata faatalanoaga ma le iuni a faiaoga o aoga maualalalo po o aoga tulaga lua, pei ona lipotia ai le Post i le aso. Sa toatele faiaoga o kolisi ma aoga maualuluga sa latou lagolagoina le ofo na tuuina atu e la latou iuni mai le Malo tauala atu i se fautuaga a se komiti sa toe iloiloina le ofo fou mo totogi. E oo atu i le masina o Tesema le tausaga a sau, ua oo atu i le 14.5% le siitaga o latou totogi. Ma na saunoa le Minisita o Aoga Jan Tinetti, o se tasi lea o siitaga pito maualuga o totogi o faiaoga o aoga maualuluga ua maua. Ua lipotia o le a toe agai faiaoga o aoga maualalalo po o tulaga lua e toe faatalanoa siitaga o latou totogi, lea na o latou taliaina ai siitaga i le va o le 18% mo faiaoga faatoa amata ma le 11% mo faiaoga sinia ia Iuni. Faatasi ma faiaoga o aoaoga amata, lea sa latou taliaina se ofo o siitaga mai le va o le 11.1% ma le 13.9% i le masina o Me. Na uma le ola o se tamaitiiti e 3 tausaga le matua ina ua toe solia le taavale a lona tamā i la latou lava auala taavale i le taeao ananafi pei ona lipotia ai e le Stuff. Na tupu lea faalavelave i Waipukurau i le itumalo Hawke's Bay. Na taua i se pepa o faamatalaga a leoleo, na uma ai lava le ola o le tamaitiiti i le vaega na tupu ai le faalavelave, ma o lo o faagasolo i ai suesuega a leoleo. I faamaumauga a le Safe Kid Aotearoa, le faalapotopotoga mo le saogalemu o fanau iti, lea o lo o fai paaga ma le Starship faapea ma le ACC, e toafa tamaiti Niu Sila e maliliu i faalavelave tau taavale i auala taavale o latou aiga i tausaga taitasi, ae pe tusa ma le tai 17 e taofia i falemai i tausaga taitasi. O tamaiti e oo atu i le tai 4 tausaga le matutua, e pito toatele i ai fanau iti e uma o latou ola ona o faalavelave tau taavale i auala taavale a o latou lava aiga, 75% e taofia i falemai. O le afa o faalavelave ia e toe solia ai tamaiti i auala taavale i fale o aiga e tutupu a o faafoeina e matua foeuli o taavale. O le tele foi o ia faalavelave e tutupu i auala taavale a le aiga o le tamaitiiti po o auala taavale a nisi o latou aiga po o latou tuaoi. E silia ma le 400 le aofaiga o galuega o lo o vaavaai le Te Whatu Ora po o le soifua maloloina e toe faatulaga. E i ai nisi o galuega o le a faamutaina, ae i ai foi nisi o galuega fou e toe amataina, peitai, o lo o faamoemoe e faaitiitia le fuainumera o isi galuega tau i le Pulega i le vaega ogatotonu. E le faapea o le a vaea galuega e 424, ona e i ai nisi galuega e mafai ona talosaga i ai i latou ia o le a aafia ai a latou galuega pei ona faaalia le soifua maloloina i le aso ananafi. E le o aofia ai le aufaigaluega e togafitia gasegase. Muamua sa faailoa ai e oo atu i le 1600 avanoa o le a faamutaina. E 14 ni taavale ma ni uila afi mai le kengi a le Killer Bees i Aukilani sa taofia e leoleo. E 20 ni osofaiga po o suesuega a leoleo na faia i Tāmaki Makaurau, ma o se vaega o suesuega a leoleo e faatatau i ni gaoioiga e sa i le Tulafono ina ua maea le solo o se maliu lea na faia i le masina talu ai e tusa ai ma se faamatalaga a Rakana Cook o se leoleo suesue. Sa faatinoina ia osofaiga po o suesuega i Manurewa, o Clover Park, Otara, Flat Bush, Half Moon Bay, Māngere, Rose Hill ma Papatoetoe. O taavale ma uila afi ia sa faatino ai ni amioga e lē faatagaina i le Tulafono, pei ona faaalia e leoleo. E i ai nisi na taofia e leoleo ma e tulai i le Faamasinoga Faaitumalo o Manukau. O le a faatutonu se iloiloga a le Komisi mo Mataupu Tau i Pisinisi i teugatupe i faletupe faapea ai ma nonogatupe mo fale, pei ona i ai lana iloiloga o faatauvaga i teugatupe a tagata taitoatasi. Na faaalia le Taitaifono John Small i se iloiloga muamua na faaalia ai, na sili atu ona tele polofiti a faletupe i Niu Sila nai lo isi atunuu e tutusa o latou tamaoaiga i le lalolagi i le 10 tausaga ua tuanai. Ua lagalaga ai ni fesili mo i latou, ma e latou te fia malamalama po o le lē lava o tauvaga i teugatupe a tagata taitoatasi o se tasi lea mafuaaga. Sa faataatia e le Komisi ni vaega autu latou te fia suesueina atili i auaunaga mo teugatupe taitoatasi. E le gata i lea, o le a o latou iloilo foi isi mataupu tau teugatupe ina ia maua ai se ata atoa o faatauvaga i le va o auaunaga eseese ia faatinoina teugatupe a tagata taitoatasi. O lo o valaauina e le Komisi ni finagalo faaalia e fesoasoani e faatulaga i vaega ia o lo o tulimataʻiina mo le iloiloga e 14 masina. O le aso le taaloga mulimuli e tali malo ai Wellingtone i le soka a tamaitai o le ipu o le lalolagi, ma i ai le talitonuga o se taaloga tele i le va o Sepania ma Nevalani, ma o se tasi lea o taaloga o au e valu pito i luga. E faitau afe tagata na asiasi mai i Wellingtone ona o lea taamilosaga tele. Ua sauni Wellington e faaopoopo nisi tapenaga e patipatia ai le taualugaga o le taamilosaga i totonu o le laumua. E aofia ai mea faapāpā po o fireworks i le nofoaga e masani ai le taligalu i Wellington, mai le itula e 7 i le afiafi, sosoo ai ma le faasalalauga tuusao o le tasi taaloga le malae taalo i Eden Park i Aukilani, o le quarter finals e taaalo ai Iapani ma Suetena. O le a i ai foi ma nisi faafiafiaga ua tapenaina i totonu o le taulaga e faailoga ai le taaloga faaiu i le aso o le soka tamaitai o le ipu o le lalolagi i totonu o Wellingtone. Tala fou ia mai le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le aso. Ou te toe faatalofa atu lo tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, ae alo mai o se faaopoopoga o a tatou tala fou mai Samoa. O suiga fou o le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise le EPC, o le a aveese mai ai le 20% lea na faapaua ai le tau o le eletise mai i Matagaluega a le Malo, o kamupani ma Faalapotopotoga Tumaoti, ae le aofia ai le atunuu lautele. O le faamalamalamaga lea a le Ofisa Sili o le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise, le Tofa Faumui Tauiliili. O ni faitioga mai le mamalu o le atunuu, i le masalomia lea ua taugata le tau o le iunite o le eletise, ma e foliga mai ai ua toe aveese le 20% lea sa faapau mai ai talu mai le Koviti-19. Ae pei ona faamanino e Tauiliili, e le o aofia ai le mamalu lautele o le atunuu. Peitai, o le seleni a le Faalapotopotoga sa faapolopolo, lea o lo o faasoasoa mai le faaaogaina o le faatinoga o ana galuega ma manaoga a le Faalapotopotoga, faatasi ai la ma le toe aveese o le 20% na tuuina atu i tau o iunite i Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti po o private sectors o lo o alualu lelei ai le faatinoga o galuega a le Faalapotopotoga. O le amataga o le vaiaso nei na fonoa ai le Komiti o Galuega ma Atinae Tetele a le Malo, o lo o talanoaina ai le tulaga i le talosaga a le Pulega o le Malosiaga Faaeletise mo ana galuega o lo o fia faaleleia ma faatino, ae o lo o toalia i le itu tau seleni. Na faatumulia le matafaga uliuli i Vaisigano i Apia i le au taaalo mai atunuu i fafo faapea le au Samoa na molimauina le sauniga faapitoa e faapaia ai vaa o le a faaaogaina i le tuuga faava-o-Malo lea o lo o talimalo ai lo tatou atunuu. O le saunoaga aami na saunoa i ai le Minisita o Tagata Tafafao Maimoa Mai, le Afioga Toesulusulu Cedric Schuster Pose. Na ia faamalosi le Asosi Alo Vaa a Samoa ia aua ne i gata le faaaogaina o ia vaa tau o le faamoemoe lenei, a ia faaaoga e oo atu i afioaga i nuu i tua, ae le na o le taulaga. I se finagalo le sa amataina lenei faamoemoe o alogavaa i Samoa, le Afioga i le Tagaloa Joe Annandale, Na ia faailoa i lona faavaeina mai o lea taaloga i Samoa i le tausaga e 1987, a o tulai mai le Afioga a Tupua Tamasese Efi i le Palemia, sa ia fesoasoani tele i le tau faavaeina mai o lea taaloga, ma e tele ni luitau na feagai e o tulaga tau tupe, aemaise o le tau faatosinaina o tatou tagata i lea foi faaagatama, lea ua mafai ona maua alo ma fanau o le atunuu, lea foi ua taitaia e le Afioga Ulugia Jay, ma ua faasolo ai lava na faatupulaia le aofa'i o alii ma tamaitai o le atunuu e fiafia i ai. O vaa e pei ona faapaiaina o lo o fausia i le fiberglass, lea na fesoasoani i ai lo tatou Malo i le faatupeina. O le Aso Toonai o le a faatino ai se solo mo au taaalo uma, ae o le Aso Gafua o le a amatalia ai loa le taamilosaga faava-o-Malo ua tali malo ai lo tatou atunuu. Ua ioeina se tamaitai sa avea ma tagata faigaluega o le falemeli a le Malo ia moliaga sa tuuaia ai o ia i le gaoi. E maua le itua leoleo na faailoa ai na toesea e lea tamaitai se tino i tupe e silia ma le $5,000 a le falemeli. O lenei mataupu ua sili ma le tausaga talu ona tupu, peitai o sailiiliga ma suesuega lava a leoleo sa faaauau, ua ioeina ai loa e lea tamaitai e tauala mai lana loia ia Vaisala Afoa. Ua faatulaga mai e le Afioga i le Faamasino ia Niava Mata Tuatagaloa le Faamasinoga Maualuga i le aso 25 o le masina nei, o le a fofoga ai le faaiuga o lea mataupu. E ese mai le mataupu o le moliaga lava lea e tasi o le gaoi a o avea ma tagata faigaluega. Ua mafai nei ona tatala i tua le tamaitai ia Sarah Skelton, lea sa taofia ina ua ia ioeina le moliaga o le gaoi a o avea foi ma tagata faigaluega. O Sarah Skelton sa faauluulu i ai le vaega o tupe ma auaunaga lautele a le Matagaluega o Faamasinoga. Na taofia ina ua ia ioeina lona moliaga o le toesea lea o se vaegatupe e $20,000 a o ia galue ai i lea Matagaluega. O le vaiaso fou, ua faatulaga ai foi e le Afioga i le Ia Taualesa Derek Clark e toe valaau ai lea mataupu mo folasaga aloaia i le itu e lua e fua i ai se faaiuga a le Laulau a Faamasino. E oo mai le taeao nei i le taimi na tuufaatasia ai a tatou talafou, e le i atoa mai ni faamatalaga mai le Matagaluega o Leoleo e faatatau i le faalavelave na pe atoa ai se vaega tele o le taulaga i le aso ananafi, i le tea lea o le itula e 2 i le aoauli, ina ua fetoai le loli a le aoga a le APTC ma se poumoli i Malifa. O le loli po o le taina sa malaga ai fanau o lo o aoaoina i le vaega o le uelo. Latou te momoli ni suigi ua maea ona fausia agai i se aoga i Safata. Faailoa le faiaoga o lea vasega uelo, o le taavale lea na fetoai ma le loli na mafua ai le faalavelave, o se tasi o le au taaalo o lo o malaga mai taaloga alovaa faava-o-Malo lea o lo o talimalo ai le atunuu. Na taofia e le maota gasegase lea sui taalo mo togafitiga, o lo o i ai nisi o fanau i ni manuaga laiti, ae o le loli i se tulaga faaletonu lava. O le tea o le itula e 1 i le po anapo, na pe atoa ai le pao e silia ma le itula, ae galulue le aufaigaluega o le malosiaga tau eletise e toe faaleleia laina ma le pou na faalagaina i le faalavelave. O lo o talia le atoaga o lea ripoti mai le Matagaluega o Leoleo. O tala fou ia mo le faaiuga o le vaiaso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia. Le tolo. Goodbye Tupe, goodbye dear Laupele. Watch it. She be giving you the fullest, nobody complain. Everybody looking, nobody complain. I just wanna give it to you, don't wanna listen to you. You be shy, so you don't know what you want, girl. You to me, girl, my everything. So beautiful, you know you got a fuck, girl. You to me, girl, my everything. And I'll be right here waiting for you, my Morena, Morena. I'll be right here waiting for you, girl. Yeah, girl, got me singing like Morena, Morena. I'll be right here waiting for you, girl. Let's go. I would take the stars out of the sky for you. Stop the rain from falling if you'd ask me to. I'd do anything for you, your wish is my command. I would move the mountain if your hand is in my hand. Words cannot express how much you mean to me. There must be some other way to make you see. Cause if it takes my heart and soul, you know I paid the price. And everything that I possess, I'd gladly sacrifice. So, You to me are everything, the sweetest song that I can sing, oh baby. Yeah, oh baby. To you, I guess I, to you, I guess I'm just a clown. Miss you up each time you down, oh baby. Oh baby. Yeah, you give me just a taste of love to build my hopes upon. You know I got the power, girl, to keep me holding on. Now you got the best of me. Come on and take the rest of me, oh baby. Yeah, girl, I feel some type of way right now, so I'ma go ahead and say, oh, you're close to me, we seem so far apart. Maybe given time, you have a change of heart. Cause if it takes forever, girl, then I'm prepared to wait. The day you give your love to me won't be a day too late. So I say, yeah, everything. The sweetest song that I can sing, baby. Oh, baby. To you, I guess I, to you, I guess I'm just a clown. Miss you up each time you down, oh, baby. Oh, baby. Toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei vaega o le aoauli o le ua 9 minute lea ua tea nei le itula e 4 le tautua mai o le siufofoga o le Laumua i Wellington i le Samoa Capital Radio ma le polokalame mo tupulaga talavou i lenei aso Faraile, aso 11 o lenei masina o Aokuso i le tatou savaliga o lenei tausaga 2023. Fiafia loa faatasi atu ma le tuafafine ia Ana Faasolo aua le tatou polokalame mo tupulaga talavou i lenei aoauli. Talofa Ana. Talofa malo le soifua tuagane Mari, ia faamalo atu foi i le tatou au faafofoga, ia ae faasilisili ae faatalofa ma faamalo i nai tatou alo ma fanau, tupulaga lalavaoa o Samoa, ia lea ua tuua le aoga Mari lea ua oo i le fale, ia nisi foi lea e mafuta mai totonu o sa, ia lea ua o le ua o atu e o i le fale. Ia malo lava le onosai i aoaoga nei aso. Ioe, e oo le aso Faraile le tuafafine Ana, ia fiafia foi fanau ua tomo mai foi malolo mai foi i aoaoga o lenei vaiaso, talosia na maua ni mea aoga o lenei vaiaso, na fai au assessments, na fai ni au mea aoga, na e usitai tama lelei i le faiaoga. Ia a o le taimi foi lenei aso Faraile, faafetai ia mama dad, ia ona o le la foi galuega fai i lenei vaiaso atoa, momoliina outou i le aoga, toe piki mai, tapenaina foi outou lunch, ofu aoga. O foi le galo le faafetai nei o tatou matua matutua o lo o faia le fai o le taputapuaa. Moni lelei, ia nei vaiaso ua ou malūlū mai lava i le aso Gafua seia paia mai lenei aso Mari le tau. Ia tatou Wellington e lea o lo o mo'i lava malūlū, ia e lea o lo o vaai ana mata le la lenei aso. Uma foi nisi o taaloga, i latou foi lea ua mafuta mai luga o le auala lea ua uma mai taaloga lea sa fai i tai Wellington. O ai na malo? Lea na malo lau au i le maau ma tamalina i le au a Mari. O le toe a, nai, nai minute mulimuli ana tau tulituli atu. Ia ae, o sa'i, o sa'i ia, ia, ia Netherlands lea ua malo ia Sepania. Ia ae faamalo atu tapuai. Tele faataatia, faataatiaga o le tatou polokalame Mari lenei, lenei afiafi. Ia o le O le tatou interview foi lea po o le faatalatalanoaga ma le Miss Samoa New Zealand po o le tausala o Samoa i Aotearoa nei, le tamaitai ia Cherish Faamanumaanaia, lea o le a mafai ona outou toe faafofoga mai ai ne i te i ua outou misia i lena faatalanoa atu le Aso Lulu, ia lea o le a mafai ona outou toe faafofoga mai ai ia i le se taimi o i luma. Ia ona maea lea aua e le atoa se afa itula o le tatou faatalanoaga na, ia ona tatou toe talatalanoa atu lea tele vaega taua ia, nisi o vaega o lo o tutupu mai totonu o aoga, nisi o vaega o lo o tutupu i totonu o le tatou community e aafia ai nai o tatou alo ma fanau ia po o tatou tupulaga talavou e mafai ona ma faasoa atu ai ma le tuaga nei a Murray. Ae uma foi tā atu le pese ona avatu foi lea o le tatou upu mo lenei aso, ia ona tatou fai mea faasolo ai lea. Ae aua ne i galo le tatou faatalatalanoaga lena ia ma le tatou tausala o Samoa i Niu Sila nei. Malo faafetai Tuafine Ana o lea ua tapena mai le tatou pese ia o lenei aoauli. Ae o le aso, ia po o le aso Lulu ea po o le afiafi o le aso Tofi, ia o le aso Lulu, ia lea sa mautinoa mai ai ia le manumalo ai ia o se tasi foi o alo o le tatou atunuu i totonu o le laumua i Porirua nei, ia o le susuga ia Wayne Lemoalaai, ia lea ua faamanuiaina i le Best Pacific Artist mo lenei tausaga 2023. Ia o se faamanuiaga foi lena mo le tatou itumalo Porirua ma Wellington. Moni lei Murray vaai atu le tele foi o le sao foi o lea alo le atunuu i ana faatuga, ia pe se toe usuina mai e le susuga ia Wayne, po o Wayno, ia lea faaaoga foi le tatou tautua, faamalo, congratulations pe a faapea o faafogafoga mai foi Wayno ma lona tau aiga. Malo faafetai. Tapualua. Pese nei mai le susuga ia Wayno, Siva Samoa 2022, ia faamalo atu ai foi i le manumalo ai ia i le Best Pacific Artist i le Pacific Music Awards o lenei tausaga 2023. Ioe, a ue tafia mitie lenei vaega o le Aso Faraile, le 27 minute e tea i le itula e 4, polokalame a Tupulaga Talavou i luga o le tautua a le siufofoga o le laumua. Ma talatalanoa atu ai ma le tuaga nei ia Mari Faivalu, ia faaauau foi le tautua a le siufofoga o le laumua i lenei afiafi. Mari o le tāupu o lenei aso lea o le a tā see atu ai, ia aua foi ia le ato ponapona a nai tatou tupulaga talavou, po o a mai ato ponapona Mari, po o faaaoga, po o la e e apogalevelevea sort tulou, po o la e pe fua i tua totonu o le kapoti. Ia ae o le upu faataua mo lenei aso o le saogalemu. Manaia, safety, ah, faa-Peretania ina o le upu o le saogalemu, safety. Tāua ia o lenei feau tuafine ana i nisi o mataupu o le a talatalanoa i le, i lenei auauli i le tatou polokalame mo tupulaga talavou. A o le a se tāua o lea upu mo oe, ia, mo, mo lou foi tagata? Tāua, Murray, ta se mafaufau foi lea, ia, o popoliga foi lea nai o, faapea la o nai o tamatua, le a mea la a tupu i ai i nai o matua pe a faapea te oo, te oo lavea, pe te oo o alualu e fai se, se mea faiga le ta te iloa e lamatia ai lota ola. O le a le mafatiaga o le a i ai i lota aiga ma ota matua, ta te mafaufau faapea, ia o oe lava ia o le tupulaga talavou, ia saogalemu e le na o e le na o luga le auala, aua pei o le upu lea e faaaoga i luga le tele lava faaaoga i luga le alatele, ia ae luga o upega tafailagi, so o se vaega i totonu o aoga. Tele a tatou tala o le a mafai ona talatala talatala atu i se taimi, ia ae Murray, o le saogalemu mataupu o lenei aso. Manaia o le upu lea o le saogalemu, faafofoga mai o tupulaga talavou, very important as Anna has already alluded to. O matua latou ia e i ai lo latou foi naunautaiga ma i le saogalemu o alo ma fanau, o fea e o ai, e i ai matua e le mafai ona momoe i le po, tulou le faafofoga mai o le tatou atunuu, seivagana ua taunuu atu le, le tama, ia, po o le teine i le fale i le aiga, ua mautinoa e matua ua malutia i lalo o le malu o fale, ia ona o mea o la e feofeoai ai tupulaga talavou i lea taimi, i lea taimi. Ia pei o le isi vaega lena o le auga lena o le saogalemu. O le isi vaega o le saogalemu o le puipuiga pei ona e saunoa le tuafine Ana, i luga o le faaaogaina o tekonolosi, ia ma so o se mea agai i so o se tupulaga talavou i le taimi lenei, taua ia o le saogalemu. E gata i le aoga i totonu o lou aiga, i galuega, aemaise le siosiomaga lea ua i ai, ua tele ia o faafitauli ia ma meleaga o tupu mai. Ia e taua le i ai le mataala ma le faaitiitiga i tatou. Ia i ai le saogalemu o le upu faatauaina lena o lenei aso a Farele i polokalame mo tupulaga talavou. Tele luitau, tele o luitau ma suiga o le olaga lea ua tatou i ai. Ia ae tuu atu le upu na i o tafatafa e te e tuu tonu lau ato ma e mafaufau i ai, ia o a vaega e mafai ona e fai e te puipuia mai oe ma e saogalemu ai. Le gata o oe a o tagata foi o your circle, tagata e e pele iā oe, o lou aiga, o nai o tei, o mātua. Ia ae toe talatala atu se taimi o le tatou polokalame, ia a o le taimi nei o le a mafai ona tou toe faafofoga mai i le faatalatalanoaga lea na fai ai i le Aso Lulu ma le tamaitai ia po o le tausala o Samoa i Niu Sila, Miss Samoa New Zealand ia Cherish Faamanu Manaia. Manaia, aua ne i misia le faatalatalanoaga lenei, o lo o maua foi i luga o le tatou api o foliga, o lo o maua foi i luga o le tatou YouTube channel, ia mafai ona e maimoa ai. Ia, lea la e toe faafofoga i lenei taimi o le aoauli tautua mo le siufofoga o le mua i Wellington. Ia, se i tapena mai le tatou polokalame lena, ia, mo lenei taimi o le aoauli faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, faatalatalanoaga lenei ma le tausala ia o Samoa i Niu Sila. A. Moni lelei, usi mai le faafofoga. Toe faamalo atu le tautua lenei a le siufofoga o le laumua, lea foi ua fiafia foi e faailoa atu ia le tatou Malo lea o le a faatalatalanoa atu i le taimi nei. O le tamaitai ia Cherish Faamanu Manaia, ia o le tatou sui lea ia ua manumalo, lea sa manumalo i le tauvaga o le sailiga o se tausala mo Samoa i Niu Sila nei, lea na faia i le faaiuga o le vaiaso talu ai. E toatasi mai le toalima ia o tamaitai sa tauva i le tauvaga. Aukilani. O Cherish Faamanu Manaia e sau mai Kalai Esitete, ma e lima ni faailoga na maua e Cherish e mai le tauvaga e aofia ai le Miss Photogenic, ia po o le tamaitai e tulaga ese i puega ata, o le People's Choice Award, ia o le tamaitai pito sili ona tele palota i luga o upega tafailagi. Na maua foi e Cherish le Best Introduction po o le tamaitai e pito sili ona mataina lana faafeiloaiga, manumalo foi le taleni, Best Talent, ia ma le tamaitai na maua le faailoga o le matuai lelei lona taliina o fesili po o le Best Interview. O Cherish o le sui o le aufaigaluega a le kamupani vaalele o le Air New Zealand, Ia, e fiafia e faailoa atu lea ua maua le avanoa e fesootai atu ai i le tausala o Samoa i Aotearoa nei. Ia, e avea e ia te au le ava ma le faaaloalo tele e faatalofa atu ai ma ofo alofa atu i lau susuga Cherish. Malo le folau manuia, malo le lagi e mama. Ia, faatalofa atu i lau susuga Anna, ia, ua maua i lenei taeao fou. Malo. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Alii Pule, ia Afamasaga Tia Moresi ma le mamalu o le aufaigaluega a le Siufofoga o le Laumua. Malo soifua ma le lagi e mama. Malo lava le soifua ua e lalelei mai i lenei taeao, Cherish, ae le i aluloa le ta faatalatalanoaga, ia e avea ai au e fai ma sui o le Ofisa Faasalalau nei o le Siufofoga o le Laumua ma le au faafofoga matou te faamanuia, congratulations, ia i le faapaleina foi o oe i le pale o le tausala o Samoa i Niu Sila nei, ia ae avatu lenei avanoa e te faailoa ai foi lou tagata, ou tuaa faapea foi afioaga e te susu mai ai. Bone on bone pain in the knee? Watch this. I used to suffer from chronic knee pain caused by Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o Samoa o faafofoga mai i lenei laumua mai so o se tafa o le lalolagi. Faatalofa faapitoa atu foi i susuga i faafeagaiga ma outou faletua, aemaise le tapuaiga o nai tama ma tinā matutua o lo o faafofoga ma tapuai mai i maota ma laoa o latou fale. Talofa, talofa lava. Ia, o lou igoa o Cherish Faamanu Manaia, e 25 ou tausaga ma ou te sau mai i alaalafaga o Malifa, Satufia Satupaitea, Nuusuatia, ma Asau Savaii. Ia, o oʻu mātua o Lina Manaia ma Kalepo Manaia, ma o lo'u faigaluega nei i le Air New Zealand as a flight attendant. Faafetai. Malo faafetai Cherish, malo lou faaeaea aiga, malo foi le faaeaea i afioaga tele, o afioaga tele tatou au faafofoga lea mafuta mai, ia o lo o mitamita mai ia i lau taumafaiga. Ae o le a faagasolo le ta faatalatalanoaga e mafai ona e faamatala o a, o ai na faaosofia faaosofiaga oe e te tauva i le tauvaga o le Miss Samoa New Zealand pe po o sau miti foi lea na e moemiti ai mai lou laitiiti? Faafetai Ana. Ia o le mai lava i lou laitiiti, game e fai ai te uila i Samoa and even up until now, ou te nofonofo lava i luma o le TV ma matamata auā like hoping that one day I would be one of those girls standing up on the stage talking with confidence in front of thousands of people e le gata i totonu i Samoa aemaise foi le lalolagi atoa. So it has always been a dream of mine, a lea faatoa faataunuu. Manaia ese le, le matagofie. Cherish o le tāua foi lea iā oe o lau gagana Samoa. Pei o se tasi lea o vaega na, na piki mai foi i le tauvaga. Le taimi lava na e, lea na e manumalo le best introduction. Le taimi lava na e faafeiloai ai, ese le manaia o lau faa-Samoa, taimi o lau taleni, o, o lau taleni na fai o lau tautalaga faa-Samoa. E mafai ona e faasoa i le tāua foi, o le a le tāua o lau gagana Samoa ia te oe o le tamaitai Samoa i Niu Sila nei? E, well, I'll say e matuā tāua lava. Auā o lea tātou te aumau mai i isi atunuu, tatou te le o nonofo i le tātou lava atunuu i Samoa, where we can actually adopt and learn more of our aganu'u ma le tātou gagana. So to me, leaving, moving away from home, from Samoa, it is a must for me to always learn more and to encourage myself and to other girls. E tatau lava ona tātou malamalama ma aʻoaʻo pea tātou faa-Samoa ma le aganu'u auā o inā o le tātou faasinomaga lenā. Faafetai Ana. Moni lelei, ese le, le matagofie o lau tali faasinomaga, ese le tāua o lea vaega, faafetai Cherish. O a la ni au polokalame foi lea faagasolo po o ni au, po o ni au tiute e tauave o oe o le tausala o Samoa i Niu Sila nei lea ua amata ona faagasolo? Yeah, that is actually a good question because o lea faatoa uma nei le tauvaga. So, so far, so far, ia e le o mautinoa ma iloa lelei ia tulaga na. Moni. Ia, o le fa, ia, o le faatoa taunuu mai foi i lalo nei, ia. Sao lelei. Once I know more of that, then I will get back to you. Faafetai, leai, leai, e le afaina. O a, ia, o lea o la e, o le a e tapena atu auā le tauvaga tele i le Teuila ia Setema, pe sao lea i Samoa? Yes, ia, sao lelei. Manaia. Whai nei whamatala ia, ia your support system, po o tagata foi e lagolago malosi iā oe, lea ua mafai ai ona faataunuuina lau miti, pei ona faamanuiaina ai oe i le faaiuga o le vaiaso. Oh, support system has been going strong. Mai ai le amataga i lalo nei i Kalaisititi, nei o aiga, i tatalo mai nei o mātua ma grandparents mai Samoa, ua lagolago, kua tele lava le lagolago a si o aiga, aemaise uō mai masani i lo'u, i le tauvaga lea faatoa uma atu nei, i lo'u mafaufau aua e leai ni aiga i Kalaisititi. Ia, ua toatele lava lo'u community i lalo i Christchurch, ma tu malosi i le lagolagoina o a'u i lo'u, i le tauvaga lea faatoa uma atu nei. Manaia, faafetai lava, ese le taua o le vaega lea ua e saunoa i ai Cherish. O, o, o le a le, o le a se taua foi lea iā oe to, like, what is the importance of becoming a Miss Samoa New Zealand to you personally? To me personally, it is it's a huge responsibility because you'll be the face of our community here in New Zealand. And the face, not just the face, but the voice as well. You're representing our New Zealand borns here in New Zealand. Aemaise foi ia tātou tama whā, teine whānau ma tama whānau mai me nā feola mai i Samoa e mua mai nei. Because being a Miss Samoa New Zealand, you're going to be the voice of them, encouraging more of our aganu'u ma le faa-Samoa i tātou tama whānau Samoa ia na whānau i nei i Niu Sila. Moni lelei matagofie tele o tiute tauave lea o le a e pisi ai nei ia i le tauaveina e tau lava i le tausaga fou. Ae Cherish, faasao mai au ne i te i ua sese, o lau fesili foi lea i le taimi o le taliga fesili, lea o le, o le taua o le aoaoga. Le taua o le aoaoga a. O le a la se, Yeah. o le a sou foi lea naunautaiga i le taua o le aoaoga mo tatou alo ma fanau Samoa i Niu Sila nei aemaise lava nai tatou fanau iti tupulaga talavou lea e agai mai luma. O le a sou sao foi lea taua o le a mafai ona e faapolokalamega i lou tulai mai foi o oe o le Miss Samoa New Zealand? Oh yeah, we all know education is a must. Aemaise lava i tātou tagata-nuu, i tātou tamaiti whānau Samoa. Ia, ou te whimana'o, well, now that I am the Miss Samoa New Zealand, ou te whimana'o e taumafai lava e encourage tautala lava i le tātou lava gagana Samoa, ia tātou malamalama i lau aganuu, aemaise lou faasinomaga. Aua le māsalosalo ae talitonu, e te mafaia mea uma i le Atua ma e manatua lava, e au lava le tama le ina'ilau a le tamaitai Samoa, not just us girls, aemaise foi tātou tama whānau, tama laiti. Moni lelei. Ese le manaia. A Cherish tāua tele a oe lau gagana lea foi ua e saunoa le vaega tau le aoaoga. Na maitauina ia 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 ou foliga foi lea tulou i le taimi na lau mai ai le ia o oe lea ua faapaleina. Sa e did you expect that you cause na matou vaai atu pei e tete'i foi lea i le i le taimi ona foi o le tele foi o faailoga na faamanuiaina ai oe. Oi leai. Lo'u, well, lo'u tala ma le mo'i. Lo'u preparation naku a mai lalo i, i Kalaisititi. Nga matou atu a ma le mafaufau, I'm just gonna be there for the experience and have fun because You don't want to be stressing out over this. Lea la na ou alu atu ma lou mafaufau, ia, ma lou alu atu e faataunuu o mea ia, fai faalelei, ia iu ma le manuia, and most importantly, just to have fun i le experience lea. O se taimi muamua lea e le gata ia au, aemaise taimi o sui ai o uso tauva lea na matou faatasi i le Aso Toonai. So I never, that thought of winning has never crossed my mind. Yeah. Manaia, I like what you said, you went to for the experience ma le fun a. Yeah. Pe e le i se naunautaiga foi lea ia oe e te alu atu e malo, e le i sou faamoemoega o oe la e manumalo. Ia ae lea na tau lava lau o le faamoemoe. Lea na e taua taimi o lau preparation po o au tapenaga. Le a se umi foi lea na e tapena ai? Na tapenapena ai au ia i au tapenaga. No, le tolu vaiaso. Tolu vaiaso. Na fai uma ai, yeah. Na tapenapena uma ai ia ou tapenaga i lalo i Kalesitete ae ou te le i alu i luga le tauvaga lea na fai Aukilani. Moni aua le pe toalua ea oulua mai Kalaisitete ae toatolu tamaitai Aukilani a. Ia e pisi ia o tamaitai Wellington e leai ma se isi, e leai se matou sui na alu atu. Atonu o se tausaga o i luma. Ae Cherish, le matau atu, lelei lau faa-Samoa. Na e soifua ane i Samoa pe na e soifua i nei? Ia, na ou soifua mai i Samoa, ma ko move mai loa i matou aiga i lalo i Kalaisitete. Ia, i le a le tausaga? Palmolive Naturals, with 95% naturally derived ingredients. Just add nature. Manaia. Yeah. O le manaia foi o le sau o lau manaia o lau journey foi lea o oe o le tamaitai na e soifua ane i Samoa lea ua e sau ia lea ua e manumalo ai foi ia i le tauvaga o le sailiga foi o se tausala a Samoa i Aotearoa nei. Lea ua lamalama faaiu le ta faatalanoaga Cherish, o a ni au fautuaga e ave foi lea i tupulaga alo tamaitai po o tupulaga foi lea a teine o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame i lenei aso, o lo o faapea ona i ai le miti lea pei o lau miti na e matamata i tauvaga tausala po o le Miss Samoa Teuila, i faiga o Teuila, ma e naunau lava lea ua tini le lau o lou faamoemoe. O le a sau fautuaga i tatou alo tamaitai o lo o i ai le miti lea? Ia, o se fautuaga ia mo le tatou tupulaga lalovaoa o lo o aumau i Niu Sila nei, aemaise Samoa, e e taumafai lava e te auai i mea faa-Samoa i totonu o tatou aoga, i totonu o talavou, lotu, aemaise foi mea fai a aiga. Aua o ina e te iloa ai, learn more of our culture, and that's how you learn more of our protocols. And ma e malamalama tāua ai i lau aganuu ma lou faasinomaga. Aua o ina e maua mai ai lou confident e te tautala i luma o tagata. Ma then one day, you'll say to yourself, okay, I'm gonna put my name out there. I'm gonna raise my hand up and be like, okay, I wanna do this. And know that you can do anything pe a faatasi le Atua ma oe. Faafetai lava. Manaia ese le manaia lau lui foi mo tupulaga talavou o lo o faafofoga mai aua ou te iloa e i ai a tamaitai Samoa o le latou naunautaiga lea. Ae manaia Cherish o le a sau goal o pe a e le o felea e le o i ai i lau not Miss Samoa New Zealand question but o oe lava ia personally what is your goal and what as your role for the future? Po o le a ni ou tapenaga foi ia o oe o le tamaitai Samoa i Niu Sila i au mea tau galuega e le aofia ai lou tofiga o oe o le Miss Samoa New Zealand? Faafetai lava Siliana. Ia o lo'u goal i le taimi nei, I wanna learn more of our culture. Cause lo, ever since moving here, anga o le move mai i nei o ke le o te le wanna learn more and embrace my faa-Samoa. So this whole experience is a challenge for me to go out there and to learn more of our aganu'u because it's where I'm from, it's who we are, and it's what separates us from the world. So yeah, o lo'u o lo'u goal na mo lenei, well, for now, o le fia toe malamalama atili ma learn more of who we are as not just tamaitai Samoans, but as Samoans. So, yeah. Faafetai i se taua o lou faasinomaga ia te oe, e te mitamita foi oe o le tamaitai Samoa. I'll say we're very proud of you, Cherish Malo lava. Ia ae avatu le avanoa lea Cherish e momoli ai foi ni ou alofaaga foi ia mo nai ou aiga, mo i au uo, ia ma nisi foi o lo o fia momoli ai ou alofaaga i lenei vaega o le taeao. Ia, momoli atu ia lau faafetai tele i le Afioga i le Alii Faipule ia Masaga Morisi ma le Siufofoga o le Laumua mo le amanaia foi o lou nei tagata faatauvaa ona o le avanoa ua tuuina mai mo lenei faataatanoaga. Faafetai foi ma tapuaiga a Samoa i le laumua ma so o se vaega o le kilope ona o a outou tatalo, lea ua manuia ai faiva so o se tama fanau a Samoa, e le gata i Niu Sila nei, ae so o se mai le lalolagi atoa. Momoli atu foi oʻu alofaaga i nai oʻu aiga, uō ma e masani, aemaise lau tapuaiga si ou atunuu pele Samoa. Ia faamagalo foi se upu ua sala ma le tautumalii i la outou faafofoga. Ia outou alofagia, ia manatua ane lou nei tagata faatauvaa i a outou tatalo ma talosaga aua le faamoemoe o loma nei, le sailiga o se tausala Samoa i Samoa, ia ma lou faaaloalo. Faafetai. Malo faafetai Cherish, ia avea ai foi au e fai ma sui o le aufaigaluega po o le Ofisa Faasalalau nei a le Siufofoga o le Laumua. Ia faapea le au faafofoga a le Siufofoga o le Laumua, momoli atu ai le agaga faafetai lava mo le faaavanoaina foi o le taimi foi e te fai ai se tatou faatalatalanoaga matou te ofo alofa atu ai foi. Momoli atu a matou faamanuiaga o le a matou tapuai Cherish, aua o oe lea ua fai ma sui o Niu Sila atoa, o le a matou tatalo ma taputapuai aua ou faiva ia i le tapena atu foi ma le alofaiva atu foi aua le tauvaga tele i Samoa po o le Miss Samoa Pageant mo le teuila i le tausaga nei ni masina o i luma. Manuia au tapenaga, ia talosia tatou toe feiloai foi i se aso o i luma ae mai le Afioga i le Alii Pule ma le au faafofoga matou te alofa atu mo oe. Manuia fuafuaga o totoe o lenei aso, faasoifua ia. Faasoifua, faafetai. Usi le faafofoga ae se i ou tala o totoina le olaga o le tama Samoa i so o se aiga. Ua tele o laua maumau ona o le le amanaiaina. Si ona siule o taule lagona ufitia i faaosoosoga. Fofola ane lou fala, talatala ou mafaufauga. E malamalama ai ala uma mo le savaliga. Po o a lava ni faigata pe taia foi oe le matagi. Maua a lou faatuatua, galue ma le faamaoni. Tama Samoa, omai ia tatou Amo faatasi lo tapaopao O le folauga i le faia toatasi Aua o le Atua lava le tautai Alo laia i o faiva tufilima le tautuaina O aiga ma ekalesia aua ne i faagaloina. Toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taimi o le aoauli lea ua toe 19 minute o toe nei ona talilu itula e 5 talilu itula e 5 taualuga le tatou polokalame ia ana ua taualuga atu le tatou faatalatalanoaga lena ia ma le tausala Samoa i Niu Sila ia le tamaitai ia Cherish Faamanu Manaia ia lea sa talanoa atu ai ma le tuafafine Ana Faasolo i le aso Lulu. Faapea lau talavou tuafafine Ana ua vave foi o le faiga o mea. Mai o la ua ese mai foi lau ofu tafao mai le na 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 ofu. Moni leia o i nisi foi o faamanuiaga foi ua maua foi i nisi o alo ma fanau tatou sa a Samoa ia i Niu Sila nei, ia lea la a oo atu le sui o tatou Niu Sila tauva i Samoa i le tauvaga tele lea e fai i le faaiuga i le Teuila. Manaia. Tuafine Ana o le ta faagasolo i le tulaga o le saogalemu, o le tatou upu lena faatauaina o lenei aso. E i ai nisi o vaega ia na oo mai tatou talafou o lenei vaiaso, ia na aafia ai foi nisi o soifua alo ma fanau ona o le, o le tulaga o ni faalavelave na tulai mai tulaga o faalavelave tau taavale, ia o ni faalavelave foi na tulai mai na aofia ai tulaga o nofoa afi, ia ae pei o lo o faataua i lenei aso le tatou upu lea o le saogalemu, Tuafina. Moni lei tāua ia Murray, le pei ona e saunoa na mai Talafou, aso ananafi lea na sau ai le tala lea mai o i le aai lea o Hawke's Bay. Ia, 3 tausaga o si alualu toto lea sa faapea ona ona toe lavea lava aafia i le taavale i le driveway, ia po o mea le paka i taavale, ia ae o si ona lava tamā lea na a. Talofa e. E se le faigata, ua ala ona avatu le tatou mataupu lea ona ua toatele tatou tupulaga talavou e ave taavale foi. Manaia. Tele o tupulaga talavou lea ua kolisi lea ua feoai i taavale e, e, o, o le tamai sekone lava na minute e te faatamala ai i le le siaki, siakiina foi lea o le faataamilosaga o le taavale ona faatoa e oso ai lea i totonu, ia e afaina ai lava ai la i lea tala faanoanoa mai ananafi. O lena aumai i nisi o faamaumauga mai le Safe Kids Aotearoa, ia o se faiga paaga i le va o le Starship, ia o le falemai lea mo tamaiti i Aukilani ma le ACC. E faapea faamaumauga i aumai, a i totonu lava nei o Niu Sila e whā ia whānau e māliliu mai ia ona o faalavelave ia e tulaga o le driveway car accidents i le tausaga. O le uiga i faamaumauga a Niu Sila i le tausaga e tasi, e whā ia whānau iti e ono māliliu i tulaga o ni faalavelave faapenei. E 17 i le tausaga ni whānau e whaa taoto lea i maota gasegase po o falemai hospitalizations every year i tulaga o le faalavelave penei. Children aged up to 4 account for almost all driveway fatalities and 75% of hospitalizations. So, Moni. Mai, le, mai lava i le tamaitiiti tasi tausaga i le 4 tausaga le aafia i tulaga nei. Ia, tāua ia o tua ma mataupu le talatalanoa nei, vaega o le aoauli, i ni auala e mafai ona faia e tatou, matua, aemaise foi whānau tupulaga talavou ia matua le ua feofeoai i taavale. Ia, e i ai vaega ia e mafai ona e vaai muamua mo le saogalemu. Moni lelei Mario, o le isi vaega taua, o le isi vaega lea e faailoa mai, o le tele o faalavelave e tutupu mai driveways, o nai o latou, nai matua lava lea o lo o aveina taavale, or the parent is always behind the wheel. O le tele foi o faalavelave e tutupu i driveways e afaina ai ia alo ma whanau. Ia o tamaiti lava, o i lava le fale lava o le tamaitiiti, it's their own child's own home. A i ai la vaega na e mafai ona fesoasoani e tua atu foi o autafa faafautuaga a. Manaia. Safety in our driveways, ia lea o lo o faapea mai, always check the surroundings of your car before driving out. Ensure no children are playing around or outside, always check and double check. Murray masani ana tātātanoa ai, ua vaiaso uma ai tātānoa atu ai tātou tua ai, ona ua toe mai talafou. E, e le atoa se minute te taamilo ai, o tamaiti, fiafia ia ta alu i lalo o pao o taavale. O tamaititi, ua leva ta matai ata, e ovo e whai i taaloga i lalo. Ia, moni. Lea la e, e, a, rush la le tagata matua, ia e alu atu e, e galo, e galo na siaki. Manaia o le isi fautuaga lea mai, ensure all children are inside before driving out of the driveway. Ia e mautinoa o le matua po o le talavou lea ua e aveave taavale ua fai lau laisene, ia e mautinoa o la ua i totonu o le fale, ia o uso ma tuafafine laiti, ia aemaise foi lau whanau, mautinoa they are all accounted for inside the house ae te le i faasolomuli i tua. O le isi vaega lena e manaia, afai lea tou te malaga faatasi ma nisi, ia manaia o le fautuaga ia i ai se isi foi lele no e tutu atu i fafo, ia e faasolomuli oe, ia galuega a le tagata lena o le vaai faalelei o itu, ia o tua o le taavale, autafa, ia ia foia mai le faalavelave ia ia ono tupu i tulaga o alo ma fanau, ia i le lavevea ia maliliu ai, maumau atu ai loto soifua ia o laiti. O le isi faalavelave lea na aumai i le vaiaso na tea nei tofiga ana o le tasi o talavou lea na lavea i le nofoa afi, ia a o faaaogaina le uila a o se tasi o intermediate students. O uiga a fua i tausaga o le fanau nei, 11 ma ona tupu a. 11 tausaga o si teine itiiti na afaina mai o le taimi foi lea Murray le fai atu o le toe 5 i le 3. O uiga o le taimi foi lea lotu ua le aoga lea ua amata ona omai e o le fale. O le nofo afi a, ia a la e omai luga o le uila ma tulaga faapena, taua ia fanau, ia faafofoga mai. Afai o oe se talavou e te masani ona e alu i faaaogaina ia nofo afi agai atu i Wellington mo aoaoga, ia taua le saogalemu. Tape ese mea foi ia o headphones. Headphones. Ia faalogologo lelei lava, aua ne i e le lagonaina le omai o nofo afi nei, ma vaai faalelei faailo signs la e tutū i luma o le auala, ia mautinoa lelei lou saogalemu ae te le i agai atu ia i latalata nei auala ia e agai atu i totonu o nofo afi po o nofoaga e faatali ai nofo afi. Moni lelei, manaia le vaega lea ua aumai, ia o tāua ia o tātou foi atu ai i driveways a, ma tele foi, a faapea foi la ua i totonu uma tamaiti o le tou aiga. Manatua e i ai foi nai tamaiti neighbors O le isi aiga, manaia. E tuaoi. Ia, e kiki mai le polo la e le iloa po o la i lalo o le taavale tau vaai po o le a se mea taalo. Ia, ae o le tāua ia e tuu atu i ou autafa le vaega lena siaki ane tatou driveways, ia vaai la lea ua 3 tausaga ia o si ona lava tamā. Ia talofa ai nai ia matua a Murray o le faalavelave e le, e le o se mea foi le fuafuaina. Manaia, manaia le fautuaga i lenei taimi o le aoauli. Ia o le fautuaga lena, ia aemaise o le upu lena faatauina i lenei aso, o le saogalemu, safety. Ia o le tatou pitolaau faifaatasi lena, le tatou galuega faifaatasi matua, aemaise ia tupulaga fanau ia o matutua. Fesoasoani ia mum and dad, vaai tulaga na, ia aua e sili lava le puipuia na ona tautoafatia ia pe aafia foi soifua ma ola, ia o nai a tatou alo ma fanau. Ia o le tuualalo lena o le tatou polokalame o Tupulaga Talavou i lenei aoauli, a o tatou i lenei vaitaimi o le afiafi. Aua ne i galo la i le maketi lea e fai i nai Victoria University i le taimi lenei. Ia e maea i le itula e 6 o le afiafi nei. Ia afai o nai te i nai Wellington, ia afai e te fia asiasi atu i le Pasifika Market lena o lo o faia i nai i le Carbon Campus i nai Wellington, o lo o i ai le susuga ia Faaaliga Leota, ia ma le aufaigaluega Pasifika, ia o lo o faatau ai tulaga masani o mea taumafa, ia o arts and crafts, ia o vaega na o lo o faatau i le taimi nei i nai le Victoria University Campus i nai Carbon, o lo o faatauina ai le tulaga o oloa Samoa Pasifika, ia i le maketi lena. O lo o i ai le isi tatou maketi nei i Porirua le tufiga Ana. Ioe, e moni lelei, afa o le 5 agai i le afa o le 8, lea ua o lo o i ai le tatou Pacific Night Market, ia i inei i Porirua, i i le hall a le Te Akapuaga Hall, ia po o le hall a le au Lalotoga. Lalotoga, a, le i Cannons Creek, Cook Airlani. Ia lea o le a mafai ona fai le Pacific Night Market lea i le afa o le 5 le afiafi a nei, agai i le afa o le 8. Manaia e susu i ai, e a foi, ai foi tele foi ia pisinisi o le a faatau ai foi o latou oloa. Ia faapea foi lea le i faia se meaai o le se taumafataga o le, o le, o le afiafi. Ia manaia foi e o ai o e faatau ai le kebab ma le keke puaa lava. Ma te le o iloa ma Mari po o a ia taumafa e maua ai, ae lea na le faalauiloa atu lava. Ia o le tatou maketi nana nei i i Cannons Creek. Manaia, o le isi faamoemoe le manaia lea afai e te fia agai atu ai i nā i le i luma i le i le uafu na i nā i Wellington i le waterfront i le po ana nei le 5 5 ana nei agai le 9 i le afiafi o le a fai ai le fireworks show ia i le taualuga ai o taaloga a le ipo lalolagi tamaitai i le laumua nei. O lea ua maea le taaloga lea a Spain ma Netherlands, lea ua manumalo ai Spain, lea ua agai latou i le semi final. Ia ae tusa ua, ua taualuga ai foi ma taaloga ia ua faatautai ai totonu o le tatou malae i Wellington. Ia i nei vaiaso atoa na, na talimalo ai Wellington ia latou ia, ia i tulaga ia o faafiafiaga aua le ipu o lalolagi tamaitai o le soka. Ia o nā nei la i le itula e 5 i le afiafi, seia paia le itula e 9, i nā i le waterfront, ia o lo o tuu mai ai i le Wellington City Council, ia le faafiafiaga lena o le, o le fireworks a, ia i ai foi ma mea taumafataga e mafai, tele ia o vaega e mafai ona e agai i ai, faataua le saogalemu, ia pe a agai atu i tai lelei ia weekend o tatou i ai. O le manaia o le manaia le aso Mari, manaia le tau ia tatou i Wellington. Vaega mulimuli o le saogalemu ona o le tatou taimi. Mari, tele ia tulaga foi e lua tutupu mai totonu o kolisi i vaega i nai tamaiti nei talanoa foi i le Aso Lulu. Alo ma fanau talavou lea e savavali taitoatasi i le train station. Ia, o lo o fautuaina mai ia savavali totonu o kulupu, savavali taitoatele. Ona lea foi ua i ai ia, ia tupulaga ia ua amata ona lama tamaiti foi ia ae e fasi ae aveese ia, ae ave ia mea aoga po o laptops ma telefoni, faaoolima ai foi tupulaga talavou ae manatua ifo le vaega lena o le vaega o le saogalemu. Manaia le vaega lea ua e faasoa mai ai le tuafafine Ana, taua ia o le vaega lea i lenei taimi i tulaga o mea o lo o tutupu mai. Tatou ia whanau tupulaga talavou Pasifika, tatou alualu ese mai ma tulaga nei, ua ne i faia nei uiga faapenei o le o, ia o foi e groups, ma o fai ni vaega foi e tafasi ai nisi o whanau, ia pe lamalama foi i se aoga a. O lelei le aoga le mafuaaga na o ai le aoga, maua le poto ma le atamai, ia faamanuia foi i nai o tatou aiga i le, i le lumanai. Malie ia mai ua sau ai i luma le, le fasifasi tagata foi lea o tupulaga talavou. Ah, ai manaia la ia, la ia aoga foi ia po le taekwondo, po le aoga fusu. Ah, faaaoga ai, a faapea o le taleni lea o le fusu. Alu e fusu. Tele ia, alu e represent Niu Sila, faalauiloa atu Niu Sila i faagatama o le fusu. Ae, ae aua le fusu ma alu fasi fua le isi tamaitiiti. Tusa o le, le a le, le a le mea e maua mai i le lou alu fasi fua o le isi tamaitiiti. Na o le faamalolo mai mai o oe mai le aoga. Falepuipui ai pe a Vili atu matua. foi a, ia, ma, ia matua, ia tulaga faapena, ia e tāua tele le, le vaega lea, taulogologo mo tātou i lenei taimi. Ia, ia, o vaega na e tāua tele i le vaega lenei, i lenei taimi o le, o le o soifuaga o lo o tātou i ai. O lo o i ai foi tātou road shows mo le tātou university. Ia, Victoria University, lea ua faailoa mai, ia Pasifika Road Show avanoa ia mo nei o tātou aiga ia mafaufau e agai i latou whanau i le university i le tausaga fou. Ia, o lo o i ai tātou faamoemoe na, mo Lower Hutt lava latou ia, o le aso 30 o Aukuso. 30 o Aukuso i le 6 i le afiafi oo atu i le 8 i na i le Walter Nash Centre, ia mafai ona e agai ai o le a fai le faalauiloa a le tatou University. Mo Porirua latou le aso 2, aso 5. Aso 2, aso 5 o Setema i le 6 i le 8, fai ai le Te Rapa Arena i mo tatou i Porirua agai ai tatou. Wellington, fai ai na le Rutherford House, i na i le 33 Bunny Street, Wellington, aso 13 o Setema i le 6 i le itula i le 8 i le afiafi. Nisi o nā vaega tāua e ua le faafofoga mai o le tatou atunuu. E i ai le tatou faasilasilaga lea, e fia tolaulauina atu lenei taimi o le tatou tautua. Ia maea ia tuuina atu le tatou pese taualuga ai le tatou tautua i lenei foi aso Faraile. O le faasilasilaga mai mafutaga faifeau Soofaatasi Wellington, Porirua ma le Hutt Valley. E muamua ona matou faatulou atu i ou paia Samoa, mai lava i le tai samasama o le Tuimanua, seia paia Fili ma Puletuu na tauilo ai Malo. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fata faitaulaga e fia i le laumua nei o Wellingtone. I le paia i tama ma o latou aiga, o aiga foi ma o latou tama. Tunono le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ae tainane le tapuaiga a le motu i Sasae le paia ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, faapea foi Faatui o le Motu, ma Auvaa o le Tootoo o le Faleula, ma upu i Tama o le Manuatele. Ae manatu, o lea ua faafofoga le tatou atunuu i le taunuu mai o le Komesina fou o le Matua Usoalii ia Afamasaga Faamatala-upu Toleafoa e pei ona filifilia ai e le tatou Malo. Matou te valaau atu ai ma le agaga faaaloalo tele i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i le laumua nei i Wellingtone e afifio mai ma tala mai aao o le a faataunuuina le tatou feiloaiga ma lana Afioga i le aso Lua o lumanai nei, aso 15 o Aukuso i le itula e 6 i le afiafi i le Ekalesia EFKS Cannons Creek i Porirua. Ma o le polokalame o lea afiafi e amataina i le sauniga lotu e taitaia lava i le mafutaga a faifeau Soofaatasi, ona sosoo ai lea ma le ava o le feiloaiga, taumafataga ma faaaloaloga e pei ona masani ai ma le faaaloalo lava faafetai. Ia o le faasilasilaga lena ia mo le faamoemoe i le aso Lua muamua feiloaiga o le tatou atunuu ia ma le tatou Komesina Maualuga fou ia le Matua Usoalii Afamasaga Faamatala-upu Toleafoa. Manaia malo Murray, manaia le faamoemoega le aso Lua lea e fai i le EFKS Porirua, Cannons Creek. Ia, tatou Porirua, amuia tatou, ina na fai foi le tala le aso Lulu, amuia tatou, lea la tatou le host tatou Tali tali malo, faafeiloai le afioga i le Komesina Sili o Samoa. A mo tatou uma i Wellington ni, a. Ai mo tatou Wellington ni. Tusa matou e tali. Nei te ua whaauau atu te whainga o le tala ae mo Wellington ni. Ia, mo Niu Sila atoa. Ia, ai Me le tatou faamoemoe na nā nei le tatou Pacific Market, le maketi le fai nā nei Pasifika, Cannons Creek, aua ne i galo, ui atu i ai e whakau ai se, whatau ai sau taumafa nā nei, lagolago nei tatou pisinisi Porirua. Ia, ona o le tatou taimi, ma le tuafafine ia Ana Faasolo ma lou nei tagata le aufaigaluega, le Afioga i le Alii Pule ma le tatou faigaluega le siufofoga o le laumua. Manuia tele lenei vaiaso ma fuafuaga o totoe le faaiuga o lenei vaiaso. Tatou toe feiloai i le aso Gafua muamua i le itula e 7 i le taimi masani, tautua le siufofoga o le laumua. Moni lelei, ia momoli atu le agaga faafetai i tatou uo ma paaga uma lava mafuta mai le tatou tautua. Faamagalo tautua lenei aso pe o i lenei vaiaso, pe o i se upu ua laavale foi i lau faafofoga. Ae manuia tele fuafuaga o totoe, faaiuga o le vaiaso, faapea foi sauniga i le Aso Sa, ae ma le Afioga i le Alii Pule ma le aufaigaluega, matou te faatofa faasoifua mo lenei taimi. Faafetai. Pesepesega nei ma le susuga ia Wayne le Moalaai, Seu Lou Pologa, i se tasi foi o musika na manumalo mai i le afiafi Pacific Music Awards. Soifua ia. Ua mavae atu aso lelei mo a'u Mafutaga ua e tu i lo'u fatu Masaniga mea nau iloaina Sa sili ona o eva i le masina Se ulo pologa ua laiona toe lagona I lo'u naunau atu i le lalelei o fofoga Na o mea tiga na e tali ai i ta Se fugala au i taua mamae i le la. Oe o le rosa pua ina le manogi Leitio fo'i le sa faamalosi Ma avea le mana'o ma mea leaga Ua tamau.